bara láta fólk setjast. Borgarfulltrúar beðnir að fá sér sæti. Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 3. desember 2019 klukkan 10. Gengir til dagskrár. Forseti hefur ákveðið að umræða liði 1 og 2 sem og breytingatillögu við frumvarp fjárhagsáætlun undir lið 3 farið fram samhliða. Það er að segja fjárhagsáætlun Reykjavíkur frá 2020 síðar umræða, samanber fyrsta lið fundargerðar borgarstjórnar frá 15. nóvember, 5 ára áætlun Reykjavíkur borgar 2020 til 2024, síðar umræða samanber annar lið fundargerðar borgarstjórnar frá 15. nóvember 2019 og tillögur breytingum á frumvarpið í fjárhagsáætlun Reykjavíkur 2020, samanber þriðja lið fundargerðar, samanber þriðja dagskrárlið fundargerð borgarstjórnar 28. nóvember. Til máls tekur Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þá hefum við síðar umræðu fjárhagsáætlun borgarinnar fyrir næsta ár og til næstu 5 ára. Ég vil byrja á því að fara stuttlega við 9 mánaða uppgjör A-hluta á samstæðu Reykjavíkurborgar sem var lagt fram í borgarráði síðastliðinn fimmtudag og birt ásamt greinargerð á vef Reykjavíkurborgar. Það skiptir máli vegna þess að þegar við erum að fjalla fjárhagsstöðu næsta árs erum við auðvitað að byggja á þeim grunni, meðal annars tekjugrunni, en líka gjaldagrunni sem birtist í fjárhagsáætlun yfirstandandi árs. Og við höfum á þessu ári verið að horfa á það framan af ári að það var ástæða til þess að hafa áhyggjur af því hvernig tekjur myndu skila sér. Við sáum það bæði í 3 mánaða uppgjöri og 6 mánaða uppgjöri að það voru ákveðnar vísbendingar það að útsvarið yrði lægra og það var alls ekki sjálfsagt að halda að dampi varðandi aðrar tekjur eins og sölu bingaréttar. En í stuttu máli má segja að siglingin við þessar vandasömu aðstæður sem í efnahagslífinu hafi verið nokkuð farsæl á þessu ári hjá borginni. Rekstrarniðurstaða A-hlutans í 9 mánaða uppgjöri jákvæð 5,2 milljarða króna sem tæplega 600 milljónum undir áætlun, en þetta mjög sterk niðurstaða hvernig sem á það litið. Og þessi afgangur hefur verið að styrkja sig stig af stigi eftir því sem liðið hefur á árið. Það bingarétturinn sem heldur lægri heldur en áætlunin gerir ráð fyrir, eða 1,1 milljarð, og við erum með 400 milljón króna hærri gjaldfærslu lífeyrisskuldbindinga en áætlun gerir ráð fyrir. Milliviðskiptin milli aðalsjóðs og eignasjóðs voru 1,3 milljörðum lægri en áætlað var, en það skýrir raun stóran hluta fráviki öðrum tekjum á rekstrakostnaði en styttist út. Netto fjármagnstekjur voru 950 milljónum krónur yfir áætlun sem eru góða fréttir. Það skýrist af betri ávöxtun lausafjármuna Reykjavíkurborgar. Ávöxtun af verðbréfasafni og öðru lausafé var 611 milljón krónum hærri en áætlun gerir ráð fyrir, auk þess sem arður frá dótturfélögum var 200 milljónum yfir áætlun. Ef við skoðum útgjöldin þá var rekstur fagsviða í A-hluta að mestu leyti í jafnvægi á fyrstu 9 mánuðum ársins. Ef undan skilin rekstur grunnskólahluta á skóla- og frístundarsviði sem með talsverð frávik. Við köllum eftir sérstöku minnisblaði til að greina þessi frávik og fórum yfir það ítarlega í borgarráði. Þeim má hluta til rekja til útgjalda sem skólarnir hafa ekki ráðið við, svo sem í Fossvogsskóla þar sem var farið aðgerðir vegna myglu, í Seljaskóla vegna bruna. En þarna eru líka liðir eins og langtímaveikindi, sérkennsla og stuðningur, hækkun og gjaldskrám vegna skólaaksturs og viðhald og endurnýjun á búnaði sem eru yfir.
Mælikvarði sem við horfum mikið á veltufé frá rekstri og við sjáum að það mjög sterkt á yfirstandandi ári, 12,9%, sem vel yfir því markmið sem fjármála- og áhættustýringarsvið hefur sett sem æskilegt hlutfall miðað við þenslu. Og nú þetta sú staða að snúast, þannig að við gerum ekki ráð fyrir því að svona mikið veltufé verði frá rekstri á næsta ári. En það sannarlega sterkt á þessum fyrstu 9 mánuðum ársins, meira segja í samanburði við stöðuna í fyrra, sem býsna merkilegt og sýnir hvað reksturinn sterkur á borginni árið 2019. Við höfum sagt það að sé mikilvægt að rekstur A-hluta skili umtalsverðu veltufé frá rekstri til að standa undir fjármögnun borgarsjóðs og það sé góður afgangur þegar að það þensluástand í samfélaginu til þess að eiga fyrir samdráttartímanum og það eigum við nú. Við erum í býsna sterkri stöðu við að takast á við þetta breytta umhverfi í efnahagslífinu sem ég kem betur inn á hér á eftir, en það leynist engum að það hefur dregið heldur úr umsvifum í hagkerfinu. Hagvöxtur minni gert var ráð fyrir við undirbúning fjárhagsáætlunar á síðasta ári. Staðgreiðsla skatta lægri en áætlanir gerðu ráð fyrir, en raunar það eftirágreiðslur skatta vegna fyrri ára sem vega það upp 2019. Við vitum líka af því að kjarasamningar hafa verið lausir frá því í lok mars og það ekki búið að ná samningum ennþá, þó við vonumst til þess að unnið verið auðvitað að því á næstu vikum. En svo dráttur sem hefur verið á frágangi kjarasamninga getur haft ákveðna áhrif á útkomu ársins 2019, þó við höfum raunar greitt inn á væntar kauphækkanir með eingreiðslum til stórra hópa og vel flestar raunar fyrr á þessu ári. En enga síður mikilvægt að hafa þessa óvissu varðandi kjaramálin og kjarasamninga og niðurstöðu þeirra í huga varðandi alla rýni á fjármálum borgarinnar. Ef við víkjum aðeins að samstæðunni, þá sýnir 9 mánaða uppgjör samstæðunnar 12,2 milljarða jákvæða rekstrarniðurstöðu sem nokkurn veginn á pari við það sem gert var ráð fyrir. EBITDA samstæðunni 32,9 milljarðar, aðeins lakar en á sama tími fyrra en þetta gríðarlega sterk staða. Við sjáum hvernig þetta skýrist frávik með við áætlanir má einkum rekja til mun hærri afskrifta en áætla var. Eins og áður sagði var sala bingaréttar undir áætlun en A-hlutin inn í samstæðuna sjálfsögðu ásamt B-hluta fyrirtækjunum. Nú matsbreytingar fjárfestinga eigna félagsbústaða var 2,9 milljörðum króna hærra heldur en áætla var. Við skoðum fjármagnsgjöldin, þá námu þau 9,9 milljörðum króna sem 1 milljarði betra, þar að segja tekjurnar voru hærri en áætla var. Álver lækkað 4,5% tímabili sem leiddi til 2,3 milljarða lækkunar á innbyggðri álafleiðu í raforkusamningum. Þrátt fyrir þetta þá eru sveiflurnar í fjármagnsliðnum litlar í sögulegu samhengi eins og sjá má á þessari mynd, en þarna sést auðvitað berlega að breytingar í ytri aðstæðum að sveifla ýmsum viðmiðum í bókhaldi, ekki síst Orkuveitunar, mjög mikið. Þarna sést hvað krónan hefur verið á miklu flökti síðustu 10 ár, en bleikföli liturinn sýnir gengismun vegna breytinga á gjaldmiðlum, en blái álafleiðan og þetta eru stærstu þættirnir sem að sveifla þessu fram og tilbaka, en öll árin frá því að planið Orkuveituna fór að skila sér hefur grunnrekstur samstæðunnar og B-hlutans og Orkuveitunar verið mjög sterkur.
Við erum á miklu fjárfestinga og framkvæmdaskeiði í borginni og brúttó fjárfestingin hefur sjaldan eða aldrei verið jafn hátt hlutfall af tekjum. Þetta fjórðungur af tekjum sem brúttó fjárfestingin í samstæðunni. Veltuféð gríðarlega sterkt, það yfir 20% í samstæðunni og það gott, ekki síst þegar maður með uppsafnaða fjárfestingaþörf eins og við erum með í veitukerfum og viðhaldi, bæði A- og B-hluta. En við sjáum framhald af þessum fjárfestingum í fjárhagsáætluninni sem við erum að fjalla hér og 5 ára áætluninni sem við leggjum fram. Ég vil vekja athygli á því að öll gögn 9 mánaða uppgjörsins eru aðgengileg á vef borgarinnar með skýrslu fjármála- og áhættustýringarsviðs, skýrslu fagsvið og B-hlutafyrirtækja. Auk þess hægt að kynna sér rekstur borgarinnar undir opnum fjármálum þar sem hægt að rekja sér niður á einstaka stofnanir og skoða hvernig fjármunum ráðstafað og hjá hvað aðilum vörur og þjónusta keypt. Mér langaði þá til þess að víkja aðeins að þessu efnahagsástandi og horfunum. Ný þjóðhagsspá var sett fram núna á haustmánuðum. Forsendur frumvarps að fjárhagsáætlun byggja á þjóðhagsspá Hagstofu Íslands sem birt var í 10. maí síðastliðinn og mati fjármála- og áhættustýringarsviðs á einstökum liðum á grunni hennar. 1. nóvember síðastliðinn, daginn eftir að frumvarp að fjárhagsáætlun var kynnt, birti Hagstofan svo nýja þjóðhagsspá framvindu í efnahagsmálum á þessu ári og næstu 5 árin. Og það getur verið ágætt að glöggva sig á helstu stærðum í nýrri þjóðhagsspá og við sjáum að þó nokkrar breytingar hafa orðið í horfum í efnahagsmálum frá því í vor og eins og sjáum á þessari mynd þar sem spárnar eru bornar saman umtalsverð lækkun á spá ársins fjármunamyndun, útflutning vöru og þjónustu og innflutning vöru og þjónustu. Ásamt því að einkaneysla minni en spáð var, sama við spá þróun launavísitölu sem lægri en spáð var. Á næsta ári gert ráð fyrir því að hagvöxtur verði minni en áður hafði verið spáð. Hann verði 1,7% í stað 2,6% hagvexti sem lækkun tæpt prósentustig. Þessa lækkun má einkum rekja til fjármunamyndunar og útflutnings vöru og þjónustu. Eins og borgarfulltrúar vita verg landsframleiðsla ekki notuð með beinum hætti við vinnslu fjárhagsáætlunar en við mat á forsendum vinnumagn sem skiptir verulegu máli varðandi útsvarsspánn okkar. Litið til hagvaxtar til að meta umsvif í hagkerfinu með tillit til atvinnuleysis, íbúafjölgunar og fjölda starfandi. Líkt og kom fram hér í fyrri umræðu, degi áður en þessi nýja hagspá var lögð fram að þá fannst fjármálaskrifstofu okkur fyllsta ástæða til varfærni þegar tekjuforsendur voru settar fram í áætluninni og gerðu ráð fyrir 0,5% vinnumatsaukningu en það talsvert undir mati á jafnvægisástandi með við þann hagvöxt sem spáð hafði verið. Við njótum þessarar varfærni að segja má núna vegna þess að fjármála- og áhættustýringarsvið telur ekki tilefni til þess að gera breytingar á tölunum í fjárhagsáætluninni því að þó að það sé nokkur breyting á þjóðhagsspá að þá mat okkar eftir sem áður það varfærið að fjárhagsáætlun myndi ganga nokkurn veginn eftir ef að nýja spáin verður veruleikinn sem við verður að glíma. Ný spá gerir ráð fyrir að verðbólga verði lægri en fyrri spá gerir ráð fyrir. Hún verði sem sagt 2,6% í stað 3,2%, lækkun 0,6% stig. Uppfærð spár gerir ekki ráð fyrir breytingum á gengi en að á líðandi ári veikist gengið 8,7% sem 0,9% meira en áður var spáð fyrir. Eins og áður segir ennþá ósamið laun og kjör á opinberum markaði en spá hækkun launavísitölu hefur lækkað og nú 5,2% í stað 5,5% frá því í vor.
Ef við berum þetta saman þá eru þetta sem sagt mynd sem sýnir frávikin en þarna svona næmnigreining á einstökum liðum og þessum aðalliðum og töflurnar á þessari mynd sýna samantekin næmni nýrra þjóðhagsspár og fjárhagsáætlun A-hluta fyrir árið 2020. Þeir sem vilja kynna sér þetta nánar bent á minnisblað fjármálaskrifstofu sem lagt var fyrir borgarráð og hluti af opinni fundagerð borgarráðs frá því síðustu viku. Í fyrri töflunni stöðunni lýst, verði breytingar gerðar í samræmi við breyttar forsendur og í seinni töflunni áætluð niðurstaða með að enga breytingar verði gerðar. Heildaráhrifin á rekstrarniðurstöðu A-hluta eru metin jákvæð 8 milljónir króna. Við erum sem sagt að tala heildarrekstur sem hérna meir en 100 milljarðar og sveiflan 8 milljónir króna sem verður ekki að teljast mikið og langt innan skekkjumarka. Þó breytir þetta aðeins innbyrðis, þar að segja við erum að tala að útsvarstekjurnar geta orðið aðeins lægri, 220 milljónir lægri, en áhrifin af verðbólgu eru lægri samsvarandi og það má segja að málaflokkarnir fái það aðeins auki rými eða sem nemur 260 milljónum ef að verðbólgan verður í samræmi við nýju spána. Nú það lítið að gera til þess að verðbólgan verði í samræmi við gömlu spána vegna þess að þetta var hreyfing upp á 0,6% og þá hverfur þetta svigrúm. Þannig að ég held að yfirferði við þetta botni bara í þeirri skoðun sem skynsamleg að vera ekki að hreyfa þetta mikið og þó að sjálfsagt að málaflokkarnir viti af þessu svigrúmi ef að nýja þjóðhagsspáin gangi eftir að þá held ég að þeir eiga að fara sér hægt í að verja því á fyrstu mánuðum ársins því að það ekki víst að verði til staðar í lok árs. Áhrifin sem í heildina jafnast að mestu leyti út og allir samanlögðu að mat fjármála áhættustýringarsviðs að áhrifin á rekstur borgarinnar sé innan marka og gerir sviðið ekki tillögu að breytingum á einstökum liðum ef undan skilið breytingar á innri leigu sem hefur aðeins áhrif á milli sjóða í A-hluta. Við erum því ekki að gera aðrar breytingar. Með sama hætti ekki talin þörf á því að gera breytingar á fjárhagsáætlunum B-hluta fyrirtækja með við þessar breyttu forsendur. En forseti ágæta borgarstjórn ytri aðstæður borgarinnar hafa verið að breytast á þessu ári umtalsvert og við þurfum að halda vök okkar eftir uppgang og umtalsverða vöxt síðustu ára yfir hægst á hagkerfinu og útlit fyrir að landsframleiðsla dragist saman 0,2% á þessu ári. En hagvöxtur var líka jákvæður 4,8% á síðasta ári samkvæmt þjóðhagsreikningum. Það gert ráð fyrir hægfara viðsnúningi aftur á næsta ári þegar hagvöxtur spáð 1,7% og hann verði á bilinu 2,5 til 2,7 árunum 2021 til 2025. Varðandi allar þessar tölur þarf síðan að hafa þann almenna fyrirvara að þetta eru landsmeðaltöl. Landsframleiðsla og þessar spár eru allar miðaðar við landsmeðaltöl. Hérna sjáum við hvernig hagvöxtur. Þetta eru reyndar hagvísar analítika sem allt annað mál, en og þegar að hagkerfið byggir jafn mikið á útflutningsgreinum eins og ferðaþjónustu eins og raun ber vitni að þá ekkert sjálfgefið að ferðaþjónustan þróist eins alls staðar á landinu og við heyrum töluvert af þeirri umræðu að þar bæði tekjanum misskipt og þróunin þegar þrengir að getur líka verið ólík. Reynslan á auðvitað eftir að sýna það best en samspil Reykjavíkur og landsbyggðar í ferðaþjónustu líka bara flóknar en svo að það sé nákvæmlega þannig að öll störf sem unnin eru
séu unnin af fólki með lögheimili á nákvæmlega þeim stað og svo framvegis. Þannig að þetta er svolítið blönduð mynd sem við þurfum að átta okkur á, en ég held að þetta botni í því að við þessar aðstæður mikilvægt að sýna ábyrgð, tryggja jafnvægi og halda stöðugri siglingu og stöðugleika í rekstri, hvorki rjúka til og fara að skera niður eins og berserkir, né heldur fara að gefa á garðan ef það óvíst hvort að við höfum meira úr að spila. Ég minni enn og aftur óvissuna sem að tengist því að Reykjavíkurborg ennþá með alla kjarasamninga lausa og meðan svo ríkir auðvitað talsverð óvissun þróun útgjalda, enda launakostnaður einn stærsti útgjaldaliður A-hluta borgarinnar og þó svo að inn á starfsmannakostnaði sé nokkuð fé sem byggir á spá okkar og kjaradeildar á launabreytingum í samfélaginu og hvað næstu kjarasamningar myndu kosta, að þá eru kjarasamningar ekki komnir fyrir þeim búið að gera það og samþykkið á beggja vegna borðs. Meginlínurnar fyrir næsta ár eru því eins og farið var yfir í fyrri umræðu, almennt aðhald í rekstri málaflokka, fyrirtækja og stofnana borgarinnar, ábyrg fjármálastjórn en sterkt fjárfestingastig. Forseti ágætu borgarfulltrúar, eins og ég raki hér, þá má segja þrátt fyrir þá óvissu sem í efnahagslífinu, þá gengur reksturinn á borginni vel, reyndar bara mjög vel í öllu sögulegu samhengi, hvort sem litið til samstæðunar eða til A-hlutans. Við horfum þess vegna með vonaraugum og nokkru sjálfstrausti til næsta árs. Þá verða stigin stór skref hjá borginni, stór skref við að prófa bili milli fæðingarorlofs og leikskóla. Fjölmörg ný verkefni á sviði velferðar eru áberandi eins og frekar innleiðing MPA og nýtt stuðningsnet í þjónustu við börn og fjölskyldur. Það verða að fjármagna metnaðarfulla uppbyggingu íþróttamannvirkja, ekki síst í Breiðholti og Úlfarsárdal. Fjármagnum borgarlínu hefur verið tryggð með samgöngusamningi sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu við ríkið og nú erum við að leggja í fullkönnun á nýju flugvallarsvæði fyrir landið í Hvassahrauni sem unnin verður að í samvinnu við samgönguráðuneytið á næstu 2 árum. Við munum sjá Laugaveg verða að varanlegri göngugötu og andleiðslyftingu Hlemmtorgs. Við erum að fjárfesta í gömlum hverfiskjörnum í Breiðholti og munum leggja fram nýtt hverfaskipulag fyrir Breiðholt og fleiri hverfi. Við munum taka í notkun nýja jarð- og gasgerastöð og hefja söfnun lífræns úrgangs frá heimilum í allri borginni í áföngum þó og förum í alþjóðlega skipulagssamkeppni samgöngumiðstöð og brýr yfir Fossvog og Elliðavog. Grænar áherslur eru gegnum gangandi í allri fjárhagsáætluninni og loftslagsmál í forgrunni þá þessum meirihluta hér eftir sem hingað til. Það eru býsna margar breytingatillögur frá meirihlutanum milli umræðuna sem ég ætla nú að rekja aðeins vegna þess að þær koma til afgreiðslu á þessum fundi. Sumar þeirra eru tæknilegar eins og svo fyrsta sem lýtur að innrilegu fasteigna, áhalda og tækja. Þar verið að taka með að breyttum verðlagsforsendum fyrst og fremst og eru lægri innrilega öðrum megin í dálkinum og lægri tekjur af innrilegu hinum megin og styttist út. Í öðru lagi verið að úthluta fjárveitingum til fagsviða vegna samgöngusamninga. Þriðja tillagan svo raunar dregin tilbaka því að þetta var þegar komið inn í forsendur fjárhagsáætlunar, en fjórða tillagan leiðir af kjarabreytingum vegna svokallaðra skólastjórasamninga
Fimmta tillagan fjármögnun á grænu bókhaldi Reykjavíkurborgar sem verður unnið á fjármálaáhættustýringarsviði. Við erum að efla innkaupamálin og þar bætist við stöðugildi sömuleiðis á fjármálaáhættustýringarsvið samkvæmt 6. tillögu. Við erum að bæta þess í hjá skíðasvæðunum í 7. tillögu og einkum skíðasvæðunum í hverfunum. Það eru breytingar á fjárheimildum í 8. tillögu vegna frístundar fatlaðra. Það eru nýjar kröfur frá ríkinu sem hækka okkar kostnað. Þetta 8. tillagan. 9. tillagan breyting hjá borgarsögusafni vegna lægri tekna og fyrir þessum lægri tekjum hefur sviðið sett fram sparnaðaráætlun sem til fyrirmyndar. Það breyting líka vegna styrks sem fékkst til þátttöku í svokölluðu Big Bang festivali. Koma inn 10 milljónir sem verður ráðstafað vegna þessa samstarfs. Niðurstöðutalan þá 0. Þetta 10. breytingatillagan. 11. breytingatillagan breyting á fjárheimildum vegna hinsegin félagsmiðstöðva. Þetta samstarfsverkefni við samtökin 78 og aðsóknin hefur verið gríðarlega mikil, mun meira en búist var við. Þannig að þarna verður að bæta við 2 milljónum. Í 12. tillögunni verið að leiðrétta hópaúthlutun grunnskóla. Þarna var verið að bæta inn kennslumagni vegna fyrstu bekkjana. Tölvurnar sem allir sem allir kennarar hafa verið að fá síðustu misserin fartölvurnar að þar kemur innleiga vegna búnaðarleigu 52 milljónir í 13. tillögu og útboð af skólaakstri skilaði því með dýrari akstri þannig að þar vantar 72 milljónir inn í fjárhagsáætlun. 14. tillaga. Það síðan verið að hækka fjármuni tónlistarskólana 40 milljónir vegna kjarasamningsbundna launahækkana Félags íslenskra hljómlistamanna og Félags tónlistarskólakennara. Í 16. tillögu verið að gera breytingar á fjárheimildum vegna innritunarkerfisins Völu og í 17. tillögu verið að hækka fjárheimildir vegna reksturs á auknu húsnæði í Dalskóla, Klettaskóla, Vesturbæjarskóla og Norðlingaskóla. Í 18. tillögu verið að auka fjárheimildir vegna leiðsagnakennara. Og í 19. tillögu verið að ráða sérstakan verkefnisstjóra í Fellaskóla sem á að verða nokkurs konar fyrirmyndarskóli í tengslum við innleiðingu nýju menntastefnunar. 15 milljónir þar í 19. tillögu og það verið að taka fyrsta skrefið í búnaðarátaki í skólunum með 100 milljónum króna framlagi í tillögu 20 sem einnig fer til SFS. Það eru síðan leiðréttingarliðir vegna barnafjölda eins og hefðbundið Í 21. tillögu þar aðeins lægri fjárhæðir inn í grunn- og leikskóla vegna fækkunar, örlítið minna á frístundahlutanum. Í 22. tillögu verið að auka í umhverfis- og heilbrigðiseftirliti 2 stuðgildi vegna brýnnar þarfar og það sama má segja vegna stöðu rafeindavirkja vegna reksturs umferðarljósa í tillögu 23. Á velferðarsviði verið að gera breytingar á fjárheimildum vegna neyðarskýlisins á Grandavegi sem var tekið í notkun á dögunum. Þetta tæpar 140 milljónir þegar á ársgrundvelli sem kemur þó inn í áætlun næsta árs. Síðan að endurmata fjárheimildum vegna endurmats á störfum. Þetta raun kjara tengt. Það tillaga 25.
Tillaga 26 eru breytingar á fjárheimildum vegna framlags til félagsbústaða. Það var talin leiðréttingin sem við gerðum á miðju ári. Þannig að þessi tala lækkar 78 en þó þetta full fjármagnað inn í áætluninni. Tillaga 27 tillaga að fjármagna aukna PMTO foreldraþjálfun. Þetta eru 17,5 milljón í tillögu 27 og það verið að efla barnavernd vegna brýnnar þarfar 3 stöðugildi í tillögu 28. Það síðan verið að fjármagna framhaldið af verkefninu Tinnu sem lýtur að valdeflingu einstæðra foreldra og barna þeirra, 25 milljónir og nýtt verkefni sem heitir því geðþekka nafni Ella. Tillaga 30, það eru 22 milljónir. Þetta eru laun tveggja fagaðila til þess að aðstoða einstæða foreldra í tímabundinni leigu að Elliðaárbraut, þar sem sérstök áhersla lögð og aðstoða íbúa við að koma undir sig fótunum í sjálfstæðri búsetu. Batarskólinn mun halda áfram og fær 15 milljón króna framlag eins og áður. Velheppnað tilraunaverkefni sem hefur verið í gangi síðastliðin ár. Á hinu nýja þjónustu- og nýsköpunarsviði erum við að setja inn fjárheimild vegna gagnsjár í tillögu 32. Auka áherslu á þýðingar á heimasíðum borgarinnar í tillögu 33. Við erum síðan að leiðrétta framlögin til Strætó í tillögu 34 vegna aukins aksturs og fjárhagsáætlunar Strætó. Við erum að flytja á milli liða hjá ITR í tillögu 35 og það í raun tæknilegs eðlis milli styrkja og íþróttamála. Það eru síðan nokkrar breytingar í tillögu 36 á fjárfestingaáætlun. Heildarfjárveitingarnar eru óbreyttar en hreyfing verkefna meðal annars yfir áramót kalla ákveðnar breytingar. Að ræða eftirfarandi liði: Árbæjarsafn í geymslubygging, Seljaskóli, fjölskyldu- og húsdýragarður, íþróttamiðstöð Fram í Úlfarsárdal. Það hafði verið fært á Sundlaugaliðinn þar upp í Úlfarsárdal, skíðalyftur í Hverfum, hjúkrunarheimili við Sléttuveg, Lindagata 48. Þetta samtals hækkun upp á 1.639 milljónir og lækkunin á móti þá af liðunum Laugardalsvöllur, Sundlaug, íþróttamiðstöð í Úlfarsárdal sem nú eiginlega með alla fjárhæðina 1,5 milljarða tæpa, framtíðarverkefni vegna skammtíma- og dagvistunar, hverfisbækistöð í Örfirisey og lækkar þetta sömu tölu. Sjáum þetta betur hér á þessu yfirliti. Nú sambarlegt varðandi stofnkostnað gatna að þar verið að bæta í umferðarljós, Römba 103, samgönguúrbætur í Grafavogi norður, meðal annars í tengslu við umfjöllun þau mál sem voru hér á síðasta fundi borgarstjórnar, samtals 225 milljónir og móti lækka þá miðla umferðarstýring, gangbrautarljós, Vogabyggð, umferðarljós, umferðaröryggisáætlun, göngu, hjólastígar og hjólreiðaáætlun, samtals 225 milljónir. Þá búið að fjármagna þetta skýrt og hægt að sjá af hvaða liðum þær fjárveitingar eru sóttar og þetta sést ágætlega hér í þessari framsetningu. Þá erum við komin í spennandi breytingartillögur sem snúa að breytingar á milliviðskiptum innan A-hlutans og það eru tekjur eignasjóðs og aðalsjóðs. Þetta út af breyttri verðbólguspá og innri leigan breytir sig að báðum megin, tæknilegt atriði, en til þess að öllu sé gætt
að þá gerum við eins og fyrri ár að við leggjum til að sviðsstjóra fjármála og áhættustýringarsviðs verði falið að útfæra ofangreinda breytingar á kostnaðarstað í A-hluta eftir því sem við á í samráði við hlutaðeigandi svið. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, eins og ég hef sagt þá þetta önnur fjárhagsáætlun þessa meirihluta. Það fjöldinn allir af verkefnum í gangi, stórum og smáum. Ef horft til samstarfssáttmála meirihlutans þá eru öll mál í farvegi, sumum lokið, önnur í vinnslu. Það mjög mikið af stóru verkefnum sem þar eru nefnd sem eru komin í býsna fastan farveg og einhver myndi segja á beinubrautina. Það langstærsta samkomulagið við ríkið borgarlínu, hjólastíg og vegabætur á höfuðborgarsvæðinu. Nýja samkomulagið að fullkanna Hvassahraun sem valkost fyrir innanlandsflug og æfingakennslu og einkaflug og sem varaflugvöll á Suðvesturhorninu eru líka mikil tímamót og kallast merkilega mikið á við samstarfsyfirlýsinguna vegna þess að í samstarfsyfirlýsingunni útlistað hvaða breytingar verða gerðar á aðalskipulagi Reykjavíkurborgar þegar búið yrði að ná samkomulagi borgarlínu annars vegar og flugvallamálin hins vegar. Og það nákvæmlega verkefni sem framundan eitt af stóru verkefnum vormisserisins verður breyting á íbúðasvæðum í aðalskipulagi sem mun þá vera kynnt og hefur reyndar verið kynnt sem lýsing þegar á þess ári en verður kynnt þá í meiri smáatriðum í upphafi næsta árs. En við sjáum það líka í samþykktum breytingatillögum eða tillögum að breytingum hér milli umræðuna að það verið að leggja áherslu áfram á grænumálin, grænar samgöngur með samgöngusamningum, grænt bókhald. Það verið að auka í fyrir hinsegin félagsmiðstöðvar, fjölgun fartölva og tæknibúnaðar í leikskólum, grunnskólum og frístund. Það verið að auka framlög til velferðarmála vegna neyðarskýlis við Grandaveg, vegna foreldraþjálfunar og nýrra stöðugilda í barnavernd, Tinnu, Ellu, Bataskólans og síðan verið að hnykkja á þeim samgöngutengdu verkefnum í norðanverðu Grafarvogi sem var rætt hér í umræðum skólamál þar og þar var kallað eftir því að þetta myndi þá koma skýrt fram í fjárfestingaáætlun og því mætt með þessum breytingatillögum. Meirihlutinn starfar á grunni skýrra samstarfsyfirlýsinga og stefnufastur í sinni nálgun. Til þeirra vinnu eru kallaðir til færustu sérfræðingar til útfærslu á því sem meirihlutinn vill gera. Við með fjárhagsáætlun erum þá að fjármagna þessi stefnuviðmið og tryggja framkvæmd þeirra og það sést í smáu og stóru, hvort sem við erum að tala hjólreiðaáætlun, menntastefnu, aðgerðaáætlun í úrgangsmálum og samgöngumálum, að þarna verið að fjármagna og útfæra stefnumál sem við höfum sammælst að setja fram leiðarljósin Þetta býr til býsna mikinn fyrirsjáanleika, bæði fyrir samstarf meirihlutans og fyrir borgarbúa. Fyrirsjáanleiki og stefnufesta og stöðugleiki við stjórn borgarinnar mikilvægur. Við höfum séð það á kjörtímabilinu þegar þess hefur ekki gætt og þessi fjárhagsáætlun fyrir næsta ár og til næstu 5 ára endurspeglar nákvæmlega það. Án starfsfólksins sem vinni á borginni myndi þessi stefnumál og þessi verkefni aldrei komast til framkvæmda. Á því umbreyting og fjárfestingaskeiði sem við erum stödd á núna í sögu borgarinnar sótt fram á öllum sviðum og starfsfólkið hefur verið ómetanlegt sem bandamenn og gerendur í því. Ég vil nota þetta tækifæri og þakka öllu starfsfólki borgarinnar sérstaklega fyrir að vinna sín daglegu verkefni af natni og alúð á hverjum einsta degi allan ársins hring. Verkefnaþungin mikill í framlínunni en líka hjá stjórnendum sem á hverjum tíma að nota afmarkaða og takmarkaða fjármuni til þess að koma gríðarlega metnaðarfullum áformum til framkvæmdar.
Reykjavík eitt stærsti vinnustaður landsins og hugsanlega svo stærsti. Það eftirsótt að starfa hjá borginni og við viljum að það verði það áfram. Ég vil að endingu sérstaklega þakka fjármála- og áhættustýringarsviði fyrir gríðarlega mikla og umfangsmikla vinnu við vinnslu þessara fjárhagsáætlunar og Halldóru Káradóttur, nýjum sviðsstjóra sérstaklega. Auk þess sem ég vil þakka kjörnum fulltrúum, meirihluta og minnihluta, en auðvitað samstarfsfólkinu meirihlutunum sérstaklega fyrir þá forystu sem að einstök ráð og forysta þeirra hefur sýnt við að koma saman áætlunni innan þess fjárhagsramma sem að fjárhagsáætlunin skilgreinir og vil að síðustu leggja til að tillögur að gjaldskrá frumvarpa fjárhagsáætlun með framkomnum breytingatillögum og frumvarpa 5 ára áætlun verði samþykkt. Borgarstjóri Dagur Bjargeirsson hefur þá lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans. Fyrst þeirra Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég þakka borgarstjóra fyrir framsögu ræðu hans hér í annarri umræðu fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir 2020. Hann fór hér yfir meðal annars breytingatillögur sem fyrir liggja og það athyglisvert að það á að lækka hér miðlæga umferðarstýringu, gangbrautarljós, umferðarljós og umferðisöryggisáætlun og fleira 225 milljónir. Ég legg hér fram fyrirspurn sem kveiknaði hjá mér á síðasta borgarráðsfundi því að það voru gerðar breytingar þar, tillögu breytingum það sem kemur inn á árið 2019 að það eigi að ráðstafa 565 milljónum vegna framlags Reykjavíkurborgar til samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins inn á árið 2019. Þar af eru 365 milljónir til viðbótar við þær 200 milljónir sem áætlað hafði verið til borgarlínu á árinu og flytjast á milli kostnaðarstaða. Ég spyr því hér í borgarstjórn á ný, hvað á að nota þessa 565 milljónir sem setta voru inn á árið 2019 í? Þetta í nýtt umferðarljósa stýringakerfi sem var boðið hér út fyrir skömmu? Samgöngusáttmáli ríkisstjórnarinnar varðandi og borgarinnar var samþykktur hér ekki fyrir svo löngu síðan en útboðið fór fram einungis einum degi fyrr og borgarfulltrúum til upplýsingar og borgarstjóra þá upplýsi ég það að það útboð hefur nú verið kært. Og þegar aðilar þurfa að grípa til þess ráðs að kæra útboð, þá eitthvað sem ekki með felldu í því. Þannig ég spyr hér í borgarstjórn á ný, hvað eiga þessar 565 milljónir sem settar inn á árið 2019 að fara, sérstaklega vegna þess að þarna lækkun fyrir árið 2020. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið að veita ansvar, svarað ansvari Dagur Bjargeirsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, 560 milljónirnar 2019 eins og 2020 okkar hlutur í samgöngupakkanum. Sveitarfélögin greiða sem að 15 milljarða á 15 ára tímabili og hlutur Reykjavíkurborgar stærstur að því að við erum fjölmennust og þetta byggir á íbúa fjöldatölu. Í hvað fer samgöngupakkin? Hann fer í borgarlínu, hann fer í stofnbrautir, hann fer í göng- og hjólastíga, en hann fer líka í umferðarstýringu eins og hér hefur verið nefnt og umferðaröryggismál. Þegar spurt breytingarnar í breytingatillögunni hér að þá verið að auka í umferðarljós. Það eins og verið að færa það á milli kostnaðarstaða þannig að umferðarljós og liðurinn heitir 3102 en það verið að taka af liðnum 3104. Það líka verið að ráðstafa af umferðaröryggisáætlun upp í Grafarvog og það verið að ráðstafa af gangbrautarljósaliðnum
og miðlæga umferðarstýringarliðnum í einn óskiptan lið sem heitir umferðarljós. Þetta var til að svara því kalli borgarstjórnar að hafa alveg skýrt að væri verið að fjármagna samgöngubæturnar upp í Grafarvogi og að vera að taka þetta af viðeigandi liðum. Þannig að þetta ekki í raun niðurskurður, heldur verið að gera áætlunina gagnsærri hvað þetta varðar. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari. Veitir það andsvar öðru sinni. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég ekki enn búin að fá svar við fyrirspurn minni og það stenst enga skoðun að þessar 565 milljónir fari í borgarlínu, því það verið að taka af borgarlínu liðnum til að setja inn í þennan lið. Samgöngusáttmálurinn ekki farin á stað að nokkru viti, þannig ég skil ekki hvers vegna rúmur hálfur milljarður settur núna inn á árið 2019 þegar raunverulega ekkert ferð á stað. Ég þarf svar við því, snýst þetta hið kærða útboð með ljósastýringabúnað í Reykjavík sem Reykjavíkurborg fór í daginn áður en samgöngusáttmálinn var undirritaður. Þetta einföld já og nei spurning og skora ég á borgarstjóra að svara með jái eða nei. Nú svo bárustu tíðindi í síðastliðinni viku að það ætti að fara á stað enn ein vinnan við að reyna að flytja Reykjavíkurflugvöll úr borginni. Borgin ætlar að reiða þar fram 100 milljónir á móti ríkinu sem leggur til 100 milljónir inn í það að athuga enn einu sinni hvort að Hvassahraun geti tekið innanlandsfluginu. Á hvaða lið finn ég og aðri borgarfulltrúar þá upphæð sem borgarstjóri lofaði, bara sí svona. Þannig að þetta eru faktist tvær spurningar. Hvar eru þessir flugvallapeningar sem að borgarstjóri lofaði samgöngumálaráðherra nú fyrir skömmu og svo einföld já eða nei spurning þessa 565 milljónir inn á árið 2019. Þetta peningar sem að eiga að fara í hið kærða útboð umferðarljósastýringar? Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni, Dagur B. Eggertsson, borgarstjórn. Forseti, ágæta borgarstjórn, svarið nei. Framleiðendur samgöngupakkans tengjast ekki þessu rammaútboði og það hefur komið fram allan tíman. Það eiginlega enginn sem ég veit nema borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir sem hefur verið að reyna að tengja þetta eitthvað saman. Svarið nei, þetta tengist ekki. Varðandi flugvallarsamkomulagið þá það fyrir á borgarráðsfundi á fimmtudaginn. Þá eftir að gera verkefnisáætlun sem dreifir kostnaðar Reykjavíkurborgar sem verður 100 milljónir á 2 árum niður á árin, en það mun koma til samþykktar þegar sú verkefnisáætlun liggur fyrir og rúmast innan liðsins ófyrirséð. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að svara andsvar öðru sinni. Þá óskað eftir að veita andsvar Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Ég vil byrja að þakka borgarstjóra fyrir sína yfirferð og það alveg óhætt að segja að þetta lítur vel út í orði og sumt lítur raunverulega ágætlega út. Ég fagna auðvitað öllum þeim tillögum, breytingatillögum meirihlutans sem að lúta að bættum kjörum fólksins í borginni, barna og eldri borgara og öryrkja. Reyndar ekki kannski svo mikið sem á að fara til eldri borgara og öryrkja, en þarna greinilega aðeins verið að reyna að laga hlutina hjá skóla- og frístundasviði og ýmislegt svo sem annað, smærri verkefni. Tinna, Ella, Vala var reyndar mætt þarna líka. Ég var ekki alveg með þá hreinu hver Vala en jú, það eitthvað innritunarkerfi sýndist mér. Ekki fengið kynning á því, kannski mist af. Hins vegar sakna ég þess að hvað borgarstjóri talar lítið fólkið sjálft í borginni. Hvernig líður fólkinu í borginni? Hvernig hefur fólkið í borginni það? Hvernig hafa börnin það?
Borg ekki bara framkvæmdir, byggingar, skreytingar og allir þessir dauðu hlutir, ef ég má orða svo. Það væri engin borg eða það væri ekki fólk í borginni. Og ég vil að við horfum dálítið til hvernig fólkið hefur það, hvernig líður því og erum við að fá góðar upplýsingar það, erum við að fá upplýsingar að fólki líði vel, eru börn laus við kvíða og vanlíðan og annað slíkt, svefnleysi nýlega búið að vera í umfjölluninni. Þetta eru hlutir sem borgarstjóri á að hafa áhyggjur af og reyna að laga og til þess þarf að gera ýmislegt eins og bara bæta stöðugildi fagfólks inn í skólana eins og skólastjórar hafa kallað eftir í skýrslu innri endurskoðunar kom skýrt ákall frá skólastjórnendum að það vantar meira af fagfólki. Síðan líka það bara allt of margir óánægðir í borginni. Við þurfum líka að hugsa að hverju sætir það. Borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari. Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn. Í fyrri umræðu hélt í ræðu sem var 1 klukkutíma og 45 mínútur og fór þar yfir alla málaflokka. Meðal annars það að Reykjavík með best fjármagnaða grunnskólakerfið á höfuðborgarsvæðinu. Meðal annars það að framlag okkar til velferðarmála umtalsvert meiri heldur en nokkurs annars sveitarfélags á landinu og metnaðurinn eftir því. Við erum mjög víða að gera vel. Það auðvitað ýmsar áskoranir og spennandi verkefni sem við erum að takast á hendur en ég ákvað að endurflytja ekki þessa ræðu en vísa í hana. Hún til bæði í máli og mynd og það er komið ítarlega inn á þá þætti sem að borgarfulltrúinn saknaði ég færi ekki aftur yfir nú en ég vona mér fyrirgefist það. Ég held að við getum verið býsna stolt einmitt að forgangsröðunni sem birtist í fjármálum Reykjavíkurborgar. Þessari áherslu á börn, ungmenni, máli, þá hlutir sem skipta máli fyrir þeirra líðan, þeirra undirbúning fyrir framtíðina og það hvernig við mætum fólki í ýmsum aðstæðum í hinum fjölbreyttistu mynd. Húsnæðismálin þar skýrasta dæmi þar sem við erum búin að fara í gegnum á undanförnum árum mjög erfiða stöðu í húsnæðismálum og það nánast bara eitt sveitarfélag sem að gera eitthvað sem að af einhverjum skala til þess að mæta þeirri áskorun og það Reykjavík. Það Reykjavík, þetta sjáum við áfram í fjárhagsáætluninni núna til næsta árs og næstu 5 ára og af þessu getum við öll verið stolt. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara ansvari, veitir það ansvar öðru sinni, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn. Já, gott að heyra. Það stendur ýmislegt til bóta og það verður gaman að fá að fylgjast með því næstu misserin. En hefur borgarstjóri gaman að því að gera hluti í óþökk fólks? Mér finnst á þessu ári, ef við bara horfum til verkefna eins og Stekkjabakkann, Staðarhverfi, Laugavegurinn og göngugötur og miðbæjarfélagið, það hópur að öskureiðu fólki sem að hugsar okkur hérna í borgarstjórn mörgum þegjandi þörfina og ég spyr hversu gaman að vera borgarstjóri þegar sífellt verið að fara gegn stórum hópum. Þetta eitthvað sem að ég held að þurfa að skoða í ljósi alls samráðstalsins sem þessi meiri hluti lagði af stað með, hversu mikið ætti að hafa samráð við fólkið og síðan það þetta bruðl og eyðsla sem að við þurfum að horfa á líka. Það hefur ekki verið farið nægilega vel með fé borgarbúa. Það alveg á hreinu og nú bara síðast í morgun voru fréttur hversu dýrir þessi fundir væru hér og við værum að borða mikið og dýrt og upptaka hér skiptir hundruðum. Ég man ekki betur en að Flokkur fólksins hafi lagt til í fyrra að borgarstjórnarfundir myndi hefjast fyrr klukkan 9, þannig að við ættum möguleika á að ljúka fyrr. Hvað gerðist með þá tillögu? Hún var felld. Þannig að enn og aftur, hvernig væri að horfa aðeins á hvort það væri ekki hægt aðeins að fara betur með peningana og þá taka kannski færri lán og lægri lán og geta fjölgað í stöðugildum
eins og sálfræðinga í skólum og fleira sem gæti stytt mögulega einhverja biðlista sem eru nánast út allt, rótgrónir, innmúraðir, bara stórt og mikið mein í Reykjavíkurborg. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svara þá ansvari öðru sinni, Dagur Békesson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er rétt hjá borgarfulltrúanum að einstakar ákvarðanir sem teknar eru, og það eru auðvitað teknar tugir og hundruð ákvarðana, misstóra í borgarkerfinu í hverja einstu viku. En sumir eru þannig að það ekki allir á eitt sáttir. Og þá þarf að undirbúa vel, gæta almannahagsmuna og taka ákvörðun á grunni þess sem að til vera rétt. Það var gert í Grafarvoginum, það hefur verið gert í skipulagi á Stekkjarbakka og sannarlega verið gert varðandi Laugaveginn og framtíðarsýn fyrir miðborgina. Við erum að setja núna fram framtíðarsýn fyrir hvert og eitt hverfi í hverfaskipulagi. Árbærinn var fyrstur og núna Breiðholtið að koma, og ef að mælikvarðinn á að vera sá hvort að einhver einn eða einhverjir fáir, jafnvel sem heyrist hátt í, eru ósáttur við einstakar hluti í því, að þá skulum við bara búa okkur undir það að þannig það í borg, að það eru skiptar skoðanir og það er bara eðlilegt. Og okkur sem förum með valdið þurfum að gera það af hófsemi, af yfirvegun og byggja á bestu þekkingu, og við eigum að gera það sem er rétt fyrir borgina, rétt fyrir borgarbúa og rétt fyrir almannahagsmuni á grundvelli framtíðarsýnar og þess hvernig borg við viljum þróa, og það erum við að gera. Meiri segir málum þar sem við mætum jafnvel harðri mótspyrnu fárra eins og að gera Laugavega göngugötu, að þá held ég að við að finna til stoltsi við því að við erum að gera borgina betri, jafnvel þó að sé að ræða umdeilt mál. Ef við myndum aldrei taka ákvörðun sem er umdeilt, að þá værum við líka að veigra okkur við því að þróa borgina í græna, framsýna og framsækna átt, og það væri mikils mist. Borgarstjóri Dagur Békesson hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni. Næstur hefur óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Ardals, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Borgarstjóri hóf umræðuna hér með því að ræða 9 mánaða uppgjör borgarinnar sem er nýbirt, og var afar stoltur af því uppgjöri að heyra mátti og talaði mikið afgang. Og þegar að venjulegt fólk hugsar afgang, þá hugsar það með sér að það sé einhver peningur afgangs. Ekki bara að það sé einhver tala sem sé afgangur, og síðan sé minni peningur afgangs. Afgangur í búð, þegar við förum út í búð og fáum afgang, eru peningar. Og þegar við skoðum uppgjörið, þá sjáum við það að afgangurinn skilar sér ekki í kassan. Þvert á móti, þá aukast skuldirnar hrikalega á þessum tíma. Á 9 mánuðum aukast skuldirnar 24 milljarða, skuldir og skuldbindingar, brúttó. Er það afgangur þegar skuldir aukast 2,5 milljarð á mánuði? Er það afgangur þegar að hver 4 manna fjölskylda stendur í raun og veru beinum eða óbeinum ábyrgðum að baki 750.000 króna eftir 9 mánuði? Er það ábyrg fjármálastjórn og er það afgangur? Svarið er, forseti, nei. Það er hvorki afgangur né ábyrg fjármálastjórn. En ég gat ekki annað heldur en rætt þetta hér vegna þess að borgarstjóri taldi þetta að vera undirstöðu undir fjárhagsáætlun, og það er alveg rétt hjá honum. Það sem var rangt er það að það er ekki afgangur. Þegar þú eykur skuldirnar 24 milljarða, þá er í raun og veru halli, peningalegur halli, þó svo þú reiknir þér hagnað á því að uppfæra verðmat á félagslegum íbúðum og slíku. Afgangurinn er rekstrarlegur en skuldirnar aukast. Rekstrarafgangurinn dugar ekki fyrir fjárfestingunum, það er ljóst, og þess vegna auka skuldirnar. Nú, auðvitað er gaman að það sé miklar tekjur fyrir borgarstjóra, og það því ekki mótmælt að útsvarstekjur eru þær hæstu á höfuðborgarsvæðinu. Og
fasteignagjöldin hafa aldrei verið hærri. Og við vitum það að dótturfyrirtækin hafa líka verið að innheimta mikið þannig að tekjurnar hafa aldrei í sögu borgarinnar verið svona miklar. Og þegar við horfum á heildina þá sjáum við það að þessar tekjur þær duga ekki því að það verið að taka lán sem ekki eiga sér fordæmi. Það að segja, eins og borgarstjóri kom pínulítið inn á, að þetta væri svona sögulega mikla fjárfestingar. Það rétt, sótt fram á öllum sviðum, það þýðir það tekin lán fyrir fjárfestingum því að reksturinn dugar ekki fyrir því. Það kom nú upp í hugana því að það hefur nú tíðkast hérna allavega hjá meirihlutanum að vitna í kvæði hérna og leikrit undanfarið. Hérna gamla vísan fimmeyringinn. Það kannski ágætt að rifja bara upp síðasta erindið, hérna með leyfi forseta, þá segir hjólhest og járnbraut, ég ætla að gefa Geira gríðarstóra flugvél ég kaupi fyrir Finn, svo kaupi ég með döðlur og súkkulaði og fleira og síðan skal ég gefa pappa allan afganginn. Þetta kom svona upp í hugan þegar að tala var afganginn því að það á að gera margt hérna og hefur verið komið inn á það í fjölmiðlum, meðal annars varandi flugvélar og járnbrautir og fleira eins og sagt í kvæðinu með opinum hætti á samgöngusviðum og fleira og síðan á að gefa pappa allan afganginn. Þannig að það er ágætt að rifja þetta kvæði upp því það kemur óneitanlega upp í hugan þegar að talað allan afganginn. Nú, þegar við horfum síðan á 5 ára áætlunina sem náttúrulega til umræðu hér en ég varð að koma inn á 9 mánaða uppgjörið því að það var það sem að borgarstjóri taldi forsendur sem rétt. Að þá eins og ég kom inn á í fyrri umræðu hressilegt að bera saman 5 ára áætlunina fyrir kosningar og 5 ára áætlunina sem við erum núna. Skuldastaðan árið 2022 í lok kjörtímabilsins á að vera 64 milljörðum meiri heldur en hún var áætluð fyrir kosningar. Og ágætur borgarfulltrúi forseti vor, Pavel Bartošek, hann skrifaði mitt ágæta grein fyrir kosningar fjárhagsáætlun meirihlutans sem að Viðreisn síðan gekk til liðs við. Og ég ætla að leyfa mér að vitna í þessa grein með þá leyfi forseta, ef það heimild. Hann birtir hér 5 ára áætlun meirihlutans sem var þá VG, Samfylking og Píratar. Það sem var gert ráð fyrir að skuldir myndu lækka. Nú hér fyrir þessum fundi áætlun að skuldir munu hækka mikið á kjörtímabilinu og ef ég vitna í orð þá frambjóðandans og nú borgarfulltrúa Pavel Bartošek þá segir allt þetta sama marki brennt og dansar á mörkum ofurbjartsýni og ótrúverðugleika. Hér treyst á að stjórnmálamenn í framtíðinni sem verða líkindum í mun verri aðstöðu til að greiða niður skuldir munu af einhverjum ástæðum keppast við að gera það. Kosningarloforð dags liggja þá fyrir. Í stað þess að skapa svigrúm til fjárfestinga í framtíðinni ætla borgarstjórinn að fjárfesta eins og aldrei fyrr á toppi hagsveiflunnar og skera svo harkalega niður eftir því sem hægist og þörf fyrir slíkar fjárfestingar eykst. Tilvitnun lýkur. Pavel Bartošek var alveg að fara með rétt mál. Það var ekki trúverðug áætlun sem var lögð fram fyrir kosningar og það var ekki hægt að fjármagna kosningaloforðin með þeirri áætlun sem var samþykkt hér fyrir kosningar. 5 ára áætlun sem var samþykkt hér 2018 og áfram, hún var ekki fjármögnuð miðað við þau loforð sem að komu hér fyrir kosningarnar. Það rímaði ekki saman hljóð og mynd. Þetta var rétt hjá frambjóðandi Viðreisnar. En það kom á óvart að Viðreisn skyldi stökkva síðan upp í vagnin og skrifa síðan upp á þessa stóru tékka sem við erum hérna með fyrir framan okkur. Bara til að setja þetta í samhengi þá erum við að tala frávik upp á 3 hörpur. Frávik sem stærra heldur en nýr Landspítali. Og ef við rifjum aftur upp meirihlutasáttmálann því að borgarstjóri gerði stefnu meirihlutans að umtalsefni að hér væri farið eftir þessu í öllum málaflokkum, að þá segir einmitt í málefnunum fjármál og rekstur sem sérkafli hér í meirihlutasáttmálanum að, með leyfi forseta, borgin skuli rekin með ábyrgum og sjálfbærum hætti, skuldir skulu greiddar niður meðan efnahagsástandið gott. Tryggja skal svigrúm til fjárfestinga, tilvitnun lýkur. Ekkert af þessu hefur staðist. Skuldir hafa aukist og svigrúm hefur ekki verið til að fjárfesta nema með miklum lántökum. Nú,
Síðan ýmislegt annað hérna í þessu sem að við getum rætt, bæði sem og líka það sem ekki Við munum ræða hérna á fundinum tillögur Sjálfstæðisflokksins, við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins 8 talsins munum koma með okkar tillögur hér fyrir fundin. En eitt af því sem við sjáum sem má segja jákvætt núna að það verið að setja meiri peninga í viðhald. En það jafnframt viðurkenning á því að það var vanræksla á viðhaldi langan tíma. Og sú vanræksla á viðhaldi dýrt lán þegar það þarf síðan að laga húsnæði sem undir skemmdum. En því ber að fagna að það allavega verið að gera það núna þó að það sé seint. Ég ætla ekki að fara langt út í húsnæðisvandan en það var langt seilst að borgarstjóra að fara að ræða að hér væri mest gert í húsnæðismálum þegar hér undirliggjandi húsnæðisvandi sem að hefur ýtt fólki bæði ungu og eldra yfir í önnur sveitarfélög. Við sáum bara tölur frá Mosfellsbæ, Árborg, Reykjanesbæ. Fólkið að fara þangað vegna þess að hér dýrara að byggja og þess vegna dýrara að kaupa og þess vegna dýrara að leigja. Plástararnir sem dýrir, þeir duga ekki þegar að húsnæðisvandinn svona undirliggjandi slæmur. En hvað svo með reksturinn? Oddviti Viðreisnar og formaður borgarráðs fullyrti að það væri verið að taka á reksturinnum og nýta það svigrúm í fjárfestingar. En þegar við skoðum tölurnar, þá sjáum við að rekstrakostnaðurinn að hækka, bæði milli áranna 2018 og 2019 og líka í áætluninni fyrir næsta ár. Launakostnaður sem hækkar 7%, hann ekki að lækka. Það bara einföld starffræði. Það sem að hækkar ekki að lækka. Hvernig getur það kallast aðhald þegar að annar rekstrakostnaður að vaksa 16% á 2 árum? Hvernig getur það verið aðhald? Það ekki aðhald. 16% hækkun hækkun, ekki lækkun. Ef við skoðum laun og launatengd gjöld frá kosningum 2018 til 2020, það að segja frá síðasta ára fram á næsta ár, þá við að tala 24% hækkun. 24% hækkun. Hvernig getur þetta verið aðhald? Ég spyr, hvernig væri þá ef það væri ekki aðhald? Værum við þá að horfa á 50% hækkun? Allavega orðið aðhald, samkvæmt orðabók Háskólans, nátengt orðinni sparsemi og lækkun, ekki 24% hækkun. Síðan sjáum við það að laun og launagjöld fara úr 73 milljörðum í fyrra og eiga að fara í 90,9 milljarða næsta ári. 73 milljörðum og við erum að nálgast 100 milljarða í laun og launagjöld. Og þetta grunnforsendan fyrir því að við erum að sjá svona mikla lántökur og þá spurning hvað til ráða, hvað ætla meirihlutann að gera til að ná tökum á þessu. Og þá það helst að biðja okkur að borða heima sem sjálfsagt mál, við skulum reyna að koma með nesti. En það virðist vera helsta svona útspilið fyrir þennan fund að það eigi að benda okkur á að borða heima. Ekkert af því að við borðum heima, en ekki það stórhuga aðhaldsaðgerð. Ég hef nú viljað sjá eitthvað betra, til dæmis bara í innkaupum. Ef það kostar virkilega 15.000 krónur á fund að borða hér, þá innkaupin dálítið dýr. Og þar getum við gert miklu betur og öllum sviðum varðandi innkaupin. En við þurfum einhverjar stærri aðgerðir. Við erum með tillögur hérna fyrir þessum fundi og förum betur yfir þau. En aðalatriði kannski í þessari ræðu það að við leiðréttum orðræðuna. Þegar að laun og launagjöld hækka 24% 2 árum, þá það ekki aðhald. Þegar annar ekstrakostnaður hækka 16%, þá það ekki aðhald. Þegar að skuldir aukast á 9 mánuðum 24 milljarða, þá það ekki afgangur, peningalegur afgangur. Sama hvað rekstrinum líður, hann dugar ekki fyrir fjárfestingum, þess vegna ekki peningalegur afgangur. Þegar að skuldir 64 milljörðum hærri í lok þessa kjörtímabils, heldur en talað var fyrir kosningar, þá það forsendu brestur. Það það sem við erum hér með í höndunum. Hér í raun og veru forsendu brestur þess sem var sagt í meirihlutasáttmálanum og
það kemur óvart að ekki komi einhverjar bitastæðar tillögur hér milli umræðina, að minnsta kosti að hálfu Viðreisnar. En við förum betur yfir þetta á eftir og ég vonast til að eiga góða umræðu hérna í dag um þetta. Það er margt sem ennþá verið að tala sem að ekki komið inn í fjárhagsáætlunina. Við sáum það í síðustu viku að Þróttur var að senda bréf til dæmis út af því að þeir höfðu væntingar uppbyggingu sem ekki að finna í þessari áætlun, ekki á þessum 5 árum. Og þá fengu þeir starfshóp og það er svolítið það sem við sjáum. Það eru orð, það eru glærur og starfshópar en menn þurfa kannski meira efndir en orð, allavega meira heldur en loforð. Þau hafa verið létt. Nú síðan er að lokum, kannski að því við sáum að nú er PISA-könnunin að koma í hús. Þrátt fyrir að það sé rétt sem borgarstjóri segir að kerfið sé dýrt, þá er lykilatriði hverju það skilar og ég vona að árangurinn sé upp á við, en við fáum að sjá hver útkoman er. Við þurfum að sjá hvað við fáum fyrir peningana, aðalatriði er ekki útgjöldin, aðalatriði hvað við fáum fyrir peningana. Erum við með hagkvæmara húsnæði fyrir almennt og venjulegt fólk, svo að ungt fólk geti keypt leigt íbúðir í Reykjavík? Erum við með samgöngur sem virka? Erum við með skólakerfi sem skilar sér vel? Þetta eru spurningar sem við þurfum að spyrja okkur þegar við samþykjum þessa áætlun eða ekki. Og ég vona að við séum árangursmiður hér. Markmiðið er ekki útgjöld, markmiðið er að ná árangri. Við þurfum að ná saman það og ekki hrósa okkur af miklum útgjöldum. Það er ekkert markmiðið sjálfur sér. Borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi bara aðeins koma inn í það sem að borgarfulltrúinn nefndi hér síðast sem voru niðurstöður PISA. Það er rétt að það er verið að kynna núna í beinni útsendingu úr menntamálaráðuneytinu. Hins vegar í morgun birti Menntamálastofnun nokkuð ítarlega skýrslu íslensku niðurstöðurnar og þær þarf auðvitað að ræða. Landsmeðaltali fer niður á við í læsi, nokkuð verulega virðist vera. Það sem að vekur hins vegar athygli og það er að sjá sem samanburð á landshlutum varðandi læsi, stærðfræðina og náttúruvísindin að Reykjavík er eini landslutin sem hækkar sig á öllum sviðum, ekki mjög mikið á öllum en hækkar sig þó og er núna hæstur í öllum 3 flokkum líka. Hluti landsbyggðarinnar er í algjörlega frjálsu falli áfram, var það líka í síðustu könnun. Nú er ég ekki einn af þeir sem að legg þannig út af PISA að það sé einhver stóri dómur yfir menntakerfinu en við höfum hingað til sótt ákveðnar vísbendingar. Það er eitthvað sem er að gerast rétt hér í Reykjavík en landsmeðaltalið er að fara niður og ég er eins og áður segir þá sýnist mér Reykjavík vera eini landslutin sem er að hækka sig milli mælinga í öllum 3 þáttum. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið að veita andsvar. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Þórdís Lóa Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn. Við erum hér komin saman í dag til að afgreiða fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar og eins og ég kom fram og inn á í ræðu minni í fyrri umræðu áætlunar er skýrt kveðið á ábyrgan og sjálfbæran rekstur. Tryggja svigrúm til fjárfestinga stendur skýrt í samstarfssáttmálanum og við það stöndum við. Þess ber merki þessari fjárhagsáætlun og það sést í 9 mánaða uppgjöri sem kynnt var hér í síðustu viku. Það sem rekstrarniðurstaða A-hlutans er jákvæð 5,2 milljarða og ef litið er til reksturs einstaka sviða þá eru þau innan fjárheimilda utan eins þrátt fyrir að hagþróunin í samfélaginu sé neikvæðari en spáð var. Rekstrarniðurstaða samstæðunar er jákvæð 12,2 milljarða eða 100 milljónir umfram áætlanir. Og við í Reykjavík
í þessu meirhluta höfum lofað og sagst vilja tryggja góða og agaða fjármálastjórn. Því það er það sem við vitum að kemur borgarbúunum best. Þannig sýnum við líka hvernig okkur er best treystandi. Og það kemur ekkert á óvart í gagnrýni og málflutningi borgarfulltrúa og oddvita Sjálfstæðisflokksins hér í Reykjavík. Hann er með Viðreisn á heilanum. Við getum lítið gert við þessari þráhyggju. Við spyrjum bara að leikslokum, við höfum verið afar skýr með það sem við viljum gera. Við getum leikið okkur á öllum þeim tölum sem til eru og farið fram og tilbaka, en staðreyndin er skýr. 9 mánaða uppgjörið er mjög skýrt. Það sýnir tryggan og öruggan og stöðugan rekstur. Hér eru við með hagræðingarkröfu á öll svið. Hér erum við að bæta í fjárfestingu því að hagspár gefa til kynna að það hafi hægt á hagkerfinu. Við þetta stöndum við og erum alveg skýr. En förum aðeins tilbaka, því að ég var með ítarlega ræðu hér fjárhagsáætlun í fyrri umræðu. Förum aðeins tilbaka og horfum yfir árið. Fyrir tæpu ári síðan stóðum við hér og kynntum nýtt skipulag í stjórnsýslu. Við vildum einfalda boðleiðir og skerpa hlutverkið. Og hvers vegna gerðum við það? Jú, fyrir ári síðan vorum við hér að ræða umfram fjárheimildir sem komu að framkvæmd og byggingu á Nauthólsvegi. Og við lögðum upp í aðgerðir. Fyrir ári síðan stóðum við hér og fórum og óskuðum eftir því í október að það innri endurskoðun gerði úttekt á Nauthólsvegi 100. Okkur leist ekki á blikuna, við litum málið alvarlegum augum. Innri endurskoðun skilaði sinni skýrslu, ef ég man rétt bara nákvæmlega fyrir ári síðan í desember. Við tókum þá skýrslu mjög alvarlega. Við settum á stað ákveðið plan. Strax í byrjun árs 2019, sem sagt innan við fyrir ári síðan, lögðum við fram miklar breytingar. Við lögðum fram miklar breytingar í 11 tillögum fyrir borgarráði. Undir þeirri yfirskrift að hér vildum við einfalda, skýra og skerpa. En ekki síst vildum við horfa til þess að hér væru við lýði og við tækjum áfram þá ágætisvinnu sem var fyrir góða stjórnarhætti. Því að hvað var það sem við vildum sérstaklega leggja áherslu á? Við vildum að hlutverk og umboð væru skýr. Hver einasta stjórnunareining vissi á hvaða grunni hún stæði. Eftir hvaða lögum og reglum, hvaða samþykktum og samningum þeir og þau stæðu á. Af því að það er það sem er grunnurinn á öllu því sem við gerum. Númer 2, ábyrgð. Ábyrgð og framkvæmd og eftirlit. Ef við vitum nákvæmlega á hvert hlutverk okkar og umboð er, þá vitum við hvaða ábyrgð við berum, hvað við megum og getum framkvæmt og hvaða eftirlit við eigum að viðhafa. Að lokum er það þessi ákvarðanataka. Hver tekur ákvörðun byggist hún og hvaða umboð höfum við? Og allt þetta tókum við saman af mikilli alvöru, settum á stað umfangsmiklar breytingar sem hafa einkennt þetta ár sem nú er að líða. Megin áhersla var að gera skýr mörk hlutverk og skerpa ábyrgð. Við settum á stað heilmikið nýtt skipulag sem snýr að innkaupamálum og viljum taka innkaupamálin föstum tökum og þið sjáu hér í breytingatillögum sem borgarstjóri fór yfir að þar erum við einmitt að auka í það. Við viljum skerpa ábyrgðina og tryggja að ákvarðanataka sé ábyrg og áreiðanleg. Við erum núna á þeim tímapunkti í þessu að nýjar samþykktir fyrir nýtt innkauparáð eru í loka undirbúningi og munu verða kynntar fljótlega. Við viljum einnig setja áherslu á ábyrgari og ábyrga og góða fjármálastjórn. Og þess vegna lögðum við til að hér fengju fjármálin hærri sess í skipuriti borgarinnar. Og breyttum þannig að hér er nú fjármála og áhættu svið. Og ástæðan er sú að okkur er full alvara með það að hér sé öguð stjórnsýsla þegar kemur að fjármálum. Borgarráð hefur einmitt ekki farið varhluta af því að allt undanfarið ár hafum við ítrekað lagt fram viðauka til þess að auka algjört gegnsæi
á öllu því sem breytist innan fjárhagsliðum borgarinnar. Við settum einnig á svið þjónustu og nýsköpunar, því eitt af stóru umbótaverkefnum þessa meirihluta er einmitt á þeim sviðum að framfylgja nútímalegri þjónustustefnu borgarinnar sem felst í að umbreyta ferlum í stafræna ferla og hanna þjónustu á forsendum notandans, hvort sem notandinn er íbúi eða fyrirtæki. Við gerðum einnig mannauði herra undir höfði með stofnun mannauðsviðs, enda er Reykjavíkurborg eitt stærsti vinnustaður landsins með 9.000 starfsmenn. En það er einmitt mannauðurinn og starfsumhverfið sem við viljum sérstaklega tryggja, því að við viljum að Reykjavíkurborg sé eftirsóttur vinnustaður og sé góður í þeirri samkeppni vinnuaflið sem hér er. Hjá borginni vinnur stórkostlegur mannauður og vil ég nota tækifærið og þakka öllum þeim fyrir vel unnin störf í þágu borgarinnar. Allar þessar breytingar sem við höfum farið í og er langt mál að þylja upp og ég ætla ekki að gera hér í dag, byggja á hugmyndafræði góðra stjórnarhátta. Því að við viljum að það sé leiðandi skref í öllu okkar starfi. Skýru hlutverki, skýru umboði og skýrri ábyrgð sem leiðir til áreiðanlegrar og faglegar ákvarðanatöku. Ákvarðanatöku sem miðar að bættri þjónustu og ábyrgð í meðferð almannafjár. Við vissum að breytingarnar í janúar væru ekki lokaskrefið í átt að bættri þjónustu og skilvirkari stjórnsýslu. Það er verkefni sem við hér þurfum í sífellu að vera meðvituð og taka skref til að þróa og bæta. Við viljum halda áfram að einfalda og skýra boðleiðir, skýra umboð og ábyrgð og skerpa á hlutverkum og höfum því á þessu ári unnið að því að bæta einnig eigandastefnur við B-hlutafyrirtækin okkur. Við höfum þegar hafið og var samþykkt í vor á aðalfundi Faxaflóahafna að fara í að gera nýja eigandastefnu fyrir Faxaflóahafnir. Síðasta tillagan sem lögð var fyrir borgarráð þessum 11 sem voru breytingatillögur var einmitt að Reykjavíkurborg myndi gera með sér sína eigin eigandastefnu. Það er þegar búið að búa til það erindisbréf, sá stýrihópur er þegar tilnefndur og mun hefja störf mjög fljótlega. Þetta er búið að einkenna allt okkar ár 2019. Einfalda, skýra og skerpa. Og það á ekki að koma neinum á óvart, neitt sem er gert í fjármálunum, því þetta er allt upp á borðum og að vera kristaltært. Það skiptir verulega miklu máli að þetta sé gegnsætt og að bæði borgarráðsfulltrúar og allir borgarfulltrúar og varaborgarfulltrúar séu með öll þau gögn sem best eru á hverjum tíma til þess að við getum stýrt fjármálunum sem best. Mér langar einnig aðeins að tala atvinnulífið. Við höfum í atvinnulífinu verið upptekin af því að við gerðum breytingar hér í upphafi þessa kjörtímabils. Við fækkum eitt ráð, talandi að spara. Við fækkum eitt pólitískt ráð og færðum ferðaþjónustumálin undir borgarráð. Við fórum í að undirbúa og gera nýja stefnu í ferðaþjónustu og sú stefna er á lokametrunum og hefur verið í umsagnarferli. Við ákváðum að fara í samtal við atvinnulífið til þess að átta okkur á því betur hvernig við skiljum þarfir atvinnulífsins. Hver eru skilaboðin sem atvinnulífið er að senda okkur? Er það bara skilaboð að einfalda ferla eða fækka reglum eða auka betur aðgengi að þjónustu? Eða hvaða önnur skilaboð eru það? Og við settum á stað þessa vinnu og allt árið 2019 höfum við verið að hitta hagaðila, hagsmunaaðila til þess að fá þetta beint í æð. Þetta samtal hefur gengið ákaflega vel. Við erum núna á lokametrunum í þessu samtali og komum til með að gefa skýr svör það hvernig við ætlum að mæta þessu. Atvinnulífið hefur verið mjög skýrt í því hvaða sem það telur sig þurfa. Það er talað að komast nær þjónustunni, hafa sína eigin tengiliði, einfalda kerfið, passa upp á að það sé rafrænt og þessir einföldu ferla sem að flest öll fyrirtæki eru alltaf að nýta sér, að þau séu alveg skýr.
Við heyrum þessi skilaboð og við tökum þau til okkar. Okkur full alvara í því að mæta atvinnulífinu og þeim þörfum sem það kallar á. Við okkur líka full alvara í því að taka þetta samtal lengra og eiga gott og fínan samráðsvettvang með atvinnulífinu inn í framtíðina. Því að við vitum það alveg að borgin full af borgarbúum og við mættum að sjá það hér í dag í ræðum þeirra sem að koma hér úr málaflokkunum hvað verið að gera fyrir borgarbúana sjálfa. Og þið sjáið það í breytingatillögunum sem fyrir liggja í dag hvað þær snúast. Þær snúast fólkið. En við viljum líka tryggja það að borgin sé góð fyrir atvinnulífið. Við viljum tryggja það að hér sé boðið upp á fjölbreytt atvinnulíf. Við þurfum að tryggja það í skipulagi, við þurfum að tryggja það í þjónustu, við þurfum að tryggja það í öllu sem heitir nú langar mig að sletta, kæri forseti, og segja supply, en ég veit ekki alveg hvað það kallast á íslensku, það heita byrgjarjú og koma skipulaginu sínu og heildsölu komið sínu vörum inn til fyrirtækjana á ákveðnum tímum. Þetta kallar á ákveðið skipulag og þetta það sem skiptir máli þegar það kemur á atvinnulífinu. Mér langar að lokum, þar sem ég hef talaði hér í tæpan klukkutíma síðast fjármál og sú ræða til, þá ætla ég ekki að eyða fleiri orðum það. Ég vil bara segja að lokum að breytingatillögurnar sem hér liggja fyrir í dag frá meirihlutanum, þær snúa allar að því að auka gæði fyrir íbúana í borginni, bæta þjónustu og efla það mannlíf sem hér Ég vil þakka fyrir gott samstarf, bæði við gerð og vinnslu þessarar fjárhagsáætlunar. Mér langar sérstaklega að fá að þakka starfsfólki á fjármála- og áhættustýringarsviði, á skrifstofu borgarstjórnar, starfsfólki og stjórnendum sviðana, sviðstjórum og yfirstjórn sem hafa unnið að því hörðum höndum langt fram á kvöld, dag eftir dag við að koma þessari áætlun á koppinn. Ég vil líka fá að minna á það að við erum að gera það í fyrsta skipti í nýju skipulagi. Við erum að fara að gera það fyrir næsta ár inn í nýju skipulagi og þetta ekkert smáverk. Þetta í rauninni stórverk. Kærar þakki fyrir það. Áfram gakk. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórðardóttir hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Hér ræðum við í annar umræðu fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir 2020. Ég gerði ágætlega grein fyrir sjónarmiðum míns flokks hér í fyrri umræðu og óþarfi að vera að endurtaka það hér. Sú umræða var oddvita umræða. Þannig að nú raunverulega dagurinn fyrir kjörna fulltrúa að láta ljósið skína. Þannig að það kannski ekki sanngjarnt að oddvitarnir séu með mjög mikla langloku hér því að lýðræðið býður upp á það að allir kjörnir fulltrúar hér í þessum sal fái að tjá sig þessa fjárhagsáætlun. Nú, eins og ég hef áður sagt að þá reksturinn hjá Reykjavíkurborg ekki góður. Hann drifinn áfram af einskiptistekjum og eins og kom fram hér í ræðu borgarstjóra og kom fram í fyrri umræðu þá hefur til dæmis mjög dregið úr sölu byggingaréttar. Byggingarétturinn, salan á honum náði hér hámarki á árum áður hér þegar í kringum síðastliðna kosningar. Þannig að nú hefur dregið mjög úr því og eins og hefur komið hér fram þá bæði fasteignagjöld og útsvar í botni. Þannig að það engin raunveruleg sýn á það að hagræða og spara í rekstri. Ég var hér með ítarlega tillögur í fyrra í minni fyrstu umræðu fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar því að tækifærin eru alveg óteljandi mörg
og þar lagði ég áherslu á, og það hefur ætíð verið minn málflutningur eftir að ég settist í borgarstjórn, að það verði skipaður hópur og hann eigi tafarlaust að fara í það að skilgreina lögbundið hlutverk Reykjavíkur og að fjármagninu yrði forgangsraðað í lögbundna þjónustu og grunnþjónustu. Við þessu hefur ekki verið orðið og við sjáum það í mýmörgum dæmum að það sífellt verið að eyða miklu fjármagni í gæluverkefni sem eiga á engan hátt heima undir því sem að flokkast undir lögbundna þjónustu eða grunnþjónustu. Það keyrt áfram á miklu kæruleysi og allir peningar sem inn koma notaðir í stað þess að reyna að borga niður lán. Skuldir Reykjavíkurborgar með dótturfélögum eru rúmir 100 milljarðar. Það heilt rekstrarár í A-hlutanum. Þetta eru óheyrilegar skuldir og svo eins og oddviti sjálfstæðismanna kom inn á verið að stæra sig hér af einhverjum afgangi, en afgangurinn því miður allur tekinn að láni. Því má eiginlega segja að hér séu settar upp reikningskúnstir til þess að láta rekstur borgarinnar líta sæmileg út. Nú í fyrra talaði ég líka að það þyrfti að fara tafarlaust í kerfisbundinn niðurskurð á skrifstofu borgarstjóra og í annarri stjórnsýslu borgarinnar, en grunnstöðunum yrði hlíft. Það var ekki gert, heldur var farið og stokkað upp í kerfinu, búin til ný svið og búnar til nýjar skrifstofur til þess að hylja slóðina, til þess að gera okkur erfiða fyrir að rekja hvert peningarnir fara. Þetta þekkt leiði, þekki þetta frá ríkinu. Þegar ný ríkisstjórn tekur við þá ruglað í hlutunum og svið og málaflokkar færðir til að þessi erfiðar að fylgja peningunum eins og ég segi, en eyðslan keyrð samt áfram í botni, því miður. Það hefur ekkert orðið að því að ráðningarstopp verði tekið upp hjá Reykjavíkurborg eins og ég lagði til í fyrra. Við sjáum það hér til dæmis í gögnunum sem liggja núna fyrir fundinum að þrátt fyrir það að það hafi verið samþykkt að fjölga kjörnum fulltrúum í innkauparáði í febrúar, þá ekki orðið við því og einhverjar tafir miklar hjá meirihlutanum varðandi það mál, en svo hér í breytingatillögum frá meirihlutanum kemur fram að það jú að fjölga á þessu sviði, en það ekki kjörnir fulltrúar til þess að veita aðhald. Nei, það að bæta við starfsfólk. Það eru endalausar nýráðningar hjá Reykjavíkurborg. Nú við getum verið að tala að það var sett upp 3 ný skrifborð varðandi þetta verkefni sem að í daglegu kalli kallað borgarlína, en ekkert annað en lína á blaði. Það endalaust verið að bæta við starfsfólki með tilheyrandi kostnaði. Ekkert hefur verið dregið úr utanferðum kjörna fulltrúa á embættismanna borgarinnar og ekki bóla nú neitt á því að það þurfa að gera skilagrein með þeim ferðum. Það til dæmis eins og farin ferð hér af hendi borgarinnar að skoða bókasöfn á Norðurlöndunum. Það voru hátt í 20 fulltrúar sem fóru í þá ferð og það var ekki bara sviði sem fór, heldur líka kjörni fulltrúar af öðrum sviðum úr öðrum ráðum. En svona eyðslan út allt. Nú úr því ég myndist á innkaupamál hjá borgarinnar, þá það einfalt mál að ná að minnstakosti 10% hagræðingu í þeim málaflokki. Ég fullyrði það með bestun í innkaupum. Það hefur gerst núna á þessu ári mjög alvarlegir hlutir sem að ég hef stungið niður fæti í. Það til dæmis að borgin fer ekki að lögum varðandi innkaupamál borgarinnar. Ég nefni hér 2 dæmi. Það til dæmis útboðsferli sem var farið í varðandi smáhýsin sem svo eru kölluð, húsnæði fyrir þá sem eru heimilislausir. Það var farið í nokkurs konar gervi útboð í því verkefni. Það var skipuð ykkur matsnefnd sem hvergi á sér stóð í lögum og henni falið að fara yfir útboðsgögn áður en útboð voru opnuð. Og þessi matsnefnd var skipuð
starfsfólki af samgöngu- og skipulagssviði og velferðarsviði. Raunverulega, kaupandinn sjálfur var skipaður í matsnefnd til þess að fara yfir útboðin. Og hvað gerist? Matsnefndin hafnaði öllum útboðinu sem komu og þau voru ekki einu sinni opnuð. Þau voru ekki opnuð, þeim var ýtt til hliðar á grunni þess að matsnefndin hafði metið það svo að ekkert væri hæft. Hvort var það þá það að útboðsgögnin voru svo óskýr að ekki var hægt að bjóða í, eða þá hitt var búið að fela ykkur aðilum þetta verkefni, því að svo farið í það þegar var búið að ýta öllum útboðum til hliðar og þau ekki opnuð, að það var farið í það að handvelja aðila sem fékk þessi gæði í sínar hendur upp á tæpan hálfan milljarð. Annað mál sem ég verð að nefna hér varðandi innkaupsmálin, það ljósastýringabúnaðurinn sem að var farið í að bjóða út daginn áður en samgöngusáttmálinn við ríkið var undirritaður. Það var svo stórgallað það útboð og nú hefur komið í ljós að það var raunverulega skrifað fyrir einn ákveðinn aðila að það mál nú komið í kæruferli. Og frestar þar að leiðandi öllum áformum ljósastýringamáli Reykjavík. Enda gjörningurinn óskiljanlegur að fara í hálfs milljarða útboð Reykjavíkurborg ein og sér þegar stóð til daginn eftir að undirrita samkomulag við ríkið að Vegagerðin ætti að borga helmingin í þessu útboði. Ég skil ekki í því hvernig ríkið getur endalaust verið að semja við Reykjavíkurborg og borgarstjóra þegar stendur ekki steinn við stein og það hlaupið út undan sér í öllum verkum. Varðandi önnur fjárútlát sem kom hér fram í andsvari borgarstjóra við mig við ræðu hans, það eru þessir nýju hvassahraunpeningar sem að borgarstjóri bara riggaði hér út úr erminni í síðustu viku, 100 milljónir sem eiga að fara í enn eina rannsóknina á Hvassahrauni sem framtíða flugvelli fyrir Reykjavíkurborg. Hugsaðu ykkur það, 100 milljónir frá ríkinu og svo kemur það í ljós að það eigi bara að taka það í gegnum borgarráð á 50 eftir 2 daga og það eigi að smyrjast á að minnstakosti 2 ár. Hvaða vinnubrögð eru þetta? Við erum hér að ræða fjárhagsáætlun fyrir 2020. Út af hverju kemur þetta 100 milljón króna lofur borgarstjóri ekki hér inn í breytingatillöguformi við fjárhagsáætlun 2020? Nei, það var bara að taka það að liðnum ófyrirséð og taka það í gegnum borgarráð. Svona eru vinnubrögðin út alla borg. Ég búin að fara hér upp og spurja þennan snúning upp á rúman halva milljarð sem skyndilega var settur inn í fjárhagsáætlun fyrir 2019. Árið að vera búið, það komið 3. desember. Hvernig stendur á því að það kemur viðauki við fjárhagsáætlun 2019 í byrjun desember upp á rúman halvan milljarð og það ekkert hægt að segja í hvað þetta á að fara? Jú, samgöngusamningin. Samgöngusamningurinn ekki tekin gildi. Jú, það verið að tala þetta að fara í borgarlínu. En í þessari upphæð var 200 milljón króna framlag til borgarlínu nullað og sett inn í þennan samning. Hvað það sem svo brýnt í borginni í samgöngumálum núna síðasta dag mánaðarins að það þurfa að setja rúman halvan milljarð inn á árið 2019? Ég hef ekki fengið svör við því. Borgarstjóri segir að það sé ekki hið kærða útboð varðandi ljósaskiltin. Samt var það upp á nánast sömu upphæð eins og var sett inn á þennan lið. En svona þetta allt í ykkur þokum að fær aldrei skýr svör. Það sem að ég hef líka miklar áhyggjur af sem verður að koma hér fram við þessa umræðu. Það eru þessi mál hvað varðar allar þær kærur sem í gangi gegn borginni og allar þá dóma sem að eiga eftir að falla á borgina. Hvergi það að finna hér í fjárhagsáætlun fyrir 2020 að borgin geri ráð fyrir varasjóði verði innviðagjaldið dæmt ólöglegt.
Ég tek heilshugar undir og hef alltaf gert með samtökum iðnaðarins. Það ekki lagastoð fyrir innheimtu innviðagjalds. Og þá og þar erum við að tala nokkra milljarða verið það dæmt ólöglegt fyrir dómi. Borgin að eyða gríðarlegu fjármagni í það að standa í dómsmálum og kærumálum við borgara þessa lands. Við borgara þessar Reykjavíkurborgar. Allir þurfa á einhvern hátt að vera leita réttar síns fyrir dómstólum. Núna stjórnsýslan farin að misskilja hlutverk sitt. Stjórnsýslan á að vinna í hljóði og þjónusta borgarana en ekki vera hrópandi á torgum og fara í ólöglegar aðgerðir til þess að borgararnir þurfi að fara í málsókn gegn stjórnvaldinu Reykjavíkurborg. Þetta hefur algjörlega snúist við í tíð núverandi borgarstjóra, því miður. Eigum við eitthvað að ræða Elliðaárdalinn og þá snúninga sem eru þar, varðandi uppbyggingu gróðurhvelfingar sem þar á sér stað? Nú þegar farið að hóta því að borgin sé orðin skaðabótaskyld, falli hún frá áformum það mál. Íbúar í Reykjavík þurfa svo að leita réttar síns að nú fyrirhugað að knýja fram íbúakosningu það mál. En það nefnilega málið. Að leið og farið að krefjast skaðabóta af hendi stjórnvalds, þá það svo að þá liggur samningu fyrir. Og sá sem krefst skaðabóta verður að sýna fram á tjón sitt. Þá spyr ég og hef spurt áður og ekki fengið svör við því. Hver það sem að hefur fengið þarna úthlutað? Hver það raunverulega sem fékk þennan díl? Þessu hefur ekkert almennilega verið svarað. Forseti borgarstjórnar að vísu upplýsti það í útvarpsviðtali nú fyrir mjög skömmu að það væri búið að úthluta garðheimum lóð á þessu svæði. En meirihluti var margoft búin að neita því að svo væri. Líklega hefur forseti borgarstjórnar mist þetta út úr sér í þessu viðtali. En þá allavega vitum við það og þeir sem að berjast fyrir því að Elliðaárdalurinn fá að vera í friði, vera grænn áfram eins og Central Park í New York. Það eins og það sé eitthvað markmið hjá meirihlutanum að hafa mikla óánægju og ólgu í borginni og fara fram með verkefni og innkaup í ósátt. Þannig það. En auðvitað hlaut þetta vera varðandi þetta fyrirtæki og Elliðaárdalinn vegna þess að það kom fjárfestir fram í fjölmiðlum ekki fyrir svo löngu síðan og sagðist vera búin að fá úthlutaða lóðinni þar sem garðheimar standa og þar fyrirhuguð uppbygging upp á að með minni 750 íbúðir frekar en 725. Auðvitað hlaut þetta vera. Þegar borgin að úthluta gæðum þá verður að koma fullt gjald fyrir. Mér sýnist á öllu að svo sé ekki til dæmis í Gufunesi. Að úthluta gæðum borgarinnar, það alvarlegur hlutur. Þetta eru peningar sem borgarbúar eiga. Lóða úthlutun háalvarlegt mál. Og allar lóðir eiga að fara í útboðsferli. Svo ekki upp í Gufunesi. Það verið að handvelja aðila til þess að fá gæði borgarinnar. Viðkomandi aðilar eiga þessi gæði í þessu til dæmis tilfelli lóðir í skamman tíma og selja svo með miklum hagnaði. Ég get nefnt bara dæmi sem hefur verið gagnrýnt mjög af innri endurskoðenda. Það eru til dæmis þessi samningar sem búið að gera við aðila varðandi matarhallirnar og braggan í Nauthólsvík út af því að oddviti Viðreisnar fór nú að tala braggan og minn okkur vel á hann. Að þá var úthluta gæðum til Háskólans í Reykjavík. Mér minnir að það hafi átt að taka hátt í 50 ár að borga upp endurbætunar sem að bragginn fór í og endurbætum ekki lokið. Náðhúsið enn fokhelt. Háskólinn í Reykjavík fékk þau gæði að sjá útleigu á húsinu
Háskólinn í Reykjavík Reykjavíkurborg smánar upphæð fyrir að hafa afnotað þessu húsi og getur svo áframleitt með miklum hagnaði og miklum ágóða. Svona þetta út alla borg. Einhverjir skrýtnir samningar þar sem verið að úthluta gæðum borgarinnar. Og þeir flokkar sem stjórna borginni, þetta eru flokkarnir sem tala að þurfi að innheimta auðlindagjöld af öllum auðlindum þjóðarinnar sem að ég sammála og flutti mál þess efnis í þinginu öll þau ár sem ég var þar, sem fékk ekki brautargengi, að náttúru auðlindum Íslands að þær skuli vera skilyrtar því að auðlindagjöld skulu koma fyrir nýtingu þeirra og ekki síst að allar náttúru auðlindir Íslands skuli vera taldar upp, tæmandi taldar. Og það eins hér með þær auðlindir sem borgin á eins og land að það þarf að vera mjög skýrt og opin stjórnsýsla í kringum úthlutin þeirra. Nú, ég ætla ekkert svo sem að lengja mál mitt með Orkuveitu Reykjavíkur og planinu. Ég hef bókað margoft það og á þeirri skoðun og það mjög afgerandi minnisblað sem kom frá sveitarstjórnarráðuneytinu að vatnsgjald var ólöglega álagt. Vatnsveitur mega ekki greiða út arð og nú hefur borist nýtt minnisblað og ég hef bókað það í borgarráði að ég tel að Orkuveita Reykjavíkur hafi lagt ólöglegt vatnsgjald á allan þann tíma sem planið var starfrækt. 5 til 6 ár. Það á eftir að láta reyna á þetta. Orkuveita Reykjavíkur greiddi þegjandi og hljóðalaust 500 milljónir tilbaka fyrir árið 2013 því það var borgari hér í þessari borg sem að gagnrýndi þetta og sendi erindi og taldi það að rétturinn væri sín megin að þetta var ólöglegt og Orkuveita féllst á það án þess að fara með mál fyrir dómstóla. Orkuveitan svo allir viti B-hlutafyrirtæki en ég hef ekki séð að það sé nokkur staðar ykkur varasjóður til þess að mæta þessu en þetta eru mjög háar upphæðir. Svo það afleitt líka eins og ég hef gagnrýnt að raunverulega sé staða borgarinnar þannig og þegar borgarsjóður skilar svo litlum afgangi að álverð skuli ráða því hver afkoma Orkuveitu Reykjavíkur Orkuveita Reykjavíkur hefur gert þannig samninga við álverin sem eru að selja rafmagni til að sé ykkur sveifla á álverði í heiminu þá kemur það til lækkunar eða hækkunar. Það kom til hækkunar í fyrra og það kostuðust inn 12 milljarðar þá en nú álverð á niðurleið og þá þessar tölur á niðurleið. Þetta skapar mikla óvissu og þetta mjög óeðlilegt að þetta sé með þessum hætti. Sérstaklega þegar Orkuveita Reykjavíkur skipar svo háan sess í samstæðunni í heild sinni og að greiða arð til Reykjavíkurborgar. Að greiða arð sem að vísu náttúrulega eins og annað, fengin að láni, en það önnur saga. Það sem að ég gagnrýni líka hér að það sem vantar gríðarlega það meiri skilagrein á framúrkeyrsluverkefni borgarinnar. Ég hef oft undrað mig á því að þegar framúrkeyrsluverkefni þá alltaf til peningur fyrir því og það fer ekki að varasjóð, það einhvern veginn bara svona smurt út á rekstur borgarinnar. Ég nefni hér dæmi gríðarlega framúrkeyrslu við lagfæringar á Klettaskóla. Ég enn að bíða eftir einhverri skilagrein þess efnis, en framúrkeyrslunni þar var hátt í hálfur milljarður og samtals 1 milljarður. Það fer eftir reiknireglu hvort við miðuðum við kostnaðaráætlun 1 eða 2, en borgin hefur þráfallega neitað því að þetta verkefni og þessar endurbætur hafi farið fram úr áætlun. Þannig að þetta svo óboðslega erfitt að vera grúska í bókhaldi borgarinnar því þetta allt svo falið og mann ekki sagðar allar upplýsingarnar. Ég ekkert að segja að borgarfulltrúum að það sé verið að segja okkur rangar upplýsingar. Við fáum bara ekki allar upplýsingarnar.
Og það eitthvað munstur sem ég bara kann alls ekki við og kann ekki að meta. Nú, ég hérna með tillögur og það gaman að segja frá því að við síðustu fjárhagsáætlun fyrir nákvæmlega ári þá lagði ég fram tillögu að frístundakorti verði hækkað úr 50.000 krónum í 100.000 krónur vegna þess að þetta skiptir gríðarlega miklu máli fyrir í talinu ekki margar fjölskyldur að börnin þeirra geti verið í tómstundum óháð efnahag. Meirihlutinn að sjálfsögðu felldi þessa góðu tillögu sem að hátíðarstundum talar að sé fjölskylduvænn en því miður var það ekki. Felldi tillöguna og þau rök voru notuð að frístundakorti væri svo lítið notað að þyrfti að ná til allra barn í Reykjavík til þess að nota frístundakortið áður en það hækkað. Þetta náttúrulega bara hlægilegt. Þetta náttúrulega bara hlægilegt. Það var talað að fara í eitthvað átak til að kynna kortið. Mig minnir að það hafi verið eitthvað smá átak sett á stað til þess að fleiri gætu notað en það hægur leikur að kynna þetta fyrir þennan rétt fyrir foreldrum að börnin þeir eiga rétt á frístundastyrk frá borginni. Hægur leikur í gegnum skólana og snerta við þessum foreldrum og bara senda reyðlega bréf þess efnis. Nú ef að það eru mörg börn sem eru að erlendum uppruna sem að nýti ekki kortið þá hægt líka að finna út úr því með einföldu móti og senda þessar upplýsingar á því tungumáli sem að viðkomandi foreldrar tala. Þannig að svona fyrirsláttur náttúrulega ekki í boði. En til þess að mæta þessu þá hér tillaga frá mér sem að snýr út á það, sem snýst það að borgarstjórn samþykki hér á eftir að hækka upphæð frístundastyrksins, kortsins, sem að Reykjavíkurborg með, að miða þá hækkun við vísitölu neysluverðs frá 1. janúar 2017 afturvirkt því þá var það hækka síðast eða 8,2% og verði 54.000 á barn á ári. Og þessi hækkun kostar 60 milljónir og þá komi þetta af liðnum ófyrirséð. Nú við gætum bara tekið kostnað við fundi borgarstjórnar og sett beint inn á frístundakortið. Ef við myndum nú girða okkur í brók og fara eftir því sem minnihlutin hefur marg ítrekkað að byrja hér borgarstjórnarfundi klukkan 9. Þá dettur allur kostnaði niður því eins og allir vita þá borgum við borgarfulltrúar sjálf okkar hádegismat og þá þurfa húsverðir ekki að vinna yfirvinnu. Það komið peningu fyrir þessu. Þannig að þetta mjög einföld leið. Ég legg þessa tillögu núna fram á þeim grunni að allar gjaldskrár borgarinnar hækka og það alltaf lagt fram hér í borgarstjórn við umræðu fjárhagsáætlun vísitölu breytingar til hækkunar á öllum gjaldskrám. Þá eðlilegt að frístundakortið hækki jafnframt samkvæmt sömu reiknireglu. Mjög sanngjarnt. Þetta sanngirnismál. Nú svo ég líka með þessa skemmtilegu tillögu að þið voru nú að tala mat borgarfulltrúa að við komum upp matartorgi miðsvæðis í Reykjavík. Það má byrja með eitt matartorg og ef að þetta heppnast vel þessi tillaga þá má hugsa það að það verði á fleiri svæðum í Reykjavík, fleiri stöðum, á fleiri stöðum, já. Og þá það þannig að við erum að koma matnum út, við erum að minnka matarsóun og jafnframt að hjálpa þeim sem að minna mega sín. Ég reikna með að þetta kosti að hámarki 5 milljónir á ári því það þarf að koma upp þessar aðstöðu og svo raunverulega rekur þetta sig sjálft. Svo ég með þessa tillögu sem mikilvægasta tillaga Miðflokksins hér við þessa umræðu. Og það sú tillaga að Reykjavíkurborg falli frá útsvari þeirra sem eru 67 ára aldri sem eingöngu njóta greiðslna frá Tryggingastofnun. Ég ætla að lesa hérna upp greinargerðina með leyfi forseta til að hafa þetta skýrt og útskýra nákvæmlega þessa tillögu. Því það sífellt verið að tala að fólk borgi svo mikið í skatta og það sem að færri átta sig á það það
að í tilfelli Reykjavíkurborgar sem með hámarks útsvar 14,52%, að þegar persónuafsláttur nýttur þá fara fyrstu 14,52% sem að koma fram í skattframtali sem skattur fara til Reykjavíkurborgar. Útsvarið hefur forgang á allar skattekjur. Allar skattekjur. Þetta heitir skattur í daglegu tali en Reykjavíkurborg fær fyrstu 14,52% sem að aðilar borga í skatt. Ég hef nú lesturinn, forseti, með þínu leyfi. Sveitarfélög leggja útsvar og í fjárhagsáætlun fyrir árið 2020 áætlað að Reykjavíkurborg leggja á hæsta mögulega útsvar eins og undanfarin ár eða 14,52%. Tekjuskattslögin eru þannig uppbyggð að fyrstu tæplega 15% álagningarnar fer til sveitarfélagana og þegar því náð fer fólk fyrst að borga tekjuskatt ríkisins. Heimild þessi sótt í 25. grein laga nr. 4/1995 tekjustofna sveitarfélaga en hún hljóðar svo. Sveitarstjórn heimilt að taka til greina umsókn manna lækkun eða niðurfellingu álagðs útsvars þegar svo stendur á telji hún ástæðu til að veita frekari lækkun en ríkisskattstjóri veitti við afgreiðslu og umsókn lækkun útsvarsstofns. Á sama hátt getur sveitarstjórn lækkað eða fellt niður álagt útsvar þeirra sem nutu bóta samkvæmt þriðja kafla laga almannatryggingar og lögum slysatryggingar almannatrygginga. Í annarri málsgrein fyrrgreindar 25. greinar segir að ríkisskattstjóri skuli veita sveitarstjórn aðgang að skattframtölum hlutaðeigandi einstaklinga svo að veita henni þær upplýsingar sem nauðsynlegt teljist. Sveitarstjórn skal tilkynna lækkun útsvars til ríkisskattstjóra og innheimtu aðila og hlutaðeigandi einstaklings. Þessi tillaga nokkuð kvenlæg því að konur eru meirihluti þessa hóps. Á árum áður voru þær ekki á vinnumarkaði og höfðu þar af leiðandi ekki tækifæri á að safna upp lífeyrisréttindum eins og karlmenn á sama aldri. Það eru breyttir tímar og nú þurfa bæði kyn að vinna fullan vinnudag til að ná endur saman og lögbundin lífeyrissparnaður hleðst upp þar til lífeyrisaldri er náð. Við eigum að sýna því fólki sem undir þennan hóp falla þá virðingu að hætta að rukka útsvar af þeirri lágu upphæð sem til fellur frá Tryggingastofnun. Sveitarfélögin eru nú þegar með undanþágu frá fasteignagjöldum vegna lágra tekna. Ekkert er því til fyrirstöðu að fara sömu leið varðandi útsvarið. Svo kemur hér áætluð tekjulækkun borgarinnar sem að fullyrða má að sé lágmark því að fjármálaskrifstofan hefur staðið sig mjög vel að vinna í þessari tillögu með mér og hefur verið í sambandi við Tryggingastofnun og það svolítið djúpt á svörin frá Tryggingastofnun þannig að ég fer áfram með þessa tillögu verður hún ekki samþykkt hér í dag áfram með þessa tillögu til þess að fá nákvæmlega út hvað þetta eru margir einstaklingar en samkvæmt tillögunni þá erum við að tala að þetta séu rúmar 240 milljónir til tekjulækkunar fyrir borgina og það megi gera ráð fyrir að þetta séu jafnvel allt upp í 600 einstaklingar en samkvæmt tillögunni kemur það fram að það eru 543. Þetta svona 0 punktur þegar tillagan var lögð fram en svo hafa ykkur fleiri bæst við. Það nefnilega þannig að þeir sem að fengu enga skerðing á greiðslu frá Tryggingastofnun og síðasta ári var 788 hafa haft það lítið á milli handana. Þannig að þarna bætist líka inn í sem að gerir útreikningin svolítið flóknari að sumir eru með og mega hafa atvinnutekjur upp í alltaf 1,2 milljón á ári og svo það líka þessi undanþága sem að ríkið setti að það megi taka út alltaf 300.000 krónur í séreignarsparnað. Þannig að þegar allt lagt saman þá svolítið erfitt að finna nákvæmlega tölu einstaklinga og upphæð og svo náttúrulega svo sorglega staðreynd að þessi list náttúrulega kvikull því við erum að tala okkar elsta hóp og það náttúrulega verða dauðsföll og nýir koma inn þannig að þetta síkvikur listi þannig að ef að þessi tillaga verður ekki samþykkt hér á eftir þá held ég rétt að miða við 1. janúar ár hvert varðandi fjölda. En þarna erum við að sýna þessu fólki virðingu. Skurðarpunkturinn, hann ótrúlega lágur þegar ríkið fer að tikka inn með sinn tekjuskatt og þá búið að taka útsvarið af,
þá þetta ekki nema 250.000 krónur sem þessi hópur hefur þegar ríki fer að taka skattinn. Þannig þið sjáið það, útsvarið eru fyrstu 30 til 38.000, þannig að fólk að fá rúmlega 200.000 krónur þegar búið að draga frá útsvarið og svo skattinn. Þannig að þetta náttúrulega, það verður að breyta þessu. Heimildin til staðar og Reykjavíkurborg að beita þessari aðferð með fasteignagjöldin. Þannig að þessi tillaga, þetta sanngirnistillaga. Það getur enginn lifað á rúmu 200.000 krónum. Þarna erum við að tala þennan hóp sem að fer minnkandi í framtíðinni. Þetta hópurinn sem að fá bara greiðslur frá Tryggingastofnun. Þetta hópurinn sem að hafði ekki kost á því að greiða í lífeyrissjóði, hefur þarna strípaða bætur. Við verðum að sinna þessu fólki. Svo einfalt það. Og þetta tillaga sem að steinliggur vegna þess eins og ég farið yfir að fyrstu tæpu 15% af því sem verið að draga þessu fólki í skatta útsvar og Reykjavíkurborg á að sýna frumkvæði því að vera fyrst sveitafélaga að fara fram og samþykkja þessa tillögu og sýna þessum hópi virðingu. Ágæti forseti, ég hef lokið máli mínu. Það verður gaman að hlusta á ræðurnar sem að koma hér á eftir og svo greiðum við atkvæði breytingatillögunar. Ég full eftirvæntingar og vonar að meirihlutinn gangist við þessum 3 breytingatillögum mínum varðandi fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir 2020. Þær eru allar mjög sanngjarnar, þær eru allar mjög einfaldar í útfærslu, kosta ekki mikinn pening miðað við þau gæði sem hljótast af þeim. Það hefur verið eitt í annað eins hjá borginni. Svo við tölum braggan og öll fram- og keyrsluverkefnin. Ég að leggja hérna fram tillögu sem að kostar tæpar 300 milljónir og ég treysti mig til þess að eftir hádegi að finna kostnað á móti sem verður hægt að skera niður ef að meirihluti vill ekki fjármagna mínar tillögur af liðnum ófyrirséð. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Fyrstur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi nú fyrst og fremst koma inn upp til þess að undirstrika það að það stefnir í afgang á rekstri borgarsjóðs á þessu ári og það hefur verið afgangur á rekstri borgarsjóðs alveg síðan 2015. Það eru tekið lán út af fjárfestingum en þessi afgangur engin sýndarafgangur eða gerfaafgangur og ég frábið mér eitthvað svona þvælna framsetningu því að það skiptir mjög miklu máli að allir hafi sama skilning á fjármálunum. Skuldastaða borgarinnar eðlileg og lægri heldur en flestra annarra sveitarfélaga sem hlutfall af tekjum sem svo viðmiðun sem lögðu til grundvallar í sveitarstjórnarlögum. Og staða borgarinnar til að takast á við verkefni og fjárfestingu einfaldlega bara mjög sterk. Við erum líka með núna vel fjármagnaða skóla, við erum með vel fjármagnaða starfsemi í ýmsu leyti þó að metnaðurinn sé slíkur að við viljum á ýmsum sviðum gera meira en þessu þarf að halda til haga. Það sjálfsagt að taka samanburð á skuldum Reykjavíkurborgar og annarra sveitarfélaga ef að þetta eitthvað óljóst í huga borgarfulltrúans eða annarra borgarfulltrúa. Því að það boðið upp á mjög villandi umræðu fjármál borgarinnar oft á tíðum og ég held að sé ekki til bóta. Síðan svelgdist mér nú nánast á morgunkaffinu þegar borgarfulltrúinn fór að hæla sér að því að hafa staðið með því að tekin væri eðlileg veiðigjöld af útgerðinni. Þvílíkur öfugsnúningur á sögunni. Formaður fjárlaganefndarinnar sem stóð fyrir mesta niðurskurði á veiðigjöldum í sögunni 2013, bara fyrsta verk og hélt í áfram allt kjörtímabilið vegna þess að peningarnir væri betur komnir hjá útgerðinni heldur en hjá almenningi. Sveigjartan. Lokið að veita ansvar, svara þá ansvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, þetta var nú alveg svaka skemmtilegt. Borgarstjóri sagði sveiattan. Það gott að ég fái tækifæri til þess að rifja hér upp hvernig ríkisstjórn var útleikin. Það var 2013 sem ég tók við sem formaður fjárlaganefndar. Bullandi halli, alveg frá hruni, í allri tíð vinstri stjórnarinnar. En þegar ég var formaður fjárlaganefndar og vegna aðhalds sem ég að óska hér eftir hjá borginni, þá var ríkissjóður rekinn í fyrsta sinn með afgangi og hefur verið það síðan þar til árið 2019. Það tók ríkið 7 ár að glutra niður rekstrinum. Þannig var það. Og komin í bullandi halla og verður í halla 2019 og fjárlögin fyrir 2020 eru kynnt með halla. Takk fyrir borgarstjóri að gefa mig tækifæri þessu. En það sem að ég sem formaður fjárlaganefndar og meirihlutin í fjárlaganefnd þessu tíma þurfti að gera, það var að skera niður kosningaloforð Samfylkingarinnar sem að þeir voru búin að leggja fram í kosningabaráttunni og þar með voru óraunhæf veiðigjöld upp á fleiri milljarða sem voru aldrei komið til framkvæmda og var engin stemming fyrir. En Samfylkingin best í blekkingum vegna þess að þetta var ekki komið til framkvæmda en að sjálfsögðu miða þau alltaf kosningaloforði sín við raunveruleikann. Svona var nú málið. Þannig að veiðigjöldin lækkuð ekki, þetta var loft, fjárfestingaáætlun Samfylkingarinnar 2013 var loft og Samfylkingin best í lofti. En varðandi það sem að borgarstjóri sagði hér borgina, ég var að vill umræðuna, ég frábið mér því, mér finnst þetta vera metnaðarleysi að reka einu borgina í landinu á einskiptistekjum eins og ég fór yfir. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara ansvari, veitir á ansvar öðru sinni, Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn. Þetta kannski ekki staður og stund en það þarf bara að halda þessu til haga. Vigdís Hauksdóttir, þáverandi þingmaður og formaður fjárlaganefndar, stóð fyrir stórfelldri lækkun veiðigjalda, ekki bara 1 ár, heldur öll árin sem að hún gegndi því embætti og varði það sem stefnu ríkisstjórnarinnar af miklu stolti vegna þess að ólíkt því sem að borgarfulltrúinn heldur fram nú hefur hún aldrei verið talsmaður almennings eða almannahagsmuna þegar kemur að veiðigjöldum, heldur taldi þau betur komin í útgerðinni. Hún kallar þau loft núna en forstjóri Samherja kallaði þær arðgreiðslur þegar hann einn tók meiri arð út úr sínu fyrirtæki á síðasta ári heldur en almenningu fékk í veiðigjöld. Samkvæmt þeim línum sem Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lagði sem formaður fjárlaganefndar. Og það eiginlega bara, ekki bara kjarkað heldur ósvífið af borgarfulltrúunum að taka baráttu sína fyrir veiðigjöldum upp hér undir liðnum fjárhagsáætlun borgarinnar því að það svo mikið reginhneyksli og það sem að borgarfulltrúinn kallar ófjármagnuð kosningalofur Samfylkingarinnar var svo einfalda sýn að almenningur ætti auðlindina og ætti að fá veiðigjöld af auðlindinni og þess vegna ætti að fjárfesta í spítulum og innviðum og landeyjar og nýjum Herjólfi sem var allt slegið af ásamt húsi íslenskunar og fleiri verkefnum sem að borgarfulltrúinn hafði horn í síðu á og vildi heldur að væri til ráðstöfunar fyrir útgerðina í útrás þeirra í Namibíu og annar staðar. Þetta bara veruleikinn. Og að taka þetta hér inn og ætla að kynna sjálfa sig sem einhvern riddara réttlætisins þegar veiðigjöld eru annars vegar, að þá bara því miður löngu komið internet sem heldur þessari sögu alveg rækilega til haga. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið að veita ansvar öðru sinni. Forseti vill vinna á að það mál sem hér til umræðu fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar en þá svara ansvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti borgarfulltrúar og tilheyrendur, það ekki svo að forseti getur stöðvað þér ræðamann þegar verið að ræða ykkur allt önnur mál en á dagskrá? Hér Samherjamáli komið inn á fund borgarstjórnar í seinni umræðu fjárhagsáætlunum fyrir 2020. Þvílík skömm að þessu. Og þetta ekki einhver óreyndur borgarfulltrúi eða varaborgarfulltrúi,
Þetta sjálfur borgarstjórinn sem situr þarna. Ég spyr, forseti, ekki hægt að stöðva fólk í ræðustól þegar það talar eitthvað allt annað mál heldur en til umræðu? Ég var að ræða hér auðlindir. Ég var að ræða hér auðlindir og ég vildi að það væri auðlindagjöld, rukkuðu öllum sem að nota auðlindirnar. En við vitum alveg núna hvað í gangi. Ég búin að vera hérna í rúmt og 1,5 ár. Þegar borgarstjóri sleppi sér með þessum hætti og fer að búa til smjörklípur, þá eitthvað undirliggjandi. Ég veit ekki þessu tilfelli, hvort að sé Gufunesið og lóða útlutunni þar og hugsaleg sala, eða hvort að sé gróðurhvelfingin upp í Elliðaárdal og tilvonandi íbúakosning þar, eða hvort að sé bara yfir höfuð allur rekstur borgarinnar. Hér snúið út úr eins og borgarstjóri sjálfur kann. Já, og ég kann að hagræða og ég kann að skera niður. Það kann borgarstjóri ekki og takk fyrir það, borgarstjóri, að rifja það upp fyrir þá sem hlusta hér á þennan fund og fyrir borgarfulltrúa sem sitja hér í sæti. Það var staðið í lappirnar og það voru teknar óvinsælar ákvarðanir í gæluverkefnum ríkisins. En þetta stóðu við allt við og reksturinn snerist við 2013 þegar ég var formaður fjárlaganefndar og ég stolt af því. Það tók 6-7 ár að glutra þeim rekstri niður og það væri nær að borgarstjóri muni hlusta og framkvæma þær tillögur sem að ég hef hér í borgarstjórn hagræðingu og niðurskurð og bruðlið sem á sér stað og gæluverkefnin. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Þá hefur óskað eftir að veita andsvar Sabine Leskop, borgarfulltrúi. Já, ég vildi bara nefna stutt einhver misskilning sem hérna kom fram í ræðu borgarfulltrúa Vigdísar Hauksdóttur varðandi innkauparáðuneytið og starfinu þar. Ég fagna öllum ábendingum að bæta innkaupakerfinu. En mér finnst ekki eðlilegt að við tjáum okkur hér efnislega útboð sem eru í ferli. Við sem vinnum í þessu ráði gerum okkur grein fyrir hversu viðkvæm okkar staða og hversu mikilvægt að það lítur aldrei þannig út að við séum að ganga erindi einstakra aðila þó ég gera sjálfsögðu ekki grein fyrir að þetta var áætlun hjá borgarfulltrúum. Það sem ég vil samt segja það nákvæmlega ekkert óeðlilegt í gangi. Kærufresturinn vegna útboðslýsingar var nefnilega liðinn og það að aðilar kæra eftir opnun útboðs svo sem ekki það óvenjulegt en það sýnir kannski gæði starfsins að í minni tíð hefur einungis ein kæra fengi hljómgrunn hjá úrskurði hjá kærunefnd útboðsmála sem var rammasamning vegna Tunnur, Kér og Djúpgáman. Eins og sagði, mér finnst borgarstjórn ekki staður og stund til að taka afstöðu efnislega til útboða sem eru í gangi. Þá hefur borgarfulltrúi Sabine Leskop lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég þakka fyrir þetta ansvar. Jú, borgarstjórn á einmitt að fjalla öll innkaupamál, sérstaklega þegar þau eru svo gölluð eins og hefur birst okkur undanfarin ár. Það ljósastýringamálið komið í kæruferli, því nú hefur og það gert á þeim grunni að það var verulega gallað. Þannig að það verður að tala það og það eitt undirliggjandi sem ég ætla ekki að segja frá hér sem alvarlegt lögbrot í því máli. En ég kem til með að segja frá því síðar og ég hef séð það sem átti sér stað þar og það mjög alvarlegt. Auðvitað eigum við að tala útboðsmálin. Ég hef alltaf verið talsmaður þess og talað það í kosningabaráttunni að fara með allt í útboð til þess að ná fram bestun. Ég var mjög ánægð til dæmis með það þegar Reykjavíkurborg fór í útboð varðandi skólagögn fyrir grunnskólana. Þar sparaðist heilmikill peningur. Svona á að gera á hverju einasta sviði, í hverju einustu innkaupum, að fara með allt í útboð og taka alltaf tilboð lagsbjóðenda. En til þess að það geti gerst, þá verður borgin að skrifa útboðsgögnin almennt. Reykjavíkurborg
verður að láta þeirri háttsemi að skrifa útboðsgögnin fyrir ákveðna aðila, eins og gerðist til dæmis í ljósastýringaútboðinu. Enda er búið að kæra það. Það bara blasir við þegar gögnin eru skoðuð. Stjórnvald í Reykjavíkurborg er stjórnvald og ber að fara að stjórnsýslulögum, líka í útboðum. Því að forseti, spillingin í stjórnmálum á Íslandi, eins og í Namibíu, eins og borgarstjóri fór yfir, hún er þar sem er verið að úthluta gæðum. Það er verið að úthluta gæðum í útboðum, það er verið að úthluta gæðum í lóðum og fleira í auðlindum Reykjavíkurborgar. Borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir er lokið við að svara andsvari. Forseti hyggst nú gera hlé á fundi í hálftíma eða til klukkan 12:47.
hefst þá aftur fundur borgarstjórnar við síðari umræðu fjárhagsáætlun og næst á dagskrá Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við ætlum hér að fara yfir fjárhagsáætlun velferðarsviðs fyrir árið 2020. Við höfum undanfarin ár verið að styrkja velferðarþjónustuna í borginni, bæði með því að setja til hennar aukið fé, en líka með því að breyta verklagi og tækni. En eins og þið vitið þá annast velferðarsvið mjög mikilvæga þjónustu í umboði velferðarráðs og sinnir mörgum og brýnum verkefnum. Má nefna þar málefni fatlaðs fólks, húsnæðisaðstoð og stuðning, búsetuþjónustu, fjárhagsaðstoð, félagslega ráðgjöf, málefni eldri borgara, sérfræðiþjónustu skóla, barnavernd, heimahjúkrun, félagslega heimaþjónustu, matarþjónustu, félagsstaf aldraðra, akstursþjónustu, fatlaðs fólks og aldraðra, stuðningsþjónustu, daggæsluráðgjöf, forvarnir og bara almenna upplýsingagjöf velferðarmál í borginni. Og heilsueflingu sem ekki er minna mikilvægt. Til að sinna þessum verkefnum starfa hjá velferðarsviði tæplega 3000 manns í 1800 stöðugildum. Og eins og borgarfulltrúar hafa séð í framlögðum gögnum þá fjárhagsrammi velferðarsviðs fyrir árið 2020 rúmir 28 milljarðar, 28,3 milljarðar, rekstragjöldin eru í heild 33 milljarðar, tekjurnar tæpir 5 og við erum að sjá þarna að við erum að hækka á milli ára 1,2 milljarð. Fjárhagsaðstoð, ég fer aðeins svona inn í þessa mismunandi þætti, þá má nefna fjárhagsaðstoð og sérstakur húsnæðisstuðningur bundinn liður og áætlunin 2020 gerir ráð fyrir útgjöldum þar að fjárhæð 3,6 milljarðar króna og áætlun fjárhagsaðstoðar gerir ráð fyrir 2,6 milljónir króna og sérstakur húsnæðisstuðningur 1,1. Þannig að það þessi bundnu liðir sem gert ráð fyrir. Á milli umræðna þá höfum við meirihluta borgarstjórnar ákveðið að bæta við rúmum 112 milljónum króna í þau verkefni sem ætlað til að styrkja börn og fjölskyldu þeirra þar sem það hefur verið eitt af aðal áhersluefnum velferðarráðs síðasta ár. Fjárheimild til nýrra og áframhaldandi verkefna verða þá með því samtals tæpur milljarður króna í þau verkefni sem að velferðarráð hefur verið að setja á oddinn undanfarið fyrir utan alla þessa hefðbundnu þjónustu. Okkur gert að hagræða 1% af heildarramma sviðsins miðað við 2019 og það eru 280 milljónum króna og ég get alveg sagt að það ekki auðvelt verkefni en í svona mikilvægri þjónustu en það hefur engu síður verið gert. Við höfum skipað stýrihóp undir forystu minni með þátttöku borgarfulltrúanna Arnar Þórðarssonar og Elínu Oddnýjar Sigurðardóttur og fjölda starfsmanna til þess að móta heildstæða stefnu í velferðarmálum til framtíðar. Það hefur ekki verið til slík stefna, það eru margar stefnur sem að velferðarráð sinnir, mótar, fylgir eftir, aðgerðaáætlanir. Okkur langar að sjá þetta einhvern veginn svona svolítið markvissara og við vitum nákvæmlega hvert við erum að stefna og hafa raunhæfa heildar aðgerðaáætlun. Þannig að það er eitthvað sem við ætlum að leggjast yfir á næsta ári og mun vonandi hjálpa okkur einhvern veginn að átta okkur algjörlega á því alltaf hvert við erum að fara. En ef við horfum á börn og barnafjölskyldur, þá eru þar helstu breytingar á styrkingu á milli ára. Við höfum verið að styrkja barnavernd síðustu ár og þar eru viðbætur í ramma 2020 350 milljónir. Á undanförnum 2 árum hafa verið í gangi mikla breytingar hjá barnavernd Reykjavíkur og starfsemin hefur verið greind niður í kjöl og styrt og við erum að leggja nýja lokahönd á framkvæmdaáætlun í barnavernd sem hefur verið unnin í þéttu samstarfi við skóla- og frístundasvið og fjölmarga hagsmunaaðila. Og það stefnt að því að samþykkja hana á sameiginlegum fundi velferðarráðs og barnaverndarnefndar innan nokkura vikna, ég veit ekki hvort við náðum fyrir jól eða strax eftir jól.
Þar meðal annars lögð áhersla á auka sýnileika og fræðslu barnaverndar, til dæmis inn í skólum og leikskólum og veita leiðbeiningar og þétta samstarf við stuðningsaðila. Þetta eru gríðarlega mikilvæg verkefni og allt þetta til þess að styrkja þá umgjörð sem Reykjavíkurborgar að veita börnunum í borginni. Og þetta tónar vel við áherslu barnamálaráðherra sem hefur haft forystum að vettvangi ríkisins. Þar líka verið að vinna því að styrkja barnavernd. Og 12. júní síðastliðinn samþykkti Alþingi þingsályktunartillögu framkvæmd áætlun ríkisins á sviði barnaverndar 2019-2022. Þannig við erum að vinna alveg í takt við það. En það má nefna í F-kafla fyrrnefndar áætlunar. Það sérstaklega talað bætt verklagi barnavernd á vegum sveitarfélaga og annar liður snýr að því að meta vinnuálag starfsfólki barnavernd og það búið að lagt til að áfram verði stuðstur sama viðmið þar sem einhvers konar málavog fyrir málastjóri í barnavernd, svo að meta með kerfisbundnum hætti það vinnuálag á málafjölda starfsfólki barnavernd. Og þessi fyrirmyndir sóttu Gautaborgar, staðferð af barnaverndarstofu og hefur verið prófuð í mörgum sveitarfélögum og það gert ráð fyrir því að við munum mæla þá 4 sinnum á ári það álag á starfsfólki okkar og hvernig við erum að sinna þeirra umgjörð til þess að sinna öllum þessum mikilvægu málum. Barnavernd Reykjavíkur hefur stuðst í málaf og barnaverndarstofu til þess að mæla álagið í málavinnslu núna og við sjáum núna á þessu ári og við sjáum að það mikið álag á okkar starfsfólki. Tilkynningar hafa reyndar aldrei verið fleiri. Það má gera ráð fyrir að þær verði alltaf 4.900 þegar ár þetta árið þessi lokið, svona með við það sem komið og það 11% aukning frá það síðasta ári ef við margföldum fyrstu 10 mánuðina og klárum árið. Og tilkynningarnar eru margar erfiðar. Það tilkynningum vegna þungara kvenna, þar sem líf ófæddra barna í stefnt í hættu á að fjölga 40% á þessu ári með við fyrstu 9 mánuðina og þau mál eru svona einn þingstu og flóknustu sem að barnavernd tekst á við. Síðan fjöldi tilkynningum vanrækslu vegna neyslu foreldra hefur aukist 12% ef ég miða við 10 fyrstu mánuðina og vegna þessara þátta og fleiri þátta þá hefur við ákveðið að styrkja barnavernd Reykjavíkur 33 milljónir til viðbótar núna á milli umræðuna. Þetta eru 3 stöðugildi sem að þarna koma og þetta þá tillaga 28 í tillögum meirihlutans sem að liggja fyrir þessum fundi. Og ennfremur þá þarf að hækka þá upphæð sem að fer í vistun barna utan heimilis 300 milljónir. Í janúar mun samstarfsnet taka formlega til gildi. Við samþykktum það hér í borgarstjórn snemma á árinu að við ætluðum að stofna samstarfsnet. Þetta ný starfseining innan velferðarsviðs og við erum að endurskipuleggja þarna stuðningsþjónustu á vegum velferðarsviðs þannig að þjónustan sé skipulögð, veitt og þróuð frá einni starfseiningu en ekki frá fjölmörgum. Þessi starfseining mun vinna þvert á borgina í stað þess að hver og ein þjónustumiðstöð þrái eigin stuðningsúrræði og við vonumst til þess að með þessu getum við samhæft enn frekar stuðningin í allri borginni en einnig að við getum líka búið starfsfólki tryggari störf, jafnvel heilsdagsstörf ef þeir óska þess. Þannig að þeirra starfsumhverfi verði tryggara og það verði eftirsóttara að vinna við stuðningsþjónustu. Við munum byrja með þjónustu við börn og unglinga í þessari þróun og þessari stuðningsneti en meðal starfshlutfall hjá þeim 150 starfsmönnum sem vinna þar 25%. Og það það sem við vonumst til þess að geta mögulega aukið hjá þeim sem óska þess. Samhliða undirbúningi þessu starfsemi samstarfsnetsins verið að leggja lokahönd á nýjar reglur stuðningsþjónustu við börn og unglinga og fjölskyldur þeirra. Okkur skylt að móta þær reglur. Við höfum verið með reglur sem voru settar 2012 og við erum nú að endurgera þær. En leið erum við að sameina í eina reglur þá þjónustu sem við erum að veita á grundvelli laga félagsþjónustu sveitarfélaga, lög þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir og barnaverndarlög. Þannig að við erum að búa til eina reglur sem að mæta
þörfum fatlaðra barna og ófatlaðra barna og fjölskyldum þeirra fjölskyldum sem að eiga börn sem að þurfa aukinn stuðning. Í núgildandi reglum matið þannig háttað í öllum þessum þáttum að finna stigagjöf sem felur í sér hversu mikla þörf umsækjandi í fyrir þjónustu eða aðstoð í klukkustundum talið. En grundvallarbreytingin sem við erum að leggja til núna og fer fyrir velferðarráð á morgun felst í því að við erum að leggja ríkari áherslu að vera í samvinnu við umsækjanda það hvers konar stuðning þau óski eða þurfi. Og við horfum frá því að stuðningsþörfin sé metin á grundvelli stiga sem ákvarða fjölda klukkustunda, heldur draga fram í samtali stuðningsþörfina og óskir fjölskyldunar og reyna að mæta henni. Við höfum sett 75,5 milljónir til viðbótar inn í þessa þjónustu. Við jukum fjárheimildir til stuðningsþjónustu heilmikið á síðasta kjörtímabili. Bæði settum við inn 100 milljónum til viðbótar í þann lið og hækkuðum verulega greiðslu til stuðningsforeldra en það þörf á að gera enn betur því að þetta virkilega mikilvæg og gagnleg þjónusta. Og það reyndar eitt af því sem við ætlum að leggja áherslu á með samstarfsneti að mæla betur árangur mismunandi þjónustu þátta. Og við vonumst til þess að með þessari samþættingu á þjónustunni þá náum við og þessum nýju og segjanlegri reglum að við náum betri nýtingu á fjármagn og getum vonandi sent enn fleiri börnum en við gerum núna. Eins og borgarstjóri nefndi þá líka verkefni sem hefur verið í gangi í Breiðholti sem við höfum ákveðið að styrkja halda áfram með í rauninni. Það verkefni kallast Tinna, tilraunaverkefni í Breiðholti, hefur verið starfað frá árinu 2016 og það hefur það markmið að styðja unga einstæða foreldra sem hafa notið fjárhagsaðstoð til framfærslu til þess að auka þeirra lífsgæði og ekki kannski síður að auka lífsgæði barnanna þeirra. Og þetta gert með því að veita fjölþætta þverfaglega þjónustu ólíkra aðila innan félags, heilbrigðis og menntakerfis auk tilboðum, virkni og atvinnumiðlun. Og börn þeirra foreldra sem fá þjónustu í Tinnu fá aðstoð og það getur verið ýmislegt til dæmis með það að sækja íþrótt- og tómstundastarf og fleira. Og við leggjum hér til í tillögu númer 29 tillögu meirihlutans breytingar á milli umræðuna að setja 25 milljónir í þetta verkefni. Kostnaði við Tinnu hingað til hefur verið mætt af fjármagni til stuðningsþjónustu og ráðgjafar á vegum þjónustumiðstöðvar Breiðholts og hins vegar þróunarstyrk frá félagsmálaráðuneytinu en sá styrkur núna að renna út í lok þessa árs og með þessari fjárheimild lagt til að við getum haldið þessu verkefni áfram og þróa þannig að vonandi foreldrar og öðrum hverfum Breiðholti eigi kosta á njóta þjónustuna. Það hafa verið þarna 35-40 notendur og 70 börn árlega á meðan á þessu tilraunatímabili hefur staðið og þegar mest var þá voru þarna 110 foreldrar og flestir foreldrarnir hafa fengið fjárhagsaðstoð svo árum skiptir en af þeim sem hafa útskrifast á Tinnu hafa flestir hætta fjárhagsaðstoð og meðal annars farið í nám eða vinnu. Þannig þetta klárlega góð fjárfesting sem við erum að leggja þarna bæði færa fjárhagsaðstoð en ekki síður fjárfesting í lífsgæðum þessara fjölskyldna, bæði foreldra og barna. Annað verkefni sem mun hafa mjög jákvæð áhrif á stöðu ungra foreldra með börn verkefni sem hefur notið vinnuheitið Ella. Það tengist ekki varaformanni velferðarráðs beint en við segjum það. Lagt til að styrkja það verkefni núna milli umræðunum 22 milljónir sem í rauninni laun tveggja ráðgjafa og það tillaga númer 30. Þetta gert á grundvelli fyrirliggjandi samþykktar sem var gerð í borgarráði það að félagsbústaðir byggi 30 íbúðir í fjölbýlishúsi við Elliðabraut. Það áætlað að húsnæði verið tilbúið voru 2020 og þar hefur verið ákveðið að verði búsetukjarni fyrir fatlað fólk þar sem eru 10 íbúðir og að þeim 20 íbúðum sem eftir eru verði úthlutað sem almennum félagslegum leiguíbúðum. Félagsleg blöndun auðvitað alltaf mikilvæg og sérstaklega þegar kemur að börnum og þegar svona heilt fjölbýlishús að ræða sem úthlutað í þá kallar það áskoranir og þess vegna viljum við hafa þessa ráðgjafa.
og við leggjum líka upp úr því að þetta verði tímabundin ráðstöfun fyrir einstæða foreldra þar sem að sérstök áhersla verði á að aðstoða þá og börnin þeirra til þess að koma undir sig fótunum og búa sjálfstætt. Þegar að biðlistinn fyrir október 2019 eftir félagslegu leiguhúsnæði er skoðaður þá sáum við að það eru 43 einstæðar mæður á bið eftir félagslegu húsnæði á aldrinum 19 til 29 ára og samanlegur fjöldi þeirra, barnanna þeirra eru 70 börn, 1 faðir er á lista eftir félagslegu húsnæði. Það er mikilvægt að við mætum þörfum þessara ungu foreldra, þessara ungu einstæðu foreldra og styrkjum þau til þess að halda heimili börnum og þarna sjáum við fyrir okkur að við getum veitt leigt þeim félagslegt leiguhúsnæði íbúð þar sem þau geta einnig fengið markvissar ráðgjöf og stuðningi í svona 3 til 5 ár. Og þetta getur í rauninni skipt sköpum varðandi velferð og stuðning við unga foreldra sem að þurfa þennan stuðning. Það áður ekki við alla, en sumir þurfa þennan stuðning og við viljum gjarnan geta veitt hann. Hér áður fyrir var rekið mæðraheimili í Reykjavíkurborg þar sem unga maður gátu fengið aðstoð með börnin sín og það hafa margir fagaðilar sem hafa verið hér lengi kalla eftir að við höfum slík svipuð úrræði og þó ellers sé ekki mæðraheimili þá er þarna ýmis tækifæri til þess að útfæra einstaklingsbundinn stuðning með þeim íbúðum sem að þarna verða og ég er mjög spennt fyrir því að sjá hvernig þetta þróast. PMTO, það er foreldrafærni námskeið sem hefur sannað gildi sitt heldur betur á vegum velferðarsviðs. Það hefur unnið að innleiðingu því frá því 2016. Þetta markmið PMTO er að kenna foreldrum að nota styðjandi uppeldisaðferðir, jákvæður uppeldisaðferðir. Það er unnið að því að styrkja ákveðna grunnþætti til þess að stuðla jákvæðri hegðun barns og draga úr hegðunarvanda. PMTO skiptist í 8 vikna foreldranámskeið fyrir foreldrabarna með vægan hegðunarvanda eða áhættu vegna hegðunarvanda, hópmeðferð 14 skipti fyrir foreldrabarna með miðlungsalvarlegan hegðunar eða aðlögunarvanda eða einstaklingsmeðferð í 23 tíma fyrir foreldrabarna með alvarlegan hegðunarvanda. Þannig að PMTO skipti þessa 3 þætti. Við leggjum til hér að styrkja þessa starfsemi 17 milljónir árið 2020. Það er tillaga okkar númer 27. Þetta fjármagn verður nýtt til þess að auka það stöðugildi sem hefur haldið utan þetta úr 50% í 100% og greiða í rauninni kostnaðinn við aukin fjöldanámskeið. Þannig við séum að opna aðkomu fleiri foreldra í Reykjavíkurborg að því að fá þennan öfluga stuðning. Í lok árs 2020 gert ráð fyrir 30 meðferðaraðilar á þjónustumiðstöðvum og hjá barnavernd vinni að lágmarki 10% hver við PMTO og sumir munu auk þar sinna handleiðslu og grunnmenntun. Miðað við þessa fjárheimild þá ættum við að geta veitt 500 foreldrum barna með hegðunarvanda PMTO úrræði á ári og það munar það. Og við sjáum líka fyrir okkur að 32 starfsmenn í skóla og stuðningsþjónustu gætu öðlast þarna hagnýta þekkingu PMTO í gegnum grunnmenntun sem að líka myndi styðja við þessa bættu hegðun og aðlögun barna. Og ég stenst ekki í máti að nefna hér að við höfum fengið mat á því hverju PMTO skilar. Þeir sem að mæta á velferðarkaffi fengu líka að heyra það frá fyrstu höndi. Faðir sem sagði okkur sögu frá því hvernig þessi þjónusta gjörbreytti hans heimili með svona frekar einföldum ráðum og stuttu námskeiði og hann mælti með því að allir fengu þennan stuðning sem foreldrar sem ættu í erfiðleikum með það. Börn sem eru með einhvern hegðunarvanda og það er það sem við erum að reyna að mæta hér. En það er ekki bara þessi faðir sem er ánægður. Í rauninni var gert mat á þessari þjónustu og þá voru allir foreldrarnir sem tóku þátt sem upplifðu það að þeir væru að valda uppeldishlutverkinu betur eftir að hafa fengið þetta. Að þau nýttu meira jákvæðar og styrkjandi leiðir í uppeldi, þau væru meira hvetjandi, setti börnunum mildari en áhrifaríkari mörk, að þau hefðu meira eftirlit með athöfnu barna sinna bæði á heimilinu og utan heimilis
og þeim var einhvern veginn orðið auðveldara að leysa mál með uppbyggilegri hætti og eiga fleiri góðar samvinnustundir með börnum og afskiptin bara svona almennt jákvæðari. Og þetta auðvitað ótrúlega góðar niðurstöður. Ef við komum aðeins dýpra ofan í þetta, þá listi sem notaður til þess að meta hegðun aðlögun barns, svo kallaður FIBRS listi, til þá sem eru áhugasamir það. Og samkvæmt þeim lista þá var þetta jákvætt í 80% tilfella fyrir börnin, að þeirra metin var þeirra hegðun og aðlögun, þá var þetta jákvætt í 80% tilfella. Og Eiberg-listi sem að foreldrarnir fylltu út sýndi að dregið hafði úr hegðunarvanda hjá börnum 86,7% í 86,7% tilfella á meðferðartímabilinu. Þannig ég held að þetta sanni nú vel fyrir okkur að þetta gríðarlega öflugt verkfæri sem við höfum og við þurfum að bjóða fleiri fjölskyldum. Þannig það gleðilegt. Og í þessu samhengi má líka nefna nýtt þróunarverkefni sem að kallast Betri borg fyrir börn og fer af stað í Breiðholtinu á næsta ári, samstarfsverkefni velferðar sviðs og velferðarráðs, skólafrístundasviðs og skólafrístundaráðs, þar sem við erum með það markmið að vinna saman að því að þétta það stuðningsnett sem í kringum börnin í borginni, færa skólaþjónustuna nær í skólaumhverfi barnanna, auka samstarf skólafrístunda og velferðarsviðs og öllum stofnunum sem að sinna þjónustu við börn. Reykjavíkurborg hefur haft forystu forvarnir meðal barna og ungmenna og við getum líka haft forystu þetta. Og þetta allt saman atriði sem er mikilvægt að nefna hér til þess að sýna í hvað þeir fjármunir að fara sem við fáum og líka til þess að sýna það ekki bara orð á blaði að við leggjum áherslu á málefni barna og fjölskyldna, heldur erum við að leggja upp með því að geta stórauki þjónustu við þennan málaflokk, þennan mikilvæga hóp íbúa Reykjavíkurborgar, börn og foreldra. En velferðarráð sinnir ekki bara börnum og foreldrum, við erum líka meðal annars með málefni fatlaðra. Það hefur verið flókið fyrir velferðarsvið að taka við þeim málaflokk og þó nokkuð mörg ár séu komið frá því, þá erum við enn að byggja upp sérstakt húsnæðisúrræði til þess að ná í rauninni jafnvægi, þar sem ekki var mikið af sérstakum húsnæðisúrræðum þegar við tókum yfir málaflokkin. Það hefur verið sérstak uppbyggingaráætlun sem við höfum fylgt eftir og við höfum líka verið á sama tíma að loka herbergjasambýlum þar sem að það ekki þjónusta sem er talin æskilegt þjónustaform í dag. Einhvað síður eru einstaklingar sem búa í herbergjasambýlum hjá Reykjavíkurborg sem óska þess að fá að búa þar áfram og þá fá þeir það. En við höfum ákveðið að á árinu 2020 verði bætt 170 milljónum í þennan málaflokk. Það munu 2 ný heimili fyrir fatlað fólk opna, annars var heimili fyrir fólk með geðfötlun og hins var heimili fyrir fólk með þroskahömlun. Og við erum að halda áfram að byggja upp vinnu með stoðþjónustu samkvæmt þeirri aðgerðaáætlun sem að borgarráð samþykkti. Og það gert ráð fyrir því að nýliðun á hverju ári og hún þá komin inn í 5 ára áætlun og fjárheimildin á næsta ári verður aukin 43,6 milljónir. Og við erum að vinna að nýjum lausnum til þess að auka tækifæri til vinnu og virkni fyrir fatlað fólks og eins og glöggir hafa tekið eftir þá hefur verið auglýst eftir samstarfsaðilum til þess að koma að slíkum úrræðum. Vonandi fáum við einhverjar skapandi og spennandi lausnir. Og við erum þá sérstaklega að horfa á þann hóp sem að ekki getur nýtt sér þessi hefðbundnu vinnuúrræði borgarinnar. Notendastýrð persónuleg aðstoð, þjónustuform sem hefur mikið verið rætt í borgarstjórn síðustu ár. Við erum í dag alls með 24 einstaklingar sem eru með samning notendastýrða persónulega aðstoð og þeim hefur fjölgað 5 á þessu ári. Nettokostnaður við þá 24 samninga sem að núna í gildi verða 580 milljónir á komandi ári.
Gjöldin verða 773 milljónir en áætlaður hluti ríkisins 193 milljónir og meðalkostnaður fyrir hvern og einn NPA-samningar því 24 milljónum króna á ári. Á þessu ári hafa 19 einstaklingar til viðbótar sótt þetta þjónustuform og þeir uppfylla skilyrðin samkvæmt reglunum sem við settum NPA og eru því á bið eftir því að þjónusta í formi NPA hefjist. Áætlaður kostnaður Reykjavíkurborgar við að gera samning við alla þessa 19 notendur væri 360 milljónir á ári en það ennþá óljóst hvernig fjármögnun ríkisins verður háttað og við munum áðurlega okkar fjárframlög að því. Þannig að það kemur þá betur í ljós. Starfsemi Bataskólans tilraunaverkefni fyrir þá borgarfulltrúa sem ekki hafa heimsótt Bataskólan, þá mæli ég með heimsókn til þeirra. Þarna mikilvægt menntunarúrræði á ferðinni fyrir einstaklingar sem að glíma við geðræna erfiðleika. Tilraunaverkefninu Bataskólan að ljúka nú í árslok 2019. Við viljum halda áfram með verkefnið. Okkur finnst það mikilvægt. Það hefur sýnt sig vera mikilvægt fyrir þá einstaklingar sem þarna hafa sótt sér menntun. Og því leggjum við til núna á milli umræðna tillögu 31 að við setja í þetta verkefni 15 milljónir króna. Ef við horfum til málefna aldraðra, þá var á árinu 2019 verkefni endurhæfingu heimahúsi innleitt í öll 3 hverfi borgarinnar þar sem heimaþjónusta og heimahjúkrun eru starfrækt. Skiptust borgin í 3 hverfi í þessu tilfelli. Full fjárheimild 56,8 milljónir verður sett inn þá á árinu 2020 fyrir starfsemina þannig að við getum þá haldið bara áfram fullri starfsemi allt árið. Markmið endurhæfingar í heimahús að koma til móts við fjölgun aldraðra og vaxandi þörf á langtíma umönnun og minnka þannig eftirspurn eftir hjúkrunarrýmum til framtíðar. En endurhæfingar í heimahús útfærsla sem felur bæði í sér heilbrigðisþjónustu, félagslega heimaþjónustu og því sameiginlegt úrræði þessara 2 þjónustuþátta og því endurhæfingar teymið fjármagna 50% af Sjúkratryggingum Íslands í gegnum samning heimahjúkrun og 50% af velferðarsviði Reykjavíkurborgar. Á þessu fyrsta starfsári teymisins voru 204 skjólstæðar sem fengu þjónustu og af þeim útskrifuðust 34% sjálfbjarga og 42% þeirra voru í minni þörf fyrir þjónustu. Þannig að enn og aftur hér öflug þjónusta á ferðinni sem við eigum að styrkja enn frekar. Því það ekki bara það sem við sem að koma í veg fyrir að fólk þurfi að fara á hjúkrunarheimili eða óski þess. Við erum líka auðvitað að fjárfesta þarna fyrst og fremst í lífsgæðum eldra fólks. Og það brýnt að heimaþjónustan verði áfram þróuð í þá átt sem að bætir lífsgæði og styður við búsetu í heimahúsi því að flestir eldri borgarar óska þess að búa þar. Og í því sambandi má nefna að við höfum ákveðið að setja á fót starfsemi viðbragðsteymi Reykjavíkurborgar við sem sinnir tímabundið þeim heimilum sem að þarna sérstakra þjónustu til að mynda vegna fíknivanda eldri borgara. Það verkefni sem við erum að gera og sinna þá innan ramma. Við höfum líka verið að þróa velferðartækni, ekki bara þó með kannski eldri borgari í huga, heldur bara hvernig við getum nýtt þessa nýju tækni sem að byggðist til þess að einfalda starfsfólkinu okkar verksýn, til þess að bæta lífsgæði borgarbúa. Það getur verið fólk á alls konar æviskeiðum eða tímabilum lífsins sem að þurfa á velferðartækni að halda. Þessi velferðartækni smiðja eins og hún kölluð hóf starfsemi sína í september 2018, þannig að 2019 var fyrsta heila árið sem hún starfaði og á þessu fyrsta starfsári hefur áhuginn á velferðartækni aukist mikill meðal starfsmanna velferðarsviðs og verkefnin sem við sjáum núna framöndan hafa verið undirbúin á þessu ári og við erum að
vonast til þess að við getum innleitt á næsta ári eru þá innleiðing á skjáheimsóknarkerfi í heimaþjónustu heimahjúkrun hjá þeim eldri borgurum sem það kjósa, en við höfum séð þetta verkefni takast gríðarlega vel í Finnlandi, þá í rauninni í staðin fyrir að starfsmaður fari á staðinn og komi inn og ræði við, þá getið þið spjalla saman í gegnum skjá. Og þetta séum við líka fyrir okkur, við getum nýtt á fósturheimilum, þar sem að barnavernd er oft að, til þess að auðvelda eftirlit barnaverndar með fósturheimilum, þar sem að við erum að koma börnum fyrir tímabundi fóstur. Og prófanir á lyfjaskömmturum við erum líka að skoða prófanir á lyfjaskömmturum í heimahúsum og við höfum líka lagt áherslu á að finna leiðir til þess að nýta velferðartæknilausnir í þjónustu við fatlað fólk í stað kostnaðarsamra breytinga eins og flutninga í annað húsnæði þegar fólk fatlast, að við getum þá mögulega komið inn og aðstoða fólk við það að finna einhverja tæknilausnir þannig að það geti áfram búið í sínu húsnæði. Heilbrigðisráðherra hefur falið Sjúkratryggingum Íslands að gera viðauka í núgildandi samning heimahjúkrun til þess að innleiða og þróa nýtt verklag með þessa velferðartækni í huga og tryggja að það vinnulag festist í sessi til að bæta þjónustuna og nýta sem best starfskrafta heilbrigðisstarfsmanna. Þannig að það er fyrirsýð að þessi starfsemi mun eflast á komandi árum og ég held að það sé gríðarlega jákvætt og mikilvægt bæði fyrir starfsfólkið en ekki síst fyrir Reykvíkinga sem að þurfa sumir tímabundið, aðrir í lengri tíma á þessari velferðartækni halda til þess að auka sín lífsgæði. Við munum það opnar í Reykjavíkurborg nýtt hjúkrunarheimili vonandi upphafi ársins 2020. Þetta er hjúkrunarheimili á Sléttuvegi sem hefur verið í byggingu undanfarið ár. Hrafnista mun reka það í samráði við samningum við velferðarsvið. Þar verða 99 hjúkrunarrými sem að bætast við því hjúkrunarrými sem í boði eru í Reykjavíkurborg. En við munum líka opna þarna félagsmiðstöð þar sem að verður meðal annars almenn dagdvöl og félagsstarf, starfrækt og við munum leggja þar mikla áherslu á heilsueflingu og þetta er þá eitthvað sem búið að vera að gera ráð fyrir inn í ramma velferðarsviðs. Stefnt að því að undirrita samning annað hjúkrunarheimili árinu 2020 og borgin hefur verið í samráði og samstarfi við heilbrigðisráðuneytið að finna lóðir fyrir slíka starfsemi. Í stefnu Reykjavíkurborgar málefni eldri borgara 2018-2022 eru helstu áherslu þættir meðal annars næring, félagsauður og þjónusta við fólk með heilabilun og nú þegar er hafinn undirbúningur í vinnu við nýja stefnu félagsstarf eldri borgara sem á meðal annars að mæta því að við vinnum gegn félagslegri einangrun, að við opnum félagsstarf eldri borgara fyrir fleiri Reykvíkingum og það verður spennandi að sjá niðurstöður þessa stýrihóps sem hefur verið skipaður og að borgarfulltrúi Aron Leví Beck fyrir. Valla þarf að nefna hér þá gríðarlega miklu og miklu þjónustu sem að velferðarsviðið veitir heimilislausum með miklar flóknar þjónustu þarfir. Í tillögu 24 er lagt til að bæta hér við 139 milljónum til þess að mæta kostnaði við rekstur á nýju neyðarskýli sem við vorum að opna fyrir stuttu síðan. Umfangsmikil stefna og aðgerðaáætlun var samþykkt fyrir á þessu ári og munum við á næsta ári vinna því að innleiða hana. Fjárhagsaðstoð og félagsleg ráðgjöf. Við höfum rafvætt umsóknir fjárhagsaðstoð og akstursþjónustu og þeir sem að unnu að rafvæðingu umsóknir fjárhagsaðstoð hafa sagt að það var með þeim þetta var mun umfangsmeiri og flóknari verkferill heldur en fólk hélt því að sjálfsögðu þegar við rafvæðum þá förum við yfir ferilinn á sama tíma. Þetta var unnið með aðferðafræði notendamiðaðrar hönnunar, opnað var fyrir rafrænar umsóknir í apríl á þessu ári og nú þegar 35% þeirra sem að sækja fjárhagsaðstoð að nýta sér þessa tæknilausn og við erum að vonast til þess að í lok ársins 2020 verði 90% umsókna rafrænar. Þetta einfaldar fyrir okkur úrvinnsla umsókna öll á einum stað þannig að við erum að tryggja betur samræmt viðburð
og við munum halda áfram á þessari braut. Við erum að undirbúa rafvæðingu umsóknum félagslegt leiguhúsnæði, stuðning við börn og fjölskyldur, skólaþjónustu og heimsendingu matar og allir þessi undirbúningur mun hefjast á árinu 2020. Þetta eru svona þau verkefni sem ég hafst mikilvægt að nefna hér á þessum fundi. Ég veit að þetta er löng ræða en þetta er mjög stórt og umfangsmikið svið og við erum að samþykkja fjárhagsáætlun og 5 ára áætlun og fara yfir starfsáætlun næsta árs. Eins og ég sagði í upphafi þá erum við að fara að vinna að mótun velferðarstefnu, þannig við náum svona heildstæðri stefnu utan öll þessi fjölmörgu mál. Okkar markmið auðvitað að forgangsraða þar verkefnum velferðarsviðs og skipuleggja starfsemi í kjölfarið þannig að stefnumótun sviðsins og ráðsins og leiðarljós verði alltaf í forgrunni, að við vitum alltaf að við erum að fara að ná þangað sem við setjum stefnuna og markið á og verkefnið felur meðal annars í sér að endurskoða skipulag þjónustumiðstöð og skrifstofa sviðsins og skoða hvort við getum gert eitthvað betur, hvort það sé eitthvað sem við eigum að hætta, hvort það eitthvað sem við þurfum að leggja meira í. Tilgangur velferðarsviðs eru auðvitað að tryggja að stuðla að velferð allra borgarbúa þegar þeir þurfa á stuðningi að halda þá eigum við að vera til staðar og þannig þurfum við að skipuleggja sviðið. Við erum hér að hækka fjárhagsramma velferðar sviðs um 1,2 milljarð og leggja fram þessa mikilvæga breytingatillögur sem ég hef farið hérna yfir. En ég setti samt fram þessa glæru þar sem þið sjáið að sem hlutfall af útgjöldum Reykjavíkurborgar þá eru framlög til velferðarsviðs í sjálfu sér ekki að hækka á milli þessara ára. En það er kannski ekki endilega viðmið sem að við þurfum að horfa á, en það er alltaf gott að hafa einhver viðmið. Mér langaði rétt í lokin bara að nefna félagsbústaði. Ég hef setið þar í stjórn fyrir hönd Reykjavíkurborgar. Þar hefur verið mjög annarsamt og umfangsmikið starf á þessu ári. Reykjavíkurborg samþykkti áætlun fjölgun á félagslegu húsnæði sem gerði ráð fyrir því að félagsbústaðir myndu kaupa 125 íbúðir á þessu ári, 600 íbúðir á þessu kjörtímabili. Þetta eru auðvitað gríðarlegar fjárfestingar eins og allir vita. Þá er húsnæði oft stærsta fjárfesting einstaklinga og ef maður væri að kaupa 600 íbúðir þá getur maður mælka þá tölu létt. Þetta fyrir auðvitað gegnum þetta B-hluta fyrirtæki sem félagsbústaðir eru, en mér langar að vekja athygli borgarfulltrúa að félagsbústaðir hafa gefið út félagsleg skuldabréf, fyrstu slík sem hafa verið gefin út á þessum markaði og tókst það útboð gríðarlega vel. Við höfum líka fjármagnað þessi kaup með lánum frá lánasjóður sveitarfélaga sem hafa einnig verið hagstæð, sem er gríðarlega mikilvægt fyrir Reykjavíkurborg að félagsbústaðir nái að fjármagna sig á sem lægstum vöxtum, þannig að við getum boðið okkar leigjendum sem lægsta leigu. Samningar Reykjavíkurborgar kauprétt félagsbústaða á nýbyggingum hafa gjörbreytt stöðunu og tækifærum félagsbústaða til þess að kaupa allar þar íbúðir sem að markið er sett á. Og það er mikilvægt að segja það hér að því fólk hélt kannski að þetta myndi ekki skila sér, þetta er að skila sér alveg gríðarlega og gjörbreyta og gera okkur í rauninni kleift að standast þessi viðmið sem að við höfum sett meirihlutinn fyrir þetta kjörtímabil ef við náum að fjármagna þessi kaup. Fjármögnuna þörfin 2020 til 2024 er 19 milljarðar, þannig að þetta eru auðvitað stórar tölur. Ef við vorum bara á næsta ár þá erum við að tala 4,7 milljarða og þar af greiðir Reykjavík beint inn í þetta. Ef við horfum á öll árin 2020 til 2024 þá mun Reykjavíkurborg greiða beint 2,4 milljarða í formi framlaga og ríkið 4,4 en enga síður, mér rétt að nefna hér að því mér stundum þau útgjöld eða þau framlög sem fara beint úr borgarsjóð til kaupa á félagslega húsnæði oft svolítið tínast í uppgjörinu þar sem það er einhvern veginn ekki hluti af útgjöldum velferðarsviðs eru enga síður gríðarlega stór og mikilvæga hluti að veita félagslegt húsnæði.
Þetta voru svona helstu atriðin sem ég ætla að nefna. Þannig að bara takk fyrir mig og vonandi eigum við hér ótrúlega skemmtilegan og gefandi dag. Ég ætla líka að fá að þakka starfsfólki velferðarsviðs fyrir samstarfið. Þetta er fyrsta árið sem að ég formaði velferðarráðs. Það mikill heiður og ekki síst að fá að vinna með öllu þessu flotta fólki sem að þar starfar og velferðarráði öllu sem að mér finnst einhuga í því að styrkja velferðar þjónustu borgarinnar, gera hana betri og ég vonast til að við náum því og hlakka í rauninni til að vinna með velferðarráði að því á þessu kjörtímabili. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er það borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á að fagna þeim góðu tillögum sem margar hverjar verða lagðar hér fram á eftir breytingatillögur og ég sé og heyri að það er verið að bæta í einmitt þá þætti sem að Flokkur fólksins hefur verið að berjast fyrir. Það er verið að auka fjárheimildir til velferðarmála og ekki síst skóla og frístundasviðs hvað varðar einstök verkefni og það finnst mér afar ánægjulegt. Ég hefði auðvitað viljað sjá þetta gerast löngu fyrr því að staðan hefur ekki verið góð undanfarin ár en það er verið að spýta í lófana og það er alveg þess virði að nefna það og fagna því. Við vitum líka að það er nýlega búið að skrifa undir samning stuðning félagsmálaráðuneytis við innleiðingu á verkefninu barnvæn sveitarfélög sem þýðir að sveitarfélög skuli einmitt gera nákvæmlega þetta tileinka sér barnaréttindanálgun í verkefnum, stefnumótun og ákvörðunum. Þannig að þetta er allt saman að ríma mjög vel. En engu að síður er auðvitað langt í land að gera hlutina eins og við viljum hafa þá hér í þessari ágætu borg sem að státar núna af hagnaði enda þótt skuldasöfnun hafi aukist, engu að síður segir okkur að það eru til peningar. Þetta er ekki fátæk borg, hér er útsvar í toppi og það er bara spurning hvernig við viljum nýta það. Við í Flokki fólksins við viljum láta meira fé fara til fólksins eins og ég margsinnis talað fólki fyrst. Eru börnin og barnafjölskyldur og eldri borgar og öryrkjar og aðrir sem að eiga sárt að binda og það er bara eins og þannig að það er hópur fólks hér í Reykjavík sem að glímir við fátækt og ég vil sára fátækt og það er þessi hópur sem að við í Flokki fólksins viljum setja númer 1 í röðina. Og þá verður þetta kannski eitthvað annað að fara aftar á forgangslistanum og það eru svona allskynsverkefni sem að kannski mega bíða, sum eru jafnvel óþörf og enn önnur eru hugsanlega bara einhver svona bullmál, sumir vilja kalla það gæluverkefni, ég veit ekki alveg, mér er aldrei líka beinlínis við það hugtak gæluverkefni í þessu sambandi en það er mjög oft notað þegar við erum að tala kannski svona skreitingar og eins og braggan og matöllun eitthvað. Sumt af þessu var náttúrulega bara óþarfi eins og braggin er núna bara tómur kofi eða braggi þar sem ekkert líf er í kringum og þetta er matöllin skemmtileg og allt það en það er alveg þessi spurning hvort að hún hefði ekki átt að koma aftar í forgangsröðinni. En mér langar að fylgja úr hlaði 5 breytingatillögum Flokks fólksins og byrja á það sem er kannski mest að ángra mig í þessari borg og ég er svo sem margbúin að tyggja hér í ræðu og riti og það eru þessir endalausu biðlistar. Mér finnst ekki að það þurfa að vera biðlistar. Auðvitað er alltaf einhver bið eftir þjónustu. Eðlilegt er að bíða kannski í 2 til 4 vikur. Auðvitað kannski stundum 4 vikur og mikið en stundum er hægt að bíða jafnvel 5 vikur en þegar við erum fann að tala fleiri mánuði og jafnvel ár þá er eitthvað að og ég vil byrja á að fylgja þessari tillögu úr hlaði. Mér langar að prófa að leggja það til að fjárheimildir skóla og frístundasviðs verði hækkaðar
40,5 milljónir króna til þess að vinna niður biðlista í þjónustu við börn. Lagt til að svo leið verði farin að ráða inn hóp fagfólks tímabundi til að taka niður biðlistan, til að berja niður biðlistan. Og þá má byrja á því að ráða 2 sálfræðinga til viðbótar og kannski 1 talmeinafræðing til 1 árs og fyrir leik- og grunnskóla. Gert ráð fyrir að kostnaði fyrir þessi 3 stöðugildi nemi 40,5 milljónir króna sem fjármagna verði með tilfærslu af hinum fræga lið ófyrirséð. Hann á eftir að vera nefndur oft hér í dag. Það í rauninni ekkert lögmála að það þurfa að vera biðlistar allstaðar. Börnin sérstaklega eiga ekki að þurfa að bíða eftir þjónustu. Börn eru börn og þau skilja oft ekki biðina og meðan þeim að líða illa, kannski væri löngu verið búin að hægt að laga hvað að hjá börnum sem bíða eftir þjónustu. Og börn eiga ekki að bíða eftir nauðsynlegri þjónustu. Það bið eftir skólaþjónustu, bæði fyrstu þjónustu og frekari þjónustu. Og það tæp 900 börn samkvæmt nýjum tölum frá velferðarsviði sem eru að bíða eftir að hitta fagfólk innan skólans. Kannski mikilvægt og nauðsynlegt og sumir eru kannski búin að fá einhverja þjónustu en önnur enga. Við erum að tala sálfræðiviðtöl sem þetta bara mjög sorglegt að börn skuli þurfa að bíða eftir sálfræðiþjónustu og greiningar sem að allir eru sammála að þurfi þá að kanna betur hvað undirliggjandi orsök. Það liggi þá ekki alveg fyrir þó jafnvel sé samt verið að hjálpa barninu með ýmiss konar önnur úrræði. Þá samt ekki alveg vita kannski hvað þarna bakvið og mikilvægt að fá greiningu fagfólks og þetta barn kannski að bíða í nokkra mánuði og jafnvel meira. Það sem sagt, ég búin að reifa svo oft þessa frumgreiningamál og annað, þetta eitthvað bara sem að ég veit að mikill flöskuháls vegna þess að ef að barnið fær ekki þessa grunngreiningu þá stoppar allt annað ef að það þarf eitthvað meira. Og með því þá að ráða inn fleira fagfólk til skamstíma sem hægt myndi einfaldlega fara í þetta verkefni markvisst og kerfisbundið að þá væri mögulega eftir þetta ár búið að minnka þennan biðlista talsvert og það það sem vakir fyrir mér með þessa tillögu. Ég hef síðan vilja sjá gerast sem engan veginn neitt að gerast þó að sé sagt að sé að fara að gerast að það verði svona breytt skipulagi á vinnu og aðsetri skólasálfræðingana þannig að þeir séu nálægari við börnin og svona tilbúnari ef eitthvað kemur upp á og geta líka verið í beinni samskiptum við foreldrana og jafnvel fyllt kennurunum inn í tíma til þess að þá að vera þeim til hals og trausts og stuðnings og ráðgjafar. Þetta hafa skólastjórnendur og aðrir kallað eftir og ég hef oft talað þetta og mér langar til að sjá þetta fara að gerast. Ég fengi svona aðeins að heyra að þetta sé í skoðun en það bólar hins vegar ekkert á þessu og til þess að vera alveg viss það þá skrifaði ég einum skólastjóra núna bara í vikunni og spurði eitthvað að breytast, eitthvað nýtt að gerast og hann sagði bara einfaldlega nei. Það hefur enginn talað við okkur og það ekkert í farvatninu að við vitum til. Þannig að þetta bara svona bara leiðilegt og að því maður heldur stundum að kannski sé eitthvað að byrja að hreyfast í þessum efnum en síðan þegar skólastjóri segir nei, það ekkert að gerast. En þetta viljum við viljum fá fagfólk inn í skólana en það ekki að gerast. Nú, það ekki bara börnin og biðlistar fyrir þau, það náttúrulega því miður bara líka fyrir svo fjölmarga aðra og þá hægt að bara nefna til dæmis þá sem að bíða eftir auðvitað húsnæðismálum og þó að sé margt sem að fara að lagast í þeim efnum, það verið að byggja helling, maður aldrei séð annað eins, allavega ekki í mörg ár. En það samanburðurinn rosalegur, það var ekki byggt í mörg ár nægjanlega mikið og vandræðin þvílík bara fyrir núna, fyrir stuttu og var þessi biðlisti enn lengri. En nú á að láta þetta virkilega fara á stað og það gott, en einhvað síður biðlistin upp á mörg hundruð manns í félagslegt húsnæði
og það fjölskyldufólk sem búið að bíða lengi og ég veit ekki hvað tekur eiginlega langan tíma og hvað þarf mikið til að vinna á þessum langa biðlista sem hefur safnast upp í mörg ár vegna vanrækslu á þessum málaflokki. Þannig að það ennþá svolítið að bíða eftir því. Síðan ég líka að hugsa að þó að þetta lagist nú allt sem vonandi verður sem fyrst, að þá mikill skaði skeður. Sá skaði að það eru mörg börn og fjölskyldur sem hafa þurft að þvælast milli húsa og milli sveitafélaga og ég vil reynda að fara til útland og koma aftur og ég veit ekki, Guð má vita, margt reynt. Og áhrifin sem þetta hefur haft á fjölskyldur og börnin, að við vitum eiginlega ekkert það. Ég held að það hef ekkert verið sérstaklega rannsakað hvað áhrif það hefur kannski fyrir barn að flytja 5 sinnum fyrir 10 ára og flækjast skóla úr skóla og alltaf að reyna að eignast vini og annað slíkt. Ég hef aldrei heyrt borgin að vera neitt sérstaklega að huga að þessum börnum til þess að kanna hvernig þeim líður. Getum við eitthvað stutt við þau og hjálpa þeim eftir að hafa sett þau og fjölskyldur þeirra í þessar óþolandi erfiðu aðstæður. Þannig að það er ekki allt þurrkað út bara með því að skaffa þak yfir hausinn höfuð á fólki og sem betur fer náttúrulega það aðalatriðið en það er öll þessi áhrif og afleiðingarnir sem að bara það að vera á vergangi hefur á sálartetrið og ekki síst á börnin. Nú þessi biðlistar eru mér bara mjög ofarlega í huga. Ég get alveg talað endalaust þetta og ég ætla aðeins að fá að nefna fleiri tölur sem ég hef svo sem nefnt áður. Ég veit að það er verið að gera hluti og ég vil ekki draga úr því eða rífa allt niður en það samt þegar yfir 100 mann sem að bíða eftir þjónustíbúð eins og aldrei að bíða. Það verið að bíða eftir, fatlaðir að bíða eftir að komast í eigið húsnæði, sumir fullorðnir einstaklingar búandi heima hjá foreldrum sínum hér eru að tala líka yfir 100 manns. Og svo alls konar annars konar bið eftir tilsjón og stuðningsfjölskyldur og alls konar liðveislu. Ég vil þá fagna því að það verið að setja núna í PMT úrræðið sem algjörlega frábært. Ég hef sjálf verið að kenna það og veit bara hversu mikið kraftaverk það Þannig ég mjög ánægð með að það verið að hækka fjárheimildir í það. En það hefði þurft að hækka fjárheimildir í svo miklu meira í þessu málaflokki. Þannig að enn og aftur finnst mér ekki nóg gert. Hefði verið gert jafnt og þétt og meira síðustu árin þá væri staðan ekki svona slæm núna. Þá væri þetta ekki svona knýjandi. En af því að það búið að vanrækja hana málaflokk, hann hefur einhvern veginn ekki skipt þennan og síðasta meirihluta nokkru máli að heiti geti. Að þess vegna erum við svo aftarlega og illa stödd og kannski tekur bara 10-20 ár að einhvern tímann að jafna þetta út ef það næst þá. Ég veit það ekki. Já, þannig að þetta svona það helsta með biðlistana. Ég velta fyrir mér af hverju. Þetta peningamál, það var ekki sett í þetta fjármagn, en síðan talað manneklu í suma af þessu eins og heimaþjónustuna og vantar líka stuðningsfjölskyldur og persónlega ráðgjöf og annað slíkt. En hvað gerir sveitafélag þegar þarf að laða fólk að einhverjum ákveðnum störfum? Auðvitað eru líka leiðir í því og ég spyr mig hvað hefur sveitafélagi Reykjavíkurborg gert til þess að laða einstaklinga akkurat í þessi störf. Þetta eru lægst launustu störfin oftast nær og við viljum fá súper einstaklinga í þetta með menntun og með bara allt sem hægt að bjóða upp á, það besta. Og núna það að nóg að taka fyrir flott og mentafólk, þannig að það kemur ekki svona störf nema að við gerum eitthvað til þess að laða það að. Og það launin, já, þá því vísað til kjarasamningsviðræðna og ekki okkar borða og svo framvegis, en ég kaupi það ekki. Þetta allt saman Reykjavíkurborg í grunninn, stefna borgarinnar og skilaboð borgarinnar og meirihlutans inn í samningaviðræðurnar. Og svo fullt annað sem hægt að gera þetta að bíða eftir samningaviðræðun, hvað kemur út úr þeim. Það alls konar, já, svona bara hvatning og það má breyta vinnutímanum, vöktum.
Það má vera ýmislegt sem að laðar fólk að sem við verðum bara að finna. Við verðum að redda þessu málum sem sveitafélag. Við getum ekki bara beðið að láta aðra þetta. Við eigum að finna leiðir til þess að laga þessa hluti. Það er að segja að þið í meirihlutanum sem hafið völdin hér, þið eigið að finna leiðir og laga þessa hluti. Það engin annar sem gerir það fyrir ykkur. Þannig að ég vil bara eiginlega að sé sett meira fútt í þetta. Það sé gert meira og það sé bara lagst yfir þetta og við eigum ekki að sætta okkur við að hafa stöðun og svona. Ég skil ekki að nokkur getur verið ánægður með að þetta sé í rauninni svona. Þannig að finnum út úr þessu og ég vildi óska þess að kannski væri ég ekki svona eitthvað voða kokrust ef ég væri í meirihluta og fyndi að þetta væri kannski ekki alveg svona einfalt eins og standa hérna og segja það. En ég held samt að það sé hægt að gera mikið meira. Þetta alltaf aftur spurning hvað skiptir máli og hver forgangsröðunin og það vantar ekki fjármagnin. Það bara spurning hvert það fer og hvernig ætlum við að deila því út og hvað ætlum við að teygja okkur langt til að ná í fólk til að vinna þá vinnu sem að þarf að vinna fyrir fólkið til að þjóna fólkinu og þjónusta það þannig að öllum geti liðið vel í borginni sem vilja búa í þessari borg. Nú, ef ég fæ þá að fara yfir í næstu tillögu sem Flokkur fólksins ætlar að leggja fram hérna, breytingatillögu og þá það enn og aftur það sem að ég búin að reyna áður og sennilega mun ég reyna öll árin sem ég á eftir hérna, það að segja út þetta kjörtímabil að ég vil að við tökum fé í það að börn í leik- og grunnskóla fái fríar skólamáltíðir. Mér finnst svona bara það minnsta sem þessi borg getur gert fyrir börnin í borginni, það að þau og foreldrar þeirra þurfi ekki að greiða fyrir þennan mat sem þau eru að borða 5 daga vikunar í skólum og auðvitað þarf að finna bestu leiðina að hafa þann mat fjárhagslega svona þannig að komi sem best út, hagkvæmt, hvort sem það skilgreindi þjónustusamningar, útboð sem það áður alltaf að vera og finna leiðir með matarsón og annað slíkt. Það fjölmargt í því. En við eigum að geta gert þetta. Ég hef reynt að leggja þetta til áður og ég hef líka reynt að leggja til þá lækkun og lækkanir, alveg í helmingslækkun, en það hefur ekki tekist og ég vil prófa að leggja þetta fram aftur núna og ég kalla bara eftir stuðning frá Vinstri grænum sem að ég man ekki betur en að þetta hafi verið eitt af kosningalofurðum Vinstri græna, kannski ég að rugla eitthvað, kannski var það bara Viðreisn sem vildi þetta fríar skólamáltíðir, það hefði nú alveg verið kannski bara lag ef svo hefði verið en þetta getum við vel gert og þetta kostar mikið, þetta alveg rúmlega 1,5 milljarður og hvar á að taka þá peninga. Ég legg það til eftir að hafa fengið ráðgjöf fjármála yfirvaldsins hér að kostnaður við þetta sem þessi tillaga útheimtir verði fjármagnað af handbæru fé þar sem ljóst þykir auðvitað og við sjáum það að liðurinn ófyrirséður, hann nú bara orðin að engu þessu upphæð væri tekinn þar út, sennilega þetta bara allur ófyrirséði liðurinn eða ég veit það ekki en þetta hér þarf að breyta bara svona grundvallaratriðum þetta með útdeilingu fjármagns að þarna þarf eitthvað verulega mikið að koma á móti og það þetta handbæra fé sem nefnt og og þá líka að skoða fjárfestingarnar að eins og segir í tillögunni þeirri áætlun sem nú verið að leggja fram til síðar umræðu áætlað að 19,5 milljarðar króna fari í fjárfestingar en nái til að fram að ganga lækka það í 17,9 milljarðar króna. Lagt til að eignaskrifstofunni verði falið að forgangsraða fjárfestingum upp á nýtt í samvinnu við umhverfis- og skipulagssvið með þetta í huga. Þannig að þetta aftur spurningum forgangsröðuna og ekki ég nú mannskja til þess að fara að pikka út hvað á að byggja og hvað á að geyma og hvað ekki að byggja þannig að það bara sett í hendurnar á sérfræðingunum umhverfis- og skipulagssvið. En staðan bara einfaldlega þannig að það búa mörg börn
hér í borginni og það eru mismunandi aðstæður, efnahagsaðstæður foreldrana. Sum búa við skort og sum eru svöng í skólanum og þetta eiginlega bara eina leiðin, það að sé fríar skólamáltíðir til að tryggja að ekkert barn sé svongt í skólanum. Því að tilhugsun það að eitthvert barn sé svongt í skólanum bara algjörlega bara ólíðandi, það bara vond tilhugsun, mann langar ekki til þess að hugsa það að eitthvert barn sé svongt í skólanum. Og á móti eins og ég var að segja, þá má skoða að spara í rekstri og koma á móti útgjöld sem fríar skólamáltíð kalla á og leita verði leiða til að minnka matarsóun því að það var nú ekki langt síðan að voru fréttur það að við værum ekki að koma vel út með matarsóun í skólunum og þetta lækka kostnað mötunauta. Það víst mun meiri matarsóun í íslenskum grunnskólum en í nágrannalöndunum, sagði í þessari rannsókn. Og ég held að fyrirsögnin hafi verið bara yfirfullir ruslastampara matarafgöngum í skólunum. Það var fyrirsögnin í einhverju fréttablaðinu. Þannig að með átaki gegn matarsóun hægt að draga úr kostnaði máltíðir skóla niður á sama tíma og hugað þetta að umhverfismálunum og þá eru nú aldeilis komin inn á áhugasvið allavega einhvers meirihluta flokksins hérna. Nú einn liður í að draga úr matarsóun þetta að leyfa börnunum leið og þau hafa aldrei þroska til að skammta sér sjálf á diskin. Þetta í raunin eitthvað sem algjörlega skotelt. Þetta vitað að ef þau fá að skammta sér sjálf þá munu þau setja á diskin það sem þau líklega munu borða. En það ennþá í skólunum, ekki öllum skólum þannig að þau skammti sér sjálf. Það tekur lengri tíma og þess vegna kannski matarhlið ekki nógu langt, ég veit það ekki, en það held ég að borgarstjórn myndi hvetja skólasamfélagi til að skoða þetta, þá væri það algjörlega frábært. Og síðan að þau skrái niður hversu mikið þau leyfa. Þannig að með því að leyfa þeim sjálfum að taka virkan þátt í þessu að þá líklegt að það verði dregið heilmikið úr matarsóun og þessi yfirfullir stampar verði ekki lengur yfirfullir, kannski fullir en ekki yfirfullir. Get ég ekki hækkað þetta í botn? Nei, eitthvað stækka. Já, þannig að það svona hlutir sem að hjálpa til og það bara margt þetta smáa sem gerir þetta stóra og þarna væri virkilega hægt að laga til í þessu málaflokki. Nú börnum á ekki að vera mismunað eftir fjárhagsstöðu foreldra og við erum að tala hérna að borða og til þess að geta sinnt skólanum og skólaverkefnunum og staðið sér vel og verið svona besta útgáfa sjálfum sér, þá gengur ekki að vera svangur. Síðan annað í þessu líka og það eru fordæmi fyrir þessu í öðrum sveitarfélögum. Þannig að okkur ætti Reykjavík ekki að skoða þessi mál. Mér finnst allt og oft vera góðir hlutir að gerast í öðrum sveitarfélögum sem að Reykjavík ekki að gera, sem að hunsa, sem þegar Reykjavík ætti að vera í fórustu og sem stæðsta sveitarfélag og ætti að leiða hinn sveitarfélagin, en það öfugt. Við erum í rauninni að reyna að eltast við að fylgja litlu sveitarfélagunum og við gerum ekki eins og svo vel að eltast við því að þau bara að gera mikið betur heldur en Reykjavík í svo mörgum málum. Það svona pínu blóðugt þegar mann hugsa til þess. Já, þannig að þetta tillaga sem hún kostar, en við erum að tala hérna börnin okkar í borginni og það ekkert of dýrt og það ekkert of dýrt fyrir börnin okkar. Það ekkert sem að maður sér eftir fyrir þau ef það eitthvað sem gagnast þeim. Þannig að mér finnst svo einhvern veginn að við ættum að geta verið algjörlega á sömu blaðsíðu með þetta. Já, og kannski bara láti það duga hvað varðar fríar skólamáltíðir og komin þá að tillögu Flokks fólksins númer 3 og þá víkur sögunni að dagforeldrastéttinni. Ég hef áður talað hana líka og verið með tillögur dagforeldrana. Ég hef talað við marga dagforeldra. Þeir eru margir hverjir bara mjög bitrir og reiðir og sárir
út í Reykjavíkurborg sem vinnuveitenda. Þeir segjast vera deyjandi stétt og þeir eru ekki öruggir sín störf. Það er ýmist í ökklaða eyra, ýmist eru mörg börn sem komast ekki að hjá dagmömmu fyrir eftir hvenær á árinu þetta hvenær er það sækja og eða það vantar börn. Og erfiðust eru haustin hvað það varðar og síðan eftir áramóta þá er allt yfirfyllt. Og þetta er svona hipp sem haps, hvenær barn kemst síðan að í leikskóla. Þetta fræga brúa bílið er náttúrulega engan veginn neitt bíl sem er nálægt í að verða brúað. Hvenær það verður að fullu brúað er bara ekki gott að segja. Það er eitthvað að mjakast en það er einhvern veginn byrjað á vitlausum enda, kannski eins og stundum er gert í þessari borg. Það er byrjað að loka fyrir það sem þarf að vera í gangi á meðan verið er að koma einhverju nýju að. Við sjáum þetta núna til dæmis bara með þessa frægu borgarlínu sem er ekki nærri komin og líða mörg ár í hana en það er strax undirbúningurinn er svo kröftugur að það er búið að skella í lás annars þar að því að borgarlínu er að koma og er eins með dagforeldrana, það er búið að skella á dagforeldrana að því nú er að koma ungbarnaleikskólar sem er ekki nærri orðið komið nægilega fyrir alla. Þannig að ef ekki bara klára fyrst að byggja brúarefnið áður en að við förum að skella á dagforeldrana. Þannig að ég vil leggja það til núna í þessari lotu að styrkir til dagforeldra verði hækkaðir 15% og hér að ræða leigustyrk, styrk vegna ákveðins fjöldabarna og aðstöðstyrk. Þetta eru styrki sem hafa áður verið nefndir. Sumt af þessu eru þeirra tillögur sem þau hafa verið að reyna að fá borgina til þess að skoða með sér. Og tillagan núna felur í sér að fjárheimildir skóla- og frístundasviðs verði hækkaðar 61,4 milljónir. Viðbótarútgjöld verði fjármögnuð með lækkun á fjárheimildum til menningar- og ferðamálasviðs sömu fjárhæð. Og nánar tiltekið er ég að vísa í það núna að lækka eins og til dæmis fjármagn sem fyrir til landnámssýningar og fjárheimildir til listaverka á opnum svæðum. Þetta kannski svona í hnotskurn það sem ég reyna að segja að ég vil færa fé frá eins og þessu sviði þar sem auðvitað verið að virkilega gera mikilvæg og góða hluti, ferð og menningar starfsemi, sannarlega mikilvægt, en mikilvægara er að halda lífi í dagforeldrum til þess að foreldrar fái pláss fyrir börn sín og komist út á vinnumarkaðinn þegar þau eru tilbúin eftir fæðingarorlof. Þannig að þarna er bara verið að forgangsráða fyrir börnin og eins sárt eins og einhverjum þykir að lækka kostnað til landnámssýningar og setja þann pening í dagforeldrana að þá verðum við samt að hugsa býtu hvort er nú mikilvægara, landnámssýning eða börnin. Og listaverk á opnum svæðum, hversu illa stemmd og stödd verðum við þó listaverk á opnum svæðum tapi núna einhverjum milljónum og þurfa að bíða eftir að þróa listaverk á opnu svæði eða kaupa listaverk eða hvernig sem það er til þess að hafa opnu svæði en í staðinn erum við að setja þennan pening til dagforeldra til þess að tryggja starfsöryggi þeirra og til þess að foreldrar geti farið rólegir í fæðingarorlof og verið vissir að fá dagforeldra fyrir barnið sitt. Þetta er vel hægt ef að vilja er fyrir hendi. Og það er bara þannig, það er ekki hægt að gera öllum til geðs og vissulega mun menningar og ferð- og menningarmála starfsemi og sviðið ekki vera ánægt með þetta ef niðurstaðan verður þannig. En það fólk á líka börn og það fólk er líka að fara í fæðingarorlof kannski og þarf að fá dagforeldri fyrir barn sitt. Þannig að þetta er bara aftur á spurningin að þarfir fólksins kom í fyrsta sæti. Og annað sem okkur kannski gleður augað, skraut og einhverjum svona fallegar byggingar eða hvað verður bara einfaldlega að bíða þar til að búið að koma grunnþjónustunni í lag. Nú eins og ég sagði bilið sem átt að brúa milli dagforeldra og ungbarnaleikskóla, það hefur ekki verið brúað og ég veit ekki til þess að það sé að ske á þessu ári. Það er eitthvað að mjakast, allt tekur þetta tíma og allt tekur þetta mikið meiri tíma en áætlað er. En á meðan við erum að brúa þetta marg umræta bil þá verðum við að styðja við
bakið á dagforeldrum ef stéttin á einfaldlega ekki að þurrkast út. Því að það hafa margir flúið þessa stétt og ég legg það til að dagforeldrum verið greiddir út þessi styrkir sem nefndir að verið, þetta fjármagn verði sett í þennan málaflokk sem getur hjálpað dagforeldrum og stutt við baki á þeim á meðan þetta millibils ástand varir. Og það þessi leigustyrkir, þeir eru hugsað til að leigja dýra gæsluvelli á vegum borgarinnar. Það er að segja þeir sem eru að leigja dýra gæsluvelli á vegum borgarinnar einnig að bjóða þetta dagforeldrum sem ekki eru með 4-5 börn viðbóta niðurgreiðslu til áramóta og aðstöðustyrk sem var samþykktur en síðan ákveða yrði ekki greiddur í bráð. Þessi styrkur myndi hjálpa þeim dagforeldrum sem ekki hafa náð að fylla í plássin sín. Þetta haust sem nú hefur hvatt hefur víst verið dagforeldrum sérstaklega erfitt. Þeir vita einfaldlega ekki hversu mörg börn eru hjá þeim í næsta mánuði. Stundum bjóða leikskólarnir pláss með stuttum fyrirvara og dagforeldrar geta því staðið uppi mánaðamót með einungis hluta laununum sem þeir gerðu ráð fyrir að hafa. Þeir dagforeldrar sem eru ekki með lauspláss geta síðan ekki tekið við nýjum börnum fyrir en eldri börnin komast inn í leikskóla. Leikskólar Reykjavíkurborgar innrita börn yfirleitt einungis á hausti og því er mjög erfitt að fá laust pláss hjá dagforeldri eða á ungbarnaleikskóla á öðrum tíma ársins en á haustin. Þetta er hópur fólks. Margir hafa áratuga starfsreynslu í borginni og sveitafélagið Reykjavík hefur brugðist þessum hópi að mati margara. Margara í stéttinni, að mati margara foreldra og auðvitað börnum sem allir þessi hópur reiðir sig á þessa þjónustu. Og þetta er búið að vera mjög erfitt núna, erfiðara heldur en í fyrra og slæmt fyrir foreldrana og síðan er margir að spyrja hvað með eftir áramót. Þá verður þetta mjög líklega ennþá erfiðara því að eftir jól kemur tími sem einmitt erfiðari og ég veit fólk núna sem á vona á sínu barni þetta leyti og það bara kvíðið og búið að hringja út allt, sumir eru búin að festa pláss og ég vil alltaf borga það áður en að barnið byrjar til þess að tryggja plássið til þess að dagforeldri geti bara verið öruggt að fá einhver laun. Þannig að þetta eru við að bjóða þessari stétt upp á og það bara virkilega sorglegt. Dagforeldrar, eins og dagmæður, þetta voru dagmæður þegar ég var að fara með mín börn til dagmæðra, dagforeldra í dag, þetta eins og mikilvægasta stétt sem bara held ég að hafi orðið til hér. Sérstaklega þegar að sú þróun var að báði foreldrar voru komnir út á vinnumarkað og fæðingarorlofið var að sjálfsögðu mun styttra. Þannig að ég vil prófa að leggja þetta til og vonast til þess að þetta fái allavega einhvers konar framgang og skoðun. Þá erum við komin að tillögu 4 sem bara kostar held ég lítið sem ekki neitt. Þannig að liðurinn ófyrirséður, hann fær alveg að vera í friði fyrir þessari tillögu. Og það ég vil og legg til að við opnum göngugötur í miðbænum núna aftur og gerum það fram að því að einhvers konar framkvæmdir hefjast þarna við þessar göngugötur sem verður ekki fyrir einhver tíman seint á næsta ári, kannski ekki einu sinni þá. Því að það eru allan ekki á döfinni, það á ekkert að ske þarna. Þannig að nú aftur búið að fara aðeins og undan sér, skella í lás áður en að nokkuð farið að gerast. Og ég spyr, á hverju máttu þessar götur ekki vera bara eins og voru í fyrra vetur? Skilja þetta allar yfir sumatíman? En af hverju þurfti að rjúka í þetta verkefni núna þegar síðan ekkert á að gerast á þessu svæði? Hvað lá á? Þetta raun alveg ótrúlegt að byrja á einhverju svona og ekki nóg með það í arfa óþökk við fjölda manns. Þarna hefði mitt verið tilvalið að láta þetta bara eiga þessi, gera eins og þið í meirihlutan lögðu sjálf til í apríl, það var að opna aftur þessar götur í október
og nota tímanum til þess að ná svona einhverju lendingu með rekstraraðilana sem eru bara, ég þarf ekki að lýsa þeirra sálar ástandi og ergelsi og svekkelsi út í þennan meirihluta sem hér situr. En þetta taktist séð svo, ég vil ekki nota, sem segja bara óheppilegt, svo ég haldi mér nú við svona kurtislegt orð. Þetta svo óheppilegt og þetta hefði ekki skipt neinu máli að leyfa þessum götum að vera að opna og bara opna eins og þið ætluðu að gera og kaupa ykkur nokkra mánuði til þess að vingast við reyna allavega að sjá hvort það hægt að mæta fólki einhverstaðar og öðru sem að spyrja hvar viltu hafa bekk og blómapott. Við erum náttúrulega, það enginn að tala slíka niðurlægingu að bjóða fólki upp á að velja slíkt þegar það vill ekki kannski fara alla þessa leið. Þannig að því að það ekki búið að ákveða að gera neitt þarna næstu mánuði og það búið að fresta framkvæmdum í tengslu göngugötur og Laugavegi og nágrenni, að þá einfaldlega bara burt með hindranirnar, leyfum þessu bara að vera eins og það var í fyrravetur. Og við opnum aftur fyrir bílaumferð og svo kemur bara í ljós hvernig þetta verður, hvenær á að hefja einhverja framkvæmdir, það bara annar pakki. Við förum yfir þá brú bara þau koma að henni og á þessum tíma verður rekstraraðilum á svæðinu og öðrum sem telja sig hagsmuna gæta boðið upp á alvöru samtal. Svona samtal og samráð þar sem að ég segi þér hvað ég vil og þú segir mér hvað þú vilt og við sjáum til hvort að við finnum ekki einhvern milliveg þar sem að hvoru eru kannski fullkomlega sáttir en allavega við erum að mætast einhvers staðar á miðri leið. Og þá verður nú aldeilis meirihlutin og borgarstjóri vinsæll aftur aðeins vinsælli allavega. En þarna myndi vera svona bara leið til að segja við hlustum á ykkur borgarbúa, ekki segja bara þið vitið ekki hvað best fyrir borgina, það vitum við og við gerum það sem best fyrir borgina og framtíðina en okkur alveg sama hvað ykkur finnst. Þetta auðvitað ekki aðferð sem að maður notar þegar að maður að vinna með fólki eða segist til að vinna með fólki. Og þarna vil ég nú bara tala og höfða til viðreisnar sem tala lýðræði og samráð. Eins mikið og vinstri grænir eru í umhverfinu þá eru þið svona flokkur lýðræðisins allan eins og ég man það á kosningabaráttunni og nú bara tími til að busta reykið að þessu loforði og tala við fólkið, opnið aftur svo götur í nokkra mánuði allan og eigið gott samtal við rekstraraðilana sem margir reyndar eru bara farnir á svæðinu af því að það kom enginn í verslanina þeirra lengur og það sama vonandi ekki að gerast með kolaportið en þar var ég daginn og ræddi við marga og þar eru Íslendingar bara sjálfsíðu gestir orðnir. Dásamlegt auðvitað að ferðamennirnir geti komið þar inn og keypt alla þessa fallegu prjónavöru sem þar og fleira en fólki þar sem voru á sölubásanum saknar þess að sjá utanbæjar fólkið, saknar þess að sjá fólk úr efri byggðum og að bara þarna var bara fyllt út úr dyrum en það ekki lengur, það var bara nokkrar hræður þannig þegar ég var þarna daginn, það var alveg bara áfall. Þannig að þetta allt saman liður í því að líka að hafa pláss fyrir bílinn, besta vin meirihlutans hér eða þannig. En til dæmis bara, ef ég komin á þetta svæði þarna, að fann að tala kolaportið, þá langar mig að tala miðbakkann þarna, það nú eitt. Akkur má ekki leggja bíl á miðbakkann núna? Það engin markaður þar á vetrartímanum. Það var dásamlegt í fyrrasumar þarna og flokkur fólksins samþykti að setja upp hennar markað fyrir fólkið og fólki myndi njóta góðs að þessu svæði en það var bara yfir sumartíman. Núna engin útimarkaður á miðbakkanum, þar eru núna bara búið að girða af, girðingar, einhverju stöplar, steypu, klumpar og þar má ekki leggja. Þarna væri nú vel hægt að rýma til fyrir einkabílinn svo að bjóða fólkinu sem að koma lengst að
og almenningsvagnar náttúrulega engan veginn að geta sinnt og ekki stakkbúnir að koma og leggja þarna og eldri borgarana sem að þori ekki inn í bílastæðahúsin margir skítrættir við að slá og greiðslukerfið og það eftir allt saman svo sem önnur umræða. En þetta samt liður í því að opna bæinn aftur fyrir fólkinu og þarna fram að næsta sumar þetta yfir að markaðurinn byrjar aftur á miðbakkanum þá má vel nota miðbakkan á meðan í eitthvað sem að getur gagnast. Já, og þetta var opnun Laugavegar á meðan ekkert að ske þar. Þá vil ég kannski ljúka máli mínu mjög fljótlega allavega varðandi síðustu tillögu Flokks fólksins sem svo sem ekki peningatillaga beinlínis, það að segja það engin liður sem verður núna fyrir barðinu á tillögu Flokks fólksins og liðurinn ófyrirséður náttúrulega löngu tæmdur. En eftir að hafa lesið skýrslur innri endurskoðunar langt aftur í tíman, síðan 2000 og guðma vita, allavega 15 og jáfnvel aftar, að þá hjó ég eftir þessari umræðum innri leigu og hef þótt það mjög sérkennilegt mál og ég verið að reyna að afla mér upplýsinga svo sem fengið einhverja skýringar á okkar að innri leiga var ekki einhvern veginn síðan eitthvað færð til og notið í eitthvað annað því að það kom mjög hrun og það þurfti einhvern veginn allir að grípa til einhver úrræða og skiljanlega en þessi til að hljóðar svona, Flokkur fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að tryggja að þeim hluta innri leigu sem innheimtur vegna áætlaðs viðhaldskostnaðar verði varið til raunverulegs viðhalds og að á hverju 3 ára tímabili fari fram uppgjör sem sýni fram á að allt innheimt viðhald hafi verið fært út til greiðslu á raunverulegu viðhaldi. Þetta eiginlega bara aðeins fá að hoppa yfir í skýrslu innri endurskoðunar frá því í sumar þar sem segir í 7. kafla viðhald á skólahúsnæði og mér þótti svo sérkennilegt að lesa bókvarð innri leiga á fasteignum skólana til eignasjóðs nemur 8,5% af stofnverði viðkomandi fasteignar. Þar af 1,5% eyrnamerkt til að sinna viðhaldi fasteignarinnar en skólastjórnendur, því þetta var skýrsla skóla, telja því ekki hafi verið sinnt sem skyldi undanfarin 10 ár vegna niðurskurðar. Þannig hefur safnast upp mikið innheimt óunnið viðhald þar sem skrifstofa eigna og atvinnuþróunar hefur tekjufært þetta án þess að viðhaldi væri unnið. Ég enn að velta fyrir mér, hvað verið að segja það? Það að gera eitthvað sem á ekki að gera. Það að gera samt eitthvað sem á að gera til að redda einhverju í smá tíma en það eru liðin 10 ár. Ég meina það var hrun hérna 2007. Það reyndar að koma 2020 núna. Þannig að það er meira. Þannig að ég vil freista þess núna að leggja það til að það sé gert sem á að gera. Ekki eitthvað allt annað. Af því að það er einhver sem ákveður svo og telur að þess þurfi. Og í örstuttri greinagerð sem ég ætla að lesa hérna, bókvarð innri leiga á fasteignum skólana til eignasjóðs nemur 8,5% af stofnverði viðkomandi fasteignar. Og eins og áður segir, þar af 1,5% eyrnamerkt til að sinna viðhaldi fasteignarinnar. Sé þeirri upphæð sem innheimt þeirri fjárhæð sem innheimt til að standa undir viðhaldi, ekki varið til raunverulegs viðhalds má tala að það safnist upp viðhaldsskuld. Er það ekki? Það hefur orðið raunin eftir hrun þar sem viðhald fasteigna borgarna hefur verið að skornum skammti. Afleiðingarnar að viðhaldsþörf hefur safnast upp í skólunum og nú svo komið að margar byggingar eru ýmist skemmdar eða þurfa mikla viðgerðir. Nægir jafnframt að nefna ábendingar frá innri endurskoðunum að ósamræmi sé á milli þess sem framkemur forsendum fyrir viðhald eigna í útreikningi á innri leigu og þeirri upphæð sem fer í raunverulegt viðhald. Í skýrslum sínum hefur innri endurskoðandi bent á að endurskoða þurfi forsendur fyrir útreikningi á innri leigu miðað við þau markmið sem innri leigu ætlað að standa undir.
Flokkur fólksins leggur áherslu á að eignasjóður gerir skýra grein fyrir fjárhagsáætlun í hvað innri leigan fari, hversu stór hluti innri leigu fari í A, raunverulegt viðhald og endurbætur og B, byggingu nýs húsnæðis. Þannig verði hægt að lesa út hver stór hluti innri leigu fari í raunverulegan húsnæðiskostnað og hvaða hluti fara bara í afborganar að lánum kannski, eða einhver önnur verkefni, hvað veit ég, Nauthólsvík, Gröndalshús, hefur einhver tíman, einhver hluti af þessu farið í eitthvað svoleiðis sem átt að fara í viðhald. Og hvar sitjum við núna? Við erum með skemmdar byggingar, myglaðar, langt inn í framtíðina. Það er ekki eins og að setja að græja þetta, jafnvel þá að væri sett í þetta slatti, þá er þetta svo alvarleg staða skólabygginga og það sem eru að bjóða börnum upp á, að ég held að enn meira gæti átt eftir að koma upp úr kafinu. Og þannig að það græðir enginn á að trassa svona hluti. Og ég tala nú ekki að fiffa til einhverja tölur til þess að hvað að gera með. Var það mikilvægara heldur en að laga byggingarnar? Hvers slags forgangsröðun er það eiginlega? Þetta er óskynsamlegt og afar óheppilegt, svo ég noti aftur bara mjög svo kurteislegt orðbragð hér. Já, þannig að ég hefði viljað hafa þetta lengra og fara enn dýpra í alla þessa hluti og ekki það ég held að skipti miklu máli hvort að þessar tillögur fái einhverja skoðun, en ég samt sem áður kalla eftir bara jákvæðni og opnum huga þeirra sem að stýra þessari borg núna og það er að segja þeim sem að hafa einsmanns meiri hluta og taka bara okkar tillögum, margar okkar tillögum minni hlutans er ágætir. Það eru misjafnir eins og gengur og það eru mínar tillögur líka, en að taka þeim vel með opnum huga og líka bara núna í lok ársins þá er gaman bara að eiga betri samvinnu við ykkur, vera boðið meira að taka þátt í ákvörðunum og það er hellings reynsla og þekking í megin salar sem að mætti vel bjóða með í fleiri skemmtilega uppbyggileg verkefni. En ég vil bara þakka fyrir hversu afar áhugasöm þið hafi verið og glaðbeitt fyrir fram að mig. Takk. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar, borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Og fyrst til að veita ansvar er Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er ekki þannig ég ætla að fara í andsvar við allt það sem að hægt væri að fara í andsvar við í þessari ræðu, en mér fannst mikilvægt að koma upp og benda á að það er langt í frá að málaflokkurinn velferðarmál hafi verið fjársveltur undanfarin ár. Þvert á móti þá hefur framlög hafa aukist. Ef við horfum bara núna á milli 2018 og 2020 þá erum við að tala um 4 milljarða, núna á milli ára 1,2. Þetta sést í fjárhagsáætlun og gögnunum okkar og er auðvelt að nálgast. Að öðru leyti er ég bara sammála því, það er mikilvægt að fjármagna þennan málaflokk vel, þetta er fjölbreyttur málaflokkur, við erum að sinna mikilvægari þjónustu og auðvitað á ekkert barn að þurfa að bíða eftir nauðsynlegri þjónustu, þess vegna erum við að vinna í þessu, þess vegna erum við í velferðarráði að reyna að vinna því að öll börn fái þjónustu og við getum glaðst yfir því að bið eftir þjónustu velferðarsviðs er almennt að styttast. Það er örfá þjónustuatriði þar sem að biðlisti hefur lengst núna á milli ára. Það er engin ánægðara fólks að biðlista og ég vona bara að við vinnum áfram að því saman öll í velferðarráði að reyna að vinna því brautagengi að við fáum bæði nægileg fjárframlög og getum hagaverkefni þannig að við getum stutt og þjónusta sem allra flesta borgarbú og þau þurfa helst að bíða sem allra minnst.
hefur borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmarsdóttir lokið við að veita ansvar og veitir svo líka ansvar borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn, að því að það var minnst á okkur Vinstri græn hér í ræðu borgarfulltrúans, þá eru nokkur atriði sem langar að fara yfir. Fyrst langar með að nefna skólamáltíðir sem að við Vinstri græn höfum sannarlega talað fyrir að séu endurgjaldslausar, en svo það sem að maður fer í meiri hluta með 3 öðrum flokkum og nær ekki samstöðum það. Hins vegar höfum við lækkað gjöld á barnafjölskyldur í borginni umtalsvert og það vel. Maður fær ekki allt, þetta bara eins og sambúð sem að borgarfulltrúin ætti vel að þekka að maður ekki einráður í þeirri sambúð og þannig liggja málin fyrir mér. Varðandi dagforeldra sem eru sjálfstætt starfandi, eins konar fyrirtæki hér í borginni, þá þjóna þau innan við 10% barna á aldrinum 0 til 6 ára. Við erum sjálf að huga að okkar málum á brúabili, það gengur mjög vel, til þess þarf skýrar áætlanir, það starfshópur eða stýrihópur að störfum, búin að vera það síðan á síðasta kjörtímabili og það bara þannig með stóru verkefnin í borginni að þau gerast ekki á einni nóttu eins og borgarfulltrúin ætti að vera búin að læra hinga til. Varðandi lýðræði og samtal og samráð sem að við stöndum einnig fyrir Vinstri græn, að þá skiptir miklu máli á konsensus. Það skiptir miklu máli að eiga í samtali við borgarbúa þó svo að niðurstaðan geti aldrei orðið öllum í hag, að þá reynum við alltaf í því samtali að ná stóru myndinni, að taka ákvarðanir í hópi fólks ekki endilega að útdeila valdi til ákvarðanatöku fyrir einhverja fáa. Þannig að þetta mjög vant með farir en við reynum auðvitað hér hvað við getum að iðka lýðræði, samtal og samráð og það hefur verið gert á þessu kjörtímabili mjög vel en það eru hérna 4 flokkar sem að láta sig annt þessi mál. Varðandi göngugötur þá vil ég líka halda þið til haga að við erum að opna Laugaveginn fyrir fólk. Við ætlum ekki að opna Laugaveginn fyrir bíla, við ætlum að loka Laugaveginum fyrir bílum. Og ég ekki pólitík til þess að vera vinsæl eða eignast vini þannig að ég sætti mig vel við það að vera bara óvinsæl í þeim kreðsum sem eru á móti gangandi fólki og göngugötum. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita ansvar og óskar eftir að svara ansvar Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn. Já, ég get vel trúa því að þetta sé erfið staða. Maður lofar einhverju, lofar fólkinu einhverju. Ef ég kemst að þá skal ég gera þetta og hvað gerist svo? Það bara gerist ekki neitt og hvernig líður manni? Fullar af sektarkennd og ómögulegur að sviki loforð fyrir hvað? Fyrir völd. Þannig að ég veit allt sambúð og samskipti, en ég veit líka að ég fyrsta mannskjan til að yfirgefa slíkt ef að það að fara að stríða gegn minni innri sannfæringu. Þá pakka maður saman og fer. Nú ef það tekst ekki að semja það sem búin að lofa borginni og borgarbúum, þá gengur maður ekki undir þá sæng eða í þá sæng eða hvernig sem maður vill orða það. Maður fer ekki í þá sambúð. Þannig að betra engin samningur en vondur samningur. Og þetta var svo afgerandi loforð. Fríar, gjaldfrjáls og skólamáltíðir eins og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir orðaði það. En hvað gerði hún? Hún seldi sálu sína til þess að vera í völdum hér. Vera með völd hér. Fórnaði þessu loforði af því þetta var svolítið númer 1 ef ég man rétt. Þetta glumdi hérna allavega lengi og vel fyrir kosningarnar. En það var mikilvægara að gangi eina sæng með þessum flokkum. Og já, ég skil vel að borgarfulltrúin líði illa. Hún kemur hérna að reyna að réttlæta þetta. En það bara, fólk kaupir þetta ekki. Og varðandi göngugötur, það ekkert að fjölga fólki þar. Það opna fyrir fólki. Það fólk búið að flýja þetta svæði. Og það þarf að gera eitthvað til þess að fá fólk aftur á þetta svæði og ég að reyna að koma tillögu það. Þá einn og einn bíll að stangli rúlið þarna niður eftir þessum götum, þá það bara einhvern veginn þannig að stemningin, hún bauð bara upp á fleira fólk. Og það það sem að gerast í borgin núna, að fólk að flýja borgina, þannig að reddiði því með einhver öðru þá. Þá
Þá hefur borgarfélagið Kolbrún Baldursdóttir lokið að veita svara ansvari og skal veita ansvar öðru sinni Líf Magnúsdóttir borgarfélagið. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Að gera samningar alltaf málamiðlun og það gott að ekki sem hér stendur kennir hænunni sitt hvað það. Það vegna þess að enginn getur allt en það geta allir eitthvað og að við í pólitík þá það oft málamiðlun. Þannig að ég í pólitík til þess að þoka hlutum áfram og gera eitthvað frekar en að sitja algjörlega valdalaus og öfundsjúk á kantinum, bitur og leið yfir því að geta ekki gert neitt. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið að veita ansvar öðru sinni og næst að mælendaskrá þá Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi og forseti biður að hafa ljóð í salnum. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Já, nú erum við að ræða fjárhagsáætlun í annað skipti á þessu kjörtímabili og þegar maður lesi gegnum gögnina þá sjáum við hinn ólíku svið borgarinnar og hvað borgin kemur að mörgum mikilvægum en ólíkum þáttum í lífi fólks og starfsfólki borgarinnar og B-hlutafyrirtækin og Reykjavíkurborg og fyrirtæki eigu hennar sinna vissulega viðamiklum verkefnum en svona við lesturinn að þá skynjar maður eins og hér séum að ræða mörg lítil fyrirtæki þegar maður fer í gegnum greinagerð, fjárhagsáætlun fyrir 2020 og 5 ára áætlun og greinagerð B-hlutafyrirtækja á fagsviða borgarinnar og maður svona skynjar eins og hér séum að ræða mörg lítil fyrirtæki sem eru með sína stefnu og vinna eftir henni, eru með fjárhagsramma sem þau vinna eftir og forgangsraða verkefnum út frá því. Nú eins og fyrirkomulagið núna þá vinna sviðin út frá ákveðnum fjárhagsramma og sviðstjórar og ráðin forgangsraða og það ratar ekki endilega allt inn í ramman en þeir sem vinna náið með þeim sem eiga í hlut dagsdaglega kom ekki endilega að fjárhagsáætlunagerð og ef við lítum til dæmis til skóla- og frístundasviðs þá spyr ég í því samhengi fengu til dæmis skólastjórar og kennarar að koma að vinnunni við útdeilingu fjármagns. Og það eru einstaklingarnir sem að þurfa að koma að mótun áætlunar gerðar. Og með leyfi forseta þá vil ég hér líta til skýrslu innri endurskoðanda grunnskóla Reykjavíkur, úthlutun fjárhagsramma og rekstur frá því júlí 2019 en þar kemur fram með leyfi forseta skólarnir fá úthlutað tilteknum fjárhagsramma frá SFS og hann helgast af því hversu mikið fjármagn SFS hefur fengið frá fjárveitingarvaldi borgarinnar. SFS hefur þurft að skera niður það fjármagn sem reiknað hefur verið út að skólarnir þurfi svo þeir geti starfað innan rammans. Nú ég veit að það er verið að skoða þessu mál og tala úrbætur en annars staðar í skýrslunni stendur með leyfi forseta sem ég ætla að fá að lesa hér svona til að varpa ljósa á hvernig þessi mál blasa við manni. Megin niðurstaða þessara skýrslu er að mismunandi skilningur virðist vera á milli skólastjórnenda og skóla- og frístundasviðs annars vegar og fjárveitingavalds borgarinnar hins vegar hvað er nauðsynlegt fjármagn til reksturs á grunnskólum borgarinnar. Og svo kemur líka fram í skýrslunni með leyfi forseta SFS finnur sig í stöðu á milli fjárveitingavaldsins sem vil gæta aðhalds í rekstri og grunnskólana sem vilja fá meira fjármagn þar sem þeir telja sig ekki geta uppfyllt kröfur námskrár með nægilega góðum hætti. Innri endurskoðun til nauðsynlegt að allir aðilar vinni vel saman að því markmiði að tryggja grunnskólum sem best umhverfi og þar með nemendum sem besta menntun. Faglegt mat hlýtur að vera hornsteinn í þeirri samvinnu og því þarf SFS að hlusta á og tala við skólastjórnendur og síðan þarf fjárveitingavaldið að hlusta á faglegt mat SFS þegar fjármagn úthlutað. Tilvitnun lýkur. Nú ákvarðanir þurfa að vera teknar meira af þeim sem umgangast þá sem eiga í hlut hverju sinni og þegar svo stór mál eins og fjárhagsáætlunargerð er að ræða þá er náttúrulega mikilvægt að þeir sem þekkja best til hverju sinni komi þar að málunum og það er eitthvað sem við þurfum að endurskoða í þessum málum og ég velti fyrir mér hvort að fólki sem að tekur ákvarðanir hverju sinni sé ekki nógu nálægt fólkinu sem er að ræða og hvort við þurfum ekki að endurskoða hvernig rekstur borgarinnar fer fram.
Og nú ég ekki með svörun á reiðum höndum, en það eitthvað hér sem ekki að ganga upp. Ég tel að þetta sé ekki að ganga upp svona. Og það eru mörg svið innan borgarinnar sem þurfa auknu fjármagni á að halda og til að geta uppfyllt ýmsa kröfur. Og þó að við náttúrulega vinnum út frá því að við séum að reyna okkur besta, þá náttúrulega ýmislegt sem að þarf að bæta hér. Og við vitum að það meira sem við viljum gera og eigum að vera að gera innan borgarinnar. Og í fyrsta lagi þá vantar inn fjármagn frá þeim allra auðustu, eins og ég hef sagt hér oft, þar sem við höfum ekki lagt áherslu á það að leita allra leiða til að koma útsvari á fjármagnstekjur. Þannig að við erum að skammta fjármagni á ólíka liði þegar að það ekki einu sinni, það vantar fjármagnið frá þeim ríku sem greiða ekki til samfélagsins. Og ef við viljum að rata eitthvað inn í fjárhagsáætlun, þá þurfum við að gera á kostnað annara verka sem getur verið snúið í ljósi þess að mörg þessara verkefna eru mjög mikilvæg og það getur verið erfitt að leggja til að við gerum eitthvað mikilvægt á kostnað annara mikilvægra verkefna. Nú í öðru lagi þá erum við ofta ekki að forgangsraða rétt. Við erum ekki að forgangsraða fjármunum rétt þegar við byrjum ekki á því að tryggja grunninn, að hér búi allir borgarbúar við fjárhagslegt öryggi og öryggi hvað varðar aðgengi að öruggu húsnæði. Og það eitthvað mikið að þegar áætlun fyrir fjölda á biðlista eftir félagslegri leiguíbúð gerir ráð fyrir því að fjöldin árið 2020 verði 750 umsóknir, alveg sama tala og gert ráð fyrir í útkomuspá fyrir árið 2019. Á síðasta ári var meðal biðtími eftir félagslegri leiguíbúð 35 mánuðir eða tæp 3 ár. Einu sinni þegar ég var lítil þá var ég á þessum biðlista með mömmu minni. Við biðum í tæp 3 ár. Og það hefur greinilega ekkert breyst á þessum 20 árum. Og ég velti fyrir mér, eru við sem sveitafélag að uppfylla skyldur okkar þegar við segjum að einstaklingur eigi rétt á úthlutun, eigi rétt á að komast á þennan biðlista, eigi rétt á að fá úthluta félagslegri leiguíbúð og svo eru einstaklingar bara að bíða á biðlista. Það nú ekki mikið öryggi sem að felst í því. Á sama tíma borgar yfirvöld hafa hér leyft uppbyggingu lúxusíbúða sem ekki það sem hefur verið að kalla eftir og þá eru 154 að biðlista eftir húsnæði fyrir fatlað fólk. Nú nýlega birtist okkur tölur kostnað við fundi borgarstjórnar meðal annars matarkostnað og þá spyr maður sig hvernig væri að láta okkur kjörna fulltrúa greiða fyrir matinn þar. Það eru aðrir hér í borginni sem hafa ekki efni á mat. Ef við skoðum greinagerð fagsviðana, þá kemur fram hjá velferðarsviði að útkomuspá 2019 gerir ráð fyrir því að 18% hafi verið með fjárhagsaðstoð til framfærslu í 12 mánuði eða lengur. Sú framfærsla hugsuð sem neyðaraðstoð þegar einstaklingar og fjölskyldur geta ekki leita neitt annað. En við vitum að aðstæður geta oft verið þannig að viðkomandi á fjárhagsaðstoð til lengri tíma. Og fyrir einstakling sem rekur eigið heimili þá þessi upphæð 201.268.000 krónur á mánuði fyrir skatt og þetta mjög lág upphæð. Hún lág upphæð til að byrja með, sama hvort þú ert með þær ráðstöfunartekjur til lengri eða skemmri tíma. Og það eitthvað mikið að þegar við erum ætlast til þess að fólk geti byggt sig upp í þessari viðkvæmri stöðu á svona lágri upphæð. Við þurfum heldur betur að endurskoða málin hér í borginni, forgangsröðun og samhengi hlutana. Og í því samhengi þá styð ég tillögur sem snúa því að létta skattbyrði af hinum allra tekjulægstu, eins og við sósíalistar höfum nefnt hér. Nú ef við lítum til launamála og kjaramála og þeirra mikilvægi starfa sem starfsfólk borgarinnar sinnir hér. Leikskólar borgarinnar eru 63 og grunnskólar borgarinnar eru 36 og við stöndum frammi fyrir þeirri staðreynd að það ekki búið að semja við hina lægst launuðu sem starfa fyrir Reykjavíkurborg og hina lægst launuðu sem starfa hjá borginni starfa innan margra starfstöðva Reykjavíkurborgar. Hvernig liti borgin út ef ekki nyti fyrir þeirra störf? Og það eitthvað mikið að þegar borgin getur ekki greitt þeim mannsæmandi laun og tryggt gott starfsumhverfi og gengið að kröfum styttingu vinnuvikunar. En það það sem að Efling hefur verið að leggja áherslu á og verðist vera helsta ágreiningsmálið ef maður skoðar það sem að kemur fram á kjara vefsíðu þeirra. Og með leyfi forseta þá ætla ég hér að vitna í auglýsingu Eflingar en þar stendur: Borgin í okkar höndum. Með störfum okkar hjá Reykjavíkurborg höldum við
borginni gangandi. Án vinnu okkar, til dæmis í leikskólum, skólum, við umönnun og viðhald myndi allt stöðvast. En við fáum svo lág laun að við náum ekki endum saman. Er það sanngjarnt? Við krefjumst mannsamandi launa. Tilvitnun lýkur. Hvar er forgangsröðunin? Af hverju þessi hlutir ekki í lagi? Forgangsröðunin röng að því við erum ekki að byrja á því að tryggja grunninn. Þegar við erum á þeim stað að við stöndum frammi fyrir þeirri staðreind að það er ekki búið að semja við hina lægstlaunu og þá tel ég að það sé eitthvað mikið að þegar þessir þættir ekki í lagi þegar við erum að fara að afgreiða hér fjárhagsáætlun og þetta er eitthvað sem á eftir að afgreiða. Við eigum að byrja út frá þeim sem að hafa það verst og tryggja að allir geti hér lifað mannsamandi lífi. Hvernig liti myndin út og þessi fjárhagsáætlun ef við myndum byrja því að tryggja að grunnþörfum allra væri mætt? Myndi áætlunin líta svona út? Reykjavíkurborg er félag í eigu okkar allra. Í eigu okkar borgarbúa og ég lít þannig á að við þurfum að byrja því að tryggja allir sem er öruggt húsnæði með tekjur sem duga út mánuðinn. Og það er eitthvað mikið sem þarf að laga þegar við búum í þannig samfélagi að þeir sem sjáum börnin okkar fá laun sem duga ekki til að lifa mannsamandi lífi. Þegar launin duga rétt svo til að greiða leiguna. Þegar launin eru vonbrigði hver einustu mánaðamót. Þegar þú elskar vinnuna þína en þú getur samt ekki tryggt fjárhagslegt öryggi með laununum. Ég tel mikilvægt að byrja á tekjum borgarsjóðs eins og ég hef lagt áherslu hér á með innheimtu útsvars á fjármagnstekjur. En leiðin okkar í fjárhagsáætlunargerð ætti alltaf að vera svo að byrja út frá þeim verst settu og byggja okkur upp og þannig trúi ég því að við getum búið til gott samfélag fyrir alla en að meðan að staðan er svona að það þurfa að klípa fjármagn frá einum lið til að fjármagna annan þá er staðan oft frekar vandasöm. Sé til dæmis litið til tillögu gjaldfrjálsar máltíðar í skólum borgarinnar sem ég styð heilshugar því þá er þetta ekki að rukka fyrir það að börn fá að borða í skólum. Þetta eiga þau bara að fá gjaldfrjálsar máltíðir á meðan þau eru í skólanum og við sósíalistar teljum að grunnskólar eigi að vera að fullu gjaldfrjálsir. En þá er ég erfitt með það að ganga á fjárfestingafé borgarinnar þar sem það er líka nauðsynlegur þáttur. Þannig að þetta er dálítið svona, maður er settur í frekar erfiða stöðu í rauninni að það þurfum einhvern veginn að leggja fram breytingatillögur með því að leggja fram í rauninni að til þess að fjármagna eitt verða að koma af liðinum annars staðar frá. Varðandi hagræðingarkröfu borgarinnar að þá finnst mér það alls ekki ganga upp að sitja þá kröfu á svið borgarinnar að kreista út úr starfsemi eitthvað sem er ekki hægt. Það er ekki hægt að sitja hagræðingu á mikilvæga þjónustu bara til þess að uppfylla þá kröfu 1% hagræðingarkröfu og mér finnst það bara ekki boðlegt. Ef við nefnum til dæmis umboðsmann borgarbúa sem er gert að skera niður og mun þá gera það hjá sumarstarfsfólki ef ég skil greinagerðina rétt. Kostnaðurinn er hjá starfsfólki og það er þessi hagræðingarkrafa og þá verður að fylla það upp með afleiðinga starfsfólki og umboðsmaður borgarbúa sinni náttúrulega gríðarlega mikilvægi starfsfólki. Þannig að meðan að það er algjörlega skiljanlegt að sitja þá kröfu á borgina og sviðin að endurskoða reglulega starfsemi sína og hvernig megi gera hlutina sem best, þá bara að skera niður þar sem það er einfaldlega hægt, það er náttúrulega ekki í boði. Sumstaðar getur að gengið upp, til dæmis ef að svið og skrifstofur hafa tekið til sín mikið fjármagn á þess að sé að þjóna þörfum borgarbúa, en með svona hagræðingu þá er ekki hægt að leggja þetta bara þvert á svið borgarinnar og einhvern veginn ætlast til þess að sé bara hægt að skera niður til að uppfylla eitthvað sem að mun síðan bara bitna illa á þjónustu við borgarbúa. Mér finnst það ekki eitthvað sem að sé einhvern veginn hægt að leggja bara þvert á alla. Nú varðandi breytingatillögur meiri hlutans, þá eru svona ýmsar spurningar sem ég er með og margt þar sem að mér fannst óljóst sem ég vildi spyrja út í. Mér finnst mikilvægt að hlutinni séu settir skýrt fram og þar var oft ekki einhver svona greinagerð sem að varpaði ljósi á ýmislegt sem að var erfitt að átta sig á. Varðandi breytingatillögu meiri hlutans númer 3, það er sem sagt breytingar á fjárheimildum og vegna borgarsögusafns. Þar er verið að leggja til sparnaði rekstrakostnaði vegna
minnkandi aðsóknar að sýningum Borgarsögusafns, þannig ég vildi þá spyrja hvort að þetta snúi að beinum uppsögnum eða þá hvort að verði þá bara ekki ráðið í ómönnuð stöðugildi. Með tillögu númer 11 varðandi breytingar á fjárheimildum vegna hinsegin félagsmiðstöða. Þá vildi ég bara forvitnast hvort þetta væri umsókn frá þeim eða hvort að borgarstjórn var að bæta þessu við. Mér finnst þetta, ég bara fagna þessu, mér finnst þetta mjög frábært. Ég bara svona var að veltaði fyrir mér af hverju þetta kemur inn núna. Borgarstjóri Daði B. Eggertsson, hann var að tala að það væri mikil aðsókn, en ég svona velti fyrir mér svona ferlið og af hverju kannski það væri ekki búið að tryggja þetta bara í fjárhagsáætlun. Og einmitt eins og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir nefndi áðan varðandi tillögu 16 breytingar á fjárheimildum SFS vegna innritunarkerfisins Völu. Það stendur ekkert meir, þannig ég velti fyrir mér svona einmitt, það er svona mjög erfitt fyrir utanaðkomandi að átta sig á því hvað er verið að tala um. Er verið að innleiða kerfið á fleiri skólastig eða er þetta einhver uppfærsla, er kerfið orðið dýrara? Það er svona, já, það er engin greinargerð sem fylgir, þannig að mér er svona erfitt að átta sig á því í rauninni hvað er verið að leggja fram að við samþykjum. Svo er verið að tala um hérna búnaðar átak í tillögu númer 20 og ég er svona veltið fyrir mér af hverju sérstaklega verið að tala um átak. Ætti þetta ekki að vera grunnur sem er bara tryggður í skólum borgarinnar. Þetta er þá væntanlega alls konar búnaðar sem þarf, meðal annars kannski tölvur. Og svo með tillögu númer 24 neyðarskýlið og ég fagna því að sjálfsögðu en velti fyrir mér af hverju þetta er skráð á liðin ófyrirséð. Þetta var náttúrulega mjög fyrirséð, þannig ég velti fyrir mér svona skráningu. Og varðandi lið 26 með velferðsvið og félagsbústaði, þá fannst mér þetta virkilega ruglingslegt og myndi þykja nánari skýringar. Og varðandi hérna Tinnu, eins og formaður velferðarás fór inn á áðan Heiða Björg Hilmisdóttir, að þá er sem sagt verið að halda áfram með það góða verkefni, en ég vildi þá spyrja hvort að það sé verið að innleiða þetta þá inn í öll hverfi borgarinnar nokkur eða þá halda áfram með það í Breiðholti. Og nú þegar við skoðum breytingatillögur Sjálfstæðisflokksins, þá vildi ég nefna þar að við leggjumst gegn því að selja fyrirtæki í eigu borgarinnar og bjóða rekstur út þar sem við viljum ekki opna á einkavæðingu. En með arðgreiðslur frá Orkuveitu Reykjavíkur þá styðjum við það að horfið verði frá því fyrirkomulagi en ekki að komi til útsvarslækkana, heldur myndum við sósíalistar frekar vilja sjá að Orkuveitan verði rekin sem samfélagslegt verkefni, þannig að þeir sem eru til dæmis með lægstu tekjurnar greiði þá lægra eða ekkert verð fyrir hita og rafmagn í stað þess að allir greiði verð, eigendur fái í stað þess að eigendur fái greiddan arð og það fari inn í borgarsjóð sem sé þá síðan mögulega nýtt til dæmis í velferðar og skólaþjónustu og mér finnst mikilvægt að við nýtum sameiginlegar eignir okkar í borginni til að gera lífið betra fyrir þá sem eru í erfiðleikum með að greiða til dæmis reikninga á rekum fyrirtækin á samfélagslegum grunni og beinum stuðningi beinti þeirra sem þurfa á því að halda, þannig ég styð allar tillögur sem að miða að því. Þannig að þetta er allavega það sem ég vildi koma frá mér núna. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið máli sínu og tveir borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrst þeirra Þórdís Lóa Þórðardóttir. Borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, takk fyrir þetta, borgarfulltrúi Sanna Magdalena. Varðandi ýmsar spurningar sem varst með og gerir ráð fyrir að Skúli kom inn á langflesta þessu, en þú spurður hinsegin félagsmiðstöðina. Þarna liggur grundvelli samningur sem að þarf að endurnýja og vegna mikillar ásóknar og góðs gengis að þá var þetta breytingar á því. Mér langar hins vegar meðast áhugavert það sem þú sagðir sparnað eða hagræðingu og mér langar að spyrja þig, hvaða svið borgarinnar er ekki að vinna eftir að þörfum borgarbúa?
Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórsdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi myndir á að ávarpa aðra borgarfulltrúa með nafn og starfstilli. Þá hefur óskað eftir að svara andsvari Sanna Magda Marsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn, áheyrendur. Við höfum séð fréttir þar sem að bara því miður borgarbúar hafa upplifað það að Reykjavíkurborg sé að vinna svona í andstöðu við sig þegar þeir hafa verið að leggja fram mál þar sem þeir finnst að Reykjavíkurborg hafi ekki verið að vernda hagsmuni þeirra, en nú veit maður því miður ekki hvað liggur kannski endilega bakvið þessi mál. En við sjáum til dæmis eins og innheimtumál, lögfræðileg mál, alls konar svoleiðis, þannig að maður hugsar, er verið að verja eitthvað kerfi eða er starfsfólkið, ég veit að það gengur alltaf út frá því að vinna sem best fyrir fólkið, en ef við erum að hugsa að verja hagsmuni borgarbúa, er það endilega að verja hagsmuni borgarbúa að ganga hart á eftir fólki, til dæmis að greiða fyrir skuldir eða að, hóta að bera það út úr íbúðinni eða greiðir ekki leigu, eða kannski að alls konar svona lögfræðileg efni sem að er ekki að gæta hagsmuna þeirra en gætir þá kannski hagsmunu Reykjavíkurborgar. Sumir gæti kannski sagt að það snúa því að verja hagsmuni borgarinnar og þar með borgarbúa, en það er einmitt eitthvað sem að Reykvíkingar segja að sé ekki að gæta hagsmuni borgarbúa og þar með þarfir borgarbúa, og þá þarf að endurskoða hvort að kerfið sé að vinna fyrir borgarbúa eða sé bara að verja eitthvað kerfið, þó að einmitt ég trúi því að allir hafi það að markmiði að vinna fyrir borgarbúa, þá því miður þá stundum við uppi með eitthvað sem er meira að gæta eitthvað kerfi sem er ekki að vinna fyrir fólkið, og þá þurfum við að endurskoða það hvernig við getum sem best unnið fyrir fólkið hér í borginni. Af því að ég sé ekki til dæmis hvernig innheimtu deildir sem að hringja í fólk og valda í miklum áhyggjum eru að vinna með þarfir borgarbúa og hagsmuni þeirra að leiðarljósi sem dæmi. Dóttir er lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Þórdís Lóa Þórsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Ég skil alveg þetta sjónarhorn, en hins vegar skil ég ekki það að sjá ekki, eða kannski ætti ég bara að endursegja þetta. Ég eiginlega skil þetta ekki, því að það er nefnilega nákvæmlega þannig þegar maður fer ofan í fjármuni borgarinnar og er að fara að skoða hagræðingar, þá er það oft svolítið ódýrlaust að hjóla bara beint í beina þjónustu við borgarbúa. Öll þessi bakvinnsla, þú myndist sjálfa á eina lögfræðideildina sem var umboðsmaður borgarbúa. Við erum að tala um fjármálasvið, við erum að tala um allt sem snýr að þessari bakvinnslu vinnur að því einu að gæta hagsmuna borgarbúa, bæta þjónustu þeirra, og þetta er ein risastór keðja og við verðum að passa balansin í þessari keðju. Ef við höggvum á mikið á einum stæði í keðjunni, þá hiktar öll restin, og hvernig er máltækið að keðjan er ekki sterkari en veikasti hlekkurinn, og það er nákvæmlega það sem er með okkur hérna hjá borginni. Við vinnum fyrir aftan og fyrir framan og allt kring að því að bæta þjónustu við borgarbúa, og ég er alveg til í að skoða og vera alltaf vakandi við því að við stækkum ekki báknið í rauninni, og við höfum alltaf að tala um það að einfalda kerfið. En ég vil ekki gefa með þá staðreynd að kerfi sé að vinna gegn hagsmunum borgarbúa. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórsdóttir er lokið við að vera að veita ansvar öðru sinni. Þá er óskað eftir að veita ansvar Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla að svara spurningu borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttur varðandi tinnuverkefnið. Það hefur verið tilraunaverkefni í Breiðholti, við erum að breyta því núna úr tilraunaverkefni yfir í varanlegt verkefni og vonumst til þess að geta yfirfært það á fleiri hverfi og endanum öll hverfi. Það mun taka einhver tíma. Síðan langar mig að í rauninni vekja athygli á því hversu
Mikil uppbygging félagslegs húsnæðis hefur verið í Reykjavíkurborg. Þegar félagsbústaðir voru stofnsettir 1997, það voru íbúðirnar rétt rúmlega 800 og í dag eru þær 2600. Bara síðastliðin 4 ár hefur við fjölgað íbúðum 400 en voru 2200 í upphafi síðasta kjörtímabils og eru núna 2600 og eins og ég sagði áðan í ræðuminni þá stefnum við á það að kaupa 600 íbúður á þessu kjörtímabili og erum komin vel á veg með það á þessu ári þegar hluta sem við eigum að gera núna. Og Reykjavíkurborg á 20 íbúður á hverja 1000 íbúða, það er lang hæsta hlutfall félagslegs húsnæðis á landinu. Við erum með alltaf 8 sinnum fleiri íbúður heldur en nágrannasveitarfélögin okkar, við vorum á það. 25% af tekjum Reykjavíkurborgar fara til velferðarmála. Mér finnst ég að vera stolt af því og reyna að nýta þau eins vel og hægt er. En að segja að ekkert hafi verið gert í þessum málaflokk er ekki rétt. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið að veita andsvar og svara þá andsvari Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, það er frábært, við erum að gera helling en við þurfum að gera miklu betur. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá er ósk eftir að taka til máls Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, kæra starfsfólk fjármála og áhættustýringarsviðs. Ég vil byrja á því að þakka ykkur fyrir. Takk fyrir að hafa unnið baki brotnu undanfarið við gerð þessarar fjárhagsáætlunar. Ég veit að það er alls ekki sjálfgefið að borgin hafi svona öflugt fagfólk að baki sínum rekstri. Takk. Ég vil líka þakka kollegum mínum í borgarstjórn fyrir gott samstarf. Sérstaklega félögum mínum í mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráði þar sem ég gegni formennsku. Ég er stolt af því að vera hluti af meiri hluta sem forgangsraðar í þágu þeirra meðal okkar sem allra minnst hafa. Ég hef skilning fyrir því að minnihlutin vilji sem minnst úr því gera. En ég er raunverulega mjög stolt af þessu. Í minnihlutanum eru auðvitað fulltrúar flokkana sem lögðu niður verkamannabústaðakerfið á sínum tíma og hunsuðu allar spárum að viðtæki húsnæðiskreppa sem harðast myndi bitna á láglaunafólki, öryrkjum og ungu fólki að hefja lífið. Fulltrúar flokka sem hunsuðu allra viðvaranir, snéru sér við og kenna nú meirihlutanum vegna þess að erfiðlega gengur að plástra fyrir afleiðingar þess að þau lögðu niður húsnæðiskerfi fyrir almenning og færðu félögum sínum láglaunafólk til rentusóknar. En þannig er það nú. Það að veita öllum húsaskjól svo enginn þurfi heimilislaus að vera hefur verið eitt af okkar stóru verkefnum á þessu kjörtímabili. Þetta skiptir öllu máli. Ég er ánægð með vinnu okkar í meirihlutanum sem þurfum jú að vinna innan regluverks þeirra sem lögðu niður verkamannabústaðakerfið. Hann er ekki mikill pólitíski stuðningurinn við húsnæði fyrir alla frá fulltrúum þeirra flokka. Þóttu sláu sér gjarnan á brjóst. Uppbygging 1000 leiguíbúða án hagnaðarsjónarmiða eru í ferli og það er verið að fjölga íbúðum hjá félagsbústöðum 600 á þessu kjörtímabili eins og nefnt hefur verið. 600 hagkvæmar íbúðir fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur eru í undirbúningi. Tæplega 700 hjúkrunarrými og íbúðir fyrir eldri borgara eru í ferli. Á annað 100 íbúðir fyrir fatlað fólk verða byggðar og keyptar á þessu kjörtímabili. Á árinu 2020 og á næstu árum er verið að setja 6 milljarða í húsnæði fyrir heimilislaust fólk. Ég er stolt af þessu. Þetta er ekki algjörlega sjálfsagt og ég er glöð að við skulum vera hér samankomin, þessir flokkar sem að setja þetta sem sitt forgangsatriði. Mannréttindi eru okkur hjartansmál sem og aðgengi allra að mannréttindaborginni Reykjavík. Það aðgengi felst bæði í líkamlegu aðgengi og því að upplýsingar séu aðgengilegar og skýrar.
en líka því að ákvarðatakan sé aðgengileg og fólki boðið að taka þátt í henni. Til þess að geta verið virkur þáttakandi í lýðræðissamfélagi þarf borgarinn að búa við húsnæðisöryggi og hafa örugga aðkomu. Það samfélag sem tryggir ekki að fólk eigi þak yfir höfuðið, þar sem fólk þarf að setja alla sína orku í að tryggja að næsta máltíð verði örugglega á borðinu, getur ekki kallað sér raunverulegt lýðræðissamfélag. Þess vegna skiptir þetta öllu máli. Þess vegna leggjum við alla áherslu á velferðarmál og skólamál. Þess vegna leggjum við nú enn frekari áherslu á upplýsingaaðgengi og sérstaklega fyrir fólk af erlendum uppruna með nauðsynlegum þýðingum á upplýsingum borgarinnar og á umsóknar eyðublöðum yfir á erlend tungumál sem lagt hér til að fjárfesta verulega í á næsta ári. Hinsegin félagsmiðstöðin hefur notið mikilla vinsælda og hefur aðsókn tvöfaldast á skömmum tíma. Þess vegna leggjum við aukinn þunga í hana og viljum tryggja að hinsegin ungmenni geti leitað á öruggan stað þar sem þeim líður vel og geta kynnst og borið sína reynslu saman við reynslu annarra. Við ætlum nú að hefja regnbogavottun starfsstaða Reykjavíkurborgar til að koma í veg fyrir fordóma og mismunun gegn hinsegin fólki. Við í Mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráði viljum gjarnan hvetja til þess að borgarstjórn verði meðal fyrstu starfsstaða til að innleiða þessa regnbogavottun. Því þá komið til skila. Við ætlum áfram að halda með ýmis mikilvæg jafnréttisverkefni eins og kynjaða fjárhagsáætlanagerð sem nú skal taka mið af fleiri þáttum en bara kyni við mat á því hvernig fjármunum ráðstafað. Við erum að móta lýðræðisstefnu og nýsköpunarstefnu og við erum að endurskoða lýðræðisgáttir borgarinnar. Íbúaráðin hafa nú verið flutt yfir til Mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu til að tryggja styrkingu þessa mikilvæga lýðræðisvettvangs borgarinnar. Þar með verið að samræma umsýsluna og færa hana inn í miðlæga stjórnsýslu til að tryggja jafnræði og skilvirka þjónustu þessara ráða. Markmiðið að styrkja lýðræðislega aðkomu borgarbúa að vinnu borgarstjórnar. Við erum að ganga enn lengra í því að fjárfesta í gagnsæi. Styrkja skal mælaborð borgarbúa með nýju skipulagi kringum það verkefni. Það búið að ráða gagnastjóra eins og segir til í meirihlutasáttmálanum og nú að hefjast uppbygging og formun á gagnateymi sem mun skipta sköpum varðandi framþróun borgarinnar. Loks verið að festa kaup á nýju upplýsingastjórnunarkerfi sem mun bera nafnið Hlaðan. Hlaðan mun halda utan alla umsýslu og vinnslu við rafræn skil upplýsinga á öllum sviðum borgarinnar. Til að tryggja örugga og skjóta innleiðingu kerfisins verður sérstakt teymi fengið inn til að vinna í ferlum og uppsetningu þess á starfsstöðum borgarinnar. Einnig ætlunin að styrkja skjalastýringu og ferla í kringum hana í starfsemi borgarinnar og þar með bæta skjalavistun borgarinnar. Af hverju skiptir þetta máli? Það hljómar ansi þurrt. Með þessu verið að setja grunn að stór auknu gagnsæi í stjórnkerfi borgarinnar. Annað verkefni sem fær tryggt fjármagn á árinu 2020 þróun gagnsær Reykjavíkur og mun hún takast á fluga árinu. Það snýst aðgengi allra að því hvað við erum hér að bardúsa. Það skiptir gríðarlega miklu máli. Við höldum ótrauð áfram með okkar stafrænu vegferð sem í raun rétt að byrja, þar sem þjónustuferlar eru endurgerðir og rafvættir til að auka aðgengi að þjónustu borgarinnar. 2020 handan við hornið og framtíðin því í raun komin. Auknar kröfur og þarfir starfsfólks, borgarbúa og samfélagsins alls hvað varðar stafrænar lausnir eru mjög miklar og munu bara aukast. Undanfarin 2 ár hefur verið óskað eftir tillögum að verkefnum í verkefnaáætlunina ný upplýsingakerfi. Það hefur verið eðlilegt að fá 40 umsóknir í hvert skipti en núna haustið 2019 skiluðu sér 128 tillögur að nýjum kerfum, vefum og öðrum stafrænum lausnum frá starfsfólki borgarinnar og því ljóst að mikil þörfin í kerfinu fyrir endurnýjun.
Þessar tillögur koma nokkuð jafnt frá öllum sviðum borgarinnar en flestar snúa þó að tæknilegum innviðum. Með auknu notendasamráði og þjónustuhönnun erum við að færa borgina inn í nútímann. Eftir að hafa lokið mjög árangursríku verkefni í rafvæðingu fjárhagsaðstoðar á með svipari aðferðafræði að ráðast í næstu ferla og takast við nokkra slíkra ferla á næsta ári. Áfram höldum við með að þróa snjallborgina og efla nýsköpun í borginni með tækniframförum og tækifærum til þess að bæta líf fólks. Hér lagt til af Sjálfstæðisflokknum að selja gagnaveitu Reykjavíkur, þó það myndi líklega hafa í för með sér fákeppni og einokun. Þegar kemur að rekstri innviðina núverandi fyrirkomulag með rekstri gagnaveitu Reykjavíkur líklega hið besta til að tryggja virka og fjölbreytta samkeppni á gagnamarkaði. En í upplýsingamálum í heiminum í dag stendur slagurinn ekki síst það að tryggja að litið sé á opið gagnanett sem grunn innviði, en ekki lokuð kerfi einstakra einkafyrirtækja. Í dag Ísland í öðru sæti í nethraða á heimsvísu samkvæmt mælingum árið 2018 og Reykjavík meðal best nettengdu höfuðborgum heims samkvæmt upplýsingatækniskýrslu Sameinuðu þjóðanna árið 2017. Já, kemur á óvart, svona þetta. Það athyglisvert að það eru ekki einkafyrirtækin á markaðnum sem þó hafa markaðsráðandi stöðu. Það athyglisvert að það ekki einkafyrirtækin á markaðnum sem þó hafa markaðsráðandi stöðu á Íslandi sem hafa leitt þessa þróun, heldur hefur það verið einmitt gagnaveita Reykjavíkur. Það alveg magnaður árangur og fyrir okkur sem fjárfestum ekki bara í gróða sem mælist í beinhörðum peningum, heldur lítum einnig til lífskjarabóta íbúa og eflingar atvinnulífs og nýsköpunar, þetta mikilvægur ávinningur. Smá haustkvef. Hvers vegna það svo mikilvægt fyrir Sjálfstæðisflokkinn að færa þetta gullegg yfir að hendur vina sinna? Jú, vegna þess að gagnaveitan skilar árangri. Hún veitir góða þjónustu, aðhald á markaði, skilar arði til borgarbúa og á þátt í styrkum innviðum. Þetta eins og RÚV og Borgarleikhúsið vinsæl stofnun í eigu almennings sem sýnir fram á að hið opinbera getur gert margt rétt. Ég ekki að segja að hið opinbera að barða úr sig öllu, en þetta hefur sýnt sig að virkar. Auðvitað alveg bannað enda andstætt einfeldningslegum hugmyndum sjálfstæðismanna að allt vald, fjármagn og framkvæmdir skuli í höndum ríkra vina þeirra. Hverjum ekki sama árangur, hverjum ekki sama neytendur og hverjum ekki sama þóttum náttúrulegan einokunar á markað sé að ræða? Nei, pólitískur réttrúnaður Sjálfstæðisflokksins sér rautt yfir velreknu fyrirtæki sem greiðir arð til almennings en ekki til kunningja þeirra af golfvellinum. Sú útgáfa markaðshyggju sem Sjálfstæðisflokkurinn stundar í raun ekki sanngjarnt að kalla annað en pilsfaldakapitalisma. Slíkur flokkur ætti ekki að kalla sig markaðshyggjuflokk. Miðflokkurinn gagnrýnir að fólk frá borginni fari erlendis til að læra af því sem þar vel gert. Borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir þekkir kannski ekki nægilega til sögu okkar þjóðar þar sem nær öll framþróun hefur komið með innblæstri erlendis frá. Með aðferðafræði miðflokksins værum við einangrað og snautt samfélag. Alein, yfirgefin, vanþróuð. Flott hjá þér miðflokkur, flott pólitík, rembingur og einangurinahyggja, það alveg frábært. Sjálfstæðisflokknum sem vanur að vera við völd hér á landi svíður augun við það að sjá að þessum meirihluta sem hann ekki hluti af tekst að sýna bæði ráðdeild í rekstri og hugaða fólkinu okkar með mannúð og umhyggju. Hann þolir ekki að einhverjum öðrum en honum takist að stjórna borginni með svo góðu móti. Við vitum að reksturinn þarf að vera góður til að nægju sig að skipta. En mantra sjálfstæðismanna hefur ávallt verið að beinn harður hagvöxtur án viðmiðað félagslega þætti skuli ávallt hafi forgangi og að dúli Excel sem lítur vel út á blaði
skiptir meira máli en það fólk sem þarf að líða fyrir það dúll. Það er kannski þess vegna sem þeim svona mikið í mun að halda því fram að góður rekstur borgarinnar sé bara til á blaði, á meðan þeirra mantra hefur ávallt verið að fólk sem lítið hefur milli sinna handa skuli einfaldlega sína biðlund. Hér í dag leggur Sjálfstæðisflokkurinn til að lækka útsvar, enda kappsmál þess flokks í sveitarfélögum kringum okkur að líta vel út í téðu Excel-skjali og sína fram á lágt útsvar án þess að taka inn með í dæmið að niðurstaðan til dæmis í tilfelli Garðabæjar að þar eru 10 sinnum færri félagslegar íbúðir á höfðatölu miðað við Reykjavík og þeim fækkaði í fyrra. Er þetta virkilega eitthvað til að státa sig af? Einhverjum finnst það greinilega. Sjálfstæðismenn berja á Reykjavík fyrir að vera með hátt útsvar, en staðreyndin er sú að 76% allra félagslegra íbúða á höfuðborgarsvæðinu eru í Reykjavík, þrátt fyrir að í borginni búi einungis 56,4% íbúða á höfuðborgarsvæðisins. Sveitarfélög í kring passa sig að halda sínu útsvari rétt undir útsvari Reykjavíkur, en forgangsröðunin getur þótt undarlega í ljósi fyrrnefndra talna. Best að láta öðrum eftir að sjá þá sem mestan stuðning þurfa og klappa sér svo rækilega á baki fyrir. Í tilfelli ríkisstjórnarinnar er það lækkun veiðigjalda til að hagræða í þágu þeirra sem mest hafa á kostnað þeirra sem minnst hafa, á kostnað velferðar, en líka á kostnað nýsköpunar. Er þetta virkilega eitthvað til þess að státa sig af? Sumum finnst það greinilega. Við fjárfestum í innviðum í þá borgarbúa þegar þörfin er brýn eftir margra ára aðhald eftir hrun. Jafnframt setjum við 1% aðhaldskröfu því í stórum rekstri þarf að viðhafa eftirfylgni og skynsemi. Það snýst góðan rekstur og þá viðleitni að sýna útsjónarsemi í fjárhagnum, ekki niðurskurð í þjónustu. Borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins er tíðrætt skuldir og afgang. Þegar það er afgangur eftir greiðslu af skuldum þá er það kallað afgangur þó það hendi Sjálfstæðisflokknum ekki, hjá heimilum sem og sveitarfélögum. Ekki hef ég haldið að mörgum þætti að góður rekstur heimilis sem Sjálfstæðisflokkurinn leggur til að neita að stækka við sig og flytjast yfir í stærri íbúð samhliða fjölgun barna á heimilinu því að það líti svo illa út á blaði að skuldir séu að aukast, en velja með því að nokkur börnin skuli bara sofa úti. Jafnvel þó að tekjur heimilisins hefðu staðið undir skuldunum. Sumum hefði þótt þetta ómannúðleg ráðstöfun, en þetta virðast Sjálfstæðismenn vilja. Stundum er látið eins og það að greiða niður skuldir sé alltaf skynsamlegasta ráðstöfun fjármuna borgarinnar, eins og það að taka lán sé með öllu rangt. En þetta er einföldun sem blekkir. Fólk sem kemur að rekstri sveitarfélags en skilur ekki að þetta eru fölsk vísindi á að mínu mati ekkert erindi í sveitarstjórn. Fólk sem skilur þetta en velur að ofur einfalda til að blekkja á að mínu mati ekkert erindi í sveitarstjórn. Er það þess virði að vera algjörlega menningarsnautt sveitarfélag sem sinnir ekki þeir sem verst standa en með aðeins slægra útsvar? Við þurfum jafnvægi og við þurfum að forgangsraða í þágu fólks. Við setjum fólk í fyrsta sæti og við vitum að líf fólks er ekki leikur að tölum. Við erum að fjárfesta í samfélaginu, við erum að fjárfesta í fólki og við erum að fjárfesta í framtíðinni. Takk. Borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Forseta ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Í fundarsköpum er svo heimild að stoppa ræðumann ef að málflutningurum fer úr hófi fram. Hér hefur einn borgarfulltrúi meirihlutans tekið að sér að vera drullusokkur meirihlutans því það er alveg sama hvað er til umræðu hér í borgarstjórnarsalnum. Það er alltaf hraunað yfir flokkana, þá aðalega Sjálfstæðisflokkinn. Nú var hægt að drulla yfir miðflokki líka, borgarfulltrúin er gengin úr sal.
borgarfulltrúinn gengir nú sal og þolir ekki að heyra sannleikan. En ég óska til hamingju með nafnbótin að vera drullusokkur meirihlutans. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir stóð í pontu og kallaði mig drullusokk. Hún vísaði líka í heimildir til þess að stoppa ræðu ef að einhver færi út fyrir velsamismörk, eins og hún orðaði það. En hún stóð hér í pontu og kallaði mig, borgarfulltrúa í þessum sal, drullusokk. Áhugavert. Flott hjá Vigdís. Borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Við skulum rifja upp ræður Dóru Bjartar Guðjónsdóttir síðan hún settist í borgarstjórn. Það þarf ekki annað en að sjá það og heyra og lesa ræðurnar hvað fólk hér inni þarf að sitja undir þegar hún í ræðustól, þessi skítadreifari. Borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Forseti hlýtur að biðja borgarfulltrúa að gæta velsæmis í orðavali sínu og beinir forseti til borgarfulltrúa að gera það. Forseti áréttir jafnframt að ákveðið mark af gagnrýni á aðra pólitíska hugmyndafræði að sjálfsögðu innan marka fundarskapa og vill forseti gæti jafnræðis þeim efnum og heimila slíka gagnrýni hvort sem hún kemur frá þessum hlutasalins eða hinum. Hins vegar áréttar forseti ákveðin orðanotkun sem innihaldi orðið skít eða afleiddar orðmyndir ætti ekki að tíðkast hér í salnum. Þá hefur óskað borgarfulltrúinn eftir að veita svaransvari. Þá hefur næst óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég skal viðurkenna það að núna þegar ég kem hingað upp að þó ég hef verið búin að undirbúa það að koma hérna upp í ræðustól, þá átti ég ekki von á því að þurfa að fara í ræðupúlt í beina útsendingu að ávarpa ykkur og aðra eftir þennan lestur sem að borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir fór með. Ég verða beðast forláts á því að vera frekar slegin yfir þessum málflutningi og þessum takti sem að þarf að slegið. Ég þótt óþægilegt að sitja undir því að hlusta það að við í minnihlutanum vildum ekkert gera fyrir þá sem minna mega sín. Ég átti bara hreint ekki von á því. Ég var búinn að fá frá henni sendingar í fjölmiðlum og annar staður það að ég var í sjálfur gjörspilltur. Ég heyrti ekki að svara þessu. Ég held að borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir þekki ágætlega til minna starfa bæði hér í borgarstjórn og ekki síður á öðrum vettvangi sveitarfélaga annars staðar á landinu. Ég hef verið að vinna fyrir sveitarfélag vítt og breitt með landið, meira og minna frá síðustöld, 1995 minnum ég hafi byrjað að vinna og ég hef aldrei kynnst svona löguðum í sveitarstjórnarpólitík. Ég hef aldrei verið vændur spillingu eða áhugaleysi í garð þeirra sem ég hef verið að vinna fyrir. Þannig að þetta kemur óvart og auðvitað setur þetta mann út af laginu. Ég ætla ekki að eyða tíma í það að fara yfir ræðu borgarfulltrúa Dóru Bjartar Guðjónsdóttur og hennar sendingar til okkar í minnihlutanum. Ég langar samt aðeins að staldra við eina setningu sem að hún sagði. Hún sagði að við mættum ekki
ofur einfalda reksturinn til þess að blekkja. Við mættum ekki nota þá leið að ofur einfalda reksturinn til þess að blekkja fólk. Og hún sagði að slíkir sveitarstjórnarmenn ættu ekkert erindi í sveitarfélag, rekstur sveitarfélag. Það var í rauninni akkurat nákvæmlega það sem ég ætlaði að tala hér í gerð fjárhagsáætlun fyrir árið 2020. Við erum komin hingað í þennan sal til þess að ræða rekstur borgarinnar á næsta ári og hvernig honum verður háttað og hvaða skoðanir við höfum á því. Og ég ætla að segja það við borgarfulltrúa Dóru Björt Guðjónsdóttir að það hefur hjálpað mér gríðarlega að koma úr umhverfi þar sem að rekstur sveitarfélagi er einfaldur og skýr, litlum og meðalstórum sveitarfélögum þar sem hann blasir við nákvæmlega viðfangsefni. Þar er ekki verið að blekkja, þar er verið að fást við raunveruleg mál. Íbúa sveitarfélagsins og gera það með skýrum og einföldum hætti. Það er allt miklu tærara í litlu sveitarfélögunum. Það er ekki verið að blekkja, það er verið að fást við raunveruleg verkefni sem snúa að raunverulegu fólki. Þess vegna skil ég ekki þessi orð að það sé verið að blekkja með því að ofur einfalda rekstur sveitarfélagana. Ég er þeirra skoðunar að rekstur borgarinnar sé orðinn allt of umfangsmikill. Að það er allt of mikið af óskýrum verkefnum sem að litlu verið að skila og hafa óljósan ávinning. Og ég líka þeirra skoðunar að það sé allt of lítið sett í lögbundin verkefni og ég ætla að nefna sem dæmi úr ræðu borgarfulltrúa og formanns velferðarráðs Heiðu Bjargar Hilmisdóttur þar sem hún fór yfir það að það er ágætt þörf fyrir auki fjármagn í velferðarmál. Það hafa fleiri gert hingað til og ég ætla svo sem að taka undir það. Innri endurskoðandi skilaði ágættir í skýrslu sem við fórum yfir ekki alls fyrir löngu þar sem hann benti á fjármögnun til skólamála. Hvar þar fer ekki saman pólitísku vilji til þess að full fjármagna rekstur skólana, heldur er látið steita á upp á vandi og fela þá skóla stjórnundum að leysa úr því. Ég vil miklu frekar sjá fjármagn fara í þessar áttir. Þetta er ekki mín orð, þetta er ekki minn tilbúningur, þetta eru orð annara sérfræðinga sem að hafa þetta mál fjallað. Nú, ég vil aðeins nefna það að formaður borgarráðs Þórdís Lóa Þórðardóttir talaði að það hefur verið mikið áunnist í því að einfalda og skýra rekstur borgarinnar. Og stundum finnst mér þegar hún er að tala þetta að það hafi einhver stórkostleg afrek unnist í þessa veru. Ég hef hins vegar ekki orðið var við þetta. Mér finnst ekkert hafa áunnist. Mér finnst við vera í allt og flóknu kerfi, svifaseinu og þunglamalegu og það heyrir maður víða. Ég er með ágætis viðtal ég er með ágætis skýrslu segi ég frá starfshópi endurskipulagningu lýðræðisverkefna á vegum Reykjavíkur. Þarna er verið að tala þetta samtal sem að borgin þarf að eiga við borgarbúa. Og það verður að segja eins og að ekki það að það samtal við erum búin að fara yfir það samtal, hvernig það hefur tekist til á síðastliðnum árum, að það mistókst. Við fórum í gegnum skýrslu sem var lögð hér fyrir á vorið 2018, þar sem var farið yfir þetta og niðurstöðan var mjög skýr áfellisdómur, skýrsla frá Kólibrí sem átti að taka á þessu máli. Og svo vitnast í helstu niðurstöðum með leyfi forseta, þá eru notaðar niðurstöður eða upp úr skýrslunni að það sé lítið samræmi að samtenging milli verkefna, óskýr hlutverk og markmið verkefna, óaðgengilegt viðmót, ógagnsæi ferli og framkvæmd og það er ekki sýnt fram á virði verkefna fyrir Reykjavíkurborg og notendur. Og mér finnst þetta að vera
allt of víða og algengt tímur. Þetta ekki skýrsla starfshópsins endurskipulagningu, en mér langar aðeins svona til þess að þið og aðrir sem ávera að hlusta átti sig á hvernig kerfið virkar. Og enn og aftur, þetta eru ekki mín orð, heldur ég að lesa hér upp úr skýrslunni með leyfi forseta. Í dag sá hátturinn hafður á að ráðin fá málin til umfjöllunar, það ýmis mál sem að detta inn á borð hér og annars þar, en taka ekki afstöðu, heldur vísa þeim til umsagnar á viðkomandi svið. Við þeim taka sviðsstjórar sem vísa þeim til skrifstofustjóra, sem vísa þeim til deildarstjóra, sem vísa þeim að lokum til verkefnisstjóra. Upplýsinga aflað ferli frá verkefnisstjóra. Eftir verkefnisstjóra berst hugmynd, hefst annað ferli, verkefnastjóri setur sig inn í hugmyndina, leitar ráðlegginga til svara, skrifar umsögn, lætur yfirfara umsögn og kynnir svo niðurstöðu sína fyrir ráðinu sem þá tekur afstöðu. Og svo hérna áfram beint upp úr skýrslunni, hugmyndafræðin samsamt ekki að ganga upp. Ég get auðvitað lesið meira úr þessari skýrslu og þessari úttekt sem var unnin og lögð fram á fundi mannréttindaráðs, nýsköpunarráðs og lýðræðisráðs í síðustu viku. Og auðvitað þetta ákveðin áfellisdómur stöðu þessara mála þar. Ég sit sjálfur, komin inn í mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráð, sitt þar ásamt borgarfulltrúa Dóru Björt Guðjónsdóttur í hennar formennsku og ég var að viðurkenna það að ég átti ekki beint von á þessari ræðu sem hún flutti hérna á undan mér. Mér hefur fundist starfið ganga ágætlega hérna hingað til að mörgu leyti og mér hefur fundist vera ágætis vilji til þess að laga hlutina, en ég hef auðvitað áhyggjur af því hvort okkur eigi eftir að takast það. Að því ef ég skoða hérna grein og ég aðeins að velta fyrir mér rifja upp, ég satt sem ég var á lista á síðasta kjörtímabili sem hófst 2014 og þá man ég að hafa sett á fót stjórnskipunar og lýðræðisráð sem átti að fá mjög svipuð verkefni eins og við erum að fást við í mannréttinda og lýðræðis og nýsköpunarráði, að þar tommaði ekkert. Þar áttuðu menn sig á því að það þurfti að breyta og laga og bæta strax 2014 vorið. Það gerðist ekkert 2014, það gerðist heldur ekki 2015, 2016, 2017 og heldur ekkert 2018, en við breyttum síðan nafninu og stofnuðum nýtt ráð og mér finnst ekkert neitt rosalega margt vera að breytast. Ég var að vísa í skýrslu óháðra úttektaraðila ógagnsæi, óljós tilgang og óljósan ávinning sem er að mörgum verkefnum sem borgin er að vinna að, þessum fjölmörgu verkefnum sem gerir Reykjavíkurborg að mörgu leyti frábuna öðrum sveitarfélögum sem er að sinna sínum lögbundnu verkefnum sem að mér finnst eiga að hafa miklu meira vægi í fjárhagsáætlanagerðinni og allri umræðu sem er í kringum það. Mér finnst við vera alltaf fást við þetta sama verkefni og málið er bara það að hér er allt of stórt og allt of flókið og ekkert hefur gengið að draga úr þessu. Pírata búin að reyna þetta síðan 2014 og nú er Viðreisn komin inn í málið að reyna ég man þetta rétt einfalda, skýra og skerpa. Þetta er eitthvað í þáttina og mér finnst ekkert ganga. Mér finnst kerfið vera allt of flókið og nú er ég ekki að tala til þess að blekkja. Það má búa til því að núna kom einhver upp í ansvör og ætlaði að kenna okkur Sjálfstæðisflokknum að koma í veg fyrir það sé hægt að einfalt að skýra og skerpa, en svo er ekki. Ég ætla allavega að lýsa því að minni hálfu að ég er tilbúin til þess að gera stjórnkerfi Reykjavíkurborgar miklu auðveldara og ná miklu meira út úr í. Mér líður stundum eins og ég sé þessari bíómynd sem var það sem maðurinn vaknaði alltaf á sama degi. Hún hét Groundhog Day á ensku en
dagur múrmelstílsins, vantarlega þá íslensku eða eitthvað í þáttina, að það ekkert að gerast. Við erum ekkert að komast áfram með breytingarnar. Kannski og vonandi gerist einhvað núna og við verðum þá að treysta því að við séum svona þokkalega samsteg í því að reyna að bæta og gera þjónustu við borgarbúa betri. Og við vitum það að að því að formaður borgarráðs Þórdís Lóa Þórsdóttir nefndi það að engin keðja væri sterkari en veikasti leggurinn, að þá ætla ég að koma með aðra að við megum ekki gleyma því að vegurinn til glötunar, hann oft varðaður góðum ásetningi. Við megum ekki plata sjálf okkur í því að við séum að gera stórkostlega góða hluti. Við þurfum að hlusta á ábendingar frá borgarbúum og við höfum ekki bara að hlusta, við höfum líka að þakka fyrir þær. Hvað megi betur fara? Ég held að við höfum að nota miklu frekar tækifærið, láta að þessari pólitík sem að hér var lagður tónninn með í málflutningi borgarfulltrúa Dóru Bjartar Guðjónsdóttur. Þetta ekki málflutningur sem að mér finnst við eiga ástunda hér í þessum sal eða annars staðar. Þannig að ég vildi óska þess að við kæmumst og ræddum máluna einhverjum málefnalegri og faglegri hætti og kannski kurteisari. Ég reynt að gera það hingað til. Ég ætla ekki að staldra mikið við þessa ræðu lengur við og þessi vandamál sem að ég var að tala að mér finnst kerfið vera allt of stórt, allt of flókið, allt of óljóst það sem við erum að gera og ávinningurinn óskýr og borgarbúum allt of oft fullkomlega hulinn. En ég ætla að lesa upp tillögu okkar sjálfstæðismanna. Hún tengist að einhverju leyti einkarekstri en þekkjandi þennan málaflokk ágætlega. Ég ætla að tala rekstur sorphirðu í borginni. Að þá inntaki í þessari tillögu, það að skoða málin en með fullkonu varúð og varkárni. Og tillagan svo hljóðandi með leyfi forseta. Tillaga Sjálfstæðisflokks að rekstur sorphirðu í borginni verði borin út. Borgarstjórn samþykkir að kannað verði hvort hægt sé að ná hagkvæmni í rekstri sorphirðu í borginni með því að bjóða á framkvæmd hennar út. Miðað skuli við að breytingin yrði gerð í áföngum, að byrjað væri í völdum hverfum og reynslan metin áður en lengra yrði haldið. Skilyrða þyrfti að núverandi starfsfólk héldi störfum sínum og starfstengdum réttindum þeirra fylgdu með. Með þessari könnuninni mætti áætla sparnað og í framhaldinu kanna hvort mætti draga úr gjaldtöku á málaflokknum og eða draga úr umhverfisáhrifum sorphirðu í borginni. Og þessu fylgir stutt greinargerð. Með leyfi forseta, langflest sveitarfélög á landinu, ég held nú reyndar öll, nema Reykjavíkurborg, bjóða út framkvæmd sorphirðu og má leiða líkur að því að með slíku fyrirkomulagi fáist ákveðin rekstrarhagkvæmni. Könnunin þyrfti ekki að vera flókin eða tímafrekk, heldur mætti nýta þekkingu og reynslu annarra sveitarfélaga af sinni útboðsleið. Miða þyrfti við að ekki væri verið að bjóða út alla sorphirðu í borginni eins og hún leggur sig, heldur yrðu ákveðin hverfi valin og tilraun með útboðsleiðina gerð þar. Ef árangur yrði ekki góður, mætti draga tilraunin tilbaka og halda áfram óbreyttu fyrirkomulagi. Það að láta borgarstarfsmenn sjá þjónustuna. Mikilvægt væri að tryggja að starfsmenn myndu ekki missa vinnu sína eða starfsréttindi. Hagræðinguna mætti nýta til að draga úr gjaldtöku eða kosta leita leiðum til að draga úr umhverfisáhrifum sem fylgja sorphirðu og meðhöndlun úrgangs og styðja við nýsköpunar eða frumkvöðunarstörf störf í þessum málaflokki. Og ég ætla bara biðja það að umræða þessa tillögu, hún mjög varfærnisleg, þá við að ég vil stíga mjög varlega til jarðar í þessu máli og skoða málið og það engin ástæða til þess að fara að halda því fram að ég sé hér að reyna að koma þessu í hendurnar á einhverjum vinum mínum sem að ég hitti einhvers staðar út á golfvelli. Það bara ekki svo, hefur ekki verið svo og verður ekki svo. Ég get fullyrt það
hér og nú og þeir sem til mín þekkja og minna starfa ætti að geta staðfesta. En takk. Borgarfulltrúinn Örn Þórðarson hefur þá lokið máli sínu, forseta síni sem 2 borgarfulltrúar hafi óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans og fyrst er Þórdís Lóa Þórsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, kæri borgarfulltrúi Örn, hvar er skjalið? Ég ekki Örn Þórðarson. Mér langar að biðja þig að láta ekki deigan síga og halda í jákvæðnina og orkuna því að sannarlega erum við á þeirri vegferð að einfalda kerfið. Ég get glatt þig með því og ég veit þú skilu það vel að því að þú ert nú gamal reyndur úr sveitarstjórnarmálum og með rekstrarhagfræðigráðu að nýja skipuritið sem við settum á 1. júní er mjög svo gegnsæ og einföld matrixa sem segir allt sem segja þarf og er allt annar veruleiki en það stjórnsýslu skipulag sem var áður. Það köllum við að einfalda kerfið, það er eitt brot af því. Annað að einfalda kerfið sem ég langar nú kannski að draga sérstaklega fram sem að fær allt og litla athygli að mínu mati og það er það að það hefur verið einfaldaður allur ferill við það að sækja fjárhagsaðstoð og að sækja ferðaþjónustu fatlaðra og það er sannarlega eitthvað að einfalda það kerfi að fara og taka þann feril og rekja hann allan upp og gera hann margfalt einfaldari fyrir notendan. Sú aðferðafræði er nákvæmlega það sem við viljum sjá í mörgu fleiru. Ég get sagt þér að í svokölluðu gróðurhúsi sem er ákveðið verkefni sem að þjónustu og nýsköpunarsvið er núna að vinna og er hérna í húsinu ef ég man einu sinni í viku. Þar er nákvæmlega að vera að vinna því að draga fram þá ferla sem á að einfalda, sú vinna er í gangi. Ég vil bara biðja þig að hafa þolinmæði og ég veit þú hefur þolgæði því að við erum rétt að byrja. Það eru einungis 6 mánuðir síðan að nýtt fyrirkomulag tók gildi. Við eigum marga mánuði framundan. Við verðum sannarlega allt þetta kjörtímabil að þessu og við verðum alveg sannarlega langt inn í næsta kjörtímabil að þessu líka. Stay in there með leyfi forseta. Forseti biður borgarfulltrúa að ávarpa aðra borgarfulltrúa með nafni, fullu nafni og starfstitli. Þá hefur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórsdóttir lokið við að veita ansvar og svarar, og næst er óskað eftir að veita ansvar Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég vil þakka Erni Þórðarsyni borgarfulltrúa fyrir að minnast að góða skýrslu Kólibrí. En það voru mitt fulltrúar síðasta meirihluta meðal annars míns flokks sem að baðum ráðgjöf og úttekt frá Kólibrí sem er í þessari skýrslu. Það var ég sem baðum að þessi skýrsla yrði kynnt fyrir ráðinu, mannrétta nýsköpunar og lýðræðisráði þegar við vorum að hefja þetta kjörtímabil vegna þess að ég fagna upplýsingum, uppbyggilegri gagnrýni og góðum hugmyndum á úrbótum. Og nú snemma á þessu kjörtímabili er kjörið tækifæri til að keyra af stað kerfisbreytingar sem munu auka aðgengi borgarana að lýðræðinu. Þess vegna fórum nú að stað með þetta verkefni. Ég vísa því algjörlega á bug að samráðsverkefni og lýðræðisskáttir borgarinnar séu einhvers konar lamasessi eins og gefið var hér í skinn og það var sannarlega ekki niðurstaða skýrslunnar. En hins vegar bendir skýrslan réttilega á að það má vissulega gera betur og það er verkefni sem að mannréttinda nýsköpunar og lýðræðisráð hefur tekið að sér og borgarfulltrúanum vel kunnugt það en það hefur átt mjög mörg góð samtöl hvernig þetta megi verða betra og öflugra. Í skýrslunni segir að heilt yfir litið heldur Reykjavíkurborg úti metnaðarfullum verkefnum til að auka samráð við borgarana. Metnaðarfullum verkefnum. Þessi verkefni fóru vissulega sumhverjir af stað á mismunandi tímum en það hefur verið mikil áhersla lögð á styrkingu beins lýðræðis eftir hrun og smá saman hefur leiðum fjölgað og verkefnin vaxið. Það er bara eðlilega góð þróun. Nú erum við bara á tímapunkti þar sem við þurfum að samræma og þurfum að fara yfir þetta og skoða hvert skuli haldið til þess að tryggja gott aðgengi að þessum verkefnum. Og fyrir liggur nú skýrsla starfshóps lýðræðisskáttur hvernig megi taka næstu skref og gera þessar úrbætur sem vísað er til í Kólibrí skýrslunni. Og úr þessu verður unnið í ráðinu á næstu misserum.
Ég óttast ekki upplýsingar, jafnvel þó þær séu neikvæðar. Uppbyggileg gagnrýni er nauðsynleg til þess að við getum orðið betri. Upplýsingar eru forsenda upplýstrar ákvarðanatöku. Þess vegna báðum við þessa skýrslu sem að vissulega gagnrýna einhverju leyti. En það er bara flott. Þá vitum við hvert við skulum stefna. Þannig að ég vil bara þakka borgarfulltrúnum fyrir að benda á þessa góðu vinnu sem við erum að byggja á og ég hlakka til að vinna með honum á áframhaldinu. Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, já takk fyrir þetta. Ég fagna því að það sé verið að fara í þessa vinnu. Ég ætla samt að segja það að ég frekar óþolinmóður þegar að kemur að því að ná árangri í rekstri sveitarfélaga. Kjörtímabilin eru tiltölulega stutt og það þarf að hafa hraðar hendur, brettibærmar og ná árangri og ég held við getum alveg gert það og þá ættum við fyrst og fremst að horfa til aukinnar einföldunar. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, formaður borgarráðs, hefur sagt að það sé leiðin til árangurs, tek undir það og það skal ekki standa mér að reyna að fylgja góðum hugmyndum eftir áfram inn í lýðræðis og mannréttindaráði. Þannig að en við skulum samt láta þessa vinnu ganga hraðar og þá er gott að horfa til einfaldari eininga eins og minni sveitarfélaga. Að nýta þá reynslu sem að þau hafa til þess að ná hratt og örugglega fram góðum ávinningi í sínum störfum. Takk. Borgarfulltrúinn Örn Þórðarson hefur lokið við að svara andsvari. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Líf Magnúðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn og borgarbúar. Í dag þá ætla ég fyrst af öllu að byrja á því að þakka starfsfólki borgarinnar fyrir þá mikilvægu og góðu vinnu sem það innar hendi alla daga. Það er nokkuð magnað að vera hluti af tæplega 9.000 manna vinnustað sem sinni mjög fjölbreyttu starfi fyrir rúmlega 126.000 Reykvíkinga, svo þeir geti þrifist og dafnað og lifað vel í borgin okkar. Og við stjórnmálamenn, við megum aldrei gleyma því mikilvæga gangvirki sem starfsfólk borgarinnar og því þarf að hlúa og hvetja það með ráðum og dáð. Því við vitum að á góðum vinnustað, þar sem starfsfólki líður vel, gerast góðir hlutir. Og því næst þá langar mig að þakka sérstaklega því fólki sem ég hef unnið hvað þéttast með og vakið og sofið yfir þeim margþættu verkefnum sem við stjórnmálamenn leggjum á herðar þess. Það langar mig sérstaklega að nefna starfsfólk fjármálaskrifstofu, Halldóru Káradóttur fjármálastjóra, Guðlaugu S. Sigurðardóttur og Freyju Jónsdóttur að ónefndum Birni Sigurjónssyni sem nýverið lét af störfum sem fjármálastjóri. Og einnig langar mig að þakka Ólöfu Örvarsdóttur sviðsstjóra umhverfis- og skipulagssviðs, Hrönn Hrafnsdóttur, Guðmundi B. Friðrikssyni, Hjalta Jóhanni Guðmundsyni, Þórólfi Jónssyni, Glóu Finnsdóttur og Snorra Sigurðssyni. En þeim hef ég öllum unnið afar þétt með á kjörtímabilinu. Og við höfum gert það vel. Og þá langar mig einnig að þakka öllu starfsfólki á skóla- og frístundasviði og mannréttindaskrifstofu enda hef ég lengi starfað náið með því þó svo það sé ögn minna þessa mundir en áður. Og sérstaklega þar vil ég þakka Önnu Kristinsdóttur og Halldóru Gunnarsdóttur fyrir að vera haukar í horni í mikilvægum málum sem brenna á mér en einnig Stefáni Eiríksinni borgarritara. Þetta hljómar eins og eitthvað svona Óskars-upptalning. Takk fyrir. Og ég hérna með... En þá vil ég taka fram, svo ég gleymi nú engum, að allt starfsfólkið sem starfar á fagsviðunum og einnig bestu þakki skili fyrir að vera úrræðagott, áhugasamt, þjónustulundað og metnaðarfullt. Það getur verið mjög flókið að starfa í pólitísku umhverfi en mér hefur fundist starfsfólk hafa fundið jafnvægi í því og það heldur vel utan alla þræði. Oft þykir mér ekki öfundsvert að vera starfsfólki í þessu umhverfi sem að við stjórnmálumenn búum því. Þá er það sagt. Og síðan eru þetta félagar mínir í meirihlutanum. Það er gaman að vinna með fólki með ástríðu og hugsjónir og hugvit að öllum þessum verkefnum sem sannarlega gera Reykjavík mun betri í dag en í gær. Og Elínu Sigurðardóttur varaborgarfulltrúi Vinstri grænna langar mig síðan að þakka síðast en ekki síst fyrir náið og gott samstarf. Betri félagi í baráttunu er vandfundin. En þá er að fjárhagsáætlun sem við samþykkjum hér í dag
Ég frjáls orða minna og ég þarf ekki að þola tiltörul úr sal frá óhefluðum og dónalegum borgarfulltrúum sem ég ætla ekki að nefna nafn, taki það til sín sem eiga. Þannig að ef ég getur fengið frið til þess að flytja mína ræði þá verður það vel þegið. Forseti, 8. apríl 2015 skrifaði hugleiðing á bloggi mitt að þar segir, með leyfi forseta: í mínum huga eru stærstu viðfangsefni stjórnmálana ójöfnuður, kynbundið ofbeldi og loftslagsbreytingar af mannavöldum. Ættu allir sem veljast til forystu í stjórnmálum að gera þessi mál að baráttumálum sínum. Það eru næstum 5 ár síðan ég skrifaði þetta og enn er ég sömu skoðunar. Hafa þetta verið leiðarljósin í störfum mínu sem borgarfulltrúi og eru þau í samræmi við það sem við Vinstri græn stöndum fyrir. Og ég þreytist ekki á að segja að borgi gegna lykilhlutverki í að ná árangri á alþjóðavísu í að útrýma kynbundnu ofbeldi, koma á jöfnuði og berjast við loftslagsvána. Og Reykjavík þar ekki undanskilin í önnur sveitarfélög á landinu ef því að skipta. Og það eru við að gera í þessari fjárhagsáætlun eins og öll yfirferð hér í dag hefur sýnt okkur og mun sýna okkur þegar framleiða stundir og það líður á fundin og meira til. Við höfum forgangsraða fjármunum í leik- og grunnskóla, í menntastefnuna, í að brúa bilið, í að styrkja leik- og grunnskólakennara og annað starfsfólk, í að lækka álögur og barnafjölskyldur, bæði fjárhagslegar og einnig draga úr streituvöldum sem oft fylgja því starfi að ala upp börn. Við erum að búa til umhverfi sköpunar, tómstunda og frítíma með meðal annars gríðarlegri uppbyggingu íþróttamannvirkja og aðstoð fyrir börn til að iðka sín áhugamál. Við höfum sett sérstaklega fókus á börn af erlendum uppruna og með annað móðurmál en íslensku og búið til sérstök verkefni þar sem þörf á að styrkja og efla börn á öllum aldri. Við erum stórhuga í innleiðingu nýsköpunar í velferðarþjónustu, höfum undirbúið NPA-samningarna vel, fjölgað starfsfólki og styrkt barnaverndina og verkefni tengt börnum og fjölskyldu þeirra eins og PMT-verkefnið. Við styðjum bataskólan, við höfum hrindast að fjölbreyttum verkefnum sem koma til móts við ólíka þarfir fólks. Við höfum gert skurk í fjölgun félagslegs húsnæðis og ætlum að halda áfram á næsta ári og þar næsta líka ef út í það farið. Ég heyra að þetta eru góðar undirtektir og ég að gera rétta hluti. Takk fyrir það. Menntun og félagslegu stuðningur grundvöllur jöfnuðar og eru þeir málaflokkar í öndvegi í öllum okkar áætlunum. Við höldum áfram að vinna samkvæmt mannréttindastefnunni, við höldum áfram að senda málefnum innflytjenda og iðka lýðræði og gagnsæi og efla þátttöku fólks í öllu tilliti. Við höldum áfram að reka atkvæði fyrir þau sem hafa verið beitt ofbeldi, höldum áfram að taka heimilisofbeldi föstum tökum og höldum áfram að vera í góðu samstarfi við hvers kyns grasrótarsamtök og við höldum áfram að efla hinsegin félagsmiðstöðuna að gera málefnum fjölbreytileikans hátt undir höfði og vinna þannig gegn hatri og fordómum. Og svo ætlum við að halda áfram að festa rækilega í sessi fjárhagsáætlun sem tekur mið af þessum fjölbreytileika og kynjum og undirstrikar femínískar áherslur sem borgin þarf að halda hátt á lofti. Og þessi verkefni, hönd í hönd með góðu mennta- og velferðarkerfi, styrkja okkur í að uppræta kynbundið ofbeldi. Forseti, loftslagsmálin eru eitt af stærstu og brýnustu verkefnum sem þjóðir og borgir samtímans þurfa að takast á við. Og við þurfum að sýna það í verki að við tökum verkefni alvarlega og þessi fjárhagsáætlun ber þess glögglega merki. Við höldum áfram að byggja borgina eftir aðalskipulaginu sem græni þráðurinn í allri ákvarðanatöku, þéttabyggð, búið til sjálfbær hverfi, hugsa fyrir grænbláum ofanvatnslausnum með borgina, byggja þétt net hjóla og göngustíga, byggja vistvænar almenningssamgöngur og breyta ferðavinnum, taka úrgangsmálin föstum tökum, tryggja líffræðilega fjölbreytni og passa upp á ósnortna náttúru og vatnið okkar og minnka sporin í öllum umsvifum og þá sérstaklega sótsporin. Það verða gríðarlega fjárfestingar í innviðum og borgarýmum á næsta ári, uppbygging og rafhleðslum borgina og leddvæðing og svo lítur ný aðgerðaáætlun í loftslagsmálum dagsins ljós í upphafi árs en við ætlum að vera í viðtæku samráði og höfum þegar kallað eftir hugmyndum frá almenningi hvaða aðgerðir fólk vil sjá í þeim efnum. Við höldum áfram að gefa út græn skuldabréf en núna nýverið fórum við líka að gefa út félagsleg skuldabréf. Og verkefnin á næsta ári verða mörg og áþreifanleg og vonandi áhrifarík því við ætlum að halda vel á spöðunum og ná kolefnishlutleysi fyrir 2040 eins og aftur sést glögglega í þessari fjárhagsáætlun.
Og allt þetta verkefni hugsum að hagsmuni borgarbúa, líf þeirra og velferð að leiðarljósi, nema hvað. Við erum í pólitík til þess að gæta almannahagsmuna. Og fleira kemur til en þessi verkefni sem ég nefndi, því hvað eru borgir án menningar, tónlistar, íþrótta, mannlífs, tómstunda og tækifæra til að fræðast, upplifa og hitta annað fólk. Eða bara væri friði í náttúrunni, hvar sem eða á bókasafninu. Og þessu mannlegu og mannbætandi verkefnum ætlum við að halda áfram að sinna mynduleika, enda þrjusu gott starf, unnið á menningar- og íþróttasviði og höfuðborgarstofu og þar fyrir utan hefur borgin hingað til stutt og ætlar að halda áfram að styðja við margvísleg menningar, íþrótta og tónlistaverkefni. Airwaves, hinsegindagar, hönnunarmars, riff, myrkir músíkdagar og Danshátíð Reykjavíkur eru til að mynda borgarhátíðir sem við höfum gert samstarfssamninga við og erum stolt af. En ég vil líka nefna bókasöfnin, menningarmiðstöðina, sundlaugina, skíðasvæðin, Siglunes, borgarsögusafn, listasafn Reykjavíkur, sinfóníuna, húsdýragarðinn, hitthúsið, bókmenntaborgina, hörpu, tónlistar- og ráðstefnuhús og svona mætti lengi telja því Reykjavík sannarlega suðupunktur menningar og metnaðurinn fyrir menningarstarfinu í borginni áþreifanlegur. Og fyrir það ég þakklát, en það væri við andlega fátæk ef við byggjum ekki við þessa grósku miklu flóru. Og hvert sem litið borginni vel stýrt í öllu tilliti. Og ég þarf auðvitað ekki að taka það fram að það ávallt hægt að gera betur. Og það gerum við líka í þessu meirihluta. Allar áætlanir okkar miða því að bæta líf og kjör fólks, gera umhverfi þess betra og fjölga tækifærum þess. Ef það ekki hlutverk kjörinna fulltrúa, þá veit ekki hvað það ætti að vera. Ágæti forseti. Í argaþrasi stjórnmálana þyrla menn oft upp moldviðri sem blindar þá sjálfa og aðra fyrir því sem vel gert og einnig góðum ásetningi og árangri pólitískra andstæðinga. Sínum augum lítur hver silfri segir máltækið og vissulega kann að vera til fólk sem kýsa heldur að búa í menningarsnöðri og mengaðri bílaborg heldur en þeirri lifandi og vistvænu Reykjavík sem við í þessum meirihluta erum að byggja upp. Þótt við vildum gjarnan eiga töfrasprota til að koma strax til leiðar öllum þeim þörfu breytingum og úrbótum sem við viljum, erum við raunsæ og gerum okkur grein fyrir því að slíkt umbótastarf tekur tíma. Fjárhagsáætlunin sem við ræðum hér í dag engin lokapunktur eða endalegt mark, hún áfangi og vegferð til að varðveita það sem vel hefur verið gert, bæta í og byggja upp ennþá betri borg. Ég stolt af aðkomu og áhrifum Vinstri grænna í þeirri vegferð, enda betra að hafa áhrif til góðs frekar en engin áhrif. Borgarfulltrúi Líf Magnaðardóttir hefur lokið máli sínu. Næstur óska eftir að taka til máls Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla nú ekki að hafa mál mitt langt að þessu sinni. Ég ætla að lesa upp tillögu sem við sjálfstæðismenn leggjum til við þessa fjárhagsáætlun. En það hefur verið farið ágætlega yfir skuldasöfnun borgarinnar og útsvar og tekjustofna sem allir í botni, álögur í botni og svo framvegis. En kannski ekki gera mér langt mál úr því, en með leyfi forseta ætla ég að lesa upp þessa breytingartillögu sem inn í fundagögnunum. Borgarstjórn samþykkir að lækka kostnaði miðlægri stjórnsýslu 5% á árinu 2020. Hér átt við miðlæga stjórnsýslu eins og hún var skilgreind árið 2019 og hægt að sjá nánari sundurliðun á því í gögnum fundar. Á síðustu árum hefur kostnaður við miðlæga stjórnsýslu aukist verulega, sem dæmi þá voru útgjöld við miðlæga stjórnsýslu rétt rúmlega 4 milljarðar íslenska króna árið 2014, en árið 2018 var kostnaðurinn komin upp í 5,5 milljarð og það aukning rúm 35%. Eins og sjá má á meðfylgjandi sundurliðun eins og kemur fram í fundagögnum hefur nettokostnaður miðlæga stjórnsýslu ekkert lækkað heldur þvert á móti hækkað. Tregðulögmálið eins og ég hef áður nefnt hérna í borgarstjórnarsalnum virðist vera við lýði þegar kemur að miðlægri stjórnsýslu, en það gengur út af það sér hver hlutur heldur áfram að vera í kyrrstöðu eða jafnri hreyfingu nema kraftar sem á hann verki þvingi hann til að breyta því ástandi. Stjórnsýslan stækkar og tútnar út ár eftir ár, en það þarf vilja til þess að breyta þessari þróun.
pólitískan vilja. Þess vegna leggjum við tillögu þess efnis til, minnkum báknið og bætum grunnþjónustuna. Það hefur verið okkar stef inn í þessum sal. Það er forgangsröðun sem við öll ættum að geta sammælst Og svo í ljósi umræðu fjárhagsáætlun vil ég nefna skýrslu innri endurskoðunar grunnskóla Reykjavíkur, úthlutun fjárhagsramma og rekstur. En hún kom út seint á þessu ári. Skýrslan staðfesti þann málflutning og það sem ítrekað hefur bent á árum saman að fjármagn til grunnskóla borgarinnar vanáætlað. Afleiðingar eru svo að skólar fara sífellt fram úr áætlun fjárhagsramma sínum. Einnig kemur fram að viðhaldi skólabygginga hefur illa sinnt með alvarlegum afleiðingum eins og við höfum oft rætt hér í þessum sal. Þess vegna vil ég beina orðum mínum að borgarfulltrúa Skúla Helgasyni og spyrja hann hvort að og hvenær brugðist verður við þessum ábendingum úr skýrslu innri endurskoðun. Ef Skúli vill gera það bara þegar hann heldur ræðu þá ber ég fulla virðingu fyrir því. Þar sem hann mun væntanlega fara yfir málefni skóla og frístundasviðs. En til að ljúka máli mínu þá leggjum við í dag fram nokkrar breytingartillögur fjárhagsáætlun 2020 sem að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins munu bera upp svona bara í dagskráni eins og þið hafi kannski tekið eftir, en tillögurnar snúa svona mest að skattalækkunum, til dæmis tryggja börnum jafnan tækifæri í skólakerfinu, óháð rekstrarformi, minnka báknið svo eitthvað sé nefnt. Borgarfulltrúinn Egill Þór Jónsson hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn. Á hverjum degi verður svo loftslagsvá sem við stöndum frammi fyrir geigvænlegri og augljósari. Og til að gera illt verra virðist úrræðaleysi ríkisstjórna verða augljósara og æ meira þrúgandi að sama skapi. Eins og staðfestan víki jafn óðum eftir því sem ógnin blæs út. Á sama tíma og stór hluti almennings, sérstaklega ungt fólk og nú á endanum börnin, rísa upp og krefjast róttækra breytinga áður en það verður endanlega seinan, eru aðrir hópar sem rísa með þá kröfu að alls ekkert róttækt megi gera sem geti borið von árangur. Afneitunar velja sér málsvara sem nota alla sinn tíma og orku í að tortryggja og lítilsvirða allar tilraunir til að bregðast við og gera eitthvað. Nota öll ráð til að tefja og stoppa. Einkabíllinn skal blífa. Ekkert annað skiptir máli. Ekki framtíð jarðar, ekki börnin, ekki hagkerfi þjóða heimsins, ekki ef það skildi mögulega kosta óþægilegar breytingar eða nýja siði. Ég hef velt því fyrir mér hvort það sé ómögulegt að ráða við loftslagsvána. Ómögulegt að draga nógu mikið úr losun gróðurhúsalofttegunda til að halda hlýnun jarðar í skefjun? Ómögulegt fyrir okkur að breyta lifnaðarháttum til að jörðin og vistkerfi hennar fái áfram að dafna? Reykjavík stefnir að því að verða kolefnishlutlaus borg árið 2040 og nánast öll verkefni á umhverfis- og skipulagssviði ásamt stórum hluta fjárfestinga miða að því að ná því markmiði. Við róum öllum árum að því markmiði. Það líka gríðarlega mikilvægt að Reykjavíkurborg ekki ein í þeirri vegferð, heldur hafa öll sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu ásamt ríkinu samþykkt að stefna að sjálfbæru og kolefnishlutlausu borgarsamfélagi á suðvesturhorni landsins. Allt umhverfi okkar, húsnæðisuppbygging, samgöngumannvirki og öll landnotkun bundin í gildandi aðalskipulagi Reykjavíkur 2010-2030. Grænar fjárfestingar byggja á aðalskipulaginu, samgöngusáttmálinn byggir á aðalskipulaginu og húsnæði fyrir alla byggir á aðalskipulaginu. Nú hefur komið talsverð reynsla á aðalskipulagið og við höfum séð hversu vel það hefur virkað. Því undanfarin ár hefur mesta uppbyggingarskeið í sögu borgarinnar átt sér stað, hvort sem litið til íbúðar eða atvinnuhúsnæðis.
Það hefur því verið annasamt á umhverfis- og skipulagssviði og hefur fjöldi útgefinna byggingarleyfa undanfarin ár aldrei verið fleiri. Í raun staðan nú þannig að Reykjavíkurborg að taka fram úr öðrum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu og stefnir í að meiri uppbygging mun eiga sér stað í Reykjavík en öllum hinum sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu til samans. Það má rekja til þess að borgin var fyrsta sveitarfélagi til að taka meðvitaða ákvörðun að þétta byggðina með aðalskipulaginu árið 2010 og hefur verið fylgt eftir með faglegri vinnu á skipulagningu lóða og húsnæðisuppbyggingar í deiliskipulagi í öllum hverfum borgarinnar. Fjöldi samþykktra deiliskipulaga hefur aldrei verið meiri. Síðustu 3 ár voru það bil 140 deiliskipulag samþykkt á hverju ári. Á næsta ári verða unnar breytingar á aðalskipulaginu sem miða allar að því að skerpa á núverandi sýn. Við ætlum að sýna frumkvæði í breytingu á landnotkun utan vaxtarmarka þéttbýlis þar sem unnið verður með loftslagsskóga Reykjavíkurborgar, stór átak í endurheimt votlendis og eflingu á sjálfbærri matvælaframleiðslu í nánd við stærsta þéttbýlissvæði landsins. Einnig í farvatni breytingar á aðalskipulaginu sem boðaðar voru með verklýsingu sumarið 2019 íbúðabyggð og blandaða byggð. Uppbygging borgarlínu sett þar inn og þétting byggðar stýrt þangað. Almennt verður þéttleikinn hár við biðstöðvar borgarlínu og sérstaklega við skilgreinda kjarnastöðar. Uppbyggingarsvæðum verður forgangsraðað meðfram fyrsta áfanga línunar. Það einnig unnið með skipulag fyrir nýjan borgarhluta í Ártúnshöfða og Elliðaárvogi. Hinn nýji borgarhluti í Elliðaárvogi verður stærsta skipulagsverkefni sem borgin hefur ráðist í á síðustu 35 árum og því mikilvægt að skoða skipulag hans í stærra samhengi. Að meðtöldum nýjum íbúðum sem teknar að rísa í Vogabyggð gætu risið á Ártúnshöfða og Elliðaárvogi hátt í 8.000 íbúðir, sem nemur 15% aukningu á núverandi húsnæðisstofni borgarinnar. Önnur stór húsnæðisverkefni í Gufunesi, Skerjafirði, Kringlunni, Hátúni og fjölmörgum þéttingareitum í öllum hverfum borgarinnar. Að byggja upp öflugt hágæða almenningssamgangnakerfi og þétta byggðina eru stærstu verkefnin sem munu draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Í langri sögu borgarinnar og í raun frá seinni heimsstyrjöldinni hefur stefnan verið að taka meira pláss, að dreifa byggðinni, að byggja upp hraðbrautakerfi, að fleiri og fleiri eignist eigin bíl og fólk geti búið í stærra og stærra húsnæði. Þessari þróun var snúið við með nýja aðalskipulaginu og miða þær breytingar sem núna eru boðaðar að því að minnka losun gróðurhúsalofttegunda, að minnka stærðir íbúða, að enginn þurfa að eiga bíl nema hún kjósi að gera það, að við minnkum fótsporið okkar í umhverfinu og byggjum loksins það öfluga almenningssamgangnakerfi sem íbúar hafa svo lengi átt skilið. En ætlum við okkur að ná Parísarsáttmálanum þurfum við að skerpa á markmiðum aðalskipulagsins breyttar ferðavenjur. Núverandi aðalskipulag gerir ráð fyrir að minnka hlutfall einkabílsins úr 78% í 56%. En það sem fæstir gera sig grein fyrir að sú hlutfallsbreyting þýðir í raun aukning á eknum kílómetrum. Frá árinu 2012 til 2030 nemur sú aukning 24%. Sérfræðingar á sviði loftslagsmála við Háskóla Íslands í samráði við Háskólann í Reykjavík hafa reiknað út að til að ná Parísarsáttmálanum þá þurfum við að minnka ekna kílómetra á höfuðborgarsvæðinu 15%. Eftir seinni heimsstyrjöldina hefur við sem þjóð ávallt skipulagt þróun byggðar í kringum vöxt bílaumferðar. Allt skipulag, fjárfestingar og framkvæmdir hafa miðað því að auka vöxt bílaumferðar. Við okkur blasir hins vegar svo mynd að þurfa ekki bara að stöðva þann vöxt heldur að minnka hann. Hvernig samgöngumannvirki eigum við að byggja sem minnka bílaumferð? Sem betur fer þurfum við ekki að finna upp hjóli hér heldur getum við litið til borga í Evrópu sem hefur tekist að metnaðarfulla markmið að minnka bílaumferð. Umhverfis- og skipulagssvið hefur hafið vinnu við að breyta markmiðum breytta ferðavenjur byggt á því að við náum markmiðum Parísarsamkomulagsins og muni þau birtast í breytingu á aðalskipulagi. Gríðarleg tækifæri liggja í bætingu á innviðum fyrir hjólandi vegfarendur og notkun rafmagnsreiðhjóla.
Það eru örfá ár síðan hlutfall hjólandi vegfarenda var undir 1%. Þegar aðalskipulagið var samþykkt var gert óspart grín og mikið hlegið að því að borgin skyldi setja markmiðum að árið 2030 yrði 8% ferða farnar á hjóli innan borgarinnar. Í dag er hlutfalli komið upp í 8% í mörgum hverfum borgarinnar og ljóst að þetta markmið sem svo mikið var hlegið að var ekki hlægilegt fyrir þær sakir að það væri óraunhæft, heldur vegna þess að hlutfallið var allt og lágt miðað við hvað íbúar vildu. Í fyrirliggjandi fjárhagsáætlun sem liggur fyrir hér í dag kemur fram að árlega framkvæmdir fyrir hjólastíga og eflingu hjólreiða hækkar úr 450 milljónum í 550 milljónir. Á sama tíma er ríkið að setja 750 milljónir í uppbyggingu hjólastíga á höfuðborgarsvæðinu öllu og því óhætt að segja að áframhaldandi hjólreiðabylting verður í borginni. Allt til að minnka losun gróðurhúsalofttegunda. Rafvæðing ferla á umhverfis- og skipulagssviði er langt komin og er á stórum hluta hugsuð til að bæta þjónustu og minnka ferðaþörf. Enginn á að þurfa að eiga bíl til að geta sótt sér þjónustu hins opinbera. Einnig verða úttektir byggingastjóra unnar rafrænt og byggingafulltrúi Reykjavíkurborgar mun geta nýtt byggingagátt Mannvirkjastofnunar. Vegna þess að á árinu verður tekið í gagnið nýtt rekstrar- og skjalahverfi fyrir borgina. Verða þá allar umsóknir byggingafulltrúa sendar inn rafrænt en skipulagsfulltrúi hefur hins vegar nú þegar rafvætt sitt umsóknarferli. Umhverfis- og skipulagssvið mun halda áfram að auka gæði miðlunar og upplýsingagjafa til borgarbúa. Gerði verða ítarlegi verkferlar hvað framkvæmdir varðar og miðlunar áætlun fyrir framkvæmdir setta fram, allt á rafrænu formi. Þó svo að Ísland sé eyland er Reykjavíkurborg það ekki. Hún er borg meðal borga og sækir sífellt meira í rannsóknarstyrki og samstarf við aðra borgir í Evrópu. Umhverfis- og skipulagssvið er í samstarfi við Snjallborgina stór rannsóknarverkefni og eru 2 verkefni sem tengjast samgöngum vel á veg komin. Það fyrra nefnist PACE og er rannsóknarverkefni þróun lýðræðis og populisma í Evrópu og meðal annars hafi verið haldnar lýðræðisvinnustofur í Brussel verkefnið og komið af stað sjálfstætt framhald á því rannsóknarverkefni sem fjallar þróun þátttökulýðræðisins og framtíð þess í ljósi sviptinga í samfélaginu. Seinna verkefni nefnist Sparks og var því hleypt af stokkunum í Espoo í Finnlandi í byrjun september. Í því verkefni er Reykjavíkurborg að kortleggja bæði orkuskiptin og borgarþróun sem verður sett fram í myndsjá sem gerir kleift að meta frammistöðu einstakra borga út frá sjálfbærni sjónarmiðum. Nýtt verkefni sem er í vinnslu hjá umhverfis- og skipulagssviði í samstarfi við Snjallborgina er þátttaka í þróun nýs rannsóknar- og nýsköpunarsjóð ESB er nefnist Horizon Europe. Þar er borgin að stilla saman strengi til að sækja styrk en sjóðurinn ætlar að styrkja 100 borgir sem stefna á kolefnishlutleysi. Slagkraftur alþjóðlegra samvinnu milli borga er mikill og í sumum tilfellum meiri hjá borgum en þjóðríkjum. Umhverfis- og skipulagssvið hefur tekið þátt í samstarfsneti grænna borga í Evrópu. Samstarfið er borgina kostnaðarlausu en felur í sér þáttöku á vinnustofum sem tengjast stefnumörkum borgarinnar í umhverfismálum með víðtækum hætti. Á árinu 2020 stefnum við á að sækja að verða græna borg Evrópu. Borgin hefur áður sótt titilinn og komist áfram í svokallað loka úrtak. Við vitum að græna borgin Reykjavík á góða möguleika á að verða græna borg Evrópu. Við vinnum einnig markvisst að því að gera hverfi borgarinnar sjálfbærari með því að gefa íbúum möguleika á að bæta við íbúð eða breyta bílskúr í íbúð. Þannig sköpum við sterkari grunn fyrir góðar almenningssamgöngur og bætta nærþjónustu. Fólki gefst færi á að minnka ferðaþörfina og fara sinna ferða gangandi til kaupmannsins á horninu. Öflugasta verkfæri til að ná þessu markmiði er hverfisskipulagið sem hefur verið þróað í frumkvöðla vinnu af umhverfis- og skipulagssviði. Það fyrsta sinna tegundar á Íslandi hefur verið samþykkt, það var fyrir Árbæjarhverfið og heldur gerð hverfisskipulags áfram árið 2020. Unnið verður hverfisskipulag fyrir Breiðholt, Hlíðar og Háaleiti og bústaði á árinu og hafin vinna við gerð hverfisskipulags fyrir Grafavog og Kjalarnes.
Gerð hverfisskipulags fyrir alla borgarhluta og verður áfram langstærsta verkefnið á vegum skipulagsfulltrúa. Endurhönnun gatna og torga stór hluti af verkefnum sviðsins. Gatan borgarrými fyrir fólk, þar sem okkur á að geta liðið vel og pláss fyrir gróður, náttúru og fjölbreytta ferðamáta. Unnið hörðum höndum að því að umbreyta Kvosinni, Laugavegi og Hlemm í svæði fyrir fólk. Öll hönnun miðar að því að bæta umhverfi fólks því borgin á að vera fyrir okkur, fólkið. Endurhönnun borgarinnar því í fullum gangi, í miðbænum, við hverfiskjarna og við fyrsta áfanga borgarlínu. Með því að þétta borgina og styrkja núverandi innviði, götur, garða og torg íbúarnir í fyrsta sæti. Að fjárfesta í almenningsrýminu fjárfesting í fólki. Rýmið milli húsana fyrir okkur öll, óháð því hver við erum, hvaðan við komum eða hvað við höfum í tekjur. Vandað almenningsrými fyrir alla borgarbúa. Ég þakka starfsfólki umhverfis- og skipulagssviðs sem vinnur óeigingjarnt og öflugt starf í þágu borgarbúa hvern einasta dag. Það forréttindi að fá að vinna með þessu fólki og maður langar mig að þakka þeim sérstaklega fyrir alla þeirra vönduðu vinnu, bæði fyrir gerð þessara fjárhagsáætlunar og samstarfi síðasta ár. Ég veit að það ekki ómögulegt að ráða við loftslagsvána. Ég veit að það ekki ómögulegt að draga nógu mikið úr losun gróðurhúsalofttegunda þannig að við náum að halda hlýnun jarðar í skefjun. Ég veit að við getum auðveldlega breytt okkar lifnaðarháttum til að jörðin og stórkostlegu vistkerfi hennar fái áfram að dafna. Það eins og Jean-Luc Picard sagði með leyfi forseta: Things are only impossible until they're not. Eða hlutir einungis ómögulegir þangað til þeir það ekki lengur. Þegar kemur að fjárhagsáætlun borgarinnar og þeirra áskoruna sem við stöndum frammi fyrir í loftslagsmálum, þá skiptir máli að bretta upp ermar og missa ekki trúna. Það virðist ómögulegt að takast á við loftslagsvána þangað til að það mögulegt. Sigurborg Haraldsdóttir slokið við máli sínu og næsta mælendaskrá Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Reykjavík borgin við sundin, sérstæð höfuðborg sem skartar sjónlínum til bæði sjávar og fjalla. Sjónlínum sem ekki verða metnar til fjár, en verða samt sem áður mitt fyrsta umtalsefni hér í umræðum fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Í aðalskipulagi Reykjavíkur gert ráð fyrir hið minnsta 90% þéttingu á skipulagstímanum. 3 svæði muni gegna lykilhlutverki í þróun borgarinnar næstu áratugi. Vatnsmýrin, Elliðaárvogur og miðborgin. Hvert sig góðra gjaldaverð uppbyggingarsvæði, en með þróun þessara svæða hefur láðst að varðveita hinar sérstæðu, verðmætu, einkennandi sjónlínur. Með uppbyggingu við Hlíðarenda hefur skyggt á útsýni yfir Öskjuhlíð. Með uppbyggingu við Austurhöfn hefur skyggt á útsýni til sjávar og fjalla. Uppbyggingu við Elliðaárvoga mun sennilega hafa samskonar áhrif. Svo ekki sem minnst á uppbyggingu atvinnuhúsnæðis í jaðri Elliðaárdalsins, þar sem grænt svæði lítur í lægra haldi fyrir skammvinnri gróðavon. Það ekki fjarstæðukennt að gera náttúrugæði eða umtalsefni í umræðum fjárhagsáætlun. Ófjárhagsleg gæði órjúfanlega samofin þeim fjárhagslegu. Ef við stígum ekki varlega til jarðar við ráðstöfun fjárhagslegra gæða, getum við gengið með óafturkræfum hætti á verðmæti sem aldrei verða metin til fjár. Verðmæti á borð við græn svæði og útsýni til sjávar og fjalla. Þetta varnaðarorð. Í kringum aldamótin 1800 var sagt að Reykjavík byrjaði í bráðræði og endaði í ráðleysu. Var þá vísað til ystu húsa bæjarins sem hétu þessum sömu nöfnum og stóðu sitt í hvorum enda bæjarins. Nú rúmlega 2 öldum síðar mætti þó enn taka með sama hætti til orða. Verkefni borgarinnar byrja gjarnan af bráðræði og enda gjarnan í ráðleysu.
Stundum ríkir þverpólitísk sátt innan þessara veggja verkefnin framundan. En þó við kunnum stundum að vera sammála markmiðin og þó við róum gjarnan í sömu átt, þá erum við alls ekki alltaf sammála bestu leiðir að settum markmiðum. Verulegan áherslumun má finna hvað varðar meðför almannafjár í borginni. Meirihlutinn stórhuga hvað varðar framkvæmdir og fjárfestingar, en reikningur Reykjavíkurborgar sýnir glöggt að engin slíkur afgangur af venjubundnum rekstri sem staðið getur undir þessum verkefnum, ekki án frekari eignasölu eða stórkostlegar skuldsetningar. Rekstrakostnaður borgarinnar hefur aukist 16% á fyrstu 2 árum þessa kjörtímabils. Skuldir halda áfram að aukast og verða 64 milljörðum hærri árið 2022 en lagt var upp með fyrir kosningar. Það var og. Það er ekki annað hægt en að lýsa töluverðum áhyggjum af meðferð meirihlutans með almannafé. Spor þessa meirihluta og spor þess síðasta, þau hræða. Sporin hræða. Borgarkerfið verður að undirgangast tiltekt. Við þurfum minni yfirbyggingu og skipulega niðurgreiðslu skulda. Við verðum að sýna ábyrgð og ráðdeild þegar sýslað með fjármuni borgarbúa. Við þurfum að draga úr bráðræði og ráðleysu innan borgarmarkana. Því við vitum að traustur fjárhagur grundvöllur, undirstaða og megin forsenda fyrir öflugri leiðandi höfuðborg. Í dag innheimtir Reykjavíkurborg hæsta lögleiða útsvar. Fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði eru í hámarki og krónutala fasteignagjalda fer hækkandi árlega, samhliða hækkandi fasteignamati. Samanburðurinn við nágrannasveitarfélög erfiður. Þau innheimta gjarnan lægra útsvar. Þau bregðast við hækkandi fasteignamati með lækkun fasteignaskatta. Þau bjóða gjarnan betri grunnþjónustu. Höfuðborgin ekki í forystu. Við verðum að gera okkur grein fyrir því að Reykjavík ekki eingöngu í samkeppni við erlendar borgir fólk og atgervi. Hún í samkeppni við önnur innlend sveitarfélög. Því fólk flyst þangað sem lífskjör mælast betri. Lækkun útsvars hagsmunamál fyrir alla þjóðfélagshópa. Skattastefna sveitarfélaga hefur meiri áhrif á launafólk en álagning ríkisins á tekjuskatti. Útsvarsprósentan skiptir láglaunafólk miklu máli. Einstaklingur með lágmarkslaun greiðir talsvert hærri fjárhæð í útsvar til sveitarfélags en í tekjuskatt til ríkisins. Lækkaðar álögur skipta borgarbúa máli. Þeir tekjustofnar sveitarfélagsins sem lög gera ráð fyrir nær full nýttir. Þeir tekjustofnar sem löggjafinn áætlar að staðið geti undir grunnþjónustu sveitarfélags nær full nýttir. Samt sem áður hefur Reykjavíkurborg ákveðið að seilast enn frekar í vasa borgarbúa með arðgreiðslukröfum á orkuveituna, sem auðvitað leiða til óþarflega hárra þjónustugjalda á íbúa. Þetta höfum við rætt áður. Óþarflega háar gjaldskrár sem leiða til arðgreiðslna í hendur stjórnmálamanna auðvitað ekkert annað en dulbúin skattheimta. Það ekki lögmál að skattar og gjöld geti eingöngu hækkað en aldrei lækkað, þó gjarnan virðist meirihlutaflokkarnir standa í þeim skilningi. Ég hef áður lagt til að horfið verði frá arðgreiðslukröfum í eigendastefnu orkuveitunar og gjaldskrár verði lækkaðar til samræmis. Meirihluti borgarstjórnar hafnaði þeirri tillögu. Tillagan byggði á því sanngirnissjónarmiði að skila rekstrarárangri orkuveitunar aftur í vasa borgarbúa. Að grunnþjónustu ekki að reka í hagnaðarskyni. Hún byggði á þeirri einföldu pólitík að lækka skatta og álögur á íbúa. Hún byggði á þeirri hugmyndafræði að einu eðlilegu arðgreiðslurnar af rekstri orkuveitunar skyldu renna í hendur raunverulegra eigenda, borgarbúa. Hún byggði á þeirri einföldu hugsun og bjargföstu trú að engum sé betur treystandi fyrir fé en einmitt þeim sem afla þess, vinnandi fólki. Þar sem ekki reyndist pólitískur meirihluti fyrir lækkun gjaldskrár og í ljósi þess að arðgreiðslur frá Orkuveitu Reykjavíkur verða veruleiki næstu misseri, legg ég til, líkt og í fyrra, að á grundvelli þeirrar hugmyndafræði sem fyrr var nefnd, að arðgreiðslum verði að fullu ráðstafa til útsvarslækkana í Reykjavík. Borgarbúar fái notið ágóðans af rekstri Orkuveitunar og fjármagnið fari beint aftur til heimilana. Reykjavík ætti að vera gróskumikil höfuðborg hugmynda og tækifæra. Borg sem fagnar hinu sjálfsbrotna, sem fagnar framtækinu. Borg sem hefur góðar hugmyndir sama hvaðan þær spretta. Höfuðborg sem skapar vænleg skilyrði fyrir nýsköpun, sókn og framfarir. Hið sjálfsbrotna hefur gefið góða raun í íslensku skólasamfélagi. Í borginni eru starfandi nokkrir sjálfstæðir leik- og grunnskólar.
Þeir hafa almennt reynst litrík viðbót við skólaflóruna og gjarnan kynnti leiks nýstárlega hugmyndafræði og nýjar framsæknar skólastefnur. Þeir veita foreldrum fleiri valkosti í skólamálum og tækifæri til að velja milli ólíkra áherslna í uppeldi og menntun barna sinna. Einkaframtakið hefur víða verið leiðandi í skólaþróun hérlendis og erlendis. Rekstrar umhverfi sjálfstætt starfandi skóla í Reykjavík erfitt, enda opinber framlög til skólana takmörkuð. Þannig greiðir borgarsjóður aðeins 75% af landsmeðaltali með hverju reykvísku barni sem sækir sjálfstætt starfandi skóla. Þessi takmörkuðu framlög valda því að skólarnir verða að innheimta skólagjöld. Það réttlætismál að tryggja jöfn opinber framlög með hverju leik- og grunnskólabarni í borginni. Framlögin eru réttur barnanna og fjármagnið ætti réttilega að fylgja þeim inn í skólakerfið. Með jöfnum opinberum framlögum kemist sjálfstætt starfandi leik- og grunnskólar hjá innheimtu skólagjalda og þannig mætti tryggja öllum börnum jöfn tækifæri til þeirrar ólíku menntunar sem býðst í borginni. Efnahagur foreldra yrði ekki lengur ákvarðandi forsenda við skólaval. Á borgarstjórnarfundi haustið 2018 lagði ég til jöfn opinber framlög með öllum leik- og grunnskólabörnum borgarinnar, óháð rekstrarformi. Tillögunni var vísað til borgarráðs til svæfingar, enda hefur hún ekki enn komið til umræðu á þeim vettvangi. Hvergi í fjárhagsáætlun þessa árs gert ráð fyrir breytingunni. Það miður og styður raunar þann skilning okkar sjálfstæðismanna að góður hugur hafi aldrei staðið að baki þeirri málsmeðferð að vísa málinu til borgarráðs. Borgarráð hafi reyndar verið réttnefnd svæfingadeild þegar sjálfstæðir skólar voru annars vegar. Það mikilvægt að tryggja frelsi og val í skólamálum. Lykilforsenda valfrelsis fjölbreyttara rekstrarform. Við þurfum aukið valfrelsi foreldra og tryggari starfsgrundvöll fyrir einkarekna skóla. Fjölbreytni og framþróun öllum til heilla. Jöfn tækifæri öllum til heilla. Í dag berum við upp tillöguna öðru sinni. Megi meirihlutaflokkarnir hafa kjark til að samþykkja hana, en vísa ekki aftur til svæfingar. Megi Viðreisn hafa kjark til að samþykkja hana, en tala ekki bara á tyllidögum fjölbreytt rekstrarform og valfrelsi í skólamálum. Megi hugur fylgja máli, svona einu sinni. Reykjavík auðvitað dásamleg borg, uppáhaldsborgin mín, en hún getur víða á sig blómum bætt og einhverjum svæðum jafnvel heilli blómabreiðu. Það eru verkefnin framundan. Höfuðborgin ætti ávallt að endurspegla margbreytileika mannlífsins, fagna fjölbreytileikanum og öllum þeim ólíku þörfum, fjölbreyttu hugmyndum og breytilegu lifnaðarháttum sem þrífast innan borgarmarkana. Það eru miðin sem við eigum að róa að. Við eigum að róa að fjölbreyttri borg fyrir fjölbreytt fólk, sjálfbærum hverfum með öfluga nærþjónustu, frjálslyndri höfuðborg sem leggur frjóan jarðveg fyrir sókn og framfarir, borg sem heldur sköttum og álögum í lágmarki. Borg sem byrjar ekki í bráðræði og endar í ráðleysu, heldur höfuðborg sem sýnir aga og ráðdeild í opinberum rekstri. Borg sem setur fólk og fjölskyldur í forgang. Reykjavík, það sem þú getur gert meira og farið lengra. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Skúli Helgason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég ætla að fjalla svona mestu leyti málaflokkinn skóla- og frístundamál í samhengi við fjárhagsáætlun 2020 en þó nokkur orð í upphafi rekstur borgarinnar almennt. Eins og borgarstjóri fór vel yfir í sinni upphafsræðu þá erum við hér að leggja til að við afgreiðum fjárhagsáætlun fyrir 2020 með 2,5 milljarða rekstrarafgangi og það rétt að rifja það upp að það sama niðurstaða eins og var í fjárhagsáætlun borgarinnar þegar hún var lögð fram fyrir nokkrum vikum síðan í októbermánuði og áhugaverður samanburður við ríkið sem var á dögunum að samþykkja sín fjárlög með 10 milljarða króna halla eftir að hafa lagt fram sitt fjárlagafrumvarp með tæplega 400 milljóna króna afgangi. Þessi stöðugleiki í fjármálastjórn borgarinnar og stöðugt útlit merki trausta fjármálastjórn, merki líka varfærna tekjuáætlun í upprunalegri áætlun sem ekki hefur þurft að endurskoða
þrátt fyrir óhagstæðari þjóðhagsspá og þó að það sé almennt reikna með stuttu samdráttarskeiði þá held ég að það sé okkur hollt að vara við of mikilli bjartsýni í þeim efnum. Helstu óvissu þættir í þjóðarbúskapnum eru líklegri til þess að skila okkur neikvæðari af niðurstöðu heldur en jákvæðri og það auðvitað hefur áhrif á tekjur sveitarfélagana, þar með tali borgarinnar. Þannig að öllu samanlögðu er rétt að við höfum varúð og aðhald að leiðarljósi sem okkar stefnu á komandi ári. En það er samt ástæða til þess að draga fram að á ýmsum stöðum kemur umbótasinnu stefna meirihlutans vel fram með nýjum og hækkuðum framlögum til mikilvægar grunnþjónustu. Ef við skoðum skóla- og frístundasvið þá er stóra myndin þessi að framlög til grunnskólana hækka 6% milli ára og munar þar nokkra þætti. Það er verið að auka fjármagn til kennslu vegna svokallarar hópa úthlutunar í grunnskólum sem tekin var upp á þessu ári fyrst. Tölvubúnaður grunnskólakennara auki fjármagn í það, auki fjármagn til rekstrar nýrra skóla eða endurbættra svo sem Dalskóla, Vesturbæjarskóla og Klettaskóla. Og þá er rétt að vekja athygli á því að það er verið að setja viðbóta fjármagn í nýjar stöður leiðsagnakennara í grunnskólum. Mjög mikilvæg viðbót sem á uppruna sín í samkomulagi Sambands sveitarfélaga og Kennarasambands Íslands frá því í vor. Þar sem eru tekin upp þessi nýju starfsheiti leiðsagnakennarar en þeirra hlutverk er að styðja við starfsnámsnema, vettvangsnema og nýliða í starfi. Mál sem að við höfum talað fyrir og barist fyrir undanfærin 2 ár frá því að við vorum að vinna hér í rýni og tillögum til þess að bæta starfsumhverfi grunnskólakennara sem var stórt mál hér 2017. Og aðri liðir í stóru myndinni hækka yfirleitt 1% og í heildina hækka framlög til sviðsins 4% milli ára og heildarumfangið er tæpir 53 milljarðar. Nú, hér má sjá hvernig þessir 53 milljarðar skiptast niður á einstaka gjaldaliði. Þar sjáum við að lunginn tæp 70% fer í launakostnað, 36,5 milljarður, 10,5 í innri leigu húsnæðis og búnaðar, eða tæp 20%, 5,5 milljarður í framlög til sjálfstætt starfandi skóla, eða 10%, og 4,4 milljarðar í annan rekstrakostnað, eða 8%. Ef við horfum aðeins aftur í tíman nokkur misseri, nokkur ár, þá sjáum við að það hefur mjög margt áunnist í þessum málaflokki á undanförnum misserum. Við samþykktum hér samhljóða í borgarstjórn fyrir rétt rúmu ári nýja menntastefnu Reykjavíkur til 2030 eftir 2 ára undirbúningsvinnu og aðkomu fjölda fólks, mörg þúsunda einstaklinga í skólakerfinu í borginni. Við erum núna að innleiða okkar menntastefnu og þetta er okkar stærsta verkefni. Og þar munar mestu verulega auki fjármagn til skólaþróunar. Það eru 200 milljónir á ári sem að koma í fyrsta sinn inn núna á þessu ári og við stöndum vörðum það fjármagn á því ári sem að framundan er. Við höfum lagt mikla áherslu á bætt starfsumhverfi kennara og annar starfsfólks í leikskóla, grunnskólum og frístund og höfum varið til þess rúmum 2 milljörðum króna. Nú meiri áhersla hefur verið á að auka stuðning við nemendur inn í skólum, 2 ný farteymi vinna með kennurum og stjórnendum að málefnum barna með fjölþættan vanda. Hegðunarráðgjafar og talmeinafræðingar, þetta eru stöðugildar sem hefur verið bætt við og ráðið inn á hverja þjónustumiðstöð í borginni og ekki síst í tengslum við ákall úr skólasamfélaginu betra aðgengi kennara að sérfræði þekkingu til þess að mæta þeim áskorunum sem að geta komið upp í nemendahópum. Það eru ýmsir fleiri umbótaliðir sem að hafa komið inn á undanförnum misserum, uppbygging á búnaði og ráðgjöf í upplýsingatækni til góða fyrir bæði nemendur og kennara, stórauki fjármagn í viðhald og endurbætur og skólahúsnæði, það hefur tvöfaldast á undanförnum 2 árum og samandregið sjáum við að þessar umbætur eru að skila sér í aukinni starfsánægju kennara og annar starfsfólks í Reykjavík ef við horfum á niðurstöðu starfsmannakannana nú síðast í vor. Ég nefndi áðan nýja þróunar- og nýsköpunarsjóðin sem er svona eins konar orkustöð fyrir nýju menntastefnuna. Þar gáum við fyrirheit verulega hækkun framlaga til skólaþróunar og við höfum staðið við það á árinu 2019 með því að hækka framlögin í þróunarverkefni úr 40 milljónum í 200. Og það fjármagn verður sem sagt áfram til ráðstöfunar á komandi ári. Fyrirkomulagi verður í stórum dráttum sambarilegt við það sem við lögðum upp með í vor og þótti reynast vel. Við fórum í þétt samtal við stjórnendur, fengum það álið tilbaka að mönnum þætti að þessi innspýting hefði verið gríðarlega mikilvæg og
dýrmæt til þess að koma menntastefnunni strax inn á gólfið, niður á gólf og til kennaranna og starfsfólksins og síðan barnanna. Þannig að við höldum okkur við að mestu leyti óbreytt fyrirkomulag, 150 milljónir fara beint út í starfsstöðvarnar sem að þurfa þó að leggja fram áætlanir verkefni sem að tengjast menntastefnunni eða einstökum hæfniþáttum hennar. Það var ánægjulegt að sjá það í fyrra að við fengum umsókn frá hverjum einasta starfsstað í borginni sem undir skóla- og frístundasviði, 171 umsókn og allir voru búnir að fara í gegnum menntastefnuna, tengja hana við sínar skólastefnur eða stefnur á viðkomandi starfsstað og voru búin að þróa verkefni sem þeim vildu vinna að. Í þeirri skiptingu sem tekin var fram, þá kom fram að flestir voru að vinna með félagsfærni og sjálfseflingu, rúmlega helmingurinn af starfsstöðunum, en allmargir líka með hina hæfniþættina 3, heilbrigði, sköpun og læsi. Það vil 10% umsókna tengdust hverjum þessara þátta. Við erum ánægð með reynsluna af fyrstu úthlutun úr þróunarsjóðnum, 50 milljónir til viðbóta við þess að 150 sem fóru beint út í starfsstöðvarnar, fóru í stærri samstarfsverkefni, það sem að fleiri en einn grunnskóli var að vinna saman, 2 eða fleiri leikskólar, 2 eða fleiri frístundaheimili eða þá samstarf þvert á milli einingana, grunnskóla að vinna með frístundaheimili og leikskóla og svo framvegis. Og sú breyting sem helst verður gerð varandi stóru styrkina svo að þeir verða færri og stærri. Það kom gagnrýni á það að það hefur verið of mikið litla styrki, þannig að við breytum því. Lágmarksstyrkir verða 4 milljónir, hámarksstyrkir 8. Og rétt að vekja athygli á því að það hefur verið mikil aukning í starfsþróunartilboðum sem tengjast innleiðingu menntastefnunar og þróunarverkefnum bættan starfsanda og markvissa yfirstefnu. Það er rétt að rifja upp að þó að menntastefnan sé stóra verkefni okkar og þróunarsjóðurinn, þá erum við sömuleiðis með almennan aðgerðir sem að við höfum sett inn sem leiðarljósi í starfsáætlun sviðsins. Sumar þeirra þegar komandi framkvæmda. Téður þróunarsjóður er þar kannski fyrsta verkefni sem fór í gang og sömuleiðis nýsköpuna með að menntamála sem að er stjórnstöð fyrir innleiðingu menntastefnunar. En við erum líka komin að stað með þetta mikilvæga verkefni sem að lítur að því að einfalda stoðkerfi fyrir börn með sérstakar þarfir og draga úr vægi greininga. Og þar er hið góða samstarf okkar með velferðarráð og velferðarsviði sem að Heiða Björk Hilmisdóttir, formaður velferðarráðs, fór yfir í sinni ræðu, kjarnaverkefni og skiptir mjög miklu máli að það verði áfram í forgangi og við munum vinna það mjög þétt saman. Við erum að vinna í sömuleiðis að auka aðgengi og jafna tækifæri barna tónlistarnámi í sérstökum stýrihópi sem að Alexandra Brím borgarfulltrúi fer fyrir og svo vinna mun væntanlega skila niðurstöðu fyrir vorið. Bætt aðstaða til skóla- og frístundastarfs birtist okkur í margföldu fjármagni í viðhald og endurbætur sem ég nefndi áðan og við erum að ráðast í að taka út með heildstæðum hætti allt húsnæði skóla- og frístundastarfs í borginni og það er útboðað að fara af stað í það verkefni núna 7. desember og svo vinna verður unnin á fyrirhluta næsta árs. Ef við horfum inn á nýtt ár, helstu umbótaverkefni, þá er þar fyrst að telja verkefnið Betri borg fyrir börn sem að Heiða Björk Hilmisdóttir nefndi í sínu máli hér áðan. Þar erum við að gera ýmislegt færa miðlæga starfsemi í auknum mæli út í hverfin, efla nærsamfélagið, styrkja samstarf þessara tveggja lykilsviða, skóla, frístunda og velferðar og gera grunnþjónustu borgarina við börn markvissari og árangursríkar og það er þetta stærsti tilgangurinn. Þetta verkefni byrjar í Breiðholti en það er alveg klárt að við setjum stefnuna á það að það færist yfir í önnur hverfi borgarina innan fárra ára og við finnum fyrir því. Það er mikil eftirvænting annars staðar í borginni fyrir því að þetta verkefni komi heim í hérað ef svo má segja og vonandi náum við að útfæra það með þeim hætti fyrir en síðar. Nú í þessu sambandi, þegar við erum að tala um Breiðholti, þá vil ég sérstaklega vekja athygli á því að við erum að setja 15 milljónir samkvæmt tillögu meirihlutans í breytingastjórnun upp í Fellaskóla. Þar eru félagslegar aðstæður mjög krefjandi, mjög hátt hlutfall barna af erlendum uppruna, en mikil tækifæri til framtíðarsóknar og almennur áhuga á því að Fellaskóli verði eins konar draumaskóli. Skóli sem að leggja megin áherslu á innleiðingu menntastefnunar út frá yfirskriftinni látum draumana rætast og verði með fjölbreytta nýsköpunarleiðarljósi í skólastarfi,
þar sem að til dæmis tónlist og mikilvægi nútímalegra kennsluaðferða verði á oddinum, ekki síst teymisvinnu. Allir þekkja breytingarnar á skólahaldi í norðanverðum Grafarvogi. Þær samþykktum við hér í borgarstjórn á síðasta fundi og undirbúningurinn er í fullum gangi. Það er verið að kalla til fólk í innleiðingarhópana sem eiga að tryggja vandar start í hinum 3 skólum í hverfinu með fjölbreytni að leiðarljósi og nýsköpunarskóla og unglingastígi. Og ég vek sérstaka athygli á því að í fjárfestingaáætluninni sem við erum hér með til samþykktar, þá er tillaga það verði tryggt fjármagn 70 milljónir króna í samgöngubætur í norðanverðum Grafarvogi og við leggjum höfuðáherslu á að þær framkvæmdir færi strax af stað í byrjun nýs árs og verði lokið fyrir upphaf skólahalds næsta haust. Ég nefndi tónlistarnámið áðan og þar er tillaga að hækka framlögin 40 milljónir króna og hluti þess fjármagns verði nýtt til þess að auka kennslumagnið. Og þá erum við að horfa á það að geta boðið fleiri börnum að njóta tónlistarnáms, sömuleiðis að auka jafnræði milli hverfa, þannig að tónlistarnám verði almannagæði í borginni óháð búsetu. Við aukum áfram framlög til íslenskukennslu nemenda með annað móðurmál en íslensku og síðan er verið að skoða grantleiðir til þess að nýta betur fagfólkið okkar í leikskólunum, breyta skipulagi leikskólastarfsins, meira í ætt við það sem við þekkjum í samstarfi grunnskóla og frístundar. Síðast en ekki síst í þessari upptalningu á því sem að kemur inn í breytingatillögu meirihlutans er að meirihlutin er að leggja fram tillögu að varið verði 100 milljónir króna á næsta ári í endurnýjun búnaðar til náms og kennslu í leikskólum, grunnskólum og frístundarstarfi. Og þetta er afar mikilvæg tillaga og kærkomin því að það hefur skort á fjármagn víða til að endurnýja nauðsynlega búnað, húsgögn, kennslutæki og fleira og nú getum við snúið vörn í sókn í þeim efnum. Stærsta fjárfestingaverkefni komandi ára verður hins vegar brúum bilið þar sem við erum að fjölga verulega leikskólarýmum til þess að geta boðið yngri börnum inn í leikskólana. Og verkefni felst, eins og við höfum farið yfir, í að byggja nýja leikskóla, reisa viðbyggingar við starfandi leikskóla, opna nýjar leikskóladeildir í færanlegu húsnæði sem hefur verið sérstakt verkefni okkar, meginverkefni á þessu ári, opna ungbarnadeildir með sérhæfðri aðstöðu til að mæta yngstu börnunum og þörfum þeirra og síðan að fjölga plássum hjá sjálfstætt starfandi leikskólum. Við erum opin fyrir ýmsum spennandi nýjungum í þessu verkefni og dæmi það er undirbúningur að því að fjárfesta í og bjóða upp á svokallaðar leikskólarútur sem er í raun og veru leikskóladeild á hjólum, þar sem hægt er að bjóða leikskólabörnum að ferðast á milli útivistarsvæða í borgarlandinu og njóta þeirra kosta sem að felast í útinámi, fjölbreyttri hreyfingu og sköpun. Hvar stöndum við er eðlilegt að menn spyrji og stuttasvari við því er bara við erum nákvæmlega á áætlun. Við höfum fjölga plássum ca. 170 á þessu ári og erum markvisst að bjóða yngri börnum inn í leikskólana. Börn á aldrinu 15 til 18 mánaða hafa verið tekin inn á árunni í talsverðum mæli og nýjar tölur sýna að 75% barna á þessum aldri sem eru með umsókn leikskólavist hafa fengið inni á þessu ári. Og það er að opnast fleiri tækifæri fyrir foreldra sem óska eftir leikskólavist fyrir sín börn. Við erum að taka saman núna lista yfir laus pláss inn í starfandi leikskólum þar sem hreinlega er búið að tæma biðlistana og stefnum að því að bjóða þau pláss laus til umsóknar í byrjun næsta árs. Ef við förum hratt yfir stöðuna þá varandi nýju leikskóluna, þá er nýji leikskólinn í Dalskóla tilbúin, búið að bjóða börnum í fyrstu plássin þar og stemt að því að ljúka inntöku þeirra á næsta ári. Þar koma inn 100 ný pláss. Það er búið að samþykkja deiliskipulag fyrir nýjan leikskóla miðborgar á Njálsgötu við Austurbæ og hugmyndasamkeppni er að fara af stað fyrir nýjan leikskóla í Vogabyggð og Skerjafirði. Þá er unnið að því að ljúka fjármögnun á vegum þeirra aðila sem borgin hefur samið við byggingu nýs ungbarnaleikskóla við Kirkjusamt. Það eru áformum viðbyggingar við eina 7 leikskóla í borginni og þeir dreifast alla borg en stemt að því að þær verði flesta teknar í notkun á næstu 3 árum, einkum á árunum 2021 og 2022. Og síðan eru það ungbarnadeildir, þar er stefnan þessi að opna 7 nýjar deildir á hverju ári og við erum í því plani, búið að opna 21 á undanförnum 3 árum, 7 á listanum fyrir næsta ár og þá verða deildirnar orðnar 28 talsins og verða þó komnar í meiri hluta þeirra leikskóla sem eru með 4 deildir eða fleiri. Þetta var brúum bilið.
Skóla- og frístundasvið þarf eins og önnur svið í borginni að skila 1% hagræðingu á næsta ári og það leggur sig á tæpar 470 milljónir króna. Stærstu liðirnir eru listaðir hér upp á þessari mynd, hagkvæmari innkaup eiga að skila 150 milljónum og það er mikil áhersla lögð á þetta verkefni, búið að vinna gríðarlega gott undirbúningsstarf, ekki síst í útboðum sem þegar hafa farið fram á til dæmis kennslugögnum fyrir skólana, í grunnskólana. Þau útboð hafa skilað miklum árangri og tryggt okkur dýrmæta reynslu og þekkingu við slík verkefni. Sviðið hefur nú ráðið til sín sérstakann starfsmann sem að helgar sig innkaupum og undirbúningi á útboðum og það eru spennandi áform vöruflokkar sem að verða sett í útboð á næsta ári með áherslu á ýmiss konar ekstra vöru sem að starfsstöðvarsviðsins þurfa á að halda í sínu starfi. Það er búið að fara vel yfir og taka til í gjaldskrám, einkum gjaldskrám sem að tengjast þjónustu sem veittir íbúum annarra sveitarfélaga og það mun skila tæpum 60 milljónum og hagræðing vegna ýmiss konar skipulagsbreytingar nemur 109 milljónum. Þetta eru stóru liðirnir ásamt lækkun á verðbótum til starfsstöðvana. Og ef við förum yfir áhættur í rekstrinum þá verður það að viðurkennast að það eru ákveðin mál sem að sviðið hefur vakið athygli á og flaggað á hverju ári undanfarið. Þetta er eins og langtímaveikindi, sérkennilega stuðningur, framlög til að mæta öðrum rekstrakostnaði. Þetta eru veigamiklir og þungir kostnaðarliðir sem hafa verið vanfjármagnaðir undanfarin ár og orðið mjög brýnt að leiðrétta þá stöðu. Þetta er ágætlega tekið saman í skýrslu innri endurskoðunar fjármál og rekstur grunnskólana og það er sannarlega búið þessa hluti. Það er núna að störfum sérstakur stýrihópur undir forystu formanns borgarráðs sem að vinna að því að gera breytingar á úthlutunarlíkani grunnskólana og þessi þættir verða teknir þar sömuleiðis undir, sérkennslu og stuðningurinn og síðan veikindamálin í samstarfi við fjármála og áhættustýringarsvið. Þannig að ég gerir mér vonir það að við fáum niðurstöðu í þessi mál á fyrirhluta næsta árs, svo ég svari Agli Þór Jónssoni borgarfulltrúa með hans fyrirspurn. En samandregið þá allt á fullri ferði í menntamálum borgarinnar, eins og við sjáum á þessari yfirlitsmynd, fyrir utan það sem ég þegar nefnt menntastefnu, brúum bilið og önnur mál. Þá erum við að vinna með kennarafélagi Reykjavíkur og skólastjórafélaginu að því að finna leiðir til þess að draga úr veikindum starfsmanna. Og þar að verða til tillögur sem við sjáum fyrir okkur að geti skipt heilmiklu máli. Þetta eru stóra tölur sem að borgin þarf að verja á hverju ári í að fjármagna afleysingar út af veikindum og mjög mikið undir að geta dregið úr þeim kostnaði til þess að nýta þá fjármagni betur í innra starfið. Fjölgun fagfólks viðvarandi verkefni í öllu menntakerfi landsins og verður áfram ofarlega á blaði og síðan alltaf mikilvæg umræða hvernig við getum stutt okkar nemendur betur til framfara og betri árangurs. Og þar mikilvægt að horfa á fleiri mælikvarða en færri. Við horfum mjög á til dæmis samrænduprófin í 4., 7. og 9. og 10. bekk eins og það hefur verið undanfarin ár. Við erum með skimanir á yngsta stigi grunnskóla til þess að finna strax þau börn sem að þurfa á sérstakri aðstoð varðandi lestur og starffræði og síðan eru það alþjóðlegu kannanirnar þar sem PISA-könnunin mest ábyrjandi í umræðunni. Og við erum á þessum degi þar sem að PISA-könnunin var kynnt í morgun. Ég vil ekki gera mikið úr vægi þessa mælikvarða, þetta kannski grófasti mælikvarðin á starfið af því að þessi könnun eingöngu tekin á 3 ára fresti og hún mælir fyrst orðin stöðu heilla menntakerfa. Það að segja íslenska menntakerfið þar undir í samanburði við önnur. En það samt áhugavert að skoða hvernig staðan ef við horfum á skiptingu milli landshlutana og það ánægjulegt að segja frá því að í þessari nýjustu PISA-könnun sem var tekin á síðastlinu ári en kynnt núna í morgun. Þar kemur fram að staðan lítið breytt varðandi náttúrufræðina. Það versnandi staða yfir landið varðandi lesskilning en betri árangur í starffræðinni. Þetta stóra myndin fyrir Ísland í heild. En ef við skoðum Reykjavík eingöngu, þá kemur í ljós að Reykjavík í samanburði við aðra landshluta að gera betur heldur en síðast á öllum vígstöðum. Í öllum þessum 3 námsgreinum betri staða hjá reykvísku nemendum varðandi lestur. Eins og hér sést á þessari mynd, ef menn eru með góða sjón, varðandi starffræðina og varðandi náttúruvísindin. Og svona almennt séð þá Reykjavík vel yfir landsmeðaltali í öllum þessum 3 greinum.
Það má alltaf gera betur en þetta allavega jákvæða niðurstöðu fyrir okkar skólasamfélag. Og við munum auðvitað að vinna þétt með ráðuneytinu í því að skoða hvað getum við gert sem höfuðborg til þess að styðja ríkið í því að laga það gap, þá miklu gjá sem hefur skapast milli höfuðborgarsvæðisins annars vegar og landsbyggðarinnar hins vegar. Það er uggvænleg þróun í mörgum landshlutum eins og við sjáum að þessari nýju könnun. En ég ætla að láta þetta duga sem yfirferði yfir stöðuna í skóla- og frístundamálunum. Þakka fjármálaskrifstofu fyrir afbragðsgóða vinnu undir þéttri forystu Halldóru Karlsdóttur sviðsstjóra. Þakka starfsfólki skóla- og frístundarsviðs sömuleiðis fyrir afburðavinnu sömuleiðis, félögum mínum í meirihlutanum fyrir þétt og gott samstarf, en líka samstarfsfólki í minnihlutanum og áheyrnarfulltrúum úr skólasamfélaginu fyrir þeirra mikilvæga framlag og góða. Meðal annars á vinnufundum skóla- og frístundaráðs við undirbúning þessarar áætlunar. Takk fyrir. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Forseti, það stunda 1000 börn nám í sjálfstætt leikskólum í Reykjavík og 700 börn í sjálfstætt grunnskólum í Reykjavík. Og sjálfstæðsskólar eru mikilvægir. Við í Viðreisn viljum þessu stofnunum vel, þeim nemendum sem þar stundum nám vel og þeim foreldrum sem velja þessar stofnanir fyrir börnin sín. En auðvitað er ekki nóg að vilja, maður þarf líka að gera. Og það höfum við í Viðreisn og meirihlutinn allur svo sannlega gert. Við gerum samninga við 19 sjálfstætt starfandi leikskóla í byrjun kjörtímabilsins til 3 ára. Nokkrir hlutir eru þar sem styðja rekstrargrundvöll þeirra, til dæmis ljúkum við svo kallað faghlutfall. Faghlutfall hljóma kannski ekki svo mest spennandi orð en það er engu að síður mikilvægt. Það tryggir skólum fjármagn til þess að fá umbun fyrir það að ráða fagmennta starfsfólkið sín á sama hátt og hinni borgararnir skóla gera. Enda viljum við hvetja til þess að borgararnir skólar, fyrst að þeir fá að ráða fagmennta starfsfólk og eru hvetja til þess, þá er sama hvetninga gilda sjálfstætt rekna leikskóla og það er eðlilegt. Og skólarnir þeir njóta vinsælda. Nýr ungbarnaleikskóli tók sér starfa í Seljakverfi. Félagsstofnun stúdenta hefur verið að stækka sína skóla og allt þetta hefur verið að gerast á okkar vakt. Nokkur skólar hafa samið að hefja rekstur ungbarnadeilda, enda sjáum fyrir okkur að byggðar verið ungbarnadeildir við marga borgarrekna leikskóla og því er að sjálfsögðu eðlilegt að sama gildi sjálfstætt rekna leikskóla. Enda viljum við þá og alla aðra með okkur í það verkefni að brúa bilið. Við hefum hafa alla borð í það verkefni. Þannig að það er gert ráð fyrir fjölgun í sjálfstætt reknum leikskólum á næstu árum sem er gott ef það er það sem foreldrar velja og vilja. Annað stórt, risastórt atriði raunar sem snýr að grunnskólum þessu tilfelli sjálfstætt reknu, var að semja fjármögnun frístundaheimila sem starfa við sjálfstætt rekna skóla. Hingað til hafði frístundaheimil einungis fengið gott sem táknræna niðurgreiðslu á gjaldskrá það bil 5.000 krónur með barn á mánuði. En með þeim breytingum var þessi tala hækkuð upp í 13.500 og er þar með orðin hærri heldur en víðast hvar í nágrannasveitarfélögum. Ég heldur að hún sé svo hæsta. Og þetta skiptir miklu máli og styður við rekstrargrundvöll þessa skóla og þeirra frístundaheimila sem þau reka og jafnar þannig mun á milli. Við samþykktum inntökureglu vegna reykvískra barna í Arnarskóla sem er ný sjálfstætt starfandi sérskóli staðsettur í Kópavogi. Við höfum orðað að það er möguleiki að fá sjálfstætt reknan grunnskóli í Grafarvog í þeirri tillögu sem þar var borinu og höfum tekið að skari að það að taka vel í hugmyndir á þingi að draga úr þeim mun í framlögu sem kann að valda því að fólk velur sér frá sjálfstæðum skólum. Nýjar hugmyndir eru þannig velkomnar í Reykjavík. Ég verði þetta að segja að ég hvatti skólamálin alltaf í bilið með ákveðnum söknið í upphafi á miðju þessu ári þegar ég flutti mig set úr skólafrístundaráði og yfir í samgöngu- og skipulagsráð og ég vil nota þá tækifæri til þess að þakka það góða samstarfi við starfsfólk sem ég átti og vann meðal annars að þessum góðum málum að rúlla áfram rekstrargrundvöll og styrkja rekstrargrundvöll sjálfstætt skóla í Reykjavík og það mál gekk mjög vel og ég held að við séum á miklu betri stað heldur en við vorum fyrir ekki svo löngu síðan. En það eru þetta fleiri málaflokkar sem borgin sinnir
Eitt málaflokkur sem ég ennþá svo heppinn að vera viðloðin málaflokkur sem snýr að hinu sameina menningar, íþrótt og tómstundaráði, þar sem ég átt mjög ánægt samstarf bæði við fólk á menningar- og ferðamálasviði sem og á ITR. Það sem þetta sem skemmtilegt við það að fást við þá málaflokkar, þar erum við mikið að eiga samskipti við fólk sem að vinna mjög mikilvæga þjónustu fyrir borgarbúa, kannski ekki borgarstarfsmenn, heldur eru félagasamtök eða aðilar sem sinna hlutverki sem borgin væri miklu fátækri án, en eru að gera það í gegnum samninga eða styrki frá okkur. Og þetta til dæmis gert í frístundastarfi. Frístundastarfi í borgin mjög fjölbreytt, þó að borgin sinni sínu frístundastarfi á frístundaheimilum. Þá eru margir aðrir aðilar sem gegna ekki síður mikilvæg hlutverki og jafnvel mætti segja stundum mikilvægri. Það eru til dæmis íþróttafélögin, listfélög, æskulýðsfélög, skátahreyfingar og síðan foreldrar sem hafa sumstaðar tekið að sér að skipuleggja tungumálkennslu fyrir börn af erlendum uppruna og svo framvegis. Og Reykjavík hefur stutt þetta starf, þetta frístundastarf með margvíslegum hætti. Við erum til dæmis með frístundakort sem hefur fjármagnað starfsemi íþróttafélaga. Við höfum líka, og annarra félaga, allra þessar félaga sem ég nefni hér. Við höfum líka fjárfest í innviðum, leikvöngum, íþróttahúsum, knatthúsum, gervigrasvöllum. Ég játa kannski nýskari margur annar það kemur á mörgum þessum útgjaldar ákvörðunum og ég játa stundum dálítið hugsið við að þurfa sem borgarfulltrúi að taka ákvörðunum fjárfestingar í einni íþróttagrein á kostnað annarra eða í einu hverfi á kostnað hinnum. Fjárfestingar sem nýtast í sumum félögum ekki öðrum. Hvað sem verður ekki sagt frístundakortið, þá hefur það þó þann kost að það gegnsætt kerfi sem að einhver leyti hefur fært völdin úr hendur af stjórnmálumönnum og í hendur á foreldrum sem geta þá valið hvað frístund það sem börnin þeirra stunda. Og kannski ættum við að huga því að búa til fleiri kerfi sem eru með þessum hætti. Það sem völdin einhvern veginn færð, sérstaklega kemur að rekstri sem á hendi sjálfstætt starfi til einkaaðila eða frjálsa félagasamtaka, að það sé meiri ákvörðun sem fólk sjálft getur tekið í þeim efnum. En flest sveitarfélög landsins og raunar flest ríki og flest sveitarfélög heimsins styrkja íþróttastarf á ákveðið þungi fyrir þeim rökum sem skiljanlegt að hreyfing og þáttaka í íþróttastarfi hafi almennt jákvæð áhrif. Og standi vilji til þess að fjárfesta í íþróttamannvirkjum þarf að forgangsraða innbyrðis eftir skýrum og mælanlegum mælikvörðum sem snúast hluti eins og fjárhagslega sjálfbærni og félagslegan ávinning. Þannig að allar mannvirki sem nýtast mörgum allan daginn eða fara ofar í forgang heldur mannvirki sem nýtast færri og minni hluta dags eða færri hluta ás, stytt hluta ás. Á vettvangi stýrihóps íþróttastefnu til ársins 2030 sem ég svo heppinn að fá að leiða verður unnið að því að vinna betur með þessar hugmyndir og móta hugsanlegt verklag sem aðstoðar við þetta val. En meira það síðar, ekki síðar á þessum fundi heldur síðar. Eins og ég sagði þá var ég það heppinn að fá að færa mig yfir í samgöngu- og skipulagsráð með haustunum. Það eru þetta mjög mikið verkefnum sem eru einhver leyti það sem drífur mann áfram og þó svo við séu öll verkefni hér mikilvægt þá einhvers sér að þannig að þau verkefni sem við höfum þar tekið okkur hendur og við höfum samanast í meirihlutanum sem eru uppbygging almennilegra almenningssamgangna með borgarlínu sem hlutur eins og það að gefa gangandi vegfarendum meira pláss sem að huga umhverfismálum og loftslagsmálum. Það eru verkefni sem munu til lengdar skipta miklu meira máli heldur en til dæmis segjum bara upphæð útsvars eða upphæð fasteignaskatta. Þó ég ger ekki lítið úr þeim viðfangsefnum. Það hvar við staðsetjum flugvöll eftir 10-20 ár, það mun skipta miklu meira máli fyrir velferð þeirra sem á eftir koma heldur en margt af því sem við dagstaglega rífumst um. Það hvort við borgum borgarlínu eða fleiri misla gatnamót mun skipta miklu meira máli fyrir það hvernig Reykjavík verður og hvort fólk vilji búa hér, vilji meina, heldur en margar aðra ákvarðanir sem við tökum á hverjum degi og rífumst mikið um. Og ég vil meina þessi fjárhagsáætlun sé upp að heila góð. Hér fjárhagsáætlun það sem gert ráð fyrir þessu miklu fjárfestingu sem skipta svo miklu máli til þess að gera Reykjavík að samkeppnishæfri borg. Við erum til dæmis að fjárfesta mjög mikið í leikskólamálum til þess að brúa bili, til þess að gera Reykjavík að borg þar sem börn fá þessa þjónustu og þar sem foreldrar geta treyst á faglega þjónustu fagfólks á daginn á meðan þau sinna önnur verkefnum. Við þurfum að brúa þetta bil. Við erum með rými til þess að byggja borgarlínu sem verður þetta stóra verkefni sem mun
breyta borgin og tryggja það að fólk geti sleppt í að eiga eitt bíl fyrir hvert fullorðin á heimilinu. Og ég held að það sé það sem, svo framtíð sem flestir munu vilja horfa fram á. Ég held að það sé framtíð sem leysi okkur út úr umhverfismálum og loftslagsmálum. Það er ekki hægt að leysa þau mál með því að allir einhvern veginn bara fari af bensínbílum og rafmagnsbíla. Það hefur sýnt sig að við þurfum talsvert meira til þess og leiðin til þess er meiri og öflugur almenningssamgöngur, léttari ökutæki, meira gert fyrir gangandi og hjól, þéttari byggð. Það er mjög gaman að því að vinsældir þéttingu byggðar og það miklar að það byrja að þétta byggð hérna hjá Valhöll. Þannig að gamli góðu NIMBY-ismi greinilega á ekki lengur við það. Það er bara í bakgarðinum á Sjálfstæðisflokknum er verið að þétta byggð og það er nú bara gleðileg tíðindi þótt ekki sérna sagt. Það sem skiptir líka miklu máli í þessari fjárhagsáætlun, sama hvað með að öðru leyti er að tekna upp, að við erum að reka borgina réttum megin við núllið. Við erum að skila afgangi. Mér þótti reyndar vænt það að heyra það í ræðu Hildar Björnsdóttur sem er nærgætin og vönduð manneskja, að hún sagði að nær allir tekjustofnar borgarna væru fullnýttir, sem er rétt og það er kannski gaman að því að það komi einhvern tímann og passi sig þó á því að halda því fram sem rétt er. Vegna þess að maður heyrir svo oft í haldið fram að allir tekjustofnar borgarna séu fullnýttir og þeir eru það auðvitað ekki. Þar með ég ekki að tala því að ég eigi að nýta á alla. En fasteignaskattur og íbúðarhúsnæði er ekki í botni. Hann er ekki í botni. Það má ekki líta á þetta sem mína niðurstöðu að það eigi að vera þannig, en mér finnst það samt bara rétt að halda þið fram að það er ekki allir tekjustofnar borgarna fullnýttir. Og frá og með næsta ári, frá og með árið 2021, þá er stemt að því að fasteignaskattur og atvinnuhúsnæði verður líka ekki lengur í lögbundnu hámarki. Þannig að þá verður fasteignaskattur ekki lengur, hvorki þeirra atvinnuhúsnæði né íbúðarhúsnæði í botni. Og þá er náttúrulega ekki rosalega margir tekjustofnar eftir, það er útsvarið helst og að því að við höfum eitthvað um það að segja, við höfum minna að segja þann tekjustofn sem er í jöfnunarsjóði sveitarfélaga, raunar allt og lítið að segja en það er nú önnur saga. Og ég útiloka það ekki að einhvern tímann muni ég fara fram með það í kosningum að lofa því að lækka útsvar, en það var hins vegar ekki lofar Viðreisnar þessu sinni. Þegar það verður lofa Viðreisnar að lækka útsvar þá munum við berast fyrir það og standa við það. En það var ekki. Vegna þess að við töldum ekki svigrúm til þess innan þeirra verkefni sem framöndan eru og eins og staða borgarsjóðs er að lofa skattalækkunum, ekki útsvarslækkunum. Við vildum fara í lækkun á fasteignaskattum á atvinnuhúsnæði. Og vissulega hefði verið hægt ef aðeins óábyrgara fólk hefði hér komið saman og verið völd að gera hvort tveggja, að lofa fullt af útgjöldum og lækka skatta. Og hver hefði niðurstaðan orðið? Já, það hefur alltaf önnur niðurstaðan hér er að við rekjum borgarsjóð með afgangi. Niðurstaðan á landsvísu er svo að þar er verið að lækka skatta og auka útgjöld og niðurstaðan er hallarekstur. Og mér líkar miklu betur við það að vera með tekjurnar réttu megin og vera með útkomuna réttu megin heldur en það að lofa bæði skattalækkunum og útgjaldaaukningu og enda með hallarekstur. Þannig að við Viðreisn völdum þessa leið vegna þess að við erum ábyrg. Það er þetta sem blasir við okkur, stóra myndin er þessi, borgarsjóður er rekinn réttum með núllið, öll mikilvæg verkefni sem skipta svo miklu máli fyrir framtíðina eru fjármögnuð, borgarlínan er fjármögnuð, uppbygging leikskóla er fjármögnuð, brúum bili er fjármögnuð, NBA er fjármögnuð, þannig að bara áfram gakk og ég óska okkur og borgarbúum til hamingju með þessa fjárhagsáætlun. Takk fyrir, forseti, ég lokum málinu. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi máli sínu og óska eftir að veita ansvar Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Pavel Bartošek gerði að umtalsefni hugðarefni mitt sjálfstæða skóla og þá er fráleitt til þess að líta fyrir þinginu liggur nú frumvarp breytingu á lögum grunnskóla og flutningsmenn þessa frumvarps eru þingmenn Viðreisnar og Pírata. Og þar er lagt til að framlög til sjálfstæðra skóla fari úr 75% landsmeðaltali upp í 90%. Og þetta kallar í rauninni að varpar fram tveimur spurningum. Fyrsta spurningin er það eingöngu vilji Viðreisnar og Pírata á þingi að auka þessi framlög, því ef það er vilji þessara flokka, hvers vegna hefur það ekki verið gert hér í meirihluta þessara flokka í borgarstjórn? Og svo spurning nummer 2, er það sýn þessara flokka að það sé hlutverk þingsins að leggja íþyngjandi byrðar á sveitarfélög með löggjöf af þessu tagi eða á sveitarfélögum ekki að vera í sjálfsvald sett
að hafa sjálfsákvörðunarrétt það hvernig það ráðstafar sínu fé. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvar Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Varðandi síðari spurninguna, þá myndi ég segja já að það væri einhver leyti mín sýn að það væri hlutverk ríkisins að móta umgjörð það með hvað ætti að styrkja við sjálfstæða skóla, þannig að sveitarfélögin gætu ekki ákveðið upp á sitt einsdæmi hvort og yfir höfuð með hvaða hættu við gerum það. Ég held að upprunalega útgáfan þessu frumvarpi 75% var nú til þegar að minn flokksformaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir var menntamálaráðherra, þannig að svo sýn að já, það sé hlutverk ríkisins að búa til ramman kringu það klárlega eitthvað sem ég geti vel tekið undir. Það sé ekki algjörlega í sjálfsagt sett sveitarfélagi hvort að kýs ef einhver vill reka þar sjálfstæðan skóla að greiða með honum 1 krónu eða full framlag. Varðandi síðari spurninguna sem var þá fyrri, sem sneri að því rauninni hvort það sé sýn okkar að við eigum þá að, eins og ég skildi hana, hvort það væri ekki rökrétt við myndum þá koma inn og gera þetta okkar einn frumkvæði hér. Það má svona finna því á því ýmsan farveg, en ég held að sé samt allt í lagi að halda því til haga að þegar að ríkið leggur eitthvað sem myndu fyrir í sér ákveðna tekjuaukningu fyrir ríkið, þá sé ekkit óeðlilegt að sveitarfélag haldi til haga og reyni að halda til haga þeim sjónarmiðum að það sé eðlilegt almennt séð. Að þegar ríkið leggur þá aukna byrðar á sveitarfélög, þá komið það með þeim hætti að fjármögnun þess verkefnis líka. Það mér ekki að útiloka það, ég myndi undir einhverjum kringumstæðum vilja sjá slíka aukningu algjörlega óháð því, en það allavega hefur ekki orðið raunin nú, en ég vil meina enga síður með að við okkar álíku þessum efnum að höfum þol nokkuð til að vera stolt af. Ég nefni þetta með faghlutafélagið og ég nefni þetta með framlög í frístunduna. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og næst á mælendaskrá að Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæti borgarstjórn. Hér eru við að ræða fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar og sitt sýnist hverjum þá niðurstöðu sem hér er verið að kynna. Ég hef töluvert tjáð mig skólamál hér í þessum sal og hef gjarnan viljað sjá aðra niðurstöðu varðandi skóla- og frístundasvið, líkt og skýrsla innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar á úthlutum fjárhagsramma og rekstri á grunnskóla tók á. Stór verkefni eru framundan hjá skóla- og frístundasviði. Önnur verkefni en þau sem komið var inn á í skýrslu innri endurskoðunar. Þau verkefni sem mér finnst vera þar mest aðkallandi að núna þá höfum við til að mynda 100 deildir á leikskólanum okkar þar sem ekki eru starfandi leikskólakennarar. Einn 5 deilda leikskóli ekki með neitt starfandi leikskólakennara utan leikskólastjóra og í 4 leikskólum eru aðeins 1 til 1,3 stöðugilda leikskólakennarar. Í 7 leikskólum starfa 2 leikskólakennarar utan leikskólastjóra. Ég líka að gera eitthvað vel, það nokkuð ljóst. Þó svo betur hafi ekki verið að gengið að ráða í lausar stöður í grunnskólum borgarinnar haustið 2019, þá hafa fleiri verið ráðnir til starfa í grunnskóla borgarinnar sem ekki hafa leyfi til að nota starfsheitið grunnskólakennari. Haustið 2019 veitti Menntamálastofnun skólastjórum grunnskóla Reykjavíkurborgar heimildir til að ráða 127 einstaklinga sem ekki hafa leyfi til að nota starfsheitið grunnskólakennari. Haustið 2018 voru 103 undanþágur veittar. Við verðum að gera betur í kennslu barna erlendum uppruna, við verðum að gera betur í viðhaldi fasteigna, við verðum að gera betur í mörgum liðum hjá skóla- og frístundasviði. Stór verkefni eru framundan þar áfram. Ég ætla ekki að fara að lengja þennan fund með því að endurtaka hér það sem áður hefur verið sagt, en tek heilshugar undir það sem félagar mínir í Sjálfstæðisflokknum hafa sagt hér á undan í sínum ræðum. Ég mæli fyrir breytingartillögu okkar sjálfstæðismanna rekstrarútboð 3 bílastæðahúsa. Bílastæðahússjóður rekur 7 bílastæðahús í miðborg Reykjavíkur með 1140 bílastæðum. Bílastæðasjóður ætti að einbeita sér áfram að gjaldtöku meðfram götum en láta aðra rekstur hluta bílastæðahúsma. Á fundi borgarstjórnar þann 5. febrúar
síðastliðinn var samþykkt að borgarstjórn myndi fela umhverfis- og skipulagssviði í samráði við bílastæðasjóð að skoða bestu leiðir varðandi rekstur þeirra 7 bílastæðahúsa sem sjóðurinn rekur í miðborg Reykjavíkur. Þar með talið rekstrarútboð, með það fyrir augum að bæta nýtingu, efla þjónustu og auka hagkvæmni. Einnig var lagt til að rýna fyrirkomulag rekstrarins út frá markmiðum borgarinnar varðandi stýringu bílastæða, bæta nýtingu borgarrýmis, bílastæðastefnu og stefnu aðalskipulags. Sviðið átt að skila tillögu til skipulags- og samgönguráðs fyrir 1. ágúst 2019. Ekkert hefur komið út úr þessari vinnu, þrátt fyrir að tillagan hafi verið samþykkt. Það þykja mér furðuleg vinnubrögð. Þannig getum við bætt þjónustuð bílastæðahúsanna, enda hafa einkaaðilar mun meiri möguleika til þess að hafa sveigjanlegri opnunartíma á þeim húsum sem færu í útboð. Þar með var einnig hægt að auka þjónustu við notendur bílastæðahúsanna ásamt því að skila meiri hagnaði til borgarinnar. Því ætti þetta að vera auðvelt fyrir flokkana í meirihluta að samþykkja þessa framhaldstillögu. Þessi tillaga er ekki komin til vegna þess að bílastæðahúsin eru illa rekin í dag, heldur vegna þess að tækifæri eru mun meiri fyrir aðra rekstraraðila en bílastæðasjóð. Það skýrist fyrst og fremst af ströngum reglum sem bílastæðasjóður þarf að vinna eftir í dag. Þannig yrði sveigjanleikinn í rekstrinum, hvað varðar opnunartíma, þjónustustig, bætta nýtingu á stæðum og fleira mun meiri hjá einkaaðilum. Við vitum að bílastæðasjóður er vel rekinn innan þess regluramma sem honum er gert að vinna eftir í dag. Því er hægt með útvistun á 3 bílastæðahúsum að afla meiri tekna fyrir Reykjavíkurborg. Það veri hagur þeirra sem myndu taka að sér rekstur bílastæðahúsana að bæta nýtingu þeirra og auka þjónustu. Þrif og rekstur bílastæðahúsana myndi einnig verið í höndum leigutaka. Það er vel þekkt í öðrum löndum að rekstur bílastæðahúsa sé leigður út til einkaaðila. Hér er því ekki verið að finna upp hjólið og auðvelt að horfa á dæmi frá öðrum löndum ef vantar tæknileg úrlausnarefni. Rekstrarútboð á þessum 3 húsum myndi því verða til hagsbóta fyrir notendur þessa bílastæðahúsa og Reykjavíkurborg. Tillagan hljóðar svo. Borgarstjórn samþykkir að farið verði í rekstrarútboð fyrir 3 af þeim 7 bílastæðahúsum sem Reykjavíkurborg rekur í dag. Reksturinn verði boðinn út eigi síðar en 1. febrúar 2020. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er þá Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi. Hæstvirta borgarstjórn og kæri forseti. Við ætlum að leggja til tillögu þess efnis að Malbikunarstöðin Höfði verði seldur. Við leggjum til að borgarstjórn Reykjavíkur samþykki að Malbikunarstöðin Höfði sem er að fullu í eigu Reykjavíkurborgar verði sett í söluferli. Eignarhald borgarinnar á Malbikunarstöðinni skekkir samkeppnisstöðu fyrirtækja á sama markaði og samræmist ekki sjónarmiðum heilbrigða samkeppni og hagkvæma opinbera þjónustu. Með eignarhaldi Reykjavíkurborgar á Malbikunarstöðinni Höfða HF skapar borgin hagsmuna áreksturs sem grefur undan frjálsri samkeppni. Þrátt fyrir að Malbikunarstöðin Höfði sé verðmætt fyrirtæki geta skapast þar aðstæður að reksturinn verði þyngri og erfiðari sem skapar sveiflur og áhættur fyrir skattgreiðendur. Og nú er komið að þeim tímamótum að flytja þar Malbikunarstöðina með tilheyrandi kostnaði og því er rétt að huga að sölu fyrirtækisins við þessi tímamót. Af aðeins svona persónulegum nótum, þá bara langar mig að minna borgarfulltrúa á að hvort sem þeim líkar það betur eður verr, þá eru þeir fyrirmyndir. Ýmist slæmar eða góðar fyrirmyndir. Og ég verð bara að segja, meðan að háttvirtur borgarfulltrúi Dóra Björt hvað er stolt af því að tilheyra meirihlutanum í dag, þá hef ég aldrei skammast mín mikið fyrir að vera hluti af þessari heild sem hér situr og ég bara gerði í dag. Ég
við sitjum hérna ofta og hlustum á ýmiss konar furðulegar orðræður og það eitthvað megin annað þegar það bara við sjálf sem heyrum þær, en þegar maður fara að hugsa út í hver að horfa eða gæti verið að horfa, þá bara virkar þetta bara á engan hátt sem eitthvað sem maður ætti nokkuð að láta út úr sér, sumt sem sagt hér. Ég heimskulega bauð 9 ára syni mínum að koma með ömmu sinni og sitja hérna á pöllunum og ég bara verulega heimskulega hélt að hann myndi vera vitni að tiltölulega málefnalegur umræðu og gæti alveg segunni stjórnmálamenn borgarna starfa. Þessar svokölluðu fyrirmyndir sem móta umræðuna stjórnmál í dag og ég bara heimskulega gleymdi að gera ráð fyrir því að hér sitja borgarfulltrúar sem að reka þetta svona kosningar baráttu á því að ala á blöskrandi umræðu mótherja sinna. Og sama fólk furðar sig svo á því að krakkar sé að taka þátt í einelti og hvaðan börn sem stunda einelti læri þessa orðræðu sem að þau nota og af hverju börnum finnst í lagi að koma illa fram við annað fólk fyrir það eitt að vera þeim ósamla og af hverju sumum börnum þykir lagi að vaða illa að persónu fólk sem það þekkir ekki. Bara börnin gera það sem haft er fyrir þeim. Og ég fyrir vikið þurfti ég að hlaupa henni upp á palla á þann og útskýra fyrir gáttuðu sinni mínum að bara því miður sé til fullorðið fólk sem að þarf bara að gera lítið úr öðrum til þess að láta sig líta betur út og vissulega sé eðlilegt að þræta málefnin á bara málefnilegu grundvelli, verið stefnur eða fjármál eða það er hægt að segja ýmist þetta að vera ósamlega, en það að fara að saka alltaf fólk einhvern viðbjóð, þú veist. Það er bara, við erum fyrirmyndir. Við þurfum að byrja að hefða okkur þannig. Þá hefur Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúa máli sinni og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar. Er það rétt? Nei? Og það er misskilningur. Þá er næst á mælendaskrá Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn, er hægt að búa til eitthvað úr engu? Ég veit ekki svarið við spurningun og þarf að setja úr gleru til að geta haldið áfram. Ég veit allavega ekki hvernig yrði farið að því, en núna stendur allavega yfir merkileg yfirlitssýning á verkum Magnúsar Pálssonar í Hafnarhúsinu, eins mikilvægasta og fremsta listamanns okkar, Íslendinga síðustu áratugina, sem heitir einmitt eitthvað úr engu. Það er mjög afslappaður titill, kannski má skilja þannig að listamenn búi eitthvað til sem ekki var til áður og hefur engan sérstakan tilgang. Það er bara eitthvað. Það telst örugglega ekki til lögbundinnar grunnþjónustu og getur jafnvel virkað eins og gæluverkefni. En þegar vel tekst til opnar þetta eitthvað okkur nýja sýn á hlutina og kannski okkur sjálfum leið til úr okkar og jafnvel allan heiminn. Listin er eitthvað annað en hinn vanabundna skynjun eða orðræða, eitthvað sem ekki verður sagt eða gert öðruvísi en einmitt með list. Við þurfum á því að halda, þannig hefur það alltaf verið. Það fyrsta sem við þekkjum frá hendi mannsins eru 1000 ára gömul hellamálverk. Ég má til með að þakka starfsfólki Listasafns Reykjavíkur fyrir frábærar sýningar á þessu ári á Kjarvalsstöðum og í Hafnarhúsi. Sýning og verkum William Morris, Let Beauty Rule eða Alræði fegurðarinnar, blómsturmyndir Sölva Helgasonar og Kjarvals eru ógleymanleg þeim sem þangað fóru og sáu. Ekki nóg með það, í vestursæl Kjalvarstaða stendur nú yfir mögnuð yfirlitssýning á verkum Ólafa Nordal sem heitir Ungl og stendur úr febrúar á næsta ári og það ár mun einmitt vera árið 2020 sem er vægast sagt spennandi ár og auðvitað aðalatriði þessari ræðu. Ágæta borgarstjórn eftir kosningar 2018 var afráð að búa til nýtt ráð sem héti Menningar, íþrótt og tómstundaráð. Undir því eru 2 svið, menningar- og ferðamálasvið og íþrótt- og tómstundasvið. Borgarfulltrúinn Pavel Bartošek var fyrsti formaður en ég tók við formannsembætti í júní síðastliðnum og er því hér stattur að halda ræðu fjárhagsáætlun þessara 2 sviða fyrir árið 2020.
Á hverju ári velur menningar- og ferðamálasvið yfirskrift fyrir viðkomandi starfsár. Reykjavík hinn kvika borg er kjörorðið árið 2020. Það orð á sennu á þessum miklu uppbyggingartímum í Reykjavík í borg sem iðar af sköpunarkrafti. Hinn kvika borg vísar reyndar til eins viðamesta verkefnis ársins, það er að segja undirbúnings evrópsku kvikmyndaverðlaunanna í Hörpu í desember 2020. Þetta er samstarfsverkefni ríkis og borgar og að því tilefni verður auðvitað kvikmyndalist rauðu þráður í menningarstarfi borgarinnar allt árið kring. Í þessu samhengi kvikmyndalistarinnar er rétt að halda því til haga að akkurat núna er verið að byggja upp kvikmyndaver á heimsmælikvarða með tilheyrandi þjónustufyrirtækjum í Gufunesi. Það hefði einhvern tíma þótt saga til næsta bæjar að ráðist í slíkt stórvirki í litlu Reykjavík sem reyndar alls ekkert lítið lengur, hún er að verða þó nokkuð stór. En sem sé höfuðborgarstofa heldur utan starfið í borginni vegna evrópsku kvikmyndaverðlaunanna. En af öðrum mikilvægum verkefnum höfuðborgarstofu má nefna innleiðingu nýrrar ferðamálastofnu Reykjavíkurborgar undir formennsku Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur. Og svo ber efling bókasafna býsna hátt þegar að lítið á menningarverkefni borgarinnar, enda lögð áhersla á bókasafnin í samstarfssáttmála meirihlutans í borgarstjórn frá því í júní 2018. Til stendur að opna nýtt bókasafn í menningarhúsi í Úlfarsárdal á haustmánuðum. Í byggingunni verður auk bókasafns, skóli, leikskóli, frístundamiðstöð, íþróttamiðstöð og sundlaug. Þarna verður aukin þjónusta í bókasafninu með lengri opnunartíma utan hefðbundins afgreiðslutíma. Þetta er kallaður umframtími og verður með sjálfsafgreiðslu sem verður þetta nýjung hér í borg. Og það er gaman að geta þess að nú er verið að opna nýtt upplifunarrými fyrir unglinga í Gerðuberg í Breiðholti. Það fyrirkomulag er afrakstur merkilegar þróunarvinnu sem starfsfólk í Borgarbókasafns Reykjavíkur á heiðurinn að. Sú vinna er mjög í takt við það sem kallað er nýja norræna bókasafnið og vakið hefur heims athygli, enda hefur aðsókn í nýju og ný uppgerðu bókasafnin á Norðurlöndunum aukist til muna. Og talandi nýja norræna bókasafnið, menningar- og íþrótt- og tómstundaráð samþykkti daginn tillögu að kostnaðarmeta umbætur á Grófarhúsi, aðalsafni Borgarbókasafnsins hérna rétt hjá Ráðhúsinu. Verkefnið er mjög spennandi og mikilvægt, vonandi verður því lokið eða langt komið á 100 ára afmæli safnsins árið 2023. Tillagan sem var samþykkt af fulltrúum Samfylkingar, Sjálfstæðisflokks, Vinstri grænna og Viðreisnar hljómar svona með leyfi forseta: menningar, íþrótt og tómstundaráð leggur til að ráðið verðist í umbætur og aðalsafni Borgarbókasafnsins í Gróinni svo safnið nái betur að þjóna menningar- og þjónustuhlutverki sínu til framtíðar. Farið verður í kostnaðarmat og umbótum og endurhönnun á safninu og nánastu umhverfi þess. Markmiðið er að íbúar borgarinnar fái öflugra og nútímalegra safn sem þjóni betur þörfum þeirra og skapi þeim skemmtilega og gefandi aðstöðu. Æskilegt er að umbæturnar verði langt komnar eða þeim lokið á 100 ára afmæli Borgarbókasafnsins árið 2023. Svo mörg voru þau orð og líkur hér tilvitnun. En þess má geta að því að stundum er látið í veðri vaka að það fari engin lengur á bókasöfn á tímum rafvæddra upplýsinga. En á síðasta ári munu 508.000 manns hafa sótt söfn Borgarbókasafnsins í borginni og 710.000 bækur voru lánaðar út. Bókin er ekki búin að vera. Borgarráð samþykkti þessa tillögu 28. nóvember og bætti því við að hugað yrði að þjónustu og upplýsingagjöf til borgaranna á jarðhæð hússins. Ekki meir það og ekki meir bókasafni bili en örfá orð Borgarsögusafnið og listasafn Reykjavíkur. Eitt af stóru verkefnum Borgarsögusafnsins er opnun nýrrar grunnsýningar í aðalstærð 10, en sem kunnugt er festi borgin kaup á þessu elsta húsi miðborgarinnar.
frá árið 2017 með það að leiðarljósi að setja þær upp sýningu sögu Reykjavíkur og eflum leið menningarflóru miðborgarinnar og á ég vona því að það verði vinsælt og skemmtilegt og mjög áhugavert safn. Ein af aðaláherslum Listasafns Reykjavíkur árinu 2020 verður að bæta aðgengi að safneign en auk þess sýnir safnið og kynnir verk erlendra starfandi og íslenskra starfandi listamanna. Að undanförnu hefur verið lögð sérstök áhersla á að auka aðsókn á Kjarvalsstaði með mjög góðum árangri. Kjarvalsstaðir eru auðvitað eitt fallegasta hús borgarinnar og sýningarnar þar hafa verið aldeilis frábærar eins og ég gat hér áðan. Og framundan að efla aðsókn auka aðsókn í Hafnarhúsið en frekar fyrsta sýning ársins í Hafnarhúsi 2020 framlag Íslands til tvíæringsins í Feneyjum 2019. Það innsetningin Chroma Sapiens eftir listakonunnar Hrafnhildi Arnardóttur. Almennt má segja að það sé sífellt áskorun safna eigu borgarinnar að ná inn tekjum meðal annars af aðgangseyri til að standa undir metnaðarfullum rekstri sínum. Á haustmánuðum hófst markaðsátak af hálfu menningar- og ferðamálasvið til að auka meðvitund borgarbúa það fjölbreytta menningarstarf sem á sér stað innan borgarinnar allan ársins hring undir heitinu Safnaðu og verður því átaki framhaldið á næsta ári og það hægt að fá mjög flottan lítið merki, barmerki sem stendur einmitt Safnaðu. Ég gleymdi mínu heima núna sem asnalegt. Hátíðir borgarinnar verða á sínum stað svo sem menningarnótt, safnanótt og vetrarhátíð. Þar fyrir utan má nefna að valda hafa verið 6 borgarhátíðir sem njóta sesta stuðnings úr borgarsjóði til 3 ára og það hafa 2 hátíðir bæst í þann fríða hóp. Það eru Myrkir músíkdagar og Reykjavík dansfestival. Af einstöku verkefnum má þetta nefna bókmenntaborgina Reykjavík sem heldur utan margvísleg bókmenntatengd verkefni og tónlistaborgina Reykjavík en síðar nefnda verkefninu var ýtt úr vör sumarið 2017 til að styrkja Reykjavík enn meira sem tónlistaborg. Því að tónlistasennan hér auðvitað algjörlega frábær og ótrúlega satt að segja. Og úr þessum jarðvegi hafa sprottið ýmis nýsköpunar- og grasrótarverkefni og má meðal annars nefna úrbótasjóð fyrir tónleikastaði sem samþykktur var á haustmánuðum. Það nefnilega ekki bara hægt að stæra sig því að vera mikil menningaborg ef það ekki hlúð á grasrótinni. Grasrótastarfið opaslega mikilvægt í menningarsköpun og þess vegna held ég að þessi úrbótasjóður sé ansi gott tæki til þess og hlakka til að sjá það fara að virka og veit að það hefur verið þegar sótt styrki úr þessum úrbótasjóði. Gjaldskrárhækkanir menningarstofnana sviðsins taka almennt mið af 2,5% hámarkinu sem samþykkt var í yfirlýsingu Sambands íslenskra sveitarfélaga í tengslum við lífskjarasamningana. Þegar litið til hagræðingar innan menningar- og ferðamálasviðs kom hún einkum niður á einstöku verkefnafé þar sem verkefni voru endurskipulögð, gerð ódýrari, slegið og frest hreinlega lögð niður. Já, Listasafni Reykjavíkur verður ekki ráðið í ómannað starfshlutfall en Borgarbókasafnið fækkaði stöðugildum 2 til að mæta hagræðingakröfum. Hið frábæra borgarsögusafn reiðir sig mjög á tekjur og afgangseyri og viðkvæmt fyrir sveiflum í þeim efnum en nú hefur tekjuáætlun safnsins fyrir næsta ár verið færð niður en frekar og verkefni skorið niður á móti, því miður verði ég að segja, en það var óhjákvæmilegt. Á næsta ári verður þó áfram leitað allra leiða að sporna við samdrætti í tekjum safnana af afgangseyri, en ef það tekst ekki verður óhjákvæmilegt að skoða reksturinn enn betur og hvernig megi sníða hann eftir vexti. Víkjum þá aðeins að íþrótta- og tómstundasviði. Starfsemi sviðsins snýr að stærstum hluta að almennri þjónustu við borgarbúa í íþrótta- og tómstundamálum og stuðningi við félög og samtök sem standa fyrir slíkri starfsemi. Á vegum sviðsins meðal annars rekstur sundlauga, Hinshúsin, Siglingaklúbbsins Siglunes, Ylstrandar, Fjölskyldu og Húsdýragarðsins, íþróttamannvirkja, íþróttavalla og skíðasvæða og sviðið hefur umsjón með styrkveitingum til íþrótta- og æskulýðsfélaga eins og kom fram í máli borgarfulltrúans Pavels Bartóseks
Sviðið hefur, og hérna það frístundakorti líka sem að sviðið hefur umsjón með og það annast fyrir hönd borgaryfirvalda samskipti við íþrótt- og æskulýðsfélög. Áfram verður unnið með Íþróttabandalagi Reykjavíkur að eftirfylgd sameiginlegrar stefnumótunar í íþróttamálum Reykjavíkur en nú unnið að nýrri stefnumótun til ársins 2030 í stýrihópum með fulltrúum Reykjavíkurborgar og fulltrúum Íþróttabandalagsins. Árið 2020 verður áfram unnið eftir áætlunum nýframkvæmdir og viðhald á mannvirkjum. Í fjölskyldu húsdýragarðunum verður unnið að byggingu á fræðslu- og starfsmannahúsi. Hafin bygging á geysistóru knatthúsi á íþróttasvæði IR í Suðurmjódd. Knatthúsið ásamt frjálsíþróttavelli verður tekið í notkun árið 2020. Mikill kraftur í framkvæmdum í Úlfarsárdal sem allir þekkja sem að þangað hafa farið. Gert ráð fyrir að taka í notkun innisundlaug haustið 2020 og útisundlaug 2021. Bygging á íþróttahúsi ásamt keppnisvelli og stúkur hafin á íþróttasvæði Fram í Úlfarsárdal. Þarna á þessu sama svæði og það ótt að segja að þarna sér stað gríðarlega mikil og metnaðarfull uppbygging, kostnaður hleypur auðvitað milljörðum og sennilega þarf að fara ansi langt aftur í tíman til þess að finna eitthvað sambarilegt hér í borg. Fáein orð sundlaugarnar okkar dásamlegu sem einstæmi í veröldinni, allavega á norðlægum slóðum. Sviðið rekur 6 laugar og eins og kunnugt var nýlega byggð útisundlaug við Sundhöll Reykjavíkur í Barónsstíg með gufubaði heitum potti og köldum og barnalög. Aðsóknin tvöfaldaðist hvorki meira en minna í kjölfarið. Endurgerð á gömlu kvennaklefunum hafin og ljúka á nýju ári. Unnið að sérklefa og betra aðgengi fyrir hreyfihamlaða í Vesturbæjarlaug. Aðsókn í laugina jókst mjög mikið eftir að tekin var í notkun nýr og stór pottur fyrir fáeinum misserum sem að nýtur mikilla vinsælda, einkum meðal ungs fólks. Aðsókn í Breiðholtslaug hefur líka aukist mikið eftir að líkamsræktarstöð var opnuð við laugina. Aðsókn í aðrar laugar mikil en, stöðugri og bara til þess að nefna tölur, áhugaverðar tölur á þessu ári hafa sótt 2,3 milljónir gesta laugarnar í Reykjavík á nýju ári 2020 búist við því að þeir verði 2,4 milljónir. Ylströndin í Nauthólsvík nýtur mikilla vinsælda sumar, vetur, vor og haust. Stóran þátt í því á sístækkandi hópur sjóbaðsunnenda. Opnunartíminn var aukinn í haust. Nú aðstæðan opin í Nauthólsvík mánudaga til fimmtudaga frá 11 til 19 og á laugardögum frá 11 til 16. Mikil aðsókn auðvitað mikið fagnaðarefni. Ef hún heldur áfram að aukast þarf sennilega að huga því hvernig verður hægt að taka á móti fleira fólki. Fjárhagsáætlun Ylstrandarinnar 2020 hljóðar upp á 79,5 milljónir. Ég skora á borgarfulltrúa, hafið þeir lausa stund að fara í sjósund í Nauthólsvík núna í desember og fylgja svo með því úr heitapottunum þegar sólin kemur upp úr austri cirka milli 10 og hálf 11. Það geggjað. Á næsta bæ síðan siglingaklúburinn Siglunes sem borgin hefur stað fyrir vinsælum siglinganámskeiðum síðan 1967 ef ég kann það sögu rétt. En við skulum aðeins bregða okkur upp í Laugardal í fjölskyldu- og húsdýragarðinn sem ég hef reyndar þegar aðeins minnst á. Það var farið á síðasta ári í átaki endurnýjun og nýjung og endurnýjun og að kaupa ný tæki í garðinn árið 2018 og 2019 og eins og áður gat þá verið unnið núna uppbyggingu fræðslu- og starfsmannahús. Garðurinn opinn alla daga ársins en aðsókn árið 2018 var 161.000 gestir, þar af 13.000 erlendir gestir. Á skíðasvæðum höfuðborgarsvæðisins hefst uppbygging samkvæmt samkomulagi sveitarfélagana frá 2018 uppbyggingu Bláfjöllum og Skálafelli. Gert ráð fyrir að framkvæmdatími muni verða á árunum 2020 til 2025 og þá verða byggðar upp skíðalyftur ásamt snjóframleiðslu.
Hitt húsið núna eins og mjög margir vita við rafstöðaveg 7-11 við Elliðaárdal en starfsemin fer engað síður fram víða borgina. Jafningjafræðarar eins og þeir heita fara í framhaldsskóla og í vinnuskóla til að fræða ungmenni. Músíktilraunir eru auðvitað haldnar í Hörpu. Unglistinn fer fram í Borgarleikhúsinu, Götuleikhúsið með aðstöðu í Kvennaskólanum hérna niðri í bæ og þar sýnir unglistafólk listir sínar fyrir almenning og götum úti ásamt listahópnum. Og að lokum nokkur orðum hagræðingu. Hagræðingakrafa gerð á íþrótt- og tómstundasvið upp á 1% af öllum útgjöldum sviðsins að undanskildri innri leigu. Jafngildir það 72,2 milljónum króna hagræðingu fyrir árið 2020. Mikill kostnaður sviðsins bundinn í leigusamningum við þriðja aðila sem ekki hægt að hagræða, líkt og í samningum við Egilshöll og íþrótta- og sýningarhöllina í Laugardal og þá líka frístundakortið góða bundin liður sem ekki hægt að hreyfa við. Hort var á allt sviðið og hagræðingunni dreift sem jafnast yfir þjónustu þetta sviðsins, ekki gert ráð fyrir skerðingu á þjónustunni. Að lokum vil ég þakka starfsmönnum beggja sviða fyrir frábært starf og samstarf. Þeir gera kannski ekki eitthvað úr engu, en þeir gera samt ótrúlega mikið og gera allt til að auka þjónustu við borgarbúa og standa vörð hana á tímum hagræðingar. Áfram Reykjavík. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Katrín Atladóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég sit í þessu ágæta ráði, menningar, íþrótt og tómstundaráði sem bara mjög gott ráð. Það gott að þetta eina ráði sem ég búin að setja í frá því ég tók sæti í borgarstjórn. En í apríl síðastliðnum var einróma samþykkt tillaga í borgarstjórnum að styðja við þau íþróttafélög Reykjavík sem hafði áhuga að koma upp rafíþróttadeildum. Ekki sérst í fjárhagsáætlun og peningur sem settur í þetta verkefni svo samþykkt hafi verið með öllum greiddum atkvæðum að styðja við það. Nú vitað að 3 íþróttafélag sóttum að koma upp slíkum deildum hjá sér og kostnar við það samtals 12 milljónir á ári. Ég vildi spyrja borgarfulltrúa Hjálmar Sveinsson og formann ráðsins hvort settir verið fjármunir í þetta verkefni sem var samþykkt einróma hér í borgarstjórn. Svo verður að teljast fremur ósanngjarnt að íbúar Reykjavíkur þurfa að líða fyrir uppbyggingu þjóðarleikvanga en það einmitt staðan hjá íbúum Laugardals. Íbúafjölgun og starfsvæði Þróttar verður næsta árum að minnstakosti 7.000 manns, meðal annars með tilkomu Vogabyggðar og annarra þéttingarreita í hverfinu. Þannig má öllum vera ljóst að ráðast í uppbyggingu á svæðinu. Í upphafi þessa árs var skipað starfshópur sem ég sjálf siti í sem komst að þeirri niðurstöðu að uppbygging aðstöðu fyrir Þrótt og Ármann væri brýnni en önnur uppbygging í Laugardalnum og æskilegt var að hefja skipulagsvinnu og rýni á rekstrarforsendum á svæði Þróttar. Eins og komið fram í fjölmiðlum hafa Þróttar haft væntingar að ráðast í uppbyggingu og íþróttaaðstöðu á þessu svæði en félagið hefur lagt til metnaðfulla uppbyggingaráætlun sem legið hefur fyrir lengi eins og kom fram í bréfi til borgarráð sem afgreitt var á síðasta fundi ráðsins. Knattspyrnudeildin orðin sú fjölmennasta í Reykjavík, svo fjölmenna ekki verið hægt að taka við mikið fleiri börnum yfir vetrartímann og samningar nýtingu Laugardalshallar hafa ekki staðist og æfingar í handbolta og blaki falla oft niður. Félagið hefur búið að samráð við bæði Laugarnesskóla og Laugalækjarskóla nýtingu á íþróttahúsi en engin íþróttaaðstaða við Laugalækjarskóla og bara pínulítil salur við Laugarnesskóla. Það er alveg ljóst að líta má íþróttastarf sem hluta grunnþjónustu við börn og ungmenni í hverfinu þar sem að telja að þurfi að bæta úr þessu hér fyrsta. Ekkert framkvæmdafé að finna í fjárhagsáætlun til næstu 5 ára til uppbyggingu aðstöðu Þróttar þrátt fyrir fyrirheit borgarinnar til iðkenda og þeirra sem starfa í félaginu. Í stað þess að takast á við verkefnið og finna í staði þessari áætlun sem nú liggur fyrir á fundinum skipaður annar starfshópur málið og ég hvet borgarstjórn til að standa betur með íbúum Reykjavíkur í framtíðinni og ekki vera að láta alla þess að þjóðarleikvanga vera að trufla sig. Svo ætla ég að fá að mæla fyrir tillögu okkar sjálfstæðismanna að lækka fasteignaskatt á atvinnuhúsnæði þegar á árinu 2020. Ég heyrði reyndar að borgarfulltrúi Páll Bartósek mismælt sagði þessu og sagði að lækka strax á næsta ári sem gladdi mig smá, en hann breytti því svo í 2021. En hækkun fasteignamats hefur langt umfram spár síðustu ár. Á síðasta kjörtímabili borgarstjórnar hækkaði fasteignamat á atvinnuhúsnæði í Reykjavík 48%. Það var hækkað 17% þessu ári og mun hækkað 5% á næsta ári.
fasteignaskattar eru sérlega ósanngjarn skattheimta þar sem hún leggst beint á eigið fé fyrirtækja án þess að vera í neinu samræmi við afkomu þeirra, auk þess sem hún leggst á sama skattstofninn ár eftir ár. Skatturinn hækkar sjálfkrafa með hækkandi fasteignamati óháð afkomu fyrirtækis. Þrátt fyrir rúm 70% hækkun á fasteignamati hefur meirihlutanum í borgarstjórn ekki hugnast að lækka álagningar hlutfalli á atvinnuhúsnæði. Á síðasta ári lagði ég til lækkun álagsins við dræmar undirtektir. Ekki núna, bara seinna var sagt og Sjálfstæðisflokkurinn hefði ekki lofað þessari skattalækkun fyrir kosningar. Það er fráleitt en það hefur lækkun skatta lengi verið eitt helsta stefnumál flokksins. Reykjavík er eina sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu sem er með álagningar hlutfalli í atvinnuhúsnæði í lögfestu hámarki. Öll sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu sem stýrt eru Sjálfstæðisfólki hafa annarkvort lækkað álagningarhlutfalli á þessu ári eða munu gera það á því næsta að undanskildum Seltjarnarnesbæ þar sem skattar eru þegar lægri en í Reykjavík. Ég veit ekki til þess að Sjálfstæðismenn í neinum af þessum sveitarfélögum hafi þurft sérstaklega að lofa þessum lækkunum fyrir kosningar samt, en þeir eru nú samt að lækka. Það gefur augaleið að ofur skattheimta á fyrirtæki í Reykjavík skerðir samkeppnisstöðu þeirra gagnvart fyrirtækjum í sveitarfélögum með lægri skattheimtu. Flestir rekstraraðilar sjá fram á þungan vetur. Launaskrið hefur verið mikið, ferðamönnum hefur fækkað og kóln hefur átt sér stað í hagkerfinu. Borgin getur strax brugðist við til að létta undir með þeim með því að lækka fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði. Þess vegna legg ég til, líkt og á síðasta ári, að fasteignaskattur á atvinnuhúsnæði lækki úr 1,65% í 1,6% þegar á næsta ári en ekki seinna. Borgarfulltrúinn Katrín Atladóttir hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Er það Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi? Forseti, ágæta borgarstjórn, ég verði viðurkenna að ég heyrði ekki spurningu borgarfulltrúans og þannig að borgarfulltrúinn geti hugsanlega sagt hana hér yfir salin eða endurtekið hana. En mér langar aðeins að komentur hitt í sambandi við aðstöðu Þróttar og Laugardalinn að borgarfulltrúanum er það full kunnugt að það er býsna flókin kapall, það hafa einhverja svona hugleiðingar og hugsanlega fantasíur þjóðarleikvanga og sama svæði, sem sagt gert hann kapall svolítið flóknari og það væri held ég óábyrgt að fara að lofa einhverju hér og nú meðan kapallinn hefur ekki verið leystur og ef hann leysist ekki nema í góðu samstarfi við ríkisstjórnina og vil svo til að borgarfulltrúinn er nátengdur stærsta flokknum við þeirri stjórn. En þannig að ég held að það sé í rauninni bara fínt að setja sem sagt vinnuhóp eða starfshóp eða hvað sem við köllum þetta til þess að reyna og þá í samstarfi við ríkisstjórnina að greiða úr þessari flækju og finna einhverja farsæla lausn svo allir verða bara glaðir og ánægðir í Laugardalnum. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvar, svara þá ansvari Katrín Atladóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, spurningin var hvort að ekki eru settir fjármunir í rafíþróttadeildir á næsta ári. Borgarfulltrúin Katrín Atladóttir hefur lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti, það geta borgarstjórn, það var ákveðið á þessu ári minni mig endilega verið að setja svolítið fjárhæð í rafíþróttir, 2 milljónir. Það verið 3 félög sem að sóttu og ég gerir ráð fyrir því að það verði áframhald á því. Borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Næst er óskað eftir að taka til máls Sabine Leskov, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúi og aðrir tilheyrendur. Við leggjum hér fram fjárhagsáætlun fyrir árið 2020 og 5 ára áætlun. Það er mér mikið fagnaefni að geta fylgt eftir meirihlutasáttmálum okkar hér. Á þessum fundi við síðari umræðu fjárhagsáætluna getum við verið með marga hatta og tölum yfirleitt þá málaflokka þar sem við höfum sérstaka aðkomu að. Ég sit meðal annars í forsætisnefndinni en þar höfum við rætt hvernig við getum haft borgarfundi styttra og þar með lækka kostnaðinn fyrir fundahaldið.
En við höfum það til dæmis mælt með að borgarfulltrúar fara ekki hér upp einungis til að endurtaka það sem aðrir hafa sagt sem númer 20 í röðunni þetta ákveðin áskorun fyrir mig hér, en ég ætla samt að reyna og nefna kannski frekar örfá dæmi þar sem við erum að mínu mati bæði að nýta fjármagn betra og bætum þjónustu á sama tíma. Annar háttur sem ég verið með formennska í innkauparáðinu, en það starf snertir fjárhagsáætlun allra sviða og hefur að sjálfsögðu verið mikið í brennidepli á síðasta árinu með breytingum á innkaupareglunum sem hafa verið samþykktar hér og muna hafa áhrif áfram á næstu árum. Hér setjum við aukinn kraft í starfið með annars með aukinn stöðugildi eins og kemur fram í breytingatillögunum. Ég ætla, eins og ég sagði, taka svolítið upp dæmi hér. Árið 2019 var aggress- og fjárhagsupplýsingakerfi uppfært og það ljóma kannski ekki ótrúlega spennandi en svolítið grundvöllur fyrir áframhaldandi starfi og mjög spennandi verkefni. Það nefnilega grundvöllur fyrir það sem við erum að kalla gagnvirkt innkaupakerfi og við bindum mikla vonir við. Sérstaklega vil ég taka fram og hrósa eins og kemur fram í greinargerðinni með fjárhagsáætlunni að það sé gert ráð fyrir hagkvæmra innkaup á skóla- og frístundasviðinu og þetta tengist þessu. Þetta pröfuverkefni hefur sýnt mjög árangurs. Náði alltaf 30% sparnaði í tengslum við örugboð, en þetta hefur víðara áhrif líka, spara aksturskostnað, minnka mengun, lækka umsýslukostnaðinn og svo framvegis. Með þessum góðum árangri getum við tryggt hagkvæmari innkaup inn í framtíðina og núna sem sagt verið að útfæra þetta á fleiri og alla grunnskóla strax í ársbyrjun næsta árs. Og við aðra vörur, sem sagt til dæmis þurrvörur og hreinlætisvörur, ekki bara ritföng. Og vonandi verður árangurinn það góður að önnur svið fylgja í kjölfarið á borgarvísinu og þá gæti áhrifin verið gífurlegt, hagræðing hugsanlega á fleiri 100 milljóna króna ef þetta gengur upp og við höldum áfram að vinna í því. Ég sit einnig í umhverfis- og heilbrigðisráðuneytinu, það hefur verið rætt hér, en það ætti ég líka taka eitt lítið dæmi sem sýnir hvernig við fylgjum meirihlutasáttmálum, nýtjum fjármagn betra og bætum þjónustuna. Í meirihlutasáttmálanum segir með leyfi forseta: við ætlum að einfalda og uppfæra þjónustu við dýraeigendur með því að sameina dýraþjónustu Reykjavíkur. Dýraþjónusta ber ábyrgð á þjónustu og samskipti við gæludýraeigendur, leyfisveitingum og framfylgd samþykkta borgarinnar gæludýrahald. Kannski finnst fólki þetta ekki eiga heima hér í dag, en ég ætla samt að lýsa þessu aðeins að því að samkvæmt núgildandi regluverki þá þurfa hundagjöldin að standa undir kostnað vegna hundahalds. Kerfi sem ákveðin vandamál í sjálfum sér. Gjöldin hækka vegna þess að svo fái borga þau og þeir ábyrgðu hundahaldara sem borga gjöldin eru yfirleitt ekki þeir sem þurfa af þjónustunni að halda. Einnig gæludýrahald í nútímaborg ekki síst út frá félagslegum og lýðheilsusjónarmiðum allt annað og það var áður fyrr. Þannig að markmið þessa starfs að samræma kerfi sem nú eru út allt, í meindýraeftirlitinu, hundaeftirlit, hænsnahaldi annar stað, villt og halvvillt eru aftur annar stað og það getur fylgst mikið kostnaður þar. Og svo erum við hugsanlega að vannýta þekkingu sem til staðar og aðstöður í húsdýragarðinum. Þannig að hér munum við horfast við að skilgreina hagkvæmara og betra þjónustu fyrir eigendur gæludýra vegna þeirra félagslega lýðheilsulega ávinninga sem þeir þýða fyrir fólk í nútímaborgum. Og sú vinna var sett í gang á síðustu fundi ráðsins. Svo ætla ég líka aðeins að víkja að málefnum innflytjenda hér. Í fjölmenningaryfirlýsingunni sem samþykkt var á fundinum hér í september rauði þráðurinn að þetta eru gleraugun
sem við þurfum að setja upp í öllu borgarkerfinu. Og þetta skuldbindur okkur til að nota þekkingu og reynslu sem við höfum til dæmis til okkur varandi kynju fjárhagsáætlanagerð sem á endanum þýðir alltaf betra nýting á fjármagni. Og við erum núna að taka fyrstu skrefin að nýta þessu sömu tækni fyrir aðra hópar, eins og var stikið fram í meirihlutasáttmálanum. Í gær birti Hagstofan frétti af því að nú innflytjendur orðin yfir 50.000 á landinu, sem í kringum 14–15%, í Reykjavík talan ennþá hærra 16,6%. Þannig við þurfum að skoða þjónustu til þessa hóps en einnig þátttöku þeirra. Þetta ekki eitt svið, ekki eitt útgjaldalið, en við beinum sérstaklega okkar athygli að börnum og unglingum. Í gær var einnig kynnt skýrsla frá Háskóla Íslands sem sýndi að hópur pólskra asískra ungmenna að það sé talsvert meiri vanlíðan og minni lífsánægja og þessir hópar búa jafnvel við lakari félagslega og efnahagslega stöðu. Við erum með fjölda aðgerða í fjárhagsáætlunni sem snúa að þessu. Til dæmis reksturs á miðju máls og læsis, samþykkti menntastefnu og okkar áætlun til eftirfylgni með áherslu á inngrip vegna barna með annað móðurmál en íslensku. Við erum að hækka framlag vegna kennslu íslensku sem annað mál, samþykkti 16. október 2018 hér í borgarstjórn. Við erum með aukin fjárheimildir líka vegna stoðdeildar fyrir móttöku á börnum sem sækja alþjóðlega vernd og gengur það starf mjög vel og mjög góða fréttir. Þaðan mikið ánægja bæði í skólanum það sem verkefni hýst og líka með að kennara og eins og var markmið alltaf þá hægt yfirleitt að útskrifa börn úr þessari deild mjög fljótlega. Við erum einnig að auka ráðgjöf við móttöku, könnun á stöðu nemenda með annað móðurmál. Við erum að auka stuðning við móttöku, skipulag nám og kennslu og við erum að skoða sérstaklega þátttöku unglinga af erlendum uppruna í íþróttum. Nú á lokastigum í vinnslu íþróttastefna og hefur fjölmenningarráð tekið virkan þátt þar en einnig, og það kemur okkur hér við í sambandi við fjárhagsáætlanagerð, þá nýr styrktarsamningur við IBR einnig á lokametrunum hefur verið kynnt í menningar, íþrótta og tónlistarstarfinu en við erum talað hér 987 milljóna krónur og borgin á og verður að geta gert kröfur til íþróttahreyfingar að standa sig í þessum málaflokki, að fylgja mannréttinda forvarnastefnu okkar og taka ábyrgð á því að allir njóti jafnra tækifæri til að stunda íþróttir. Konur af erlendum uppruna og ofbeldi hafa einnig verið í brennidepli. Nýlega var haldinn samanlega fundur ofbeldisvarnarnefndar og fjölmenningarráðs en borgin styður Bjarkarhlíð, Kvennaathvarf og Stígamót og áætlun að gera áætlun okkar í gangi. Við erum sérstaklega að vinna gegn launamun, byggðum á uppruna og ríkisfangi hér í borginni og erum að skoða leiðir til að miðla upplýsingum til innflytja sem alltaf hæsta krafan á fjölmenningarþingum sem við höfum haldið. Hér hefur verið nefnd Grófarhús. Við samþykktum í borgarráði í síðustu vikunni að leggja sérstaklega áherslu að þar fundin aðstæður líka til að bæta úr því sem sagt upplýsingagjöf til innflytjendur að því að bókasöfn bjóða upp á gífurlegum tækifærum, allir treysta bókasöfnum og við bindum mikla vonir við það. Ég ætla að lokum bara að nefna eina breytingartillögum sem hér hafa nú þegar komið fram. Það breytingar númer 33 varðandi þýðingar. Þetta eitthvað sem ég mæli með, sérstaklega þetta ekki einungis þýðingar, heldur
Já, öflugra upplýsingagjöf einfaldlega. Við höfum áður fyrst einmitt held ég nýtt fjármagn í þýðingar ekki nógu vel. Ég þekki þetta ágætlega. Ýmsar stafstöðvar svið láta þýða eitthvað, það hverfur svo ofan í skuffunni eða vel falin á heimasíðunni eins og við höfum séð hérna í kynningu sem var hérna gest eða könnun sem var gest núna á árinu að flest eyðublöð á heimasíðun borgarinnar eru einlega bara hægt að finna þegar maður kann mjög góða íslensku. Þannig við erum að vinna núna í útfærslu að þessari stöðugildi sem mun virkilega nýtast í þetta verkefni. Já, svo líka hérna kannski hægt að nefna verkefnastjóri í Fellaskólanum sem mun líka held ég vinna mjög mikilvægt starf í þessu málaflokki. Takk. Borgarfulltrúinn Sabína Leskop hefur lokið máli sínu. Seinastur á mælskrá Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Fjárhagsáætlun fyrir árið 2020 liggur nú fyrir og enn haldið áfram á vegferðinni til skuldasöfnunar. Hagsveiflan í landinu hefur verið okkur hagstæð og því það með ólíkindum að við höfum ekki verið að greiða niður skuldir. Heldur við erum enn að bæta í skuldinar. Við höfum orðið vitni að því hversu mikið lausung hjá borginni á ýmsum málum, frægast nú náttúrulega svokallaða braggamál og svo Gröndalshús og Vitamálið, svo eitthvað sem nefnt. En í öllum þessum tilfellum fór kostnaður langt fram úr áætlun og því miður hefur maður grunum að margt fleira miður æskilegt eigi eftir að koma fram. Þessi óábyrga fjármálastefna borgarinnar sem viðgengist hefur undanfarin ár og einnig á næsta ári kemur til með að bitna á skattgreiðendum borgarinnar fyrr eða síðar og börnin okkar því miður súpa segið að þessu. En mér langar að Katrín Atladóttir, borgarfulltrúi, fór hérna aðeins í gegnum málefni menningar, íþrótta og tómstundaráðs. Mér langar þó aðeins að nefna nokkur atriði í þeim málaflokki. Nú eins og við vitum þá skipar frítíminn stóran hluta af lífi okkar allra. Því mikilvægt að hann sé skipulagður og til að mynda hvetjum við börn og unglinga til að nýta frítímann á jákvæðan og uppbyggilegan hátt sem hefur þá bæði áhrif á þroska þeirra og líðan. Forvarnagildi íþrótta og æskulýðsstarf ótvírætt og eins stuðlar það á heilbrigðari lífsstíl og dregur úr áhættu hegðun. Þess vegna mikilvægt að efla samstarf skóla, íþróttafélaga og þeirra aðila sem sjá æskulýðsstarf til að ýta undir enn frekari þátttöku barna í tómstunda- og íþróttastarfi. Hvað almenningsíþróttir varðar kemur fram í greinargerð ITR, eða Íþrótta- og tómstundaráðs, með frumvarpi af fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020 að unnið verði að því að íþróttafélögin bjóði eldri borgurum aukna þjónustu í sínum mannvirkjum. Það hefur komið fram á undanfarnum árum að leggja þar meiri áherslu á íþróttir til dæmis fyrir aldraða en sá hópur fyrir stækkandi í samfélaginu vegna hærri lífaldurs. Slíkt starf eykur lýðheilsu, vellíðan, bætir líkamlega hreysti og dregur úr félagslegri einangrun þessa hóps. Það því gríðarlega mikilvægt að vinna því að skapa góða aðstöðu fyrir þennan hóp til að stunda íþróttir og það mætti svo sannarlega gera í góðu samstarfi við íþróttafélögin. En það fer kannski vel á því, ég ætla að ræða hér aðeins mál eða tillögu sem var nú ekki samþykkt, en mér langar aðeins að nefna hérna. Og það viðmunatekjur til lækkunar fasteigna og fráveitukjalds elli- og örorkulífeyrisþega. Og hérna eins og kom fram að þá var viðmunatekjurnar með 100% lækkun miðað við 5 milljónir og samskattaðir aðilar 6.540.000 og 80% lækkun var einstaklingur með bilinu frá 5 til 5,6 milljónir og samskattaðir aðilar með 6.540.000 til 7,7 milljónir og 50% lækkun
einstaklingar með á bilinu 5,6 til 6,2 milljónir og samskattaðir aðilar með tekjur á bilinu 7,7 til 8.640.000. Þetta var aldrei rætt, þessi tillaga, en mér langar aðeins að reifa þetta hérna, því að borgin þarf að vera undirbúin fyrir fjölgun eldri borgara, það er nokkuð ljóst, og mæta húsnæðisþörf þeirra, og fasteignagjöld á íbúðarhúsnæði í eigu ellilífeyrisþega sem nýtt þeim til búsetu verði lækkuð. Og það fjármála áhættu stýringarsvið Reykjavíkurborgar nefndi það að útgjaldaauki borgarinnar að þessu, eins og var lagt fram, 220 milljónir. Aldraðir eru margir hverjir skuldugir en þurfa samt að borga þessa skatta óháð því, bæði til ríkis og borgar. Álögur borgarinnar og eldri borgar hafa hækkað gríðarlega á síðustu árum með tvennum hætti. Annars vegar hefur Reykjavíkurborg hækkað fasteignagjöld alltaf 40–50% á íbúðareigendur. Auk þess hækka önnur gjöld eins og til dæmis heitavatni og fleira sem nauðsynlegt að kaupa borginni. Á sama tíma hafa eldri borgarar fundið fyrir tekjuskerðingum þar sem þeim refsað fyrir að vinna. Þeir borga alla venjulega skatta af sínu launum, hafa verið teknar af þeim lífeyrisgreiðslur vegna þess að þeir hafa verið að vinna. Nú, einnig held ég hægt að segja að það sé nauðsynlegt að leggja til að samhliða verði heimaþjónusta styrkt í samvinnu við eldri borgara. Það held ég sé mjög skynsamlegt að gera það í samvinnu við þá. Nú, markmiðið var náttúrulega eldri borgarar eigi að ráða sig sjálfir og öll aðstoð skuli taka mið af því að fólk fái tækifæri til að viðhalda færni sinni og því sé gert kleift að lifa því lífi sem það kýs. Borgin leggi sitt af mörkum til þess að auðvelda eldri borgurum að búa ef þeir geta og vilja á eigin heimili. Slíkt ekki bara mannsæmandi, heldur miklu hagkvæmara fyrir þjóðfélagið, heldur en til dæmis að nota dvalarstofnanir. Nú mér langar nú svona lokum já að því að við vorum að ræða hér að komið fram að innkauparáð, það var samþykkt til að í febrúar á þessu ári að efla að innkauparáð fengi aukið hlutverk og með þeim breytingum hafa lögð áherslu á að vandaða, gagnsæja og skilvirka framkvæmd og ákvörðunartöku ásamt skipulegu og skýru eftirliti. Og ég held að það sé virkilega gott að innkauparáðið sé eflt og það styrkt með þessum hætti og það mjög gott að þetta að komast í gagnið. Það hafa komið fram bæði hjá formanni innkauparáðsins, Sabínu Leifskó, borgarfulltrúa og fleirum. Þannig að ég held að þetta virkilega gott og því þarna fer heilmikið starf framundan og við sem að sitjum þarna í innkauparáði við vitum það að við þurfum að vanda okkur og þarna eru miklu fjármunir sem fara í gegn. Og ég vil nú bara svo að lokum held ég bara þakka fyrir samstarfi, minnihlutana fyrir gott samstarf og meiri hlutana líka. Og svo held ég að þótt að við eigum reyndar einn fund eftir á árinu, þá held ég að við ætlum svona að vanda talið okkar hér í pontu á næsta ári, hafa það að leiðarljósi. Ég held að það væri mjög skynsamlegt. Hún borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Viljánsdóttir kom mjög vel inn á þetta áðan og það eru margir að hlusta á okkur hérna út í bæ og ég held að það sé nauðsynlegt að við vöndum okkur dálítið í málfari. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur þá lokið máli sínu og ekki fleiri mælskrá og verður nú gert hlé á fundi í 50 mínútur. Það kvöldmatur. 50 já. Það þarf að greiða atkvæði, það þarf að undirbúa atkvæðagreiðsluna, þannig að það
fund þá framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur og verður nú gengið til atkvæðagreiðslu og afgreiðslu tillögunnar á fjárhagsáætlun og fjárfestingar áætlun. Fyrst verður gengið til atkvæða þær breytingartillögur sem borist hafa. Allar breytingartillögurnar voru birtar á vef Reykjavíkurborgar á föstudaginn og hafa verið kynntar við umræðu hér í dag. Breytingartillögur borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri-grænna eru merktar SCPV 1-38. Breytingartillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins eru merktar D 1-10. Breytingartillögur borgarfulltrúa Miðflokksins hafa verið merktar M 1-3 og breytingartillögur borgarfulltrúa Flokksins er merktar F 1-5. Vilja borgarfulltrúar forseti lesa upp fyrirliggjandi breytingartillögur eða nótið að vitna til með númeri og titli. Forseti lítur á það svo að það sé nóg. Þá verður gengið til atkvæða þær breytingartillögur sem borist hafa við frumvarp fjárhagsáætlun ársins 2020 sem fyrir liggja. Við byrjum á ganga til atkvæða breytingartillögur borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri-grænna. Fyrsta tillagan er merkt SCPV 01, breytingar á fjárheimildum fagsviða vegna innri leigu fasteigna, áhalda og tækja. Þau sem samþykk henni eru, vinsamlegast gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Önnur tillagan er merkt SCPV 02, breytingar á fjárheimildum fagsviða vegna samgöngusamninga. Þau sem samþykk henni eru, vinsamlegast gefið merki. Þau ykkar sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Næsta tillaga er SCPV 03, breytingar á fjárheimildum fagsviða vegna launahækkana, kjaranefndarraðara stjórnenda hefur verið dregin til baka og kemur því ekki til atkvæða. SCPV 04 er næsta tillaga. Það eru breytingar á fjárheimildum SFS og VL vegna skólastjóra samnings. Þau ykkar sem samþykkt því eru, vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Næst er SCPV 05, breytingar á fjárheimildum FAST vegna græns bókhalds Reykjavíkurborgar. Þau ykkar sem samþykk henni eru, vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Þá er SCPV 06, breytingar á fjárheimildum Fást vegna innkaupaskrifstofu. Þau sem samþykk eru þeirri tillögu, vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Næst verður gengið til atkvæðum tillögu SCPV 07, breytingar á fjárheimildum ITR vegna rekstrarsamnings skíðasvæða höfuðborgarsvæðis. Þau sem samþykk eru þeirri tillögu, vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Þá er SCPV 08, breytingar á fjárheimildum ITR vegna frístunda fatlaða. Þeir sem samþykkir eru þeirri tillögu, vinsamlegast gefið merki. Svo þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 15 atkvæðum, 8 greiða ekki atkvæði. Þá er næst tillaga SCPV 09, breytingar á fjárheimildum M og F vegna borgarsögusafns. Þau ykkar sem samþykkt eru þeirri tillögu, vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Þá er það næst tillaga SCPV 10, breytingar á fjárheimildum M og F vegna viðburða. Þeir sem samþykkir eru þeirri tillögu, vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 14 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Þá er það næst tillaga SCPV 11, breytingar á fjárheimildum RHS vegna hinsegin félagsmiðstöðvar. Þau ykkar sem samþykkt eru þeirri tillögu, vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Forseti biður að endurtaka atkvæðislega. Þau sem samþykkt eru tillögunni SCPV 11. Þau sem á móti kunna vera.
Tillagan er samþykkt með 14 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Þá er það næstilega SCBV 12, breytingar á fjárheimildum SFS vegna endurmats hópa úthlutnar grunnskóla. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 14 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Þá er það tillaga SCBV 13, breytingar á fjárheimildum SFS vegna búnaðarleigu grunnskóla. Þau ykkar sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 14 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Þá er það næstilega SCBV 14, breytingar á fjárheimildum SFS vegna skólaaksturs. Þau ykkar sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 14 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Þá göngum við atkvæði tillögu SCBV 15, breytingar á fjárheimildum SFS vegna tónlistarskóla. Þau ykkar sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Þá er það næstilega SCBV 16, breytingar á fjárheimildum SFS vegna innritunarkerfis Völu. Þau ykkar sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Þá er það tillaga SCBV 17, breytingar á fjárheimildum SFS vegna stækkunar húsnæðis 4 skóla. Þau ykkar sem samþykkt þeirri eru vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 14 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Þá er það tillaga SCBV 18, breytingar á fjárheimildum SFS vegna leiðsagnarkennara. Þau ykkar sem samþykkt þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 14 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Þá er tillaga SCBV 19, breytingar á fjárheimildum SFS vegna verkefnastjóra í Fellaskóla. Þau ykkar sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 14 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Þá er SCBV 20, breytingar á fjárheimildum SFS vegna búnaðarátaks. Þau ykkar sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 14 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Þá er þetta tillaga SCBV 21, breytingar á fjárheimildum SFS vegna spár barnafjölda. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Þá er það næstilega SCBV 22, breytingum á fjárheimildum ÖSK vegna heilbrigðiseftirlits. Þau sem eru fylgjandi þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Þá er það breytingar á fjárheimildum ÖSK vegna reksturs umferðarljósa. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 14 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Þá er það næst SCBV 24, breytingar á fjárheimildum vel vegna reksturs neyðarskýlis að Grandavegi. Þau ykkar sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 15 atkvæðum, 8 greiða ekki atkvæði. Þá er það næst SCBV 22, breytingar á fjárheimildum vel vegna endurmats á störfum. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau ykkar sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 15 atkvæðum, 8 greiða ekki atkvæði. Þá er það næstilega SCBV 26, breytingar á fjárheimildum vel vegna framlags til félagsbústaða. Þau ykkar sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Þá er það næstilega SCBV 27, breytingar á fjárheimildum vel vegna PMT foreldraþjálfunar. Þeir sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 15 atkvæðum, 8 greiða ekki atkvæði. Næst er það tillaga SCBV 28, breytingar á fjárheimildum vel vegna 3 nýrra stöðugilda í barnavernd.
og aukar sem samþykkt þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 15 atkvæðum, 8 greiða ekki atkvæði. Það var tillaga SCBV 29, en það eru breytingar á fjárheimildum vel vegna verkefnisins Tinnu. Þau aukar sem samþykkt eru þeirri breytingartillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 15 atkvæðum, 8 greiða ekki atkvæði. Þá var tillaga SCBV 30 breytingar á fjárheimildum vel vegna verkefnisins Ella. Þau aukar sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Þau sem móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 15 atkvæðum, 8 greiða ekki atkvæði. Þá voru breytingar á fjárheimildum vel vegna bataskóla sem tillaga SCBV 31. Þau sem samþykkt henni eru vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 15 atkvæðum, 8 greiða ekki atkvæði. Þá voru SCBV 32 breytingar á fjárheimildum Þón vegna gagnsjár. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Þá næst SCBV 33 breytingar á fjárheimildum Þón vegna þýðinga á heimasíðu borgarinnar. Þau sem samþykkt henni eru vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Þá voru breytingar á fjárheimildum framlaga til B-hlutafyrirtækja vegna strætó. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Þá eru tillaga SCBV 35 flutning á milli liða hjá ITR. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Þá var það tillaga SCBV 36 breytingar á fjárfestingar áætlun A-hluta Reykjavíkurborgar. Þau sem samþykkt þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo tillagan borin upp í heilu lagi. Forseti endurtekur atkvæðagreiðsluna. Þá það tillaga SCBV 36 breytingar á fjárfestingar áætlun A-hluta Reykjavíkurborgar. Þau sem samþykkt henni eru vinsamlegast gefið merki. Þau sem móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Þá SCBV 37 breytingar á milliviðskiptum A-hluta. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Þá tillaga SCBV 38 framkvæmd. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Þá koma breytingartillögum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Við byrjum á fyrstu tillögunni sem er tillaga viðmiðunartekjur til lækkunar fasteignaskatts og fráveitu-gjalds elli- og örorkulífeyrisþega. Hún kemur ekki til afgreiðslu nú þar sem borgarstjórn afgreiddi hana við fyrri umræðu. Borgarstjórn afgreiddi þá tillögu við fyrri umræðu þar sem var rætt tekjustofna borgar. Næsta tillaga er tillaga D2. Tillaga lækkun fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði 1,65 í 1,60. Þau aukar sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem móti kunna vera. Nei. 9. Tillagan er felld með 12 atkvæðum gegn 9, 2 greiða ekki atkvæði. Næsta tillaga er D3, tillaga að aðalgreiðslur frá Orkuveitu Reykjavíkur verði ráðstafað til útvarpslækkana. Þau aukar sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Þau sem móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum gegn 10. Nei, það fyrir ekki, með 13 atkvæðum. Má ég endurtaka? Er ekki rétt í mér? Forseti endurtekur atkvæðagreiðsluna. Tillaga að arðgreiðslum Orkuveitu Reykjavíkur verði ráðstafað til útsvarstekna. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem móti kunna vera.
Tillagan er felld með 13 atkvæðum gegn 9, 1 greiðir ekki atkvæði. Næst er tillaga merkt D4, tillaga að lækka kostnaði miðlægur stjórnsýslu borgarinnar 5% árið 2020. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum gegn 10, 1 greiðir ekki atkvæði. Þá er næst tillaga D5 að Málbúnaðarstöðin Höfði verði seld. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Þögn í salinn. Tillagan er felld með 13 atkvæðum gegn 9, 1 greiðir ekki atkvæði. Þá er tillaga D6 að farið verði í rekstrarútboð fyrir 3 af þeim 7 bílastæðu húsum sem Reykjavíkurborg rekur í dag. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 13 atkvæðum gegn 8, 2 borgarfulltrúar greiða ekki atkvæði. Þá er tillaga D7 að rekstur á Sorpu í borginni verði boðin út. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 13 atkvæðum gegn 9, 1 greiðir ekki atkvæði. Þá er tillaga D8 að gagnaveita Reykjavíkur EHF verði seld. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 13 atkvæðum gegn 9, 1 greiðir ekki atkvæði. Þá er tillaga D9 tillaga jöfn fráflálum úr borgarsjóði með börnum í grunnskóla óháð rekstrarformi. Þau sem samþykkt þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum gegn 9, 2 greiða ekki atkvæði. Þá er tillaga D10 tillaga jöfn framlög úr borgarsjóði með börnum í leikskóla óháð rekstrarformi. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum gegn 9, 2 borgarfulltrúar greiða ekki atkvæði. Þá er komið að breytingatillögum borgarfulltrúa Miðflokksins. Við byrjum tillögum M1, tillögu að aðstöð fyrir matvæli til að minnka matarsóun. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum gegn 11. Þá er það næst tillaga M2 hækkun á frístundastyrk. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum gegn 2. Það þýðir að 9 greiða ekki atkvæði. Þá er það næst tillaga M3 tillaga að niðurfellinga útsvari 60 ára eldri sem eingöngu njóta greiðslna frá Tryggingastofnun. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum gegn 3, 8 greiða ekki atkvæði. Bókunin verður lesnað upp lok fundar og forseti áréttar að leiðbeiningar sem hann sendi að hægt er að bóka í einum lið í heilu lagi. Þá var það næst komið að breytingatillögum borgarfulltrúa Flokks fólksins. Fyrst er það gengilega atkvæðum tillögu F1, tillögu biðlista vegna þjónustu við börn SFS. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Þegar mér. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum gegn 3 og 8 greiða þá ekki atkvæði. Þá er það næst tillaga F2 tillaga fríar skólamátur fyrir börn í leik- og grunnskólum SFS. Þau sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 20 atkvæðum gegn 2, 1 greiðir ekki atkvæði.
Þá er að tillaga styrki til dagforeldra, SFS. Þau auka sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum gegn 2. 9 greiða ekki atkvæði. Það er að tillaga F4 tillögum opnun á göngugötum í miðbænum. Þau auka sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo Svo þau sem að móti kunna vera. Tillagan felld með 14 atkvæðum gegn 8, 1 greiðir ekki atkvæði. Það var að tillaga F5, tillaga ráðstöfun innri leigu viðhaldskostnað. Þau auka sem samþykkt eru þeirri tillögu vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum gegn 1, 10 greiða ekki atkvæði. Bókunina hefur boðar. Þá verður gengið til atkvæðum frumvarpa fjárhagsáætlun fyrir 2020. Verið að dreifa skjala á borð borgarfulltrúa og biðja borgarfulltrúa að fylgjast vel með í atkvæðagreiðslunni. Og hefur forseti engar áhyggjur af öðru. Já, lítið sér hægt. Já, þakkir. Þá sýnist forseta sem búið sér að dreifa blöðum til allra borgarfulltrúa. Þá gengið til atkvæðum frumvarp fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020 með áorðnum breytingum. Ef enginn gerir athugasemdir við þá málsmeðferð, þá tekur hér forseti liðsamkvæmt listanum sem borgarfulltrúar hafa með sér með venjulegum hætti. Nú það skyggðuliðirnir sem við greiðum atkvæði sem eru þá hér vinstra megin undir í summu á sumum stöðum. Þannig að við byrjum hér að bera upp tillögum skatttekjur í heild. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þann lið vinsamlegast gefið merki. Óskar borgarfulltrúar eftir að forseti skýri atkvæðagreiðslu örlítið betur. Nú verður samt gengið til atkvæðum frumvarpið í heild sinni, lið fyrir lið eða öllu heldur ákveðna liði. Sá fyrsti hér skyggður sem skatttekjur í heild og næsti skyggði liður á næstu síðu sem það sem stendur ekstra niðurstaða fyrir fjármagnslið. Ekki að hlýja? Já. Já. Það búið að ágreiða þar til úr. Óskar, óhætt að halda áfram? Já. Herru, þá búið að skýra eitthvað út. Svo sjáum bara hvernig okkur gengur. Þá byrjum við upp að bera hér upp tillögum skatttekjur í heild sem liðurinn hérna, skyggður eitur hérna efst uppi, fjórðu efstu línu í töflum. Þau ykkar sem samþykja eru þeim lið vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem móti kunna vera. Það þá sáliður samþykktur með 12 atkvæðum, 11 borgarfulltrúar sitja hjá. Þá kom ekki til atkvæða næstu liði sem þarna eru eftir, en næst berum við upp rekstrarniðurstöðu fyrir fjárhagsliði, sem hér á næstu síðu neðarlega. Þau ykkar sem samþykja eru vinsamlegast gefið merki.
svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum, 11 borgarfulltrúar greiða ekki atkvæði. Þá að liðun fjármagnstekjur og fjármagnsgjöld. Þeir borgarfulltrúar sem greiða þeim lið atkvæði sitt vinsamlegast gefið merki. Eru einhverjar á móti? Svo virðist ekki vera. Sá liður þá samþykkt með 12 atkvæðum, 11 borgarfulltrúar sitja hjá. Næst það rekstrarniðurstaða aðalsjóðs og liðir sem hafa ekki áhrif á sjóðstreymi. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þann lið vinsamlegast gefið merki. Svo þau ykkar sem á móti kunna vera. Það er þá samþykkt með 12 atkvæðum, 11 borgarfulltrúar sitja hjá. Þá eru breytingar á skammtímaliðum, fjárfestingarhreyfingar og fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé. Þeir borgarfulltrúar sem greiða atkvæði með þeim lið og þeim liðum vinsamlegast gefið merki. Svo þeir sem á móti kunna vera. Það er þá samþykkt með 12 atkvæðum, 11 borgarfulltrúar sitja hjá. Þá er það eignasjóður. Ef enginn gerir athugasemdir þá afgreiðum við sameiginlega rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnslið og fjármagnstekjur. Þeir borgarfulltrúar sem greiða atkvæði með þeim lið vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Þá tökum við fyrir rekstrarniðurstöðu eignasjóðs. Þeir borgarfulltrúar sem greiða atkvæði með þeim lið vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Þá tökum saman liði sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi, breytingar á skammtímaliðum, fjárfestingarhreyfingar, fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé. Þeir borgarfulltrúar sem greiða atkvæði með þeim lið vinsamlegast gefið merki. Svo þau ykkar sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 12 atkvæðum, 11 borgarfulltrúar greiða ekki atkvæði. Þá verðum við komin á A-hlutanum og byrjum á rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þann lið vinsamlegast gefið merki. Svo þeir sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 12 atkvæðum, 11 sitja hjá. Ef enginn gerir athugasemdir þá afgreiðum fyrir sameiginlega fjármagnstekjur, rekstrarniðurstöðu og liði sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi. Einnig breytingar á skammtímaliðum, fjárfestingar og fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé. Þeir borgarfulltrúar sem greiða atkvæði með þeim liðum vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Þá verður komin að frumvarpi á fjárhagsáætlun A-hluta í heild sinni með áorðnum breytingum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þann lið, það frumvarp, vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Þá er komið samstæði A og B-hluta og við byrjum á því ef enginn gerir athugasemdir afgreiðir sameiginlega hér rekstrarniðurstöðu fyrir fjárhagsliði, fjármagnstekjur og gjöld, tekjuskatt og matsbreytingu fjárfestingareigna. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja þá liði vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 12 greiddum atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Svo fórum við rekstrarniðurstöðu A og B-hluta. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja þann lið vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Nú kemur þetta afgreiðsluliðir sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi og breytingar á skammtímaliðum, fjárfestingu og fjármögnunarhreyfingar ásamt hækkun á handbæru fé í A og B-hluta. Þeir sem það samþykkja vinsamlegast gefið merki. Þau ykkar sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Þá er komið að því afgreiði heild sinni frumvarpa fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2020 í heild með áorðnum breytingum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það vinsamlegast gefið merki. Svo þeir sem á móti kunna vera. Það er þá samþykkt með 12 atkvæðum, 11 borgarfulltrúar sitja hjá við atkvæðagreiðslu. Bókun hefur boðið. Þá er gengið til atkvæðum 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar 2020 til 2024 með áorðnum breytingum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það vinsamlegast gefið merki. Svo þeir sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 12 greiddum atkvæðum, 11 borgarfulltrúar greiða ekki atkvæði. Bókanir hafa verið boðar. Ekki klára bara allt hitt á fundinum. Jú. Þá er haldið áfram með dagskrána og er þá farið í þriðja lið þar sem órætt er eftir þar, sem er þá fundargerð borgarráðs á 21. nóvember og þar undir var sérstaklega greiða atkvæði 31. lið viðauka við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2019. Fyrst við forseti sjá hvort einhver hafi áhuga að taka til máls undir þeim lið. Svo virðist ekki vera og þá er þetta ganga til atkvæða þann lið. Þau sem samþykkja 31. lið í fundargerð borgarráðs frá 21. nóvember viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2019 vinsamlegast gefið merki.
Já. Þau sem á móti kunna að vera? Sá liður samt 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Þá á eftir að afgreiða 23. lið í viðauka við fjárhagsáætlun 2019 í fundargerð borgarráðs á 28. nóvember. Þau aukasett samþykkja vinsamlegast merki. Svo þau sem á móti kunna að vera? Það er samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Já, það gefst kostur á einni bókun undir 3. lið undir dagskrá, en hægt er að sameina bókanir undir lið. Næst er það þá 4. liður á dagskrá þessa fundar sem er fundargerð forsætisnefndar frá 28. nóvember og fleiri fundargerðir. Þar með talið skipulag samgönguráðs 20. nóvember, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 27., fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 27. nóvember og fundargerð velferðarráðs frá 20. nóvember. Ef enginn hyggst taka til máls undir þeim lið, þá er hægt að ganga til atkvæða sem er þá greitt atkvæði annan lið sem er samþykkt fyrir aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks, en hann er að finna í fundargerð forsætisnefndar frá 28. nóvember. Þau aukar sem samþykkt því eru vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Það er þá samþykkt. Forseti vil gjarnan verða við því. Þá er aftur gengið til atkvæði annan lið í fundargerð forsætisnefndar frá 28. nóvember sem samþykkt fyrir aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks. Þau aukar sem samþykkt því eru vinsamlegast gefið merki. Já, þau sem á móti kunna vera fyrirgefðu, þeir sem samþykkt því eru vinsamlegast gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Já, það er samþykkt með 22 atkvæðum, 1 greiðir ekki atkvæði. Þá liggur ekki fyrir fleira fyrir dagskrá þessa fundar, annað en að lesa upp nokkrar prýðilega bókanir vísast við. Þannig að það er hægt að ganga til þess verks ef einhver eru tilbúnar. Já, forseti býður bara spenntur eftir bókunum. Gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Og borgarfulltrúar beður að tiltaka við hvaða lið þeir hyggjast lesa upp bókunum. Beður þögn í salinu meðan að borgarfulltrúar lesa upp bókunir. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur, ég lesi hérna fyrst upp bókun sem að snýr að fjárhagsáætlun 2020. Meiri hlutin felldi allar breytingartillögur borgarfulltrúa Miðflokksins, það er döpur niðurstaðan sýnir að það er ekki hægt að marka málflutning þeirra. Mesta kjarabót fyrir eldri borgara í Reykjavík sem ekki hafa úr digrum sjóðum að spila er að fella niður útsvarið á þann hóp. Sú tillaga er alveg samkynja niðurfellingu fasteignagjalda á þennan sama hóp. Eins samþykkti meirihlutin ekki þó tillögu og sjálfsögðu kröfu að frístundastyrkur sem veittur með frístundakorti taki hækkunum samkvæmt vísitölu neysluverðs eins og allar almenna gjaldskrár hjá borginni. Eftir hækkun nú yrði frístundastyrkurinn 54.000 krónur á ári. Að samhæfa matarsóun og gefa fólki mat í dagslok og matartorgi var líka fellt. Sú tillaga má segja án kostnaðar en fékk ekki náð fyrir augum meirihlutans. Tillögur Miðflokks sem að gera betur fyrir eldri borgara, börn og þá sem ekki eiga fyrir mat voru allar felldar. Þessu fólki sem stjórnar borgin er ekki sjálfrátt og ekkert að marka hvað það segir í þessu málaflokkum. Svo er ég með tillögu undir dagskrá lið 3 sem að snýr að viðauka við
fjárhagsáætlun 2019. Ekki hafa fengist viðhlítandi skýringar á að ráðstafa 565 milljónum króna vegna framlags Reykjavíkurborgar til samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins. Þar af eru 365 milljónir króna til viðbótar við þær 200 milljónir sem áætlað hafi verið að verja til borgarlínu á árinu en flyst nú á milli kostnaðarstað og borgarlína núlluð út. Borgarstjóri harðneitar því að þessi upphæð eigi að fara í nýjan ljósastýringabúnað. Þá útboð sem var auglýst daginn fyrir undirritum við ríkið og önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu hefur nú verið kært til kærunefndar útboðsmála. Hvað þetta fjármagn að fara í svona seint á árinu, svo seint að leggja þar fram viðauka við fjárhagsáætlun fyrir 2019? Hvað það í samgöngusáttmálum sem krefst þessara upphæða núna? Til að bæta gráan og svart á að taka 100 milljón króna framlag til enn einnar skoðunarnefndarinnar flugvöll í Hvassahrauni inn á borgarráðsfund á fimmtudaginn. Hvað að? Hversuna liggur ekki fyrir breytingatillagi í dag sem samþykkt verður inn í fjárhagsáætlun 2020? Og svo fjórði liður fundagerðarinnar í dag, það við fundagerð forsætisnefndar frá því í síðustu viku. Lagt var fram svar fjármál- og áhættustýringarsviðs dagsett 20. nóvember 2019 með fyrirspurn forseta borgarstjórnar kostnað vegna starfsaðstöðu borgarfulltrúa. Áheyrnarfulltrúi Miðflokksins lagði fram svohljóðandi bókun á þeim fundi. Kostnaðurinn svimandi hár, hálfu milljarður fer í húsnæðikostnað við skrifstofur í Tjarnargötu og í Ráðhúsi. Skrifstofukostnaðurinn reiknaður 32,2 milljónir fyrir kjörna fulltrúa sem mjög há upphæð. Borgarfulltrúar eiga að hafa frelsi það að fá að velja sér skrifstofur eftir því sem hentar. En það tilvitnun líkur ágæti forseti, en það náttúrulega bara spurning hvort að þetta sé nokkuð rétt reiknað frekar en maturinn. Ég veit það ekki, út af því að þetta var í samfloti við fyrirspurn forseta við kostnaði við fundi. En það verður komið ljós. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að taka til máls og lesa upp bókanir. Eru fleiri borgarfulltrúar tilbúnir með sína bókanir? Gjörðu svo vel, Sigríður Arndís Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Takk fyrir kærlega. Heyrðu við tillögu D2. Í samræmi við samstarfsáttmála meirihlutans og samþykkta 5 ára áætlun fyrirhugað að lækka fasteignaskatt á atvinnuhúsnæði niður í 1,6 fyrir lok kjörtímabilsins sú áætlun stendur. Og við tillögu D5 Það ekki hugmynd að lesa upp tillögur hverja breytingatillögu. Nema að sameina þær þá allar undir einn lið svo lengi sem það uppfyllir þær kröfur af ekki meira en 200 orð. Þá byrjum við upp á nýtt. Viltu að ég lesa aftur upp eða dugar byrjunin? Bara kannski aftur upp tillöguna í heild sinni, á bókunni í heild sinni. Já, Í samræmi við samstarfsáttmála meirihlutans og samþykkta 5 ára áætlun fyrirhugað að lækka fasteignaskatt á atvinnuhúsnæði niður í 1,6 í lok kjörtímabils. Og í samstarfsáttmála segir einnig að við ætlum að leggja málbyggunastöðinu Höfða til nýja lóð og kanna í kjölfari kosti og galla þess að selja fyrirtækið. Unnið verður í samræmi við það. Einnig segir með bílastæðamálin í heild sinni skoðuð. Vel kann að mega skoða rekstrarumhverfi bílastæða til framtíðar en ekki þykir rétt að samþykkja slíkar breytingar á þessu stigi áður en heildarskoðun lokið. Talsverður árangur hefur náðst á kjörtímabilinu til dæmis þegar kemur að samningum við sjálfstæða skóla og fjármögnun frístundar.
Áfram verður stutt við sjálfstætt starfandi skóla í borginni, rétt eins og segir í samstarfsáttmála meirihlutans. Það má einnig nefna að matarstefna Reykjavíkur hefur verið samþykkt og tekur hún til matarsóunar. Takk. Bestu takk fyrir það. Sigríður Arndís Jóhannsdóttir hefur lokið að taka til máls og lesa upp bókun. Þá það næstur Aron Leví Beck borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta bókun meirihlutans við lið 1, fjárhagsáætlun 2020 og 5 ára áætlun til 2024 endurspeglar öðru fremur ábyrga fjármálastjórnun. Samdrættir í efnahagslífinu mætt með hagræðingakröfu en líka metnaðarfullri fjárfestingaráætlun borgarsjóðs og borgarfyrirtækja. Breytingatillögur sem samþykktar voru í kvöld voru meðal annars aukin framlög vegna samgöngusamninga, græns bókhalds, hinsegin félagsmiðstöðvar, endurnýjun búnaðar til náms og kennslu í leikskólum, grunnskólum og frístundastarfi. Aukið framlag til tónlistarnáms, fjölgunar fartölvna og tækjabúnað í leikskólum, grunnskólum og frístundamiðstöðum. Þá framlög aukin til velferðarmála vegna neyðaskýlis við Grandaveg, vegna foreldraþjálfunar og nýrra stöðugilda í barnavernd. Þá var samþykkt að halda áfram verkefninu Tinnu sem hefur það markmið að styðja unga einstæða foreldra og framlög samþykkt vegna Bataskólans. Í breytingatillögu við fjárfestingaráætlun breytingar sem lúta að umferðaröryggismálum í norðanverðum Grafarvogi. Stóra myndin í fjárhagsáætlun næsta árs og næstu 5 ára að fjármögnun borgarlínu tryggð. Full könnun á Hvassahrauni sem flugvallakosti verður framkvæmd á næstu 2 árum, Laugavegur verður gerður að varanlegri göngugötu og Hlemmtorg verður endurgert á næstu árum. Ný jarð- og gasgerastöð tekur til starfa og söfnun lífræns úrgangs frá heimilum verður innleidd í áföngum. Þá verður farið í alþjóðlega skipulagssamkeppni samgöngumiðstöð Reykjavíkur við BSI. Grænar áherslur gegnum gangandi og loftslagsmál ávallt í forgrunni hjá þessum meirihluta. Hér eftir sem hingað til. Næstu þakkir, Aron Leví Beck borgarfulltrúi hefur lokið við að taka til máls og lesa upp bókun. Eru fleiri bókanir klára þessu stíð málsins? Gjörið þið svo vel. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilreyndur, við erum hérna með bókun við þessa fjárhagsáætlun. Við getum náttúrulega verið með athugasemdir við mörg atriði á þessum fundi en við erum með knappara form, þannig við ætlum að hafa þetta svona. Sjálfstæðismenn lögðu fram fjölda breytingatillagna við fjárhagsáætlun fyrir þennan fund. Þeim var öllum hafnað. Lagðar voru til skattalækkanir og hagræðing í stjórnkerfinu, auknir afslættir fasteignagjalda fyrir eldri borgara og öryrkja, sala eigna í samkeppnisrekstri og jafnræði rekstraraðila í skólakerfinu. Svo fjárhagsáætlun sem samþykkt hefur verið á þessum fundi í raun skipbrot meirihlutasáttmála sem gerður var eftir síðustu kosningar. Engin hagræðing enda hækkar rekstrakostnaður 16% á aðeins 2 árum. Skuldir vaxa hratt og verða 64 milljörðum hærri í lok kjörtímabils en miðað við þá 5 ára fjárhagsáætlun sem lögð var fram fyrir síðustu kosningar. Áætlun út kjörtímabili liggur nú fyrir og ljóst að þessi mikla skuldasöfn langt umfram það sem reksturinn gefur af sér. Gæfulegra væri fyrir meirihlutann að hlusta á viðvörun orð og tillögur þeirra sem sitja í minnihluta, frekar en að horfast ekki í augu við vaxandi undirliggjandi rekstrarvanda. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi og þá það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi sem tekur til máls til að lesa upp bókun. Bókanir. Það þá fyrst bókun við lið 1. Borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur lagt fram ýmsar tillögur sem snúa því að bæta þjónustu og liðka fyrir aðgengi að borginni svo allir geti notið hennar.
Það hugnast þessu meirihluta ekki. Þessi meirihluti sýnir ákveðna fordóma gagnvart fjölskyldufólki í úthverfum sem þarf að nota bíl í sínu daglega lífi. Í þessari fjárhagsáætlun aftur ítrykkað að ekki tekið nægilegt tillit til þeirra hópa sem minnst mega sín. Það tekur á að svo margir sem raun ber vitni eiga sárt að binda í svo ríkri borg sem Reykjavík er. Flokkur fólksins vill sjá næstu 5 árin í borginni með öðrum hætti en meirihlutin leggur upp með. Flokkur fólksins vill að börn, öryrkjar og eldri borgarar fái fullan forgang. Myndir á að nýlega búið að skrifa undir samning stuðning félagsmálaráðuneytis við innleiðingu á verkefni barna og sveitarfélög. Ekki hefur verið farið vel með útsvarsfé borgarbúa, nærtakast brugðið með kostnað við borgarstjórnarfundi. Borgin státar af góðu gengi þótt skuldast að það hafi versnað. Þjónust víða ábótavant. Væri betur halda á spilunni fjárhagslega, væri hægt að draga úr lántöku og vinna á biðlistum. Vandi skóla og frístundasvið augljós og hvernig óskir skóla hafa verið hundsaðar óásættanlegt. Og þá við lið 2. Borgarfulltrúar meirihlutans hafa tjáð skoðanir sínar. Það er dapurt að hlusta á lýsingu og aðferðafræði sem felur í sér að útiloka einn þjóðfélagshóp þann sem þarf að nota bíl. Talað eins og borgarlína sé komin og almenningssamgöngur séu fullnægjandi. Sagt að enginn eigi að þurfa bíl til að sækja sér opinbera þjónustu. Allt skuli rafrænt. Flokki fólksins blöskrar þessi rörsýn. Meinloka á hvernig farið í að loka leiðum og möguleikum áður en aðrir valmöguleikar liggja fyrir. Eru börnin send og sótt rafrænt í leikskólan? Hvernig eiga fjölskyldur að koma börnum sínum í og úr leikskóla, skóla, tómstundum, koma sér í og úr vinnu og sinna ýmsum erindum þegar þær get ekki lengur nota bíl sinn nema á afmörkuðum svæðum? Enn eru mörg ár í borgarlínu og strætókerfið ófullnægjandi. Þessu fólki gert ómögulegt að búa í úthverfum, eiga börn og sækja vinnu miðsvæðis sem bráðum verður lokað bílum. Áhersla meirihlutans í þessum málum röng. Nær væri að setja orku, tíma og fé beina þjónustu við fólkið í borginni. Tímabært að setjast niður og ræða við fólk sem telur að meirihlutin hafi brugðið sér jafnvel svikið sig. Miklu var fórnað hjá sumum flokkum fyrir völdin. Loforð fögur fyrirheit mörg fyrir bí. Og liður 3. Allar tillögur Flokks fólksins til breytinga hafa verið felldar. Hvernig á að túlka slíkt? Hér barist fyrir því að ná niður biðlistum. Hvernig getur það ekki hugnast meirihlutanum? Af hverju verða börn, fatlaðir og eldri borgarar bíða eftir þjónustu? Af hverju eru þessir hópar látnir mæta afgangi þegar þeir þurfa sérstaka aðstoð? Stórt spurt en fátt svör. Tillögur gjaldfrjáls og skólamáltíð og styrkir til dagforeldrar var sömuleiðis hent. Hér aðeins verið að tala að ráða 2 sálfræðinga til tímabundinna starfa til að stytta biðtíma barna eftir nauðsynlegri þjónustu. Dagforeldrar segja að meirihlutan vera að ganga stéttinni dauðri. Eru það þakkir borgarna til þessara stéttar? Með þessari afgreiðslu finnst Flokki fólksins meirihlutin í borginni sína fólki vanvirðingu. Skilaboðin þið geti beðið. Framkom í botnlausum hrósræðum meirihlutans sjálfa sig. Skilaboðin, við vitum betur en þið hvernig gera á þessa borg góða. Þessi skilaboð kjarnast vel í samskiptum meirihlutans við foreldra og íbúa staðahverfis, miðbæjarfélagsins, hagsmunaaðila og vina Elliðaárdalsins, rekstraraðila Hverfisgötus og fátt sé upptalið. Framundan nýtt ár, 3. ár þessa kjörtímabils. Borgarfulltrúi Flokks fólksins vænti þess að fá hlustun á mál sín sem lögð fram með fjölda manns að baki sem vonaði að þeim yrði tekið vel en varð ekki kápan úr því klæði. Og síðan ég með eina bókun undir lið 6 í skóla og frístundaráði og málið þar ég með vandamál, getur þú hjálpað mér að fara inn í hérna aðalskjal Getur þú sendt mér þessi bók? Spurning hvort þú víkir aðeins og ræðustól og fáir aðstoð og svo getum við klárað bókanir. Herru, þá eru þá fleiri borgarfulltrúar sem það er bara ágætt að fá eina. Svo við látum bara þetta svo nýtum tíman. Herru, gjörðu svo vel, þá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, það hérna við lið 6 í fundargerð skóla og frístundaráðs undir síðasta lið á fundunum í dag.
Ekki gott að átta sig á þangagangi meirihlutans í skóla- og frístundaráði þegar tillaga eins og þessi felld. Hér að ræða tillögu sem leiða myndi til þess að hjálpa þeim foreldrum sem verst eru staddir. Öll vitum við að þegar að hækka á laun eða draga úr skerðingum kemur það oft þeim sem eru verst settir minnst til góða. Fólk sem í góðum efnum vill einnig oft borga meira. Þess vegna nauðsynlegt að tekjutengja hluti stundum eins og þessi tillaga fjallar en lagt var til að tekjur foreldra forsjármanna hafi bein áhrif á gjaldskar og frístundaheimila. Hér frístundaheimili að ræða dvöl sem börnum nauðsynleg til að foreldrar geta unnið úti. Kostir við að tekjutengja eru að það fólk sem virkilega þarf aðstofana fá hana en hinir ekki. Sér aðgerða þörf til að hjálpa þeim verst settu. Almenna reglan ætti að vera sú að þeir sem eru fátækir eiga ekki að borga eins mikið og þeir efnaðri. Núna hópur af störfum sem skoða sárafátækt og mættu tillögur sem lúta leiðum til að jafna kjör borgarbúa gjarnan vera vísað í hópinn til frekari útfærslu í stað þess að vera felldar. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að taka til máls og lesa upp bókun. Og þá það endingu Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég bara með eina tilbúna bókun, ég ennþá að vinna í hinni. Gjörðu svo vel, Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Þetta við breytingatillögur, þetta kemur allt bara saman í einu. Meirihlutin lagði fram ýmsar breytingatillögur sem voru margar ekki nánar útskýrðar og erfitt að átta sig á innihaldið þegar við lestur. Gott að fjölga sig í stöðugildum hjá heilbrigðiseftirliti en mikilvægt að vera í samtali við þau til að tryggja þörfin þeirra sé að fullu mætt. Jákvætt að sjá tillögu Miðflokks aðstöðu til að minnka matarsóun sem væri mögulega hægt að útfæra í samstarfi við félagasamtök. Varðandi tillögu hækkun frístundastyrksins telur Sósíalistaflokkurinn nauðsynlegt að endurskoða frístundastarfsemi í heild sinni varðandi gjaldtöku svo tryggja megi að fjármagn fari til þeirra sem þurfa mest á því. Sósíalistar eru á móti hagræðingu sem bitnar á þjónustu við borgarbúa en sums staðar gæti það mögulega gengið upp til dæmis þar sem kerfið þjónar ekki þörfum borgarbúa. Sósíalistaflokkurinn áréttar að hann hafnar allri einkavæðingu innviða og vill reka fyrirtæki í eigu borgarinnar á samfélagslegum grunni. Sósíalistar styðja framlög úr borgarsjóði leik- og grunnskólaborgarinnar sem rekin eru af til dæmis félagasamtökum og mikilvægt þá að skólagjöld verið afnumin til að tryggja allir geti setið við sama borð. Sósíalistar styðja gjaldfrjálsa grunnskóla en ekki að kostna fjárfestinga í innviðum, sömulegis styðjum við allar tillögur sem létta skattbyrði af hinum tekjulægstu. Svo ég bara að skrifa hina bókuna mjög hratt. Gjörðu svo vel. Bestu þakkir, Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Eru þá fleiri útendastandi bókanir eftir áður en þær bókanir sem borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur boðað? Svo virðist ekki vera. Við bíðum þá í örskamma stund. Röppið þinn.
Gjörðu svo vel, Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Fjárhagsáætlun og líka þá 5 ára áætlun. Mikilvægt að líta til heildar samhengisins við vinnslu og útdelingu fjármagns til ólíkra málaflokka borgarinnar. Fjárhagsáætlunargerð byggir að stórum hluta á ramma úthlutun þar sem ætlast er til þess að allir útgjaldaliðir rúmist innan ákveðins ramma. Sósíalistar líta svo á að ekki að setja skammta fjármagn á ólíka liði án þess að ræða hvar fjárframlög hinna ríkustu séu. Sósíalistar telja mikilvægt að Reykjavíkurborg leiti til hinna sveitarfélagana með það að markmið að mynda samstöðu að koma útsvar á fjármagnstekjur. Slíkt er mikilvægt til að styrkja borgarsjóð svo hægt sé að vinna að öllum þeim mikilvægu verkefnum sem eru ábyrgð borgarinnar. Þó borgarstjórn geti ekki sett á laga þó að borgarstjórn geti ekki lagt á skatta án laga frá Alþingi. Það var mikilvægt að vinna endurreið skattkerfisins þar sem hinir ríku greiða eðlilegan hlut í sameiginlega sjóð okkar. Mikilvægt er að breyta kerfinu sem fjárhagsáætlun byggir á í stað þess að vinna innan takmarkaðan ramma þar sem það vantar fjárframlag hinna auðugustu. Eðlilegt er að sveitarborgarinnar endurskoði reglulega hvað megi bæta og útfæra betur en hagræðingarkröfu má ekki útfæra þannig að það sé erfitt að útfæra og komi sér illa fyrir borgarbúa og þá sem sinna mikilvægum störfum fyrir borgarbúa. Bestu þakkir, Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Þá reiknast forseta sem fleiri hafi ekki óskað eftir að taka til máls til þessu bókunir og þakkar forseta á fyrir góðan fund í dag. Fundi er slitið. 1952. Ég skal bara sjá þess að slökkva á því.